Komið þið sæl og velkomin í úrval vikunnar, efni sem samastendur af nokkru því sem að okkur fannst þess vert að sýna það aftur af dagskrá Rauða borðsins á Samstöðinni. Pólitíkin var ráðandi eins og hlýtur að vera nú þegar aðeins vika í kjördag. Gunnar Smári fékk Gísla Tryggvason lögmann, Atla Þór Fandal almannatengil, Kristínu Eiríksdóttur skáld og Sunnu Sæmundsdóttur fréttakonu til að greina kosningabaráttuna sem hefur verið uppfull af hneykslum. Kíkjum á það. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. En við höfum byrjað alveg frá því að Bjarni sprengdi ríkisstjórnina, þá höfum við byrjað alla þætti Rauða borðsins hér í beinni útsendingu við að ræða við fólk, köllum hingað til fólk til þess að ræða svona stöðunni í pólitíkinni og komandi kosningar. Og það er þannig í kvöld líka. Og hingað kominn Gísli Tryggvason lögmaður, sem að fá sér sopa teinu. Já. Og Sunna Sæmundsdóttir, sem fréttakona á Stöð 2. Atli Þór Fandal sem einu sinni var blaðamaður, hún langt síðan það var rýmsum svona kynningamálum, og það var rétt ókomin Kristín Eiríksdóttir skáld sem ætlar að taka þátt í þessum samtali með okkur. Ég var einu sinni blaðamaður líka. Já, þú varst blaðamaður líka. Þannig þetta allt saman blaðamenn. Já. Það þannig. Það var nú hluti af svona þroskaleið fólks í Kanada að vera vinna sem blaðamenn í smá stund allavega. Já. Og þá var það valdita enginn sem ævistarf. Þetta voru bara nokkrir sem að ílendust á einhverjum ástæðum. Náðu ekki að fara út úr þessu. Þeir eruðu blaðamannastéttin. Það er sagt, sko. Menningablaði Heimildina núna var leiðarinn það hvort þetta ætti að vera þegnskylda að vinna á ritstjórn í smá tíma. Nú, hver var það Auður Jónsdóttir að stíma því? Já, var einhvern veginn henni líkt. Þetta sumir segja þessi stutt kosningabaráttu, en það sem miðst eiginlega merkilegt við hana annars það hvað fylgið rókjant, minnst það merkilegt, ég hef ekki séð svona áður. En svo finnst mér líka bara allt fullt af skandalum í þessari kosningabaráttu. Það ekki? Jón Gunnarsson, búvörulögin. Já, það hefur ekki vantað. Og við vorum nú á Vísi að greina frá enninu mögulega skandalnum núna rétt í þessu. Sigmundur Davíð. Ekki eru skandalar kringum hann. Allt þessu vant. En hann það var einhver fundur í verkmenntaskólanum á Akureyri og þar sitja fulltrúa flokkana fyrir svörum og meðal annars fulltrúa miðflokknum og fær eitthvað spurning klausturmálið og svara því að mér skils bara ágætlega en eftir það þá mætir Sigmundur í hús og ég veit ekki alveg hvað hann gekk til en virðist allavega eitthvað ósáttur og fyrir að króta á veggspjöld í VFMA og húfur og exar yfir flokk fólksins og gerir einhverju horn á framsóknarmenn og ákveðin veggspjöld sem var frá flokkonum. Já, á framsóknarveggspjöld. Með svona skemmdaverk. Krótar á Þórarin Inga og Ingiborg Ísaksen. Teknar skegga á fólkið. Já, skegg og horn. Ég gerði það þegar ég var svona 5 ára, var á Moggan og teknar skegga á alla. Gerði það ekki? Jú, ég sé það nú bara kert ekki á. 5 ára ég hef svona skilning á Sigmundi. Já, en 5 ára ég var náttúrulega ekki í framboði. Þetta áhugavert í það minnsta. Hvað segir þið? Þetta ekki þú nú sérfræðingur, varst sérfræðingur í spillingu? Í skandölum. Framkvæmdastjóri Transparency International á Íslandi. Ég enda sammálaði. Það er nóg af skandölum. Kannski það hluti af hraðanum. Mér til dæmis fundið svolítið merkilegt hvað kosningabaráttan gengur svona klaufalega mjög víða. Samfylkingin búin að einhvern veginn fara í gegnum svona furðuleg og klaufaleg mál og ég var nú bara rétt að ná að lesa þetta með hann Sigmundur Davíð. Það mjög klaufalegt og asnalegt en kannski þetta bara hraðinn. Þú veist að flokkar á Íslandi eru svolítið tómir. Þú veist, flest þeirra hafa ekki mjög sterka innviði og svo kemur þessi ofboðslega hraði og það bara að setja saman lista og keyra gegn stefnumálin og svona
menn hafa kannski þurft að hlaupa og á meðan þeir eru byrjar að hlaupa svolítið ákveða hvert er alltaf að fara. Það sem er skrítið að þú tala hraðan, að í kvöld að þá var Sjálfstæðisflokkurinn að kynna kosningastefnu sína, sem er líklega sá flokkur sem ætti að hafa stærstu maskínuna og að valdi sjálfur tíman. Við sósíalistar töldum okkur vera svona með seinni skipunum, við vorum að kynna þetta í gær og það var að vera að skamma VG fyrir að hafa kynnt helgina, en Sjálfstæðisflokkurinn bara náðu þessu bara núna rétt áðan í Garðabæ. Og það eru 10 dagar til kosninga. Þetta bendir til þess að vélarnar sé ekki eins vel smurðar og maður er vanur til frá í Danmörku, en þar þykja 21-2 dagar bara fínt og normalt. Ég vil þó að þar gangi menn enn lengra en hér í að forsætisráðherra velji bara tíma sem að forsætisráðherra hendar, eins og Bjarni gerði kannski að vissu leyti núna. Já, en það var samt einhverjar, hvað var þetta, 6 vikur eða sem voru gefnar í þetta? En svo er þetta kannski líka taktika einhver leyti, nú er Samfylkingi til dæmis löngu búin að birta sitt plan og allir búin að vera að hjóla í það síðustu vikur. Samt ekki, því ég held þetta sé bara kannski mestalagi rúmlega helmingurinn af plönunum sem við ætluðu að fara. Þetta er eitthvað orkumál, þetta er eitthvað efnaðasmál og eitthvað húsnæðismál og eitthvað heilbrigðismál. En vantar ekki eitthvað svona með drætla? Það er náttúrulega kannski menntamál og það er nú svona umhverfismál, það er vottur og svona nýsköpunarstefnu í atvinnumálunum, en jú. En er ekki þetta með Sjálfstæðisflokkinn bara, það sést náttúrulega langar leiðir að það er ekki góð stemming í Sjálfstæðisflokknum, það er leiðilegt, það er eiginlega aldrei neina fréttir af vinnurastarfi þarna nema bara hvað segja eitthvað leiðilegt og eitthvað séu fúlir. Hver er að hafa þær fréttir verið? Það var náttúrulega einhver ergilsi með val á lista og síðan það þeir eru eitthvað klofna kosningabaráttu í Reykjavík? Já, ég kannski meira að tala áður en að kosningabaráttu byrjaði, það var svo augljóst að þú veist að menn voru ekkert rosalega svona hressir með fundina og stuðið upp í Valhöll. Það hefur orðið eitthvað svona atgerðisflótti mjög svona áberandi, gengur örugglega ekki mjög vel að fá nýtt fólk inn. En nú hellinga Sjálfstæðisfólki í framboði fyrir aðra flokka. Já, ég meina kannski það styrkur flokksins, ég veit ekki, en svona almennt held ég að telast til veikleika. Mér þetta fyndi í einhverju spjalli við Bjarna. Þá var hann spurður út í þetta, Viðreisn og Miðflokkurinn með hellinga Sjálfstæðisfólki sem á lista. Og þá sagði hann eitthvað að þetta nú fólk sem hefur ekki fengið framgang hjá okkur. Og ég hugsaði, er það ekki eitthvað gallað við það hvernig valið á listan, því að Miðflokkurinn og Viðreisn voru þá, þegar þetta var sagt samanlagt með 30%, en Sjálfstæðisflokkurinn bara með 13%, þannig að þeir hættu kannski frekar að taka þá á lista sem að þeir vilja ekki hafa. Það skila meiri árangri. Það er náttúrulega ekki mikið lendun í listum hjá Sjálfstæðisflokknum. Ég meina, þetta eru náttúrulega svona upp til hópa kannski svolítið atvinnupólitíkusar sem að láta ekki eftir sín sæti. Við vorum með endurnýjun í norðvestri og norðaustri. Þá komu 9 oddvitar. Já, en einmitt að því maður sá svona þvert yfir línuna að fólk var að draga inn, það er náttúrulega Jensgarðar einmitt hjá Sjálfstæðisflokknum sem kannski svona þekktasta nýja andlitið, þurfum við Jón Pétur Símsen einhvers þar neðar. Hann er í 3. sæti, ég held að flokkurinn þarf að ná, ég held að bara 24% til þess að hann eigi séns á að vera þingmaður. Já, einmitt, en þetta var ekki alveg sama. Maður var ekki að sjá svona sömu þróuna hjá þeim að vera að fá eitthvað svona nýtt og ferskt og eins og maður sá hjá Viðreisn bara með Jón Gnarr og Grímu Grímsson og náttúrulega Alma og Víðir og eitthvað svona sem að bjóð til hæp eitthvað í kringum flokkana og svona minnum það hjá sjálfum. Hvernig finnst ykkur að hafa gengið? Það er kannski ekkert gaman að tala um fólk. Hvernig finnst ykkur gengið hjá til dæmis Ölmu og Víði og svo var náttúrulega hún Halla Hrund, er svona svipuð tegund. Ekkert sérstaklega, ég held að það er nefnilega svo flókið að skipta gír og vera pólitíkus, það er rosalega flókið skipting. Þetta er hægt og mjög frambærlegt embættisfólk allt saman, en ég er ekkert viss að þau blómstri með sama hætti í svona hlutverki stjórnmálafólks, Ég held að taki tíma að ná bara taktinum. Ég hugsaði því að Hafdís Hrund kom því hún var eiginlega fulltrúi Framsóknar svona í upphafi kosningabaráttunnar. Og því ég hafði tekið viðtalið eins og forsetaframbjóðanda. Svo kom hann og var bara meðal stjórnmálafólks Þá sá maður alveg bara hvernig maður spurði. Það var hún svona þetta er allt annar spyrill sem hafði áður verið. Þannig að þetta er flókið að svissa allt í einu yfir, Allt í einu ertu spurður eins og þú sért ekki alveg velkomin einhvern veginn. Það er þannig.
Já, ég myndi það að svara fyrir hvað Framsóknarflokkurinn gerði síðan 7 ár. Já, maður sá líka alveg fyrst þú talaði kannski ekki alveg á línu, mætti Silfrið og var kannski ekki alveg á línu Framsóknar í húsnæðismálum og eitthvað svona, eins og var ekki alveg búið að taka hafa tíma til að taka stefnuna með henni, sko, flokksförin. Því hún var sett svo framalega, sko, hún var eiginlega látin svara fyrir Framsóknarflokkinn svona fyrstu 10 dagana og hún náttúrulega bara þekkti það ekki, sko. Já, farið minna fyrir henni núna. Já, kannski að því hún náttúrulega út í kjördæminu, þetta stórt kjördæmi. Kannski líka svolítið einkenni þessar kosningabaráttu, sko, að því hún gerist með þeim hættir sem það búið til kosninga með þessum hætti, þá eru þessi ofbástlegu svona mannaskipti eins og væri bara svona kaup á leikmönnum og svo einmitt kannski svona slengist fólk jafnvel bara efst í oddvitasætin og hefur þá þetta bara ekki fengið sko þetta uppeldi innan flokkana. Og ég meina, það var svona dæmi á miðflokknum líka sem að Sigríður Andersen svaraði eitthvað spurningalista í andstöðu við stefnuflokksins. Ég held að það búið að vera svolítið mikið af þessu, sko. Já, hún kemur náttúrulega úr nýfrjálshyggju armi Sjálfstæðisflokksins og ég held þetta hafi verið spurningum innflutning á matvælum. Áttaði sig ekki á því að sko, miðflokkurinn hefur tekið yfir víða svona bænda og landsbyggðararm Framsóknarflokksins sem hefur mér komið óvart þegar ég út í þessum landsbyggðarkjördæmum að þar talar fólk að það hefur alla séð Framsóknarmann en miðflokkurinn að ef það sko, hvað heitir þetta, fjárskilafundur í einhverjum hreppi að þá bara Sigmundur Davíð mættur ekki kannski til að króta og skjöld bara til að drekka kaffi Kristín Eiríks komin hingað, þetta velkomin. Við erum nú bara að tala svona kosningabaráttuna. Svona, við erum svolítið að tala þetta fólk sem að koma og embættisfólki sem að koma inn á pólitíska sviðið, hvort það sé flókið að skipta gír. Já. En það eru skandalar sem hafa verið í þessari kosningabaráttu. Það eitt skandal sem náttúrulega það Alþingi hafi samið lög sem stangast á við stjórnarskrá en náttúrulega huge eins og komið til að segja. Já, ég var nú einmitt stattur með syni mínum á hvað er þetta kynningafundi hjá Viðreisn þar sem hann var að kynna sér bara stefnum á flokkana og þá heyrði ég einhvern í herberginu bara kalla að það væri komið frétt þetta og það kom ekki óvart sko og ég hef einmitt giskað á hver röksemdafærslan væri og það semst byggt á 2 fordæmum frá 1950 og 1997 þar sem að lög höfðu ekki orðið til á stjórnskipulegan hátt eins og það orðað prentvilla leiði til þess að lög ekki samþykkt með 3 umræðum þannig vísu ekki að ræða prentvillu heldur bara gjörbreytingu á frumvarpi sem var nú kannski allt í lagi eða allavega skynsamlegra eins og það var unnið í matvælaráðuneytinu svo tekur þingnefndin upp á því eins og hún hefur stundum gert í stórum málum að bara gjörbreyta því og komi nýtt mál. Þetta gerist líka í mikilvægu máli sem að fjallar hópmálsókn. Það var frækt í þessu tilfelli að sko breytingin var samin af lögfræðingi. Já, fyrir utan þann skandal að leyfa það eins og hefur gerst í gegnum söguna að þá þetta svakaleg mistök og lögfræðingar Alþingis eiga að hafa varað við því að þetta verður ekki skynsamlegt en ekki sagt þetta stæðist ekki stjórnarskrána en samt blasir þetta við þegar maður lesir þessi fordæmi að þetta allavega nærtæk niðurstaða. Hvað fannst þér álit lögfræðingan í þinginu? Sem að segja leifaði meila að fara með þetta. Já, það sem ég heyrði vitna til, ég sá nú ekki frumtekstan sko, að það fannst mér ekki traustvekjandi. En það sem ég hef pínleitlegar áhyggjur af að nú varnaraðildi í þessu máli háttað þannig að samkeppniseftirliti sem augljóslega hlynnt niðurstöðu dómsins og var andvígt þessum fáránlegu lögum, að það að verjast. Og þetta svona dálítið óheppilegt dæmi það sem gerist ekki oft að sá sem að verjast, hann ekkert að verjast af alvöru. Og nú þarf samkeppniseftirlitið sennilega að ákveða hvort að áfrýja dóminum og hvort að fer beint til Hæstaréttar eða til Landsréttar. Og mér finnst eiginlega ómögulegt annað en að þessu verði áfrýjað
til þess að fá fordæmi en líka bara til þess að forðast ásakanum það að samkeppniseftirlitið hafi ekki tekið til fullra varna í málinu. Heldur að það hafi raunverulega skipt máli í þessu máli að vörnin hafi ekki verið? Nei, ég held nú reyndir ekki. Ég held að þegar lögmenn fá það verkefni að verjast að þá sko vita lögmenn allavega að þeir verjast af krafti. Ég vil þó þau séu ekki samfærður málstæðin sem oft kemur fyrir. En bara sá grunur að samkeppniseftirlitið hafi eiginlega verið með í þessu og ákveði að vilja áfrýja ekki, þann óbærilegur. Þannig að ég trúi því að sá ráðherra sem samkeppniseftirlitið heyrir undir bara krefist þess að þessu verið áfrýjað. Þó ekki væri nema fordæmisins vegna og þá dregst niðurstaðan enn. Þetta var í vor og Haukur Arþórsson hafði gefið út bók sem heitir eitthvað eigin lög en eitthvað eitt orðið uppátt. Mín eigin lög. Og það sem hann að gagnrýna ýmislegt í Alþingi og meðal annars þetta að þegar verður mikil breyting á milli umræðuna að þá fara í mál í gegn án þess að fá raunverulega 3 umræður. Og ég var bara að ræða við þetta og við vorum svona velta fyrir hvernig þetta getur gerst. Þetta var sama daginn og það var verið að samþykkja lögin með þessum hættinir á þingi. Þannig þegar ég kom heim og var búin að hlusta á svona fréttirnar, þá ringdi ég Hauk og býtuði þetta var bara, þú sagðir þetta fyrir daginn. Því við vissum ekki að þessu sko, að því þetta rann í gegnum þingið á okkur. Þannig að það ekki bara það var búið að vara fólk við þinginu að efnisatriði málsins, að þetta myndi leiða til verðhækkunar sem það gerði. Og þetta myndi leiða til þess að KS færi bara að kaupa upp fyrirtæki sem það gerði og fólk myndi missa vinnuna sem það gerði. Þetta var líka búið að vara þau við því að þessi aðferð að setja lög að hún myndi ekki standast. Og svo margt í þessu, það bæði þetta sem þú nefnir að lögfræðingur hagsmunasamtaka semur textan, formaður atvinnuveganefndar allavega í aðra við að vera vanhæfur ef að slíka reglur myndu gilda aftur hluti í þessu félagi sem Gáðars vildi eignast. Ef að slíka reglur gildu þingmenn þá væri hann vanhæfur en það gildar þetta ekki beint þingmenn en þetta lítur allt mjög óhefnilega út og eiginlega bara kórónan á 7 ára svona svolítið skandala vesinni. Ég meina landsréttamálið til dæmis stór skandal sem að mér finnst ekki hafa verið gerður almennilega upp. Bara eitt dæmi Það sem að Sigríður Andersen fór gegn tillögum hverjir ættu að vera dómarar og skipaði fólk eftir eigin höfði, meðal annars eiginkonu Brynjars Níelssonar, svo maður bara bendi á að það eru pólitísk tengsl í því og síðan var það dæmt ólöglegar, eða ekki? Jú. Stöðuveitingar eða hvað það kallast. Það var náttúrulega stórt hneyksli. Við erum líka með Íslandsbankasöluna sem enda með því að Bjarni þarf að segja af sér eftir að það fengið úrskurð. Þannig að þetta búið að vera svona skandalastjórn. Það eitt sem að ég var aðeins að velta fyrir mig í dag varandi þetta með lögfræðinga þingsins og þetta þá vantarlega lagarskrifstofa þingsins sem að hefur verið látið fara yfir þetta eða hvað var það ekki? Þetta minnisblað frá þeim að hugsanlega þetta nú hluti líka af stærra vandamáli. Það oft ekki mjög mikil þolinmæði fyrir gagnrýni eða svona faglegri gagnrýni. Ég meina við finnum það að akademían á oft undir högg að sækja og lögfræðingar að vissulega þetta panta lagálit hjá lögfræðingum en margir að reyna nú samt að vinna vel og svona og þetta hefur auðvitað þetta hefur auðvitað svona meiri áhrif á löggjáðan þegar hann hefur ekki þessu ofsalegu rísosa til greiningagetu, hann með lagaskrifstofu og meðan framkvæmdarvaldi getur alveg bara keypt heilu greiningarnar. Þannig að ég velti fyrir mér hvort að þetta sé kannski hluti bara af stærra vandamáli að kannski bara vellauni umhverfið ekki það að menn sé að reyna að verja hagsmuni þingsins með því að benda á hið augljósa. Af því að það er svo oft í svona málum sem að mér finnst fólk bara almenningur vera búin að sjá mjög hratt svona grófu línurnar í þessu en kerfið eða lög þá stjórnsýsla þingsins eða stjórnsýsla ráðuneytanna og svo þögn kannski akademíunar því að það er náttúrulega komið fram að það sé svona ákveðin hræðsla við að taka þátt í opinberri umræðu að mér finnst þetta líka vera hluta því þarna kemur hvað það er dýrt fyrir okkur að það sé ekki
í raun og raun meira virði bara lagt í það, menn sko sinni faglegu skildu og segi bara að sjálfsögðu, þú veist, þetta ekki hægt. Checks and balances, eins og í Bandaríkjunum hefur nú yfirleitt virkað vel í kernum 250 ár. Þetta rauði þráðurinn í því sem að stjórnlagaráð, það sem ég satt, var að reyna að koma á, það var checks and balances. Þannig að væri ekki bara 1 flokksfóringi eða 2 flokksfóringi sem gætu ákveðið eins og innrás í, eða hvað er það, stuðning við innrás í Írak. Þetta vantar í íslenskt bæði stjórnkerfi, stjórnarskrá og stjórnmálahefð. Já, hvað segir þið, Kristín og Sunna? Búvörulög, það bara lokasteyrun á fólki? Það stundu þannig. Búvörulög, já. Þetta er ekki áhugavert orð í sjálfu sér. En þetta máli náttúrulega, þetta er mjög juicy mál og stala bara bara neytendur. Þetta er bara neitt máli svona sem að hvers eigum við að gelda, sko. Sérhagsmunir teknir fram yfir almannahag. Ég vil kannski vera eitthvað fullur sem minnst það, en ég meina þetta lítur ekki vel út og endanum það neytendur sem að borga fyrir þetta. Og bændur, núna. Bændur. Þannig að það er bara framleiðanda milliliðurinn sem að græðir á þessari óhæfu. Veikur vald þeirra og máttu við valla við því að bændur eru náttúrulega meira og minna undir hælnum á þeim. Já, einmitt, þegar maður telur þetta allt til að þá svona undrar maður sér svolítið á þessu fylgi sem að þó mælist hjá þessum stjórnarflokkum, finnst manni. Svona, já. Það er nú ekki mikið. Nei, það er þó eitthvað, sko. Þeir eru samanlagt 25, þeir fengu 54, þeir eru búin að missa 30% stygg frá sér, sem held ég Íslandsmet, ef það yrði. Og gott ef ekki bara Evrópumett. Kannski eru kjósendur einmitt loksins að refsa stjórnarflokkunum og ég held að það sé meðalans að því að nú hafa hægri menn loksins einhvern valkost. Í fyrsta skipti í mínu minni allavega hafa hægri menn 2, 3, 4 flokka að velja. Þeir þurfi ekki alltaf að kjósa sjálfstæðisflokkin eins og í áratugi. Já, ég held að ég man að þegar Bjarni var að sprengja ríkisstjórnina og svona, já, það voru kosningar, að þá við erum eins og við vitið, við erum alltaf ræðið við fólk og þá var svona, já, VG, þeir munu bara rétt úr kútnum og Framsóknarflokkurum rétt úr kútnum og Sjálfstæðisflokkurum rétt úr kútnum og ég man að ég var með eitthvað fyndið í einum umræðunum, hvað haldið það séu 130% atkvæða í boði eða eitthvað, því að það voru allir rétt úr kútnum einhvern veginn. Og þá fannst mér að vera svona ríkjandi svona hugmynd að kannski að kjósendur myndi rata á sinn bás eða ég veit ekki hvernig fólk sér þetta. En það hefur bara ákvarðat ekki gerst, sko. Framsóknarflokkurinn liggur þarna bara, VG bara liggur þarna og Sjálfstæðisflokkurinn bara liggur ekki þarna. Þetta reyna bara að minnka á milli vikna. Já, það er eitthvað breytilegt á milli kannana fyrirtæki þar sem með Sjálfstæðisflokkin, maður hefur séð á eitthvað í 13-17% eitthvað núna bara síðustu vikuna. Gallup með á hæðst, sko, en Gallup alltaf með aftur á baki tíman og þessi könnun sem komum mánaðamótin, hún var svolítið villandi, sko. Já, það var eitthvað 2 vegna, já, einmitt. En ég veit það ekki, mér finnst það einhvern veginn ólíklegt að Sjálfstæðisflokkun endi með eitthvað 13%. Maður myndi svona ætla að séu margir sjálfstæðismenn sem mitt hafa leita til miðflokksins eða Viðreisnars vegna ónægju með hitt og þetta í málamiðlunum við VG að þeir uppi staðið munir standa með sínu flokki, þannig að það kemur verulega óvart ef þetta verður niðurstaðan en aftur á móti sko einmitt, þetta er náttúrulega mjög spennandi að því ég hugsa og það sem mér finnst líklegt að gerist mögulega að stóru flokkanir eins og Samfylkingin og Viðreisn sem að sér svona kannski einhver er í meðbyr eða Viðreisn er í meðbyr, Samfylkingin er eða ekki, hún er að missa flugið. Nei, nú eru bara 10 dagar í kosningar og ég veit ekki og þeir sem eru kannski ekki gallharðir VG, menn, píratar, sósíalistar að þeir muni kannski frekar fara á Samfylkinguna til dæmis til þess að það sé eitthvað valkosti við hægristjórnina sem að geta annars stemt í það er taktíska kosningu, sko. Samfylkingin getur nú bara mynda hægristjórn eins og gerði 2007 og 1991 og 1959 og 1963 og 1967 og
1987. Já, en ég veit ekki bara þegar maður sér 3 flokka þarna sem að berjast við að ná inn á þing, ég veit ekki, ég held að sé kannski alveg einhverju sem muni veigra sig við að greiði þeim atkvæði. Já, en þá fara þeir ekki yfir á Samfylkinguna. Þeir sem eru að hugsa þessa 3 flokka sem þú nefndir, þeir fara á þann sem er líklegast og það held ég að verið sósíalistar. Ég held að VG sem ekki beint hluti af elitunni þar, VG kjósendur fari yfir á sósíalista. Og jafnvel þeir sem hefðu kosið Pírata muni fara yfir á sósíalista ef að Píratar eru tæpir. Það getur orðið svona, ef það hvað heitir þetta, kjósa taktískt á milli þessar flokka og þá skiptir máli líklega hverjir af þessum 3 flokkum verða efstir í mælingu, Gallup og Maskínu núna í vikulok. Já, þetta kjósendum í svo fersku minni að því við erum nýbúin að fara gegnum forsetakosningar þar sem þetta, maður sá þessa mynd teiknast upp, Þannig að, já, það kemur ekki óvart ef staðan breytir svolítið þarna einmitt. En Óli Harðar, hann andmælur sér alltaf, segir að það hafi aldrei verið kosið taktískt í þingkosningum, segir hann, og búin að vera að skoða úrslit þingkosninga svolítið. Hann segir að fólk standi bara með sinni skoðun. Ég veit það ekki. Munið þið hvernig það var, til dæmis Björt framtíð, hvernig hún var þegar hún kom inn í kosningabaráttunni. Ég held hún hafi bara verið með 1,3% og enda bara þar einhvers staðar. Það var ekkert svona, VG er búin að vera fyrir utan þing síðan í vor, Já, viðvarandi ástand hjá þeim sem að lítur að vera mjög mikið áhyggjuefni. Hvað voru sósíalistar langt frá markinu síðast? 4,1. Bara örfá prósentstig. En það, og ég með Píratana að það er rókgjörnasti kjósendahópurinn. Ég sagði við eitthvað Pírata sem ég hitti fyrir í gær eða fyrir dag. Sagði við hann að ég myndi halda Píratana þess að mæla með 7% til þess að ná inn á þing Því að þeir eru svona flokkur sem alltaf missir Já. Það er alltaf vestu vombriðin er alltaf kosningavaka Pírata það gæti samt verið, ég myndir að velta þessu fyrir mig því að skekkjumörkinu alltaf svona kringu 3%, gæti samt verið að það hafi áhrif að kjósendahópur Pírata er búin að eldast svo mikið, þannig að það sé ekki sama skekkja og hafi verið áður. Það verður spennandi, við sjáum nýjar kannanir á morgun. Eru þið ekki með kannanir á morgun? Jú, Maskína kemur á morgun. Já. Síðast komið í hádeginu, þannig getur bara verið í hádeginu. Kannski bara verið að reikna út könnun, þannig að allt sem við segjum hér er ómar. Akkurat. Nefn að þú sett búin að kíkja. Ég er ekki með, fæ þetta á morgun. Þannig að býður bara spenntir. Það verður spennandi að sjá og svo kemur líklega Gallup á föstudaginn. Já, Gallup prósent á föstudaginn. Prósent alltaf klokkan 2 í þætti Stefáns Einars. Prósent það fyrir Moggan og Maskína fyrir Vísi? Ekkert fyrir okkur en við erum í samstarfi við Maskínu og Moggin er í samstarfi við Prósent og Rúfi Gallup. Fyrstu birtingu. Já, þegar að fyrirtækin eru búin að selja flokkonum sem að er að fara á taugum og kaupa þetta villi vekk, að þá birta þetta svo í fjölmiðlunum. Minnst þetta Gallup hafa byrt mjög lítið, það gengur mjög vel að selja. Þurfi ekki að byrta. En þetta með hvort að almenningur refsi flokkonum, þá það, við viljum þurfa að horfa á það þetta er meira í könnunum núna, bara mun meira heldur en var 2013, þar sem að Samfylkingin og VG mistu held í 18 þingmenn. Við höfum séð kannanir þar sem að samanlagt tap þessara flokka eru 24 eða 25 þingmenn. Framsóknarflokkur með 3, kannski 4 þingmenn menn á þingi. Ert þú ekki með Framsóknarættum? Jú, ég er að Framsóknarættum og var Framsóknarmaður í 15 ár. Þetta er eitthvað allt annað heldur en að... Já, hann toppaði svo sem alltaf á réttum tíma, sögðu menn En þannig ég vona nú að Framsókn haldist inni, svo ég minn að segja það. Þegar ég kjósið það ekki. Það er spennandi að segja hvort Sigurður Ingi haldist inni nú þegar hann á taka eftir oddvitasætið. Já, það verið missir á honum til dæmis. Það er mjög spennandi. Suðurkjördæmi er sterkt kjördæmi á þeim, þannig að það er kannski nóg að Framsókn fari upp í svona 9% á landsvísu til þess að hann ná inn. En ég held að þurfa að fara vel yfir 11% til þess að Lilja og Ásmundur Einar haldist inni. Þannig að þau eru mjög langt frá því í dag. Af því að þeir eru með svo hlutastlega minna þingi, ég held að mælist með 2% fylgi í Reykjavík. Ég reyndar held að VG myndi ná sér einhvern svona varnarsigur og hafði eiginlega meiri á að gera Framsókn. Og nú svona undanfæri hefur maður séð það hvað það var alveg fáránlega heimskuleg sýn á þetta.
því að Framsókn eru sko, auðvitað er þetta engin draumastaði á þeim sko, en ég held að það sem að þeir búi við hvernig sko Sjálfstæðisflokkurinn og VG voru svo miklu gerendur í að sprengja þessa ríkisstjórn, og ég veit að vildi allir losna við þessa ríkisstjórn, en ég held samt sko að stjórnarflokkarnir hafi einhvern veginn aldrei sýnt í nægilega skilning að fólk vildi bara losna út úr þessu kaosi, þú veist, og ég held að grunnur Framsóknar núna, sem er vissulega ekki góður en betri en til dæmis VG, byggir svolítið á því að bara í 2 daga þá virkuðu þau bara svona eins og eina fullorðna fólki í herberginu, þú veist, og Hverjir? Framsókn af þessum 3 flokkum sko, svo sem ekki hár mælkvarði en það hefur komið á óvart eftir í Tossabæk eins og sagt. Já, það hefur komið á óvart sko, hvað bara VG nær engu en svona kannski, þú veist, meikar það alveg sens, því að ég meina þetta er bara ekki alveg trúverðugt þetta að þau ætla að vera einhvern veginn mest vinstri sinnuð bara í heimi nú þegar þau eru að, þú veist, að þurrkast út. Þetta bara... Kosningabaráttan heldur ekki vinstri. Kosningabaráttan þessi umhverfisflokkur og kvenfrelsisflokkur. Já, og það. Ég bara, þú veist, ég einhvern veginn... ég veit ekki, ég held þetta bara, þau eru bara ekki trust agent, þú veist, vegna þess að þau voru í ríkisstjórn þetta langan tíma og sko, þau bara einhvern veginn horfðu, þau voru bara ég held að fólk í þessum 3 stjórnarflokkum haldi að óvinsaldir ríkisstjórnarinnar sé vegna þess að þau hafi farið oflant til hægri eða oflant til vinstri eða ekki nóg mikið í miðju, en ég held að þessar óvinsaldir og þessar sko bara þetta Íslandsmeti óvinsaldum sé vegna þess að fólk sem að þarf að stríta svolítið í lífinu, það getur bara ekki, það hefur bara ekki þolinmæði á að horfa upp á fólk í svona mikilli ábyrgðarstöðu bara að koma fram við þetta eins og þetta sé bara, þú veist, eitthvað skólafélag sko. Og ég held og þess vegna held ég sko að Framsókn svona standi sig aðeins betur heldur en VG, það bara hafa þennan grunn að hafa ekki tekið þátt í sprengingunni, en svo þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn, það náttúrulega, hún ótrúlega tryggðin þar sko, þannig að þetta eru stór tíðindi hvaðan dalar hratt, en ég held mig við það ég held að vandi Sjálfstæðismann sé bara að það sé ógeðslega leiðilegt upp í Valhöll sko. En ég spáði því eins og Atli Þór kannski farin að hallast að VG komist ekki inn og ég held að það sé bara meðal annars af því að þeir eru meðsekir í búvöruhneykslinu núna og einir sekir í hvalveiðihneykslinu, hvað sem ennum finnst hvali, þá er þetta náttúrulega svakalegt brota á öllum málsmeðferðarreglum að loka fyrir svona atvinnuveg daginn áður en að fara að veiða, held ég. Fyrir utan það náttúrulega ekki ákveða svona með reglum, það ákveða svona með lögum. Já, maður hefði nú haldið að þetta talaði beint einmitt inn í hópin hjá VG, hjá Svandísi, hennar framganga í þessu máli sko. Hvað haldið að séu stór hluti landsmanna sem að lætur hvalveiðar stjórna atkvæði sínu í þingkosningum? Færri en sem að láta málefnilega og góða stjórnsýslu skipta máli. Ég myndi, og líka, hver líkunar á því að þú kýst VG núna að þessi flokkur muni stoppa hvalveiðar? Já, ég veit líka bara ekki hversu skynsalegt það var hjá þeim með að taka ekki sæti í þessari ríkisstjórn. Ég veit að þau vísi í að sé eitthvað traust sem ekki til staða lengur, en ég veit ekki, þetta búið að vera láta sig hafa þetta. Já, búin að láta sig líka hafa þetta í 7 ár einhvern veginn, svo er það nokkra vikur og maður sér þau missa mál niður sem að einmitt hvalveiðarnar sem að þau voru búin að standa alveg bara standa mjög sterk í samankomanni finnst hvað var gert, missa það niður á lokametrunum sko. Þannig að ég veit ekki hvort þetta verið skynsalegt. Þetta var eina sem að þið gerði sem ég var mjög ánægð með, þetta hvalveiðimál, og mér finnst alveg að við bara hefum mátt standa betur með Svandísi í því sko, vegna þess að þetta er akkurat það sem að kjósendur Vinstri grænna vilja að þau sé að gera, sem er að beita sér fyrir náttúruna, það er ekkert sem afsakar hvalveiðar, það er alveg svartkvítt sko. Það verður ekki bara að leggja fram frumvarp sem bannar hvalveiðar? Jú, ég meina bara algjörlega. Það hefði ekki farið gennum þingið sko. Það var ekki vel að þessu staðið, en ég er ekki, þú veist, þeirra kjósandi, þannig að ég er ekkert að, en ég líka bara svona, þú veist, út af því að
þú veist, það búið að vera rosalega áhugavert finnst mér í þessari kosningabaráttu að fylgjast með sko þessu svona, það eru þessi 3 flokkar sem einhvern veginn að berjast fyrir lífi sínu og það náttúrulega bara rosalega mikið undir hjá þeim og þessar aðferðir sem þau beita og það segir líka mikið þeirra, þú veist, eins og ég segi, ég ekki kjósandi þeirra en þú veist, ég er samt sammála mjög mörgu hjá Vinstri grænum og þau hafa verið að valda mér mestum vonbrigðum. Þú veist, ég er svo ósammála Sjálfstæðisflokknum og Framsókn að það tala lítið við mig tilfinningalega. Það er ekki að svíkja umboð sitt á sama mæli. Ég veit alveg hvað þeir gera, þess vegna kýs ég það aldrei. En Vinstri grænir aftur á móti, þeir eru einhvern veginn búin að vera svona, já, þetta er miklu sárara. Og þeir einhvern veginn eru svona að reyna að sannfæra okkur að þeir séu samt þeir, þó þeir séu búin að vera einhvern veginn eins og einhverju aðrir allan annan tíma. Og svo finnst mér hitt einhvern veginn eiginlega út af að þú vildir tala hneyksli, að þá finnst mér rosalega búið að vera mjög klikkað að fylgjast með valdamesta manni landsins til margra ára, Bjarna Ben, sem sagt vera að dylgja hælisleitendur til þess að reyna að kveiki upp einhvern ótta hjá fólki til þess að fiska atkvæði. Þetta er svo grimm örvænting, þið vitið, þetta er svo óboðslega siðlaust. Blöndun menningarheimana eða? Já, til dæmis og ég var bara að horfa júní 23. Já, hann er búin að vera að þessu núna í svolítinn tíma. Og svo áramótin þegar hann blöskraði mót með hjálpar hróp palestínumanna fjölskyldusamningar á Austurvelli. Og bara í forystusætinu á RÚV núna og það er enginn sem einhvern veginn segir neitt, þetta er bara látið viðgangast og það er þessi þessi forréttinda pési sem situr þarna. Að hann skulle leyfa sér að tala svona fólk sem búið að sprengja ofanaf, drepa börnin þeirra og reka þau á flótta að hann sko dylgi, mér finnst það svo ljótt. Og mér finnst rosa skrítið að það sé ekki verið að segja eitthvað út á það. Aftur á móti fór alveg endalaust púður í að tala um einhverjar eldgamlar bloggfærslur sem skipta engu máli. Já, en við erum einhvern veginn að horfa á... En af hverju segir það skipta engu máli? Það var nú frétt kvöldsins hjá RÚV að ofbeldi gegn konum hefur aukist á heimsvísu og það er rakið til eitraðs andrúmslofts og eitraðra kallmennsku og slíks. Já, en það eru menn sem eru að... 15 ára gamalt. Já, en það eru menn sem eru með mjög mikið, mælast með mjög mikið fylgi sem að vilja taka ákvörðunarrétt kvenna yfir líkama sínum einhvern veginn í einhverjar óvæntar áttir og eru nýbúnir að sitja og segja ógeðslega hluti konur. Já, en bara sem við vorum að hlusta, það er mjög stutt síðan. En mér finnst þetta skipta máli, þessar bloggfærslur. Já, en það er ekki að taka yfir alla umræður, sko. Út af því að það er alveg margt annað sem að blasir svolítið við, en við erum kannski vön að horfa á einhverja ákveðna fulltrúa, gera ákveðna hluti og við bara einhvern veginn kippum okkur ekki lengur upp við það, en síðan þegar við gerum væntingar til fólks að það sé einhvern veginn, hafa einhver gildi og eitthvað svona sem við viljum kjósa, að þá fer allt einhvern veginn púðrið þangað og þetta er svolítið rugl, finnst mér. Já, það er þannig, þess vegna þú líka Brutus. Hann nefndi ekki annan. Þetta hefur náttúrulega samt með gildi kjósenda hvers flokks að gera. Það er þannig að síðferðisgildi miðflokksmanna er bara önnur en samfylkingarinnar. Svo nota menn auðvitað tækifæri, skrímsladeildir og í þessu tilviki þá er keyrt á þetta. Það var nú kvöldið áður eða sama dag og hann tilkynnir Þórður hann allir ekki að taka sætið að þá var nú einhver skoðanakönnun sem sýndi 8% fall hjá konum sem ætlaði að kjósa samfylkinguna. Þannig ég er ekki að segja þetta er ósanngirni í þessu en skýringin er nú kannski svo að að bara gildi kjósenda þessa flokka eru önnur. Ég held til dæmis að Bjarni Ben myndi ekki lifa það sem formaður að segja bara já, ok, nú verðum við bara að fjárfesta í innviðum og ríki býr til verðmæti. Það tekur ekki bara. Hann myndi ekki lifa það við sínum flokki en en það er lítið mál ef að Kristján Frostadóttir myndi segja það. Þannig að þetta er náttúrulega bara eins og Trump. Þú veist að hann er einhvern veginn symptom, hann er ekki kjarnin eða vandamálið.
En svo náttúrulega líka kannski sérstaklega meðan Bjarni Benediktsson að Sjálfstæðisflokkurinn, hann hefur aldrei spilað eftir sömu leikreglum og allir aðrir. Vald Sjálfstæðisflokksins byggir á því að þeir geti fengið aðra flokka til þess að millifæra atkvæðandi sín til þeirra og að þeir spili eftir öðru siðferði en við hin. En þeir ekki að lenda í einhverjum vandræðum með þetta? Þeir eru í vandræðum núna að því að það ekki lengur raunin. Þeir eru bara ekki með þessa óbúslegu yfirbörði að það megi ekki anda í áttina þeim. Það svona sama og gerast með íhaldsflokkinn í Bretlandi. En það samt svona sá núans á þessu að það getur bara verið mjög stórt svona félagslegt skref fyrir mjög marga að stíga, að bara átta sig á því að Sjálfstæðisflokkurinn bara ógeðslega hallarslegur flokkur og það bara greinilegur, alveg rosalegur atgerðisflótti og engin stemming og að formaður flokksins talar eins og rússnesku botti sem dreifaði mitt áróðri það að hér séu hælislendur að rífa af innfæddum út alla Evrópu. Og ef ég má aðeins koma inn á þetta sem segir bara þegar þú gafst mér svo ótrúlega gott að þá bara í áhættu mati fyrir Ísland og ekki 2008 talað þá áhættu sem munir hljótast af því ef ekki sé sinnt inngildingu bæði þeirra sem komingað og inngildingu Íslendinga með nýju fólki. Það getur ítt undir róttækni, það getur ítt undir átök í samfélaginu og grafið undir lýðræðiskerfinu. Þetta svo ótrúlega augljóst. En sem sagt Sigmund Davíð, hann algjörlega settur út af sakramentinu af sumum, þú veist, fyrir það að vera lumó, en það bara miklu erfiðara fyrir sama fólk að segja bara, heyrðu, forsætisráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins, hann bara ekki snjallar en það, að hann bara farin að éta upp eitthvað, þú veist, af rússnesku bottum það að hælislendur séu bara óvalandi óferjandi og það sé geta að lifa með sundi og þeir séu með ofbeldi og gamlar konur þóru ekki að fara í búðir og eitthvað, bara allt, þú veist, þeir svo ljósritað úr allri Evrópu af rússneskum áróðri vegna þess að til hluti af stríði dag, til hluti til að destabilisa lýðræðiskerfið. Þetta getum við sagt Sigmund Davíð. Já. En við erum ekki alveg komin á þann stað núna að geta alls sagt Bjarni Benediktsson. En það kannski mun gerast. Hann fyrir penni í það, en hann samt að gera þetta sama. Samt hann hann nýtur mjög lítill ströss með þjóðarinnar. Hann nýtur mikil ströss meðal stjórnmálastéttarinnar og fjölmiðla og blaðrandi stéttar sem blaðrandi stéttir ættu að íhuga að það sem þeir telja að vera kónginn lítur almenningur á sem bara það engin stjórnmálamaður sem hefur notið jafn lítill ströss af þjóðinni sem í svona stöðu heldur en Bjarni Benediktsson. Nákvæmlega. Og svo alltaf láta eins og þetta sé svo mikið teflon maður eins og hann sé bara sjálfur að bera á sig teflon húðina. Þetta einmitt bara eina blaðrandi stéttir alltaf að bera á hann teflon og bara, hann nú greinilega að hugsa marga leiki fram í tíminn hann Bjarni, þú veist, maður bara horfir á þetta og hugsa, það bara augljóslega ekkert plan. Það var nú sagt þarna, þetta var áberandi yfirlýsing sem var með á tröppum Bessastaða þegar að Guðrún Hafsteinsdóttir tók við að Jóni Gunnarsinni, það sem var svona fyrsta skipti sem var mjög afgerandi í þessu. Og þá var talið að þetta ætti að vera eitthvað svona pólitískur leikur til þess að girða fyrir flaum eða svona leka að fylgi frá Sjálfstæðisflokknum yfir til Miðflokksins. En síðan hefur það bara gerst að þetta jók strauminn og ég heyrði aðeins af honum að því að þið voru að kynna kosningastefnuna sína, ég heyrði svona aðeins af honum og þá heyrði maður að svona allt annað tón, nú hann að tala Evrópusambandið. Þannig að nú hann að reyna að búa til einhverja svona leið til þess að verjast flótta frá flokknum yfir til Viðreisnar. Þannig að það séu átakalínurnar hvort að við séum að fara í Evrópusambandið eða ekki. En þá spurning, af hverju erum við að tala svona mikið Bjarna Ben og Sjálfstæðisflokki? Því að það náttúrulega tíðindi eftir hrunsáranna náttúrulega hrun Sjálfstæðisflokksins sem miðja íslenskra stjórnmála. Ef að þetta verða kosningarnar í hvað líkingu þá erum við að horfa á sögulega niðurstöðu. Já, þessu nættu við kannski að tala aðra leikendur heldur en Bjarna Ben. Já, Miðflokkinn til dæmis. Þorgerður Katrín sagði í einhverju podcasti að Sjálfstæðisflokkurinn var ekki stjórntækur sem að mér fyndið, að því þetta svona hugtak sem Sjálfstæðisflokkurinn bjó til og það er byrjað að nota það gegn honum. Þetta náttúrulega ekki stjórntækuflokkur, það er algjörlega augljóst og hefur ekki verið það mjög lengi en aftur það hefur kannski tekið svona
fólk sem hefur meira vægi í umræðinni heldur en sko almenning aðeins lengri tíma svona félagslega geta sagt að það er bara erfitt í fermingarveislunum að segja bara, mér finnst bara ekkert varið í Bjarna og mér finnst augljóst að það er engin klókindi hjá honum að tala eins og rússnesku botti, þetta er bara upplýsinganeyslan hans er bara ekki betra en þetta og það er farið að hafa áhrif hérna á stefnu ríkisins. Það er miklu auðveldar að gera það Sigmund Davíð. En ef þetta er staðan, ég meina Sjálfstæðisflokkurinn sótti alltaf stöðu sína einmitt í þetta að þú gast farið í alla fermingarveislur og sagst bara vera sjálfstæðismaður og ef þú sagðist vera allaballi þá varstu bara hélstu á brauðtertunni einhvern veginn og það var eitthvað að skammaði fyrir það og náður ekki að borða hana en ef þú sagðist vera sjálfstæðismaður þá bara flugst í gegnum öll partí. Þannig ef að Sjálfstæðisflokkurinn missi þetta það vera svona næstuð í núllpunktur eða þú veist það er ekki pólitík að vera sjálfstæðismaður að þá þarf flokkurinn náttúrulega bara að búa sér til einhverja hugmyndir sem er bara eins og aðri stjórnmálaflokkar þurfa á að halda sko. Ég meina þetta hefur gerst í borginni undanfarin 30 ár, þá hefur hann ekki verið aðalatriðið það er bara og ekki hefur hann plummað sér vel í því umhverfi. Það er mjög erfitt með að eins og þar sést sko að það er eiginlega hann hangir ekki saman sko flokkurinn. Er það ekki leikandur þar að einhverju viti? En það er náttúrulega vegna stöðuna þá dregur hann ekki það, ég meina borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins hann bara dregur ekkert til sín the best and the brightest sko, ég meina vegna stöðunar þetta er bara algjört sjálfsmorð að fara þarna. Já, hvað Viðreisn hefur verið á flugi, það svona síðustu vika benti til þess að það voru ekki að auka fylgi sitt, en þau voru svona, en að vera með 20% fylgi fyrir Viðreisn er náttúrulega ævintýralegt. Það er bara svakaleg tíðindi, en eins og þú varst að tala um áðan, nú er Bjarni að tala um Evrópusambandið, maður sér að það hafi verið núna, það er búið að vera hjóla í Samfylkinguna alveg talsvert með vanandi skattahækkanir og allt þetta búið að vera að keyra það og nú er einhvern veginn verið að keyra svolítið í Viðreisn sko, þannig maður á eftir að sjá þetta eitthvað aðeins svona, ég held að vélanar eru svolítið einmitt. Nú snúa sér allir að Viðreisn. Já, nú er Viðreisn skotmarki aldrei, þannig maður á aðeins örugglega eftir að sjá einhver áhrif þess. Það verið að tryggja upp einhverju hræðslu fólks við Evrópusambandið sko. Þannig að ég veit ekki, ég er bara mjög forvitin að sjá næstu kannanir, bæði bara einmitt hvernig maður sér áhrif bara Þórðarsnæsmálsins með Samfylkinguna og öll þessu umræða sem hefur verið svolítið Samfylkinguna núna, ég meina hárgreiðslumenn og iðnaðarmenn að þeir sé verið að fara að hækka skatta á þau eftir einhver ummæli hjá Víðir Einarssyni og núna þessi áráður sem hefur verið gegn Viðreisn, þannig að já, ég forvitin að sjá. Var ekki Víðir eitthvað að miðskila þessa tillögu? Við vorum með svona fyrir 3 árum með þetta aftur og þau kallum þetta ekki að loka á F-kattinu. Heldur er þetta þannig að það gefur eignarhaldsfélög sem eru með enga starfsemi og þau eiga kannski hlut í einhverju sjávarútvegsfyrirtæki svo það er selt. Þá getur þau tekið söluhagnaðinn og sett upp í eignarhaldsfélagið og geymt hann. Þú þarft ekki að borga skatt. Getur bara verið að mjalla því út eða þannig að þetta er í alvörunni bara svipað vandamál og var með aflandsfélögin. Og er ekki leyft í síður löndum eins og sagt er, við erum með þetta af því að það er svo erfitt að eiga pening á Íslandi og það er svo erfitt að vera í rekstri þannig að fólk verður alltaf að fá að aðeins að vera á svig í kringum skattana. Ég held að til að Samfylkingin væri bara í þessum takti að okkur dætti ekki huga að fara eitthvað að loka það að þú væri með rekstur í kringum hárgreiðslustóliðin eins og smáfyrirtæki. Já, ég meina Kristrún hefur náttúrulega sagt eftir þessu ummæli hjá Víðir Einarssyni að það væri þak á þessu ef þú væri með einhverju tekjur upp á 1,5 milljón í þessu formi að þá þyrftir ekki hafnin ágjur sko. En eftir situr þessu umræða sko. Já, þetta er eins og þessi illa grundu hugmyndir sko, því að þú getur verið með fyrirtæki og við erum öll í vinnu, við erum 5 að vinna þar og svo getur við með fyrirtæki þess að breytna að vinna og ég sé ekki alveg eðlismunin á þessu sko, akkur má sá sem er með hárgreiðslustól sem að vinnur hjá sjálfum sér það er nú draumur okkar sósíalista að fólk fá bara að vinna hjá sjálfum sér þannig að við myndum ekki gera það athugasemd við það og þetta held ég að skattsvikin eru ekki píplæningamæðurinn skattsvikin eru hinnir ógnaríku sem að stela mest út af skatti. En var hann ekki með eitthvað bara kannski að þetta var eitthvað miskring og hann alltaf gengið þarna þess hart á hann og svona þú veist ég meina það eru einhverjir píparar kannski með
þessar launatekjur en þeir eru fáir og mögulega eru með þetta inn í EHF frekar en að vera með þetta sem sagt á eigin kennitölu. Ég mitt hugsaði það sama sko, þetta hlýtur að vera byggt á okkur miskilningu og bara við ekki alveg átt að sjá þessu. Plan, kannski það ekki ígrundað. Planið kannski ekki jafnvel ígrundað og En þegar sko, ég held að sé ákveðin hætta á að það sígi fylgi á samfélkingunni af því að einhver leiti með þetta klúður með Dag og svo aftur klúður með Þór Snæ og sömuleyti má velta fyrir sér sko viðbröðum, það tók heila viku að láta þetta ganga yfir og ég meina samfélkingin ætti að vera þroskaður félagskapur sem bara átta sig á því hvað í gangi og bara kemur með niðurstöðuna strax, þannig það eitthvað svona klúður í gangi og þegar að missi, þegar allt í einu kemur svona ótrúverðileiki í kringu það að ég sé auglýsinguna þar sem að Kristóf Frostadóttir með sleggju að berja niður einhverja steina sem eiga að vera vextinir við ætlum að kýla niður vextina þetta getur vel verið að þetta virki sko að þú ert með bara rosalega meðbyr með þér en ef þú ert ekki með meðbyr með þér þá byrja svona hlutir allir að virka bara svolítið skrýtnir sko hvað þetta? Þetta ég meina, Sigmundur Davíð að geta gert þetta ég sá hann í einhverju TikTok-vídeó þar sem hann var í Superman-búning eða svona overhitubúning það satt Já, þetta náttúrulega bara efni sem að þessi flokkar að mata inn á samfélagsmiðla og kannski ekki höfða til okkar eiga ekki höfða til okkar hérna þetta kemur til mín, sleggjan kemur til mín hvað segir þið? Sleggja kemur til mín einmitt, en já, ég veit ekki hvort það er að tala inn í okkar kjósandahópen til að þessi grín myndbönd sem maður skilur ekki alveg Má segja eitt þetta ég sko ég held að gæti orðið ég sammála, gæti orðið sko samfélkingunum svolítið til trafala, þau eru búin að byggja upp og gerðu það mjög skynsamlega að þau töluðu kannski minna pólitíkum tíma og meira hvernig þau var orðið nýflokkur og meiri fagmennska og svona og svo hefur kannski kosningabaráttan að einhver leyti verið klaufalegri en þau vildu út af, ég meina það þetta dagsmál og svo Þóru Snær ég held reyndar að Þóru Snær hafi gefið flokknum eða fórustun svolítið mikið með því að fara af lista af því hann auðvitað að segja sko, þú veist, flokksfórustan hún þarf ekki að sætta sig hún mun ekki sætta sig við neitt annað en bara menn standi sig vel hann að setja svona skýr mörk hvað leyfilegt og taka ábyrgð þannig að það getur alveg gripið það eftir þessi könnun sem þú varst að vísa til en þetta var bara þau voru bara að horfast í augu við raunveruleikann. Já, ég meina það er oft tækifærismennska ég meina Framsókn er búin að bjóða hinum flokkunum að taka ekki lengur þátt í því að berja á útlendingum, það er tækifærismennska en ég meina mér samt að vinstri bara taka þeim sigri og fínt að fá þann liðsauka tækifærismennska er mjög góð oft í pólitík allavega svona út frá kosningabaráttu en ég held að geti orðið samfélkingunni aðeins til trafala eftir að hafa byggt upp þessa ímynd fagmennsku, verið nýr flokkur og svona og formaðurinn okkar svona alveg sannlega svo mikil ísdrottning að hún getur tekið upp sleggju og barinu vexti það svona smá klaufagangur þarna ég held að gæti farið verð í fólk en kannski að myndi gera hjá öðrum flokkum ég held til dæmis að Viðreisn sem á okkur svona flugi núna og hefur svona meira lagt áherslu hvað þessu skemmtileg og minnum svolítið á kosningabaráttu Bjartrar framtíðar sem var svolítið að fyrir fólki sem ekki reiða fólkið var eftir hrun að þeir voru pirraður og reiðir en kemur flokkur fyrir ekki reiða fólkið og kannski má þessuna, það gæti verið sko að Viðreisn mætti misti þessi meira að þau hafa ekki kannski alveg jafn mikið kert á þetta þú veist, við erum við getum snúið við skútunni. Hún getur snúið. Já, hún getur, já. Það er náttúrulega eitt við samfélkingun, hún er bara með eitt plan, sko. Og það er Kristóf Frostadóttir sem á að gera þetta allt saman. Og ef það virkar ekki, þá held ég að hafa ekki plan B, sko. Dag B. Dag B. En svo má líka kannski ekki gleyma því að Kristrún þú veist og ég meint ekki illa, sko, ég meina hún er ekki mjög reynslumikil. Þetta í raun og veru kannski hennar fyrsta kosningabaráttu sem hún stýrir ég veit að þess hópurinn á bakvið hana og þau höfðu áhrif síðast sko, en þetta er fyrst skipti sem hún tekur flokkinn í hennar kosningabaráttu Hún er eins og bara á aldur við Sigmund Davíð þegar hann var forsætisráðherra
Já, ég bara segja, þú veist að hérna... Það tekur tíma, alveg svo voru að segja á það með fólki sem kemur út embættum, það tekur tóttið tíma í þennan lestur sem það þarf að vera. Það væri betra að hafa eitthvað sem hefur sko 10 ára reynslu þarna og þú veist, það ekkert að Kristjánu Frostadóttur. Nei, ég meina hún stendur sem mjög vel. Ég man eftir í kosningunum hérna þegar fókusin var svolítið á hana, það kom allt inn í ljós að hún var bara einhver gersemi Samfylkingin og færði svolítið fókusin yfir á hana og loga svolítið tilbaka. Að þá kom þetta upp með kaupréttar samningana í Kviku-banka. Og þá bara hvarf hún. Því að þetta að verða fyrir skrimsladildinni, það meira en að segja það sko. Mér finnst þetta samt, þú veist, mér finnst þetta í raun hafa þau bara leist þetta mjög vel. Þú veist, þetta tók smá tíma með bloggfærslunar og þetta tók upp allt og mikið. Það fór alveg hálfur silfurþáttur í að ræða þetta og það var ekkert talað þessar upptökur af Seinans Jónskunnars. Þannig að þú veist, það líka svona fjölmiðlar hafa eins verið með í að þú veist, þeir stýra þessu líka. En þú veist, mér fannst samt bara mjög gott hjá honum að stíga til hliðar og algjörlega bara einhvern veginn vel leyst þannig. Það er ekkert víst að þetta hafi einhver teljandi áhrif á þeirra fylgi, sko. Við sjáum það morgun. Við sjáum það morgun. En þú veist, já, þetta sveiflast rosalega mikið og fólk vill miðjuna núna, sé ég. Það er allir svona, og það er búin að vera með náttúrulega svo mikla pólaðna sem hafa einhvern veginn, já, verið svolítið á Svo setjum við aldrei upplifað það einhvern veginn að VG einhvern rosalugur póll eitthvað. Nei, en sko... Það bara skottast með. Já, en síðan þú veist, út af því að þetta er búið að vera svo mikil íhaldsstjórn með Vinstri grænum líka, að þá er líka bara búið að vera svo, þú veist, já, það er búið að vera mikið að mótmæla. Fólk vill ekki rifrildi. Og fólk eru að þrætta því. En við erum líka bara það eru óbúslega miklu stríðstímar í heiminum. Það er bara, við erum ekki ein í heiminum heldur. Og það sem er að koma fyrir einhvers staðar út í heimi, það hefur líka psykológisk áhrif á íslenska kjósendur, sama hvort þeir eru meðvitaðir það ekki. Þú getur einhvern veginn afneitað ástandin í heiminum alveg en við vitum allt einhvern veginn í sálinni. Þú veist, við finnum fyrir því. En það er ekki eins og Viðreisn eða Samfylkingin einhver afgerandi afstöðu í utanríkismálum? Nei, einmitt ekki og þess vegna held ég að fólk sé bara ef þú bara vilt ekki vita neitt að neinu að þá getur þú bara verið að horfa á hana með þessa sleggju og bara, þú veist, en það er samt. Viðreisn er náttúrulega með það utanríkismál að tengist Evrópu meira. Það held ég að hreyfi nú við sumum eftir sigur Trumps og hvað segja, endurtekin skemmdarverk í Eystrasalti sem kom fram í dag. Ég hugsa að margir... Við eigum að tengjast Evrópusambandinu og Evrópusambandinu að búa til sinn her og taka yfir varnar... Já, ég held að það sé bara auðveldra að tengjast Evrópusambandinu bæði á sviði öryggismála og efnahagsmála. Ég hugsa samt að margir sem hefðu kannski verið opnir fyrir Evrópusambandinu út af einhverjum svona, jú, það verður kannski eitthvað aðeins eftirlit með fólki og eitthvað sem hefði verið kannski ágætt. Eru kannski neikvæðir gagnvart því núna einmitt út af því hvernig Evrópa er svo opaslega militant í svona alþjóðapólitík. Öryggismálastjóri framkvæmdastjórnarinnar er fyrirverandi forsætisráðherra mann ekki á þessi Lettland. Já. Hún er bara herskafasta sem hægt að finna í Evrópu. Og líka bara og þessi alþjóða sko, þú veist, allt þetta sem er verið svona aln uppi að það sé svo traustvekjandi allt sem er vestrænt og hér sé einhvern veginn allt svo öruggt og traust og það er svona svolítið bara partur af því að alast upp hérna og svo erum við svolítið að sjá náttúrulega bara alþjóðasamfélagið alveg bregðast Palestínu til dæmis. Og þá hefur það áhrif á, þú veist, ég náttúrulega þannig bara verið að fremja þjóðarmorð á fólki sem hefur sér ekkert til saka unni þannig, þetta eru börn og konur 70% sem eru drepin og það er ekkert gert til þess að stöðva það. Þannig að þú veist, allar þessar stofnanir og þetta sem hefur átt að vekja svona öryggiskennd með okkur hér í vestri, það bara grefur undan því líka. Það hefur áhrif að þá er auðveldara líka að tala inn í svona ótta tilfinningu fólks. Bara Rauði krossinn getur ekki gert neitt, þeir eru bara drepnir eða farin á svæðið. Þannig að það verður allt svona máttlust og þá kemur þessi populism inn. Þá er svo auðvelt að búa til ótta við bara eitthvað sem er framandi. Það er náttúrulega ekki bara eitthvað, það er náttúrulega stríð í Austur-Evrópu og mér finnst ekki að kalla það herskátt að evrópskir leiðtogar vilji bregðast við því eða að evrópskir leiðtogar vilji stemma stigu við, hvað að segja, til dæmis bara
gyðingahatri sem farið að spretta upp í Evrópu, það er það sem ég hef áhyggjur af. Gyðingahatri? Já, ég meina, það voru fréttir fyrir nokkru dögum af gyðingaofsóknum í Amsterdam. Nei, það voru sem sagt, það voru svo voru svona bullur, fótboltabullur frá Ísrael. Nei, þeir voru að rífa niður Palestínufána. Já, það er ljótt að rífa niður fána. En það var ráðist á gyðinga og gyðingar eru varir sig núna í Evrópu vegna þess sem er að gerast. Það er rosalega margir gyðingar sem eru að mótmæla því sem er að gerast í Palestínu. Óbúslega margir. Og það er mjög erfitt fyrir þá að þeirra saga sé notuð gegn þeim líka. Mér finnst bara ekki hægt að kalla þetta að vera herskár þegar menn bregðast við ógnum. Og það eru ógnir þarna líka. Það er ekki mikil ógn núna af fólkinu sem þarna í tjöldum en á Palestínu, sko. Nei, ekki þar. Nei. En það sem ég var að vitna í herská eru hugmyndir að það verði engin friður í Evrópu fyrir við erum búin að brjóta Rússland niður í einhverja frumeiningar. Það er enginn sem réðst á Rússland, sko. Nei, en það er fólk sem bregst við ástandin í Evrópu með þessu og sem er líklega það Evrópa í að fara bara í langvarandi stríð við Rússland til þess að brjóta það niður. Þetta kallaði ég vera herskátt. Já, ég hef ekki heyrt meina tillögum að ráðast á Rússland, sko. Menn eru varir sig að Rússland ráðist á fleiri. Já, en það eru innan Evrópusambandsins og innan Evrópu, og sérstaklega Ísraelslandundunum og Pólandi, eru að til þess að geta staðið með Úkraínu þá verðum við að hleypa Úkraínu strax inn í NATO og að NATO fari í stríð við Rússland og þar fyrir göttunum. Þetta kallaði bara herskátt, sko. Þannig að það er svona meiri varkárni í öðru þjóðum eins og Þýskalandi og Frakklandi og Ítalíu og meiri segja í Bandaríkjunum. Þetta Bandaríkja forseti hefur verið að leyfa takmörkun, notkun á að skjóta skotmörkun í Kursk-héraði til þess að venda þessa hersveit sem að fór þannig inn. Að þá er það ekkert í líkingu við það sem að öryggismála fulltrúi Evrópu er að kalla eftir, sko. Nei, það er nú kannski samt ákveðin saga þarna í Eystrasaltslöndunum, sko. Þeirra afstæðu full skiljanleg, sko. En það er kannski ekki afstæð sem að Evrópa getur tekið yfir. Nei. En utanríkismál hafa ekki verið á dagskrá, ekki einu sinni Evrópusambandið hefur ekki verið á dagskrá kosningabaráttunnar. En er það ekki líka því að það ég meina það þarf enginn að raunverulega eitthvað að efast hvar flokkarnir standa svona í grófum dráttum í utanríkismálum. Ég meina Viðreisn pró-Evrópusambandið, pró-NATO. Þú veist, mikill stuðningu við Úkraínu. Samfylkingin svona nokkurn veginn á sama stað. Viðreisn leggur meiri áherslu á það í kosningabaráttunni sinni, Sjálfstæðisflokkurinn NATO-flokkur móti Evrópusambandinu. Ég meina vopnasendingar til Úkraínu komið til tals í forsetakosningum. Og það voru spurðir og komið ljósa voru 2 frambjóðendur sem voru hlynntir inn. Það verið kannanir að 70% af þjóðinni er ansnúin þessar ákvörðum stjórnvalda. En við svolítið skrítið það kom ekki til tals í kosningabaráttunni. Já, en þar kannski varstu með frambjóðendur sem fólk var bara þurfti meira að kynnast, sko. Þú veist, það er nú svolítið á hreinu hvað flokkarnir standa í þessu máli. Það geti verið ástæðan. Talandi að kynnast, að því að ég svolítið verið að hlusta og ég heiti svona frambjóðendurflokkana og það er Sjálfstæðisflokkurinn, VG, Framsókn og jáfnvel fleiri flokkar eins og Píratar og segja sko að við höfum ekki komið okkar málstað nógu mikið á framfæri og eins og kjósendur þurfa að kynnast betur og mér finnst alltaf svolítið fyndið því að ég held að kjósendur viti allt Sjálfstæðisflokkinn, viti allt VG, Framsókn og Pírata. Ég held að kjósendur viti þetta allt saman. Þannig ég er að velta mér hvaðan kemur þessu hugmyndum að ég er að fá mjög lítið fylgi en það er vegna þess að bara fólk hefur ekki fréttað í hvað ég er góður. Þetta er bara afsökun sem er alltaf, þetta heyrir þetta í öllum kosningabaráttum, sko. Ég var nú líka hjá Frjálslyndum demókrötum úti, sko, og þar heyrði maður þetta líka að vandi væri bara, sko, einhvern veginn að varum ekki nógu duglega að koma á framfæri hvað við verum frábær. Sko, kosningahefðin er líka félagsleg, sko. Ég meina, ég er búin að vera að skoða aðeins mitt atkvæði svona reiki á kornuna og ég er búin að skoða aðeins og ég meina, það eru flokkar sem að sko málefnilega koma alveg til greina en það er svona einhvern veginn stærra skref fyrir mig, þú veist, bara svona identity að fara þangað. Þannig að þetta er bara, þú veist, ég meina, menn þurfa bara að segja sér eitthvað til þess að geta vaknað á morgnana og alltaf áfram og ég meina
almenningur á Íslandi frekar vel upplýstur flokkana. Það sko, Ísland býr við mikla kosningaþátttöku. Það mjög mikið af fólki sem í flokkunum hérna. Þeir eru aðeins öðruvísi uppbyggðir vegna þess að þeir ekki vildi ekki sko flokksgjöld eða skyldugjöld. Það prófkjör mjög víða. Þannig að hérna þetta bara eitthvað svona lygi sem menn segja við sjálfan sig sko. Þú veist. Og sósíalistar munu kannski, ef þau komast inn núna, munu kannski gera það í næstu kosningum ef það gengur ekki vel þá. Ég meina, eitthvað þarf að gera til þess að fá fólki til að mæta og vakna á morgnana, sko. Og þetta mjög góð lína, því að þá þarftu bara að vinna meira og tala meira og koma meiri skilabóma á framfæri og getur kennt fjölmiðlum eða akademíunni. Já. Ég nefni þetta því að einhver leiti þetta svo stutt kosningabaráttu og einhver leiti held ég þetta sé bara mat á því sko hver líklegur til þess að gera eitthvað ef þetta hérna kosningabaráttu breytingar. Og þá held ég að kjósendur bara leggja mat á það sko mun Framsókn eða VG breyta einhverju eða mun Flokkur fólksins breyta einhverju eða Sigmundur keyrir á þessu, hann ætlar að breyta miklu þannig að ég held að það snúist meira það og ég held að það sé kannski sem að Sjálfstæðisflokkurinn og stjórnarflokkurinn svolítið að tapa. Þeir eru að koma náttúrulega út úr. Ég bara glöð hvað eru margir flokkar og mikið flota á öllu og þetta eitthvað svo lifandi lýðræði. Þú veist, maður nýbúin að horfa á þessar amerísku kosningar sem að var bara með þetta eða þetta og svolítið svipað bara í raun. Ekki þessi svipað en ekki nógu góðu kostir fyrir marga. Nei, og bara 2 kostir. Þú veist, það bara ekki nóg, sko. 2 hægri flokkar, það þú veist. Þið hafið verið með pallborðið. Heimir komið með svona talað einn í einu. Samtalið, já. Við erum bara, sko, frá því að þessar ríkisstjórn var slitið, erum við búin að vera í bara svakalegri framleiðslu. Ég held að við séum að með einhverja bara 4, 5, 6 þætti, einhvers konar kosningaumfjöllun í hverju viku. 2 kosningapallborð, samtalið að vangjum fram sem eru svolítið skemmtilega þættir. Sem er með sterku vangina. Já, og svo náttúrulega í næstu viku erum við með 4 beinar útsendingar við erum með kappleika sem svona að vera kannski höfða til unga fólksins og kappræður, kosningavöku, formannaspjall eftir kosningar. Þannig að þetta mikið keyrsla og en við erum einmitt búin að vera að reyna bara að halda svona einhverju jafnvægi svona einmitt að varðandi fulltrúa flokkana og hversu mikið við erum að bjóða þeim í pallborðinu og í þessa þættir sko. Og ekki bara með fulltrúa flokkana, þið voru með einhverja podcastara? Já, ég talaði við podcastara í gær í pallborðinu og mér fannst það skemmtilegt allavega og vorum með frambjóðendur í dag og svo verið síðasta pallborð á mánudag sem við ætlum að gera þetta upp með stjórnmálafræðingum en mér finnst það búin að vera fáralega skemmtileg kosningabaráttu. Búið að vera mikið í gangi, þetta mest búið að vera hratt og ég veit ekki, þegar við tölum að þurfa að kynnast flokkanum, það náttúrulega margir frambjóðendur sem að fólk kannski kynnast og ég held að sé allavega ykkur liti fólk sem að kýs fólk svolítið ákveði sig, bara ég treysti þessum að því að flokkanir eru margir, þetta margt svipað í rauninni, maður skoðar áherslunar, það kannski ekki regin munur á einhverjum flokkum sko. Þetta eru margir flokkar en og þá kannski fer maður að pikka út bara já, mér líst vel á þennan og þennan þannig já, og ég held að það getur svolítið kannski bara einmitt svona framkvæmka einstakra frambjóðenda getur alveg skipt mjög miklu máli sko, frekar nefnitt hversu vel þau ná að koma sínum áherslum á framfæri. Þið verið að leita einhverju leiðum til þess að fjalla þetta minnst rúmætti svona endurskoðaðan sína, þeir bara keyra á gömlu módeli sem forystusætið, sem eru þessar stóru kappræður 2 og svo eru þeir með kjördæmaþættina og svo eru þeir með silfri sem er eina svona frjálsa og þá er oft sko viðtal við eitthvað erlenda gest sem að tekur og maður sagði bara, ég veit ekki tíma þessu í kosningum að taka eina frjálsa spjallið sko sem er í sjónvarpssal og minnka það svona og það er bara einu sinni í viku. Okkur ætti þetta ekki bara að vera alltaf eftir 11 fréttir eða 10 fréttir eða hverja það er? Það er alltaf dyggð já, rúfstundum að vera irrelevant sko en þið eru reynda búin að standa ykkur mjög vel, bæði líka með vaktina sko, ég nota vaktina rosa mikið að því hún er bara konstantli í gangi og ég mitt horfið á pallborðið í dag sem var
sem var mjög gott. Það var mikið talað húsnæðismál til dæmis þar, kom hérna vel út. Þannig að þau eru að standa sig mjög vel, en ég tek undir að með einhvern veginn RÚV ekki alveg vera að ná. Og þetta ekki svona eitthvað típist bara að RÚV fari töðunar á mér en þeir gera stundum, heldur bara að þeir svo ná ekki alveg flugin núna, sko. Mér finnst ekki gaman að sparka í samkemsaðala, en ég einmitt furðaði mig á þessu líka mánudaginn. Ég var að horfa á Silfrið þá og var einmitt bara skemmtileg fyrirpartur með samtali við fólk, og svo var þetta ekki viðtal við Sophie Trudeau. Nei, það kom hún Mary Robinson, fyrirverandi. Já, Mary Robinson, já, hún var í ykkur öðru innslagi. Já, mér fannst þetta undarlegt. Mér finnst það þú veist að segja að það er svo ánægð með marga flokka. Ég held að RÚV sé ekki. Þeir eru með form sem að myndi henta vel að það veri svona 5 flokkar og þeir ætla ekki að breyta því, sko. Það séu bara 8 og 10 flokkar. Ég var svo stressuð að horfa að vera að reka svo mikið eftir öllum. Mjög stressandi. Þeir eru aðna öll, sko. Já, standandi. Já. Það er mikil raun. En þar kemur kannski líka í ljós í raun og veru hvað flokkarnir eru ofta orðnir veikir, eða innviði flokkarna eru veikir að sko það er náttúrulega, þú ert með nýja frambjóðendur og almennt er það þannig að þú þarft svona 6 mánuði til þess að verða household name með alveg mjög svona skipulögum aðferðum. En mér hefur fundist svona soldið á, bera á því ég líka verið að horfa á svona þemafundi sem hafa verið upp í háskóla og eitthvað, að svona, þú sérð að hvaða flokkar hafa ekki burði til að undirbúa frambjóðuna sína. Og kannski er það sem að líka... Þetta er náttúrulega ótrúlega mikið, sko. Við sósjallurum sleppt sumu, það var kokkalandsliði vildi fá okkur til þess að elda fyrir sig og við bara slepptu því. Það er, svo erum við svo heppin að sko, viðskiptaráð, samtöku iðnaðarins, SA og hlera bjóða okkur ekki. Sko. Nei. En ég er að segja, sko, þetta er náttúrulega dæmi svona ákveðna innviði sem eru í flokkum að flokkar eiga að geta alið upp, og ég er ekki að gagnrýna sósíalista sem bara nýtt frambóð, það er líka eins og hvernig er lýðræðisflokkurinn, ég meina þar þú augljósa með, en svo eru líka, finnst mér bara svona þessi establisheru flokkar að sko ættu að geta ráðið við að tala hvað sem er. Já, þeir ættu að geta ráðið við að undirbúa fólki sitt, því það er hluti að því að skipuleggja kosningabaráttu að sko senda ekki fólk óundirbúið af því að ákveð í huga eða eitthvað. Já, ég svo sem get hugsað aðeins Pírata, en ég líka bara sá til dæmis með framsókn á panelum ekki framsókn fyrir heldur miðflokkinn á panelum skapandi greinar og svona bara og þetta er ekki raun og veru gagnrýna eitt flokk, ég bara segja hluti að því að reka stjórnmálaflokk er að þú átt að geta tekið inn frambjóðanda og þú veist og skólaðan einhvern veginn og auðvitað er þetta kosningar sem gerast með skömmu fyrirvara, en ég held við séum líka verða svolítið var við það að það hefur hjá bæði stjórnarflokkunum og svo þetta kannski áberandi hjá Pírötum líka að því að þeir eru í vanda að það er einhverjum svona innviðir sem að hafa horfið innan flokksins. Já, það er erfiðar að heyja kosningabaráttu sem er ekki vindur í seglana. Það er bara, maður finnur það alveg. Já. Og þú sér þetta rosalega sterkt hjá Sjálfstæðisflokknum og ég bara endurtekka sér saður. Ég held að það sé bara að teku bara hérna blaðrandi stétt aðeins lengri tíma að sjá þetta því að þau eru búin að alast upp við að líta upp til þess að gauðra, en það er eitthvað rosalegt upp í Valhöll. Það eru allir innviðir að bara að hrörna og þess vegna sér maður til dæmis bara rosalega litla endurnýjun þarna. Því að bara, flokkurinn hefur bara ekki getuna til að þjálfa nýtt fólk. Við verða bara að hafa sem frambjóðendur. Ég verð líka að vara við þetta það sem er sjálfstæðismennir líka að þetta er fólk sem er vanara betri viðtökum. Maður finnur það alveg á þeim að þú veist, þeir eru búin að koma með eitt innslag og svo næsta innslag og þau eru ekki að hreyfa salin, sko. Þannig að þau eru bara ómúin því, sko. Sem að getur verið erfitt. Herðu, en sko, hvað er kosið? Fyrirfram hefðu flestir sagt að vera kosið húsnæðismál. Ég held að flokkarnir hafa bara ekkert lagt fram einhverja stefnu í húsnæðismálum. Bara fæstir eru bara tilbúinir í það. Þannig ég veit ekki hvort það verði sko rætt húsnæðismál. Þið voru að ræða húsnæðismál í dag í Pattvorðið. En mér finnst það ekki hafa verið áberandi. Mér finnst persónulega finnst mér vera mikið talað það, en maður heyrir svo sem mikið talað þetta, en maður heyrir kannski ekki eitthvað beina lausnir eða hvernig fólk ætlar að rætta þessu, sko. En það er náttúrulega kannski
flókið svar. Já, það held ég á sósíalistum að, ég meina, Sanna var með mjög skýra tillögu í sjónvarpinu í nokkrum dögum. Við töldum að það væri bara, ef það ætlar að vera með í kostningabaráttu, að vera að koma með plan í húsnæðismálum. Það væri bara, annars er það bara vísað út. Það er svolítið þannig heilbrigðismál og húsnæðismál. Og kannski sigrar í þessum kostningum, ég meina almennt með heilbrigðismál, ég held þú sigrir ekki mjög gjarnan á planinu á heilbrigðismálum, að þetta er bara númer 1 hjá öllum alltaf. En þetta er bara, þetta er bara aðgangsmiðin. Bara, þú ert ekki með þetta á reynu þá bara, eða svona, einhverju, og svo húsnæðismálin núna. Sigmundur Davíð með lausn á húsnæðismálum og loka landamærunum. Já. Fyrir túristum. Já, sko hann er ekki með að setja takmarkanir á Airbnb. Já, hann ætlar að banna öllum túristum að koma til Íslands. Já, þannig að það þarf ekki að vera með takmarkanir á Airbnb. Nei, ok. Býtum við það? Nei, bara eitthvað aðtökmyndi getur komið að stað. Það veit ekki hvað það þýðir, það veit ekki hvað það opin landamæri þýða eða lokun landamæri. Sko, ég held reyndar að það verði kosið húsnæðismálin, en máli er að það gleymist kannski að hvað ætli það sé 30% að fólki sem er í miklum húsnæðisvanda, og það er náttúrulega búið að verða eiga sér stað talsum breytinga á samfélagsuppbyggingunni út komin með í raun og veru fátækasta fólk landsins að miklu leyti er bara ekki með kosningarétt, þannig að mikið af þessum flokkum bara gæti bara á alla staði meira á sama. En kannski færist þetta færst aðeins meira inn í innviði almennt og ekki bara steypu heldur, staðan á menntakerfinu, húsnæðismálum og og háskólanum og annars slíkt. Bresta inn í þetta okkar. Já, þannig að þetta er svona einhver svona kosningabaráttu launatekkan annars vegar og ríkisfjármálin hins vegar, og mér finnst það alveg augljóst að ef að fólk er svona eitthvað óvisst, þá áttu bara að spyrja þig, skilur, telur þú að þið opinbera geti skapa verðmæti eða telur þú að steli alltaf frá einkaframtakinu? Og ef þú ert öðru hvoru megin þarna, getur þið opinbera skapað ykkur verðmæti, eða er það bara alltaf einkaframtaki sem að dreifa vagnin, og svo lendum við náttúrulega ekki starfna millin. Ég meina, þetta svarar því mjög augljóslega hvaða grúppu af flokkum út að kjósa. Ég meina, miðflokks einingin og miðflokks svona klasinn, hann telur bara að ríkið sé alltaf að stela af einkaaðilum. Hann er þá bara mjög ólíklegur til þess að ráða fleiri hjúkrunarfræðinga og þú veist. Ég lenda á samkvæmsleik sem að var eiginlega nefndur áðan, að því að við reiknum með að flokkur fólksins og þar fyrir ofan komist inn á þing, en það er þetta er þríliða spurning. Munu eftirtaldir flokkar ná inn á þing, og hverjir ekki? Það er VG, Píratar og Sósíalistar. Kristín, hvaða flokkar muni ná inn á þing af þessum? VG, Píratar og Sósíalistar. Sósíalistar. Þú mátt segja fleiri en einn. Sósíalistar og Píratar. Allir Þór? Ég held að Sósíalistar og Píratar getur náðið núna. Sunna? Ég allast að Píratum. Það er einir úti. Gísli? Ég held að Sósíalistar ná örugglega inn, kannski Píratar, en ekki VG. Þetta eru lokin og ég þakka kærlega fyrir. Kristín, Allir Þór, Sunna og Gísli. En við ætlum að halda áfram að tala um kosningarnar. Marja Lilja ætlar að fara út á götu og tala við fólk frétt dagsins sem voru vaxtalækkun Seðlabankans, og þar á eftir kemur Oddný Eir og ætlar að ræða húsnæðismál sem er að mati þessa fólks eitt af kosningamálum. Sjáum til. Það er komin tími til að breyta stefnunni. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Nú, Oddný Eir ræddi líka pólitík og kosningar út frá ýmsum sjónarhornum og mættu til hennar þau Þórunn Hreggviðsdóttir, skurðhjúkrunarfræðingur, Grímur Atlason, framkvæmdastjóri Geðhjálpar, Magnús Árni Skúlason, hagfræðingur og Þórdís Bjarnleifsdóttir, félagsráðgjafi og fyrrverandi bóndi. Búvörulaga frumvarpið var meðal annars til umræðu það mikla hneyksli. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Til mín komnir góðir gestir. Það er Grímur Atlason, framkvæmdastjóri Geðhjálpar, Þórunn Hreggviðsdóttir, skurðhjúkrunarfræðingur,
Magnús Árni Skúlason, hagfræðingur hjá Reykjavík Economics og Þórdís Bjarnleifsdóttir, meistaranemi í félagsráðgjöf og bóndi. Og ég heiti Oddný Eir og við ætlum að bara eiginlega taka dálítið stöðuna svona fyrir kosning. Hvað eru margir dagar allir kosninga? 19, ekki? Nei, 10. 10 dagar? 10. Já. Cirka. Og hérna... Er ekki 30. Jú. Þessi er búinn, sko. Þessi er búinn, já, ég skilði þig, ok. Þetta er maður ekki með. Svona, hvernig finnst ykkur staðan vera í kosningabaráttunni? Hvernig finnst ykkur svona stemningin vera eða þannig? Mér finnst, nú kem ég svolítið sko, að utan og svolítið langt frá. Ég er svo og hef alla mína ævi orðið afskaplega leið yfir kosningunum á Íslandi. Ég hef aldrei getað skilið akkur Íslendingar kjósa svona yfir sig. En ég var hrædd að það verði bara sama súpan aftur. Ég er svo hrædd það. Nema ég vona náttúrulega sósíalista komi mönnum á þing. En ég er sko logandi hrædd að ég verði enn einu sinni fyrir vonbrigðum. Ég verð því miður að segja bara eins og er. Finnst þér ekki vera aðeins meiri svona, ég veit ekki, meiri, veit ekki, svona áræðinni dálítið, menn eru ekki eins hræddir við þessa róttæku skoðanir og öfga, þótt að sé ennþá Framsóknarflokkurinn ennþá með í slínu slagorði sko minni öfga og maður hugsa bara, hvaða öfga? Ég veit ekki hvaða öfgar það eiga að vera einhvern veginn. Og mér finnst þú eins og þessir frasar séu ekkert eins að virka eins og kannski áður. Sko, mér finnst sósíalistaflokkurinn koma inn sem ferskur andvari. Svo það sé bara sagt. Mér finnst hitt vera óttalegt móð allt saman og mér finnst þessar færslur fólks á milli flokka eins og það skipta engu máli. Sko, þú ert rekin og úr þessum flokk þá fer ég bara í næsta flokk. Það er eins og það sé engin prinsip. Það er bara, ég vil bara komast í sæti einhvers staðar. Svona lítur þetta út frá mínu bæjardyrum séð. En eflaust hafið þið aðra sögu að segja. Hvar býr þú ef við má spyrja? Ég hef búið undanfæri 7 ár við Miðbögg í Úganda þar sem ríkir einræðisstjórn og fólk skotið að færi þannig að Íslandi er náttúrulega bara eins og paradís á jörð í samanburði við það nema það að hér er engin sól en það er alltaf sól það er munurinn og ég hef búið meiri hluta ævi minnar erlendis þannig að ég er svolítið mikill áhorfandi. Ég hef hins vegar séð mér til mikillar ánægju að kippurinn sem að hefur komið í verkalýðshreyfinguna undanfarin ár er mjög ánægjulegur. Ég held að verkalýðshreyfingin á Íslandi væri dauð. Það var ekkert að gerast. Fólk bara var á skítalaunum og var sko, ég er hjúkka, ég er búin að vera á skítalaunum alla mína ævi, þannig að ég veit alveg hvað ég er að tala um. Og svo allt í einu kemur þessi kraftur með henni Sólveigu, Önnu og hvernig hún gat staðið af sér alla þessa orra hríð sem hún lendi í finnst mér aðdáunarvert og það svo vinna sem að þau hafa unnið í verkalýðshreyfingunni, í Eflingu finnst mér vera bara til mikilla fyrirmyndar. Ég er óbúslega stolt og glöð að sjá þetta fólk. Það endurnýjaði svolítið bara hugmyndina mikilvægi þess að berjast fyrir sínu réttindum. Já. Enga síður er ekki virðist ekkit vera alhliða stuðningur við verkföll kennara núna, eða hvað finnst þér það, Grímur? Nei, það er ekki þannig sko og hefur nú kannski aldrei verið því að það hefur svo mikið tengst þessu hlutverki kennara svona síðustu áratugina kannski 2 að minnstakosti það sem að þeirra hlutverka miklu víðar en það var. Kennsla eða skóli er orðin í rauninni svona stofnun, svona altæk stofnun, þar sem að þú ert í rauninni, þú borðar, þú bara eina sem þú gerir kannski ekki, þú sefur ekki lengur, þú sefur ekki í skólanum eins og var í heimavistarskólum en það þýðir auðvitað að þetta er svo miklu meira rask fyrir fólk. Kannski það sem að veldur því að stuðningurinn er minni heldur en hann væri fyrir, ef þetta væri kannski öðruvísi rask sem að fólk verður fyrir. En varðandi þetta sem þú varst að tala svona kannski
Það er merkilega, þetta er alveg gaman, þetta er góðu tími, þetta er það sem þú varst að tala líka hvernig svona kosningatími núna það eru þetta mál í gangi, en það er alltaf mjög áhugavert að sjá að það koma stór mál og það koma mál það sem afhjúpað að náinn aðstofamaður ráðherra virðist hafa boðið virðist hafa fengið stóran bitling í rauninni sem að tryggir þagmælskans og hlýðni. En þetta einhvern veginn aldrei neinn mál hér. Þetta einhvern veginn, það verður hver flutti fréttirnar, hver sagði frá því, við munum aldrei líða svona nálgun. Og 2017 var lögbann á fréttir sem að tengdust í rauninni banka og viðskiptum og tengslum við í rauninni sama aðila og í þessu núna. Þetta kemur alltaf aftur og aftur upp en við erum ennþá svolítið svona, en kannski það líka því við erum bara í fermingaveislu með öllum alltaf og hittum allt þetta fólk og erum kannski, það er erfitt að vera mjög dómharður en þetta mjög áhugavert og svo förum við yfir í kannski á eftir að ræða aðra hliðar í rauninni þessa samfélag sem að hefur og gerir byggir mikið á svona fræntegli og engavina samböndum. En kennarar hljóta engrar samúðar virðist vera hjá svona mjög mörgum að minnsta kosti og það slæmt og það lýsir ákveðnum skilningsleysi á í rauninni út á hvað þetta samfélag gengur held ég sko. Já, mér finnst það líka bara að lýsa einhverju svona, ég var fyrir svolítið vonbrigðum að heyra því að ég held að eins og þú, Þórunn, að það væri orðið svona almennt kannski viðurkennt að fólk þyrfti að berjast fyrir sínum réttindum og við þyrftum öll raunverulega að vera vakandi fyrir sem sagt því að halda til einhvern veginn haga okkar mannréttindum bara og það talað með þessi bakslög í kvenréttindabaráttunni og ýmis bakslög og búið að vera mikil umræðum það að við þurfum alltaf að vera verði. Þetta aldrei komið eitt skipti fyrir öll og við Íslendingar þótt að við höfum það mjög gott þá þurfum við samt að vera vakandi. Þess vegna hélt ég einhvern veginn að það væri bara mjög mikil viðurkenning á því að nú væru kennarar að sýna gott fordæmi raunverulega fyrir börnin að svona maður að standa með sjálfum sér og krefjast betur meiri virðingar og svoleiðis og það yrði þá svona almennt einhvern veginn jákvætt og jáfnvel þetta yrði svona einhvers konar kosningaprófsteit á flokkana hverjir standa með kennurum og æskunni og eitthvað svoleiðis einhvern veginn svo snýst það dálítið upp í en einmitt það kannski bara drukknar svo margt í það svo margir eins og skandalar sem að eiginlega kannski skyggja bara á umræðina og þá langar með að spyrja þig Þórdís að því að þú skrifaði nú grein búvörulögin og varst ekki parsátt á sínum tíma og svo eru það nú fréttir dagsins að þessir dómar voru ógildir og stjórnsýslufræðingur eins og Haukur Arnþórsson og fleiri tala að þetta sé raunverulega bara mjög mikilvægur dómur að þarna hafi verið jafnvel svona fordæmisgefandi dómur. Já. Og varst þú ánað að heyra þessar fréttir? Ég skrifaði nú reyndar ekki grein þetta, en já, ég fagnaði. Ég fannst þetta, þessi ákvörðun sem Alþingi tók og samþykkti þetta var bara risa skandall. Mér finnst þetta líka bara svona dæmi það hvað alþingismenn ráðherrar sjá ekki afleiðingarnar á gjörðum sínum. Af því að það mætti halda það hefur verið með bundi fyrir augun bæði til hliðar og fram og aftur og svo með eyrnatappa og heyrnarlíf var yfir Því að þetta bara afleiðingar af þessu fyrir bændur hefðu getið orðið risastórar. Þú veist að því ég hef alveg heyrt forstjóra slátufélag að tala það að þeirra blauti draumur eitt sláturhús yfir landið. Hvað myndi það hafa í för sér fyrir bændur? Þá eru þeir bara alveg undir hælnum á sláturhúsunum, afurðastöðunum. Þeir geta þá bara sagt, 50 kall fyrir kílóið og þeir bara verða að taka því að því þeir geta ekki átt 500 lömp eða skilur, þeir hafa ekkert húsrými fyrir það eða neitt, þannig að þú veist,
þarna þið bara alveg bara settur undir hælinn á afurðarstöðunum, þannig að ég fagnaði mikið, mér finnst það bara frábært, en svo bara spurning hvert eru framhaldið, fer þetta fyrir landsdóm, mun KR þurfa að skila þessu sem þeir eru búin að kaupa, ganga kaupin tilbaka. Þannig að það eru líka spennandi að fylgjast með framhaldinu. Já, mikið búið að gerast, það ekki frá því að þessi lög voru samþykkt, að þá hafa átt sér stað ýmis kaup á eyrinni svona, það ekki átt til svona frekari samtryggingar. Já. Og Helgi Seljan held ég sagði í dag að nú hlyti ríkisstjórnin að fá sem sérstakar ráðgjafa í málinu kaupfélagsstjórana á Sauðárkróki. Veistu, það kæmi mér ekki á óvart í alvöru. Það ekkert sem kemur á óvart varðandi íslenska stjórnsýslu. Nei. Það daun ill eldhústuska í andlitið á hverjum einasta degi. Já. Þetta eru þetta, sko, þú talar sláturhúsin, þau eru náttúrulega orðin það fá að þetta er orðið ansi erfitt bara nú þegar. Já. Og og allt í tengslum við og það er svo skrítið þegar við tölum sko Evrópusamband og íslenskan landbúnað að það er svo langt síðan að Evrópusambandi var einhver sko gríla fyrir landbúnaðan og nokkurn hátt. Því íslensku landbúnaður í rauninni gríla bænda eins og kerfið og hefur verið í sko mjög langan tíma. Það sem að bændur hafa verið sko festir bara við eiginlega sko tjóðraðir við staur sem ekki komist neitt og þurfti að þræla sko frá morgni til kvölds áratugum saman fyrir svo lítið. Síðan gangaðir eru þeir í einhvers konar kaupfélögum sem eru svo bara allt í hennu setið uppi og setið uppi bara með, nú erum við hér bara eitt Skagafjörður og verðum bara eiga viðskipti hér. Og það er mjög magnað að horfa upp á síðan flokkana þessi sem að í rauninni studdu þetta. Já. Þú veist eins og sko Vinstri græn sem að hafa nú verið svolítið framsóknarmenn líka en sko að gera þetta með þessum hætti einhvern veginn, hvers vegna? Hvað er það sem að lögðu þau ekki fram þetta frumvarp? Jú, en spurningin er hver lagðu það fram, ég spyr. Það er nú ekki alveg kannski þannig. Ég ætla nú að sko, ég finnst það mjög skrítið ef þetta kemur frá í rauninni grasrót Vinstri grænna. Ef við tölum við þá bændur sem að, ég þekki nú nokkra góða bændur sem að hafa verið lengi í VFG og það er ekki fólk sem að ég held að hafi skrifað þetta frumvarp. Og það er ekki þeirra nafni sem þetta frumvarp, þessi sameining, lög sem heimila þetta frumvarpi, þetta er lögin sem að heimila því að breyta samkeppnislögum þannig að þessi fyrirtæki gátu runnið saman. Þetta hljómar ekki svona eins og þessi málamiðlun sem er náttúrulega mjög mikilvæg í öllum pólitík, þetta hljómar svona meira eins og lúff, er ekki? Það er svona bara einhver hafi lúffað. Já, sko kannski líka það bara að þetta, sko dómurinn hann tekur, eða þú veist það sem að kemur fram núna, að það eru auðvitað þessi vinnubrögð sem eru tekin, þetta eru formið sem að málið fellur á og það er vegna þess að það er engin þingleg meðferð. Það er búið til eitthvað og síðan er því bara breytt af einum í rauninni hagsmunaaðila og hann fær bara að vinna það með einhverjum aðila og það er það sem í rauninni, og þetta fór ekki í rauninni, það var sagt að þetta er bara nýtt mál og þegar þetta orðið nýtt mál það þurfti að fá þinglega meðferð 3 umræður og fara svo í samráðsgátt aftur sem það gerði ekki. Og það er auðvitað mjög áhugavert, það er eiginlega ókveikjandi að hugsa til þess að þetta hafi gerst með þessum hætti. Að Alþingi Íslendinga og fólki sem var þar, eins og þú kannski lýsti því, að bara lét þetta gerast og held að þetta væri bara eðlileg vinnubrögð og kannski eru þetta þessi svoköllu eðlilegu vinnubrögð. Rétt eins og við horfum á hvalveiðarnar sem núna er búið að heimila og við vitum hvaðan það allt saman kom. Þá hugsum við, og það má svo sem líka segja það sem gerist í aðdragandanum með bannið og allt þetta, að þetta er eitthvað annað en þetta er svona málefni bænda, þetta er, ég er náttúrulega flyst á Kirkjubæjarklaustur orðin háöldruð, ég bara, þannig ég kem svona ný inn, ég fer að sjá hlutina með öðrum augum heldur en bændur kannski sem eru bændur eru ennþá í vistaböndunum
þó svo þrælarnir hafi sloppið úr vistaböndunum að þá eru þeir ennþá fastir og þeir eru fastir þar í gegnum landbúnaðarlögin og svo bara skiljið þá samt rosalega vel að því þeir eiga allt sitt undir þessu og ekki geta þeir fara að rífa kjafta því þetta náttúrulega mjög veik staða þannig ég skil alveg að þeir kjósi eins og þeir kjósi en það sem að rauninni þarf að gerast, það þarf að fara að eiga meira samstarf við bændur og þegar við erum að semja lög þá náttúrulega bara að senda spurningalista inn á hvert einasta bíli á landinu og leyfa þeim að vinna út úr því. Það þarf að greina hvar þessi vandi liggur svo hægt sé að gera betur. Þú veist, eins og þessi landbúnaðarstyrkir, eru þeir að nýtast eins og þeir ætti að vera að nýtast? Að því ég meina þetta er ekki lífmannlegt. Flesti bændur eru farin að vinna með því að vera bóndi og vera bóndi, þetta er lífsstarfið þitt, þú ert gróin í jörðinni, þetta er stoltið þitt og þú ert ekki bara eins og vinnir á skrifstofu og ætli bara að hætta, núna er ég á 67 og þetta er meira en að segja það. Þetta er lífsstarfið þitt og jafnvel kynslóðina undan, þannig að þú veist þetta er við þurfum bara alveg fá held í svona nýja hugsun, greina hvar vandinn liggur til þess að koma til á móts við bændur til þess að þetta verði lífvænlegt og svo líka má alveg bara spyrja sig að því, ég meina viljum við landbúnað á Íslandi? Það er alltaf spurning. Miðað við hvernig ríkið hagar sér gagnvart bændum, þá er ég ekki viss að það sé stefna þó að það sé verið að tala um þetta sé mikilvæg starfsgrein og matvælaöryggi og allt svona en minna ríki vinnur bara gegn bændum og það var eiginlega greinin sem ég skrifaði snerist ég meina ríkið á ríkisjarðir all land þessar ríkisjarðir hafa verið í ábúð kynslóð frá kynslóð marga hverjar. Núna er opinber stefna að bóndi býr á jörð, útihús er orðin úr sér gengin, það þarf að byggja upp nýtt. Þeir fá ekki leyfi frá ríkinu til þess að byggja ný hús. Nema þá að þeir taki bara lágættuna, borgi bara einhverja 10 milljónir fyrir húsi sem er náttúrulega bara sjálfsagt, þú ert að byggja hús. En reglan hefur alltaf verið svo að þegar þú slítur ábúð á jörðinni þinni, að þá kemur ríkið, það kaupir húsin og ræktunina þína og svo bara fer jörðin áfram í ábúð. Og þá kemur bóndinn og heldur bara áfram að leigja eða kaupir jörðina, það er hvernig sem það er. En núna er þetta gert þannig að þegar bóndi hættir á ríkisjörð, einhverju hluta vegna, þeir eru náttúrulega að reyna að vera þar eins lengi og vilja, það er erfitt að hætta að vera bóndi, að þá kemur ríkið, borgaði út húsin og ræktunina. Þeir eiga náttúrulega landið þannig að bóndi fær þetta greitt út en hann þarf samt að selja öll landbúnaðartækin sem eru á bænum, selja hann hvort öll dýrin eða fara með þau í sláturhús. Staðinn fyrir að ríkið myndi stíga þarna inn, ok, þú ert að fara að hætta að búa, við bara auglýsum jörðina til ábúðar, þannig að þá kemur bara ungur bóndi, tæki við jörðinni, með tækjum, tólum og dýrum. Hann taka við búinu í fullum rekstri. Þetta getur ríkið gert þeim mjög auðvelt fyrir með því að bara veita þeim hagsta lán til þess að byrja. En í staðinn fyrir þá láta þeir bara jörðina fara í eyði. Þeir tíma ekki að borga hita húsin, þannig húsin eyðilgjast. Svo bara eftir 10 ár þá, best að við skulum bara fara að selja jörðina. En það stendur í sölusamningi að það eigi að vera landbúnaður á jörðinni, en þeir framfylgja því ekki neitt. Það er búið í Meðallandi búið að selja 3 ríkisjarðir síðan ég kom þarna sem voru þá búin að vera svolítið tími í eyði. Ein jörðin, það er ekkert að gerast á þessari jörð, það býr enginn þar. En hverjir kaupa þessar jarðir? Bara einstaklingar.
Hin jörðin komin til ferðaþjónustu og þriðja jörðin notuð sem geima hross á. Þannig að þú veist, þetta bara, og til þess að tryggja nýliðun inn á jörðinni, staðan fyrir að bóndi þarf að hætta því að húsin þeirra orðin ónýtt, að þá banna þeir nýbyggingar á jörðunum, nema að bóndin taki allt á sig. Þannig ef að, ég myndi fara að byggja bara nýtt fjárhús og svo myndi eitthvað koma fyrir og ég þyrfti að hætta eftir 5 ár og leggja jörðin aftur inn til ríkisins, þá ætti ég bara þetta hús á þessari jörð sem að enginn myndi taka við og ég væri bara áfram að borga lánin af þessari húseign. Það gengur ekki heldur upp. Þannig að þú veist, þá landbúnaður þessari jörð rauninni sjálf hætt. En Magnús, ef að þú svona færir út kvíðan, þetta ekki bara með Reykjavík Economics heldur sko bara Ísland Economics. Hvað segir þú þessa hagfræði svona? Sko, svo maður alltaf, ég var nú í sveit mjög lengi, þannig að ég þekki þetta og Suðurlandið mitt, en hérna, ég hef fylgst ágætlega með landbúnað og mér finnst að það verið mikið nýsköpun hjá bændum. Tökum svona jákvætt inn í það, mér held að sé kornræktin á Meðallandi núna, það verið að framleiða oljur úr því. Það eru tækifæri eins og í grænmetisræktun, það verið stórkostlegt tækifæri þar núna. Fyrirtæki eins og Vaxa eða fleiri sem við erum að flytja út agúrkur til Grænlands og jável til Danmerkur. Þannig að svona, það ýmist tækifæri finnst mér líka í landbúnaði sem að kannski við erum að horfa björtum augum á, en ég alveg sammála því að bændur hafa náttúrulega þurft að, þetta kannski svona meira verið byggðastyrkur, þessi styrkur sem bændur fá. Búin hafa verið því miður verið lítil, þannig að þú ert með einhvern okkur undir fjár þá þarftu vilt að vinna með því, þú ert ekki með kúabúskap. Þannig að það er svona margt sem kannski hægt að laga og í samvinnu við bændur og ég sammála því það að vera samtal milli bænda og hagaðila og reyna að finna lausnir en varandi sláturhús sem hefur maður oft hugsað sko ég hef svona verið í Frakklandi dálítið og tengst því og ég hugsa allir með þess að heilbrigðisyfirvöld á Íslandi verður löngu búin að loka allar þessu ostagerð þenni í Frakklandi sko. Það allt saman ógerir snitt og það engum öllu slátrað heima og það þú veist maður fer á markaði í Suður Frakklandi og það fiskur við hliðin á kjöti og grammeti og það bara stórkostlega tækifæri fyrir íslenskan heilbrigðisiðnað að fara í útlutning og loka þessu bara. Þannig eru sko fullt af tækifærum, ég veit að Gunnarsson var alltaf mikil matgæðingur og þetta alveg möguleiki og maður hugsa sko oft ekki hægt að slátra líka nær heimabyggð af því að það er kannski óþarf mikil regluvæðing af því að sko skepnunar verða mjög stressaðar í þessum flutningi. Ég starfaði sem unglingur sem aðstoðar með dýralækni sem finnur bara hvað skepnunar verða stressaðar þegar það fara í sláturbílinn og kjöti verður þá ekki gott. Þannig að þetta er svona, það kannski þarf aðeins nýja hugsun og við kannski verðum aðeins að franskvæða þetta. En þegar þú segir einmitt, en þá er þetta ekki smá í mótsögn að þú segir að bílinn séu kannski of lítil en ef við maður franskvæða þetta vegna þess að er ekki svolítið vandi hérna á Íslandi, það er þessi hvatning til þess að koma upp stór búskap og eins og til dæmis núna er mikil mótmæli á dýravinum, mótmæli við svínarækt og þær anstíkilegu aðferðir sem eru notaðar til þess að aflífa svín og grísi. Þetta hefur verið miklu meiri sko framleiðslustyrkir, þetta hafi verið ekki verið byggðastyrkir. Þetta ættu kannski vera byggðastyrkir. Þannig að fólk gæti í rauninni, þú veist eins og þetta, búið til kannski bara gæði frekar en magn og nákvæmlega þetta sem við erum að tala um. Það er merkilegt hvernig við notum gjarnan Evrópureglugerð til þess að segja við verðum að breyta hér heilbrigðisþáttum af því það er einhver gullhúðun svo kölluð frá Evrópu. En síðan við bara fyrir við til Evrópu og þar kaupum við þetta, þú veist, í Frakklandi og út alla Evrópu er þetta svona, ég meina í Grikklandi og út allt. Þetta er allt Evrópulönd, þau allir innan Evrópusambandsins, þau ekkert að nota, það ekki heilbrigðisfulltrúin í Reykjavík sem kemur þangað með
með þú veist 5 vaska og hérna vottorð á hverjum degi sko. En ætli sé nú ekki samt svolítið gott eftirlit, já, eftirlit nú frekar strákt samt í þessum löndum. Ég bara að tala þú veist heimasláturinn og þetta sem og ræktunni sem við erum að gera, víngerðin og allt þetta sem bara, auðvitað þetta, fólk ekki það er ekki þannig að það séu allir að hrynja niður þarna úr einhverjum sjúkdómum en hins vegar þá alveg við vitum það að kjöt það hefur alveg þekkst að það salmonellu kjöt út allan heim og þannig, þetta snýst bara hvernig við meðhöndlum það síðan hvernig við eldum það og hvernig við förum Svo það ekki síst nefnilega að svona mengunar slys kom upp í stórum rekstri sem að það sem ákveðin svona græðgisvæðing, þú veist, það sem svo sett á garðan og þétt í húsum og svo leiðis. Mér langar einmitt að fá að taka einmitt þennan punkt sem út að segja, sko. Litlu búin eru fjárhagslega hagkvæmust. Þau eru hagkvæmust fyrir náttúruna okkar og umhverfið okkar af því að ef þú ert með risastór bú og þú er kannski með 1000 fjár, 2000 fjár á beitjaður, þetta fyrir illa með landið. Og en litlu búin, þau valda þessari beit. Þannig að við eigum að hafa miklu fleiri, að mínu mati, miklu fleiri lítil bú sem eru miklu arðbærari ef að rétt staði á málum. Það minni svona landeyðing og það bara svona margir þættir sem spilast þarna inn í. En við þurfum eins og þú segir, við þurfum meiri nýsköpun, þetta fullt af nýsköpun, en ef við samt bara hugsum þetta mál, við eigum eina ríkispulsu. Þú veist, bændur hafa ekki þetta frelsi, þú veist, ég fer til Danmörku og Svíþjóðar og þetta bara, og þeir eru inn í Evrópusambandinu, sem að við erum alltaf bara, við viljum ekki fá, þeir séu heft okkur, skilurðu, þar bara ríkir miklu meira frelsi. Og þarna bara, þar eru sláturhúsin þeir bara bjóða í féð og svo bara getur þú senda þar sem hæst borgað, það kemur sláturar á bæina og slátura þá fyrir bændurnar og þeir bara búa til pulsur úr kjötunum þeirra sem þeir geta sagt þetta bara beint frá bíl, þetta bara beint frá bíli sem þeir eru að selja til fólks. Þetta mega íslenski bændur ekki gera. Þannig að þú veist, við þurfum bara nýja hugsunarinn, við þurfum að leyfa bændum að vera í nýsköpun. Og einmitt eins og talar ESB, fyrst þegar ég kom austur og þá voru bændur svona, já, kannski þetta bara rétta leiðin eitthvað samt að fara bara í ESB, það kannski bætir kjörin, sögðu samt svona í hálfpartin í gríni. En þessi rödd alltaf að verða hávarar innan bændastéttarinnar að þeir sjá það alveg þó þeir vil ekki viðurkenna það. Með áframhaldandi kerfi eru þau komnir á leiðarlokum. Þú veist. Ég hef nú lengi svona sagt við franska vini mína sko að ef við myndum stjórna landbúnaðarkerfinu í Frakklandi þá væri bara 1 Parísarostur og 1 Parísarvín. Það væri ekkert að rugla þessu með eitthvað út á landsbyggðinni. Allt kallað gáta. Já, bara gáta. En ég held að við séum með miklu betur menntaðri bændur í dag. Ungir bændur eru vel menntaði frá Hvanneyri og það sem var kannski hér í gamla daga og maður tók bara eftir sem úrlingur að það voru sumir bændur sem áttu bara ekki að vera bændur. Og þess vegna var eftirlit svona mikið. Já. Af því að það bara hreint og bent fór ekki vel með skepnur. En ég held að það sé allt unnur staða í dag. Og þannig að það er miklu fólk vandar sig miklu meira og vill fá meira frelsi, vill gera meira. Ég menna að við erum að tapa matarmenningu hérna því að þú veist, við erum með eina útsendingu á RÚV frá Reykjavík og það er bara standardisera tungumálið og standardisera mat. Þú veist, hvað fær maður ábyrgst lengur? Það var náttúrulega ekki bara, ég vil ekki auðvitað menntunin alveg stórkostleg og þarf að vera til endurnýja, en það var líka auðvitað þessi þekking sem hefði flust mann fram á manni frá hvorullu konu og matarmenningu til mjólkurvinnslu sem að einhvern veginn tapaðist þegar að þetta fluttist allt frá bæjunum yfir í þessu stóru mjólkursamsölur er það ekki. Má ekki segja að það hafa orðið svolítið svona þekkingargap? Ég hugsa það, þú veist maður hefur fengið ýmis góðgæti á sveitabæjum sko, sem líklega gert upptækt en þannig að það er líka bara að gefa mönnum treysta fólki, gefa fólki tækifæri
búa til sína eigin osta, akkur við ekki með einhver sérstakann ost á Austurlandi eða meðallands, eitthvað sérstakt þar sem hlýjasti staður landsins, þess að þú ert það síðst á landinu. Og besti landbúnaðar. En muni ekki eftir að við varum svo mikið að tala þetta eftir hrun, þá kom þessi svona hugsun en full nýta og vera með nýsköpun og svona. Já, en núna nýsköpun sem að Sjálfstæðisflokkurinn með í sínum slagurum dálítið mikið nýsköpun. Mér finnst þeir svolítið að hafa tekið þetta, þessi nýsköpun sem var út landið og hjá einstaklingum og eiginlega bara búin að gefa það einhverjum fyrirtækjum sem að stórum fyrirtækjum, þannig að búið að taka það svolítið frá fólkinu, eða ég spyr. Ég man nú bara eftir einni, ég var á einmitt í kjörtaði með Vinstri gata hjá Þórshöfn og Langanesi, hitti ég bónda þar og hann tók lambakjötið heim, sagði hann, og reykti það sjálfur og segði með á Höfni í Hortnafirði og í staðinn fyrir að fá 300 krónur í kíló þá fekk hann 8.000 krónur kíló, þeir notuðu þetta einhver svona eins og sagði, það heitir eitthvað carpaccio sem þið seldu. Seldu á hótelum. Það er miklu meira fyrir sinns nú. Já, ég til dæmis, sko, ég var líka í sveit, var í sveit í mörg ár, mörg sumur og þar fékk ég mig þegar ég var 7 ára minn fyrsta súrsæta rétt og það var steikt súrt slátur með sykri. Ég meina þetta var matur og þetta þótti mjög gott og kannski á maður ekki að borða það en hins vegar þá þetta svona það er samt sem að þú veist allt þetta sem allt sem við höfðum, allt sem við gerðum og við hlæjum að þessu einföldu réttum Íslendinga og allt þetta var alls konar meira, alls konar gott, alls konar líka sem bara, ekki bara þorramatur sko og hvernig við unnum mat og hvernig við bjöggum til smjör og hvernig smjörið var og hvernig ábristirinn og allt þetta sem við vorum að gera sem einhvern veginn bara algjörlega farið og það bara 2 kynslóðir sem að veit ekki hvað þetta Nei, ferðarþjónustan hefur hins vegar gefið bændum tækifæri og bæði með bandakistingu stutt við þeirra efnahag en líka þá náttúrulega reyfa bændum, þeir ekki fara að eitra fyrir sínum gestum, en þú ferð á sveitabæi í Fraklandi eða Ítalíu og það er allt bara heimagjart. Og akkur ekki þetta leyfa mönnum að... Það eru sumir sem hafa gert ágætlega með í því, maður séð þú farið heim en þetta þetta, þú veist, hvað þetta nákvæmlega fullunnið og allt það en sama. Þetta af þú veist, þessi ísgerð og ostagerð og skýrgerð og bara eins og erpstaðir fyrir vestan. Dalir. Og Hvannalambið hjá henni Höllu og hlera í Dölunum líka sko. Þarna kannski getur við verið sammála það þarf meiri hvatningu svona og bara við þurfum að styðja frekar við þetta og þá ekki þessi dómur búvörulögin, það ekki þá rétt átt eða hvað? Það finnst mér. Já, mögulega, en það náttúrulega við erum kaþólskar en páin þegar kemur að innleiðingu á öllum reglugerðum sko, þannig að það er En verklagið, Magnús, því þú ert nú svona, komst nú rækilega á kortið, var svona svolítið heimfröður á Íslandi þegar þú mótmæltir Icesave dæminu og varst þá svolítið að tala með mitt svona gagnrýna verklag á Íslandi. Þetta var, hvað ár er þetta nú? Þetta svo langt síðan, það er 2008. Já, finnst þér verklagið hafa svona batnað? Já, svona já og nei. Það ég held að það sé sko það verður bara allir að hafa það í huga að má ekki að sé sletta, þú verður alltaf að fara þessa ekstra mílu alltaf að reyna að gera betur en gerir í gær og með stundum eins og menn hafa ekki alveg svona flýtt sér eins og þetta dæmir ég hef svo sem ekki skoðun á þessum sláturhúsum hvernig er best að koma þessu fyrir en þetta samkeppni mikilvæg en það er líka hagkvæmni og hvað menn gera en í þessu Icesave-máli þá náttúrulega kannski verður fyrir miklu áfalli en það var í raun og veru það er löng saga frá að segja frá því en það var í raun og veru búið að bjóða okkur annars konar samning heldur en svo kom sko, skildist mér en það er lengt saga að segja frá því ég get bara sagt að það er skemmtileg saga í þessu því að ég var í Washington við kosningarnar hann úti og þar hitti ég unga mann á veitingahúsi og við fórum að tala saman og sagði ég ást Íslendingur og sagði þekkjur afa minn þingmaður verkamannaflokksins fyrir Grimsby ég sagði já það tala Austin Mitchell það fekk hann þetta fálkaorðuna fyrir framgöngu sína við hjálp Íslendinga og við hafendunum á sínum tíma 83.000 undirskriftir gegn hryðjuverkalögum
sem birtist í öllum fjölmiðlum heims nema held ég á Íslandi. Þannig að heimsvæðir margum en þannig að kannski já, við megum bara vanda okkur meira og þú veist hugsa afleiðingar og bara ég held að stjórnmálamenn eru bara mannlegir þeir að reyna að gera sitt besta, þeir undir miklu álagi, stundum hafa þeir tíma, stundum ekki, stundum leita þeir ekki réttra ráða en þetta er svona já, það er svona maður kannski vill ekki vera segja mynd að ég held að séu flestir að reyna að vinna vinnuna sinna eins vel og þau geta sko. en þetta þarf að eins og þetta mál svona sýnir að það menn við þurft aðeins að staldra við og fara betri við. Já, en við þurfum það mín skoðun er svo að við þurfum að fara að gera þetta öðruvísi og svolítið líka það sem að sósíalistaflokkurinn talar það er það að gefa valdið til fólksins og þegar vera að semja svona lög og reglur þá það vera gert í samráði við fólki í landinu. Við eigum að fara að stjórna frá bottom up en ekki frá top down og þannig er held ég hægt að fara að fá meiri sátt í samfélagið og betra samfélag. Þú þá tala um að beita beinu lýðræðum í meira mæli. Já. Bæði kosningum innan sveitarstjórna og svo á landsvísu. Minna það er bara fáránlegt. Eins og Svisslendingar gera. Já, til dæmis. Það er bara fáránlegt að þingmenn eða ráðherrar sé að semja nýtt almannatrygginga lög sem að úr sinni forréttindastöðu. Þeir hafa aldrei þurft að búa inn í almannatryggingakerfinu eða reiða sig á það. Þeir hafa ekki hundsvitaði hvernig það virkar, hvernig skerðingarna koma niður á fólkinu og svo eru þeir þarna í sinni forréttindastöðu að leggja línurnar fyrir fátækt fólk og falla fólk. Þetta er bara fáránlegt. Þarna finnst mér þarna öryrkjar að koma að gerð svona lögu ráðherra á að vera til aðstoðar og þeir eru náttúrulega með lögfræðing á bak við sig sem geta þá skoða hvort það hægt sé að framkvæma hlutina og hvernig er hægt að framkvæma má, hvort það þurfa að gera það í skrefum eða hvort það sé hægt að gera það strax. Þú veist, við þurfum að laga þetta. Þú veist, ég veit það bara sjálf sem öryrki að ég dauðkvíði fyrir nýju almannatryggingalögunum þó að það sé sett voðalega fallega upp og þetta er að virka svona og svona hinsegin, þá treysti ég því ekki fyrir að ég sé það í reynd. Þú veist, og ég er ekki einu öryrkinn sem hugsa svona. Þeir eru bara mjög kvíðnir fyrir afkominu sinni og það sem ég sé gerast núna er það til dæmis og ég skil ekki af hverju sveitafélög eru ekki brjáluð yfir þessu að sveitafélögin munu enda með þetta fólk í fanginu að því að það er búið að gera það þannig almannatryggingar þannig að það er hægt að grípa ákveðna einstaklingar sem geta passa einfaldlega ekki inn í þetta þannig að þá lendir þetta fólk á sveitafélagunum á fjárhagsaðstoð nema þá ef það á maka þá náttúrulega passar það ekki inn í fjárhagsaðstofuna því að hún er tekjutengt maka þannig ef að makiinn er með tekjur að þá uppfyllir þú ekki viðmiðin til þess að fá fjárhagsaðstoð þannig að þú veist ég hef áhyggjur af þessu en við þurfum bara að sjá hvað gerist en svona kerfi út í heim hafa sýnt að þetta eykur fátækt þetta eykur sjálfsvíg á meðal öryrkja og þess vegna óttast ég þetta. Ég skil það, ég þekki aðeins málið þegar við í mínu starfi þá komum við svolítið að þessu geðhjálp og 40% þeirra sem eru öryrkjar eru með geðrænan vanda, eru sem sagt öryrkjar vegna geðrans vanda og þetta er þetta er ekki þó eins og starfsgetumatið sem var sett í Bretlandi og Finnlandi, þetta er ekki þannig og það er búið að læra nokkuð af reynslunni. Samráðið var betra heldur en það hefur verið en það er alveg eins og þú segir þetta er samt alltaf samráðið er nefnilega þannig að maður byrjar miklu fyrr að byrja miklu fyrr og vinnur málið þannig að því að það er svo erfitt að treysta þegar þú kemur með einhver mál og segir þetta er frábært
Já. Og þú ert að fenginni reynslu, þá mjög erfitt að segja, já, þetta frábært. Og það vandinn við samráði, ef að samráði ekki raunverulegt allan tíman, eða ekki nóg, að þá nefnilega þetta hættan. Ég held að sé ýmislegt sem að hafi verið gert þarna, sem hafi verið til bóta, en ég tek undir með þér og það höfum við gert í Geðhjálp og Öryrkjabandalagið hefur náttúrulega komið líka talsett fram með það og Þroskahjálp, að það hlutir þarna sem mjög varasamir og það hefur verið bent einmitt á þessa gjótur eða þessa rifur, þar sem fólk getur fallið og það svo slæmt. Því það nefnilega það sem á ekki gerast. Ég að vona að það nú, þetta á ekki að taka gildi fyrir á næsta ári, í rauninni þá taka lögin gildi, að það verði vinna sem verði gerða minnstakosti til þess að tryggja það að það verði ekki. Þó að þetta sé mál sem mig langar nú kannski bara að tala í allt kvöld, að þá vil ég samt segja það sem að þú varst að segja Icesave og þetta. Mér finnst mikilvægt að við gleymum heldur ekki hvaða sem gerir það verkum að þetta fer svona. Hvort sem við erum fylgjandi fyrsta Icesave-samningnum, þriðja Icesave-samningnum eða mótið öllum, að þá það í rauninni gerðin sem var að einkavæða banka með þeim hætti sem var gert hér á Íslandi, sem var nákvæmlega sama og við erum að upplifa í þessu búvörumáli og annað. Það eru gerðarreglur, svo þeim breytt í miðju fljóti. Þannig að formaður einkavæðingarnefndar, hann segir sig frá, hann segir bara ég get ekki þátt í þessu lengur, þetta bara algjört rugl. Þar skilur við horfum aldrei á þetta. Ábyrgð okkar ekki bara þannig að við getum síðan. Þess vegna var svo erfitt fyrir okkur Íslendinga að því í kjölfarið þá kom öll þessi bréfum frá öllum þessum ráðamönnum sem réðu á þeim tíma að við myndum ábyrgjast þetta og hitt. Þeirra fóra sirt í álinn. Eitthvað sem við vissum ekkert almenningur. En svo það þannig. Það búið að spila okkur sem þjóð með þessum hætti. Þannig að næstu því skiljanlegt að ríki Evrópu, þó að það hefur verið hart og bara algjörlega ekki eitthvað sem ég ber ábyrgð á, þú berð ábyrgð á. En við sátum svo lítið upp með það því að við leyfðum þess að gerast, að því að við vorum svo sjúskuð þegar komað svona prinsipmálum og hvernig við förum með eigur og eignir ríkisins. Og þá ég fyrsti maður til að segja, ég ber enga ábyrgð á þessum skuldum þessara manna, en það erfitt að segja það þegar þjóðin mín búin að koma fram, eða sem sagt fulltrúa minnar þjóðar, hafa ítrekað komið fram og meira sér fekk ég eitt af þessum bréfum, að því ég var nú í viðskiptum, stóra tónleika sem ég var að selja inn á í byrjun árs 2008 og þá sagði aðil út í heimi, við getum ekki treyst ykkur. Bankakerfið ykkar að fara á hliðina og ég hafði verið ekkert að pæla í því. Var bara búin að vera bæjarstjóri í Bolungarvík og ekkert að sjá neinn efnahagsreikningur ríkisins lá ekkert fyrir hjá mér eða hvernig bankarnir stóðu og hvernig þetta var allt saman. Þú bara með erfið svo? Þá fikk þetta, ég var að gera tónleika með Eric Clapton. Þá fikk ég bréf frá þessum hann hét Durant held ég, framkvæmdastjóri Icesave banka Landsbankans sem að bara þar var bara farið yfir allt sem að Geir Haarde og Ingibjörg Sólrún höfðu verið að segja til að róa fólk. Og þetta átt að róa allan heimsbyggðina. Þetta auðvitað ömurlegt. Þorði hann þá ekki að senda Eric Clapton út? Nei, hann bara peningandi. Hvað átt að geyma peningana þangað til að tónleikarnir yrðu? Því að það treyst ekki því að bara Landsbankin myndi bara vera til í ágúst 2008 sem svo sem ekkert furða að menn hefði ekki treyst því hann fór á hausinn mánuði síðar. Og það auðvitað þetta. En hvað gerður við þessar upplýsingar þegar þú fékkst þær? Ég sendi þessar upplýsingar að sjálfsögða mennina og róaði þá. Þeir róuðust að því að þetta kom bara fram yfirlýsingar frá forsætisráðherra og utanríkisráðherra Íslands hvernig þessu yrði allt saman, hversu yrði hátt og það þetta sem fer svo í taugarnar á mér. Hvernig við sem þjóð í rauninni öll einhvern veginn, að því vorum mjög selektív, skildum svo eftir bara einhverja refla í Bretlandi eða einhverja, ellilífeyrisþega í Hollandi eða hvernig það var. Já, ég minnist... Flestir greitt upp í topp að því að neyðarlögin heldu og það var þetta forgámsöða. Já, en það eru sumir sem fengu ekki, þannig við fengum greitt upp í topp. Já, en flestir þarna út. Ég ætlaði ekki, þetta var ekki til þess að fara inn í Icesave sjálft, ég var bara að tala um aðdragandan og hvernig í rauninni við erum. Ég minnist þess á þessum tíma, þá bjó ég í París og var í
veislum og ég man sérstaklega eftir einni veislu þar sem voru aðalega norrænir sendiherrar og norrænt starfsfólk og ég hafði á tilfinningunni að það vissu allir nema við að það væri allt að hrynja. Ég talaði við Svíana og Svíarnir sögðu við mig Vestaþórun, vitið ekkert hvað að gerast þannig heima hjá ykkur. Og ég yfti bara öxlum og sagði, ég hef ekki hugmynd og ég kann ekkert á peninga. Og þeir sögðu, það var alltaf að fara í raskat. Og íslenska delegasjónin og hún bara ránkóldi í sér augunum og vissi ekki neitt. Þetta var mjög embarrassing. Vandræðalegt. Mjög vandræðalegt, já. Afskaplega vandræðalegt. Og þú verður hugsað, en finnst þér ekkert núna eins og þegar þú kemur til Íslands, sumir sem að svona koma með þið glögga gestsauga, einmitt frá París og hafa komið hérna rauðaborðin og lýst því svona að það sé eitthvað við Ísland sem að minni dálítið á tíma rétt fyrir hrun, það sé eitthvað svona ógn í lofti. Ég hef ekki verið hérna. Skilur, ég búin að vera burtu svo lengi að ég eiginlega algjör útlendingu. Ég var ekki hérna fyrir hrun, ég var á, eins og ég var að segja við strákinn hérna frammi, ég var á göngubretti í Delí þegar allt í einu Geir Haarde kemur á skjáinn og segir Guð blessi Ísland. Ég hafði ekki hugmynd hvað var að gerast, ekki hugmynd. Ég var mjög sérkennilegt. Hún í biblíubeltið og bara svona ljúku við hérna svona kveðjur þess tíma. Já. En ef við fyrir nú í samtímana því að við vorum að ræða kjör öryrkja sem náttúrulega versti óvunnur aldraðar og öryrkja náttúrulega þessi verðbólga sem hefur geisað. Þannig vonandi að Seðlabankinn lækki vexti duglega núna. Það er mikilvægt, maður finnur það bara á samtölum við fyrirtæki að það svona byrjað að menn finna verulega fyrir þessu núna. Stórum kontrollant var að segja 50 manns í dag eða ekki. Atvinnuleysi tvöfaldaðist milli mánaða. Þannig að það er auðvitað svona hart í ári hjá mörgum fyrirtækjum og ekki síst heimilum sem að borga hærri vexti núna af húsnæðislánum. Og þetta er náttúrulega aðalverkefni samtímans. Ef við svona reynum að koma okkur inn í 18. nóvember 2024. Ég held að það sé 18. Ég held að svo mikið að lesa 18. Getur ekki skoða hana svo að læta henni. En það er alltaf mikilvægt að ná niður þessi verðbólgu. Það er ýmsar áskoranir sem eru framundan og fyrirtækin í landinu hafa staðið þetta af sér alveg ólíkindum, bæði við hugsaum þessi áföll eins og COVID, Grindavík, verðbólga, háir vextir. Og ég er náttúrulega bara aðdáin af fólki sem að reka fyrirtæki og eru frumkvöðlar og ég stundum alltaf hræddur þegar stjórnmálamenn fara að tala að skattleggja fyrirtæki meir og þá unga fólki okkar sem vel mentað, þá kannski fer það ekki að stofna fyrirtæki, það verður ekki til nýtt kontrollant eða keresis eða annað slíkt. Þannig að við erum búin að byggja hérna frá 1900 eða fyrst um talum 18. öldina þar sem við erum með sjávarútveg sem var okkur aðal frum atvinnuvegur. 1969 fáum við orku frekan iðnað með álverinu í Straumsvík og svo maður segja sem svo ef við sleppum bankabyggsunu þá er túrismin í raun og veru að ferðarþjónustan í raun og hefur bara byggst í raun frá 2015. Þetta er 9 ára gömul atvinnugrein í þessu formi þó þessu til heimildir í Sturlungum að austmenn hafi komið hingað en það í þessum sem atvinnugrein er þetta bara mjög ung atvinnugrein. Það er bara innan við áratugs gömul stundum tölum við svo þetta sé bara sem hafi verið hérna með lengi þessi miklu vöxtur og þessi miklu áræðinni 50.000 túristar árið sem ég fættist 1970. Ég man eftir því þegar einmitt talandi við hrun þá sá ég jeppanir í bæ og hafa svona tussað á hliðina á honum svona gult spjald 250 euros to glacier gas only já. Þannig að við erum búin að breytast í þessu þessum enn þetta bara eiga fyrir díselnum og bílnum þetta er bara upp á fjöll í alvöru atvinnugrein og þannig er þessi þriðja stóð sem við erum í útlæningi og fjórða stóðin sem við erum með núna er eins og lyfjaiðnaður, það er tölvuleikir og það er eins og hugverkaiðnaður eins og keresis að því allir þessir þættir, sjávarútvegurinn algjörlega bundin við hvað við getum aflað miklu. Þannig að maður raun og segja að kíló á mann sem við veiðum eftir þess að við fjölgum og fækkar kílóan per haus.
En hver er að tala um að skattleggja þetta meira? Til dæmis við heyrðist bæjarfulltrúi á Samfylkingunni Seltjarnarnesi tala um að hækka skatta. Og það er mikið, sko skilningur líka á því, hvernig þessi skattaskilningur er ekki mikill, en hins vegar þá kannski er komin tími held ég að við hættum að lappa kannski endalust upp á kerfið þetta system sem við trúum á og skoðum systemi, hvað er systemið að færa okkur og hvað er það að taka frá okkur. Að því að svona monetized, svona þessi pæling að í rauninni að allt er vara, er líka ekkit, sko, það var lengi vel sem við seldum flest, en síðan fórum við að selja allt. Og ég held að það sé hluti af í rauninni okkar bara óhamingju sem mannkyns að vera þar og þá er ég ekki að gera neitt, þá er ég ekki að segja að mig ekki selja fólki í hluti og það sé einhver sem gerir eitthvað. Ég hef ekki þannig trú á að lífið sé þannig að við getum öll verið í rauninni gamli bara hérna við erum algjörlega hér. Svona, og þetta línan, við erum öll saman, öll í jöfn og allt það. Ég held því miður að bara saga mannkyns og okkar sé þannig að við bara höfum ekki náþangað og kannski eigum ekki að náþangað. En þessi staða, þetta sem þú ert að lýsa, þessi fyrirtæki sem eru hérna einhvern veginn, að selja okkur líf, selja okkur þetta, selja okkur heilbrigði, selja okkur óheilbrigði, selja okkur allt þetta. Er þetta kannski hluti vandans? Að við í rauninni þessi stjórnlausa, sko, og nú má maður bara sletta hérna nýfrjálshyggja, fyrirgefðu, það er bara það sem þetta er. Frá því að við byrjuðum hér bara að trúa á þetta svona algjörlega. Án þess í rauninni að taka inn alla þessa innbyggðu galla kerfisins sem að kalla yfir okkur svo margt, svo margar aukaverkanir. Þó að verðbólgan á Íslandi séu þetta miklu eldri heldur en nýfrjálshyggjan, hún er náttúrulega algjörlega stórkostleg, en það er líka bara vegna þess að við höfum bara verið með kerfi sem að er einhvern veginn bara því miður svo vanþroskað að einhverju leyti að það bara var alltaf þetta. Við vorum með sjávarútveg sem var einhvern veginn algjörlega vonlaus í rauninni á þeim tíma, bara ofveitum og hérna landbúna sem væri svona var, en svo bara fórum við að laga hluti, en við erum í þessum sporum ennþá að okkur líður ekkert sérstaklega vel, við erum með vanda barna, við erum með vanda samfélags og allt þetta, samt eigum við ótrúlega mikið af peningum. En hvað erum við að gera, þú veist, og mér finnst þetta svona eitthvað svona, sko þetta þurfi líka að vera svolítið bara svona, sko, spurning, er þetta rétta leiðin? Eða bara mistu við þetta svo lítið þegar við bara fögnuðum Frídmann og Einbreiðinni og sögum að þetta veri framtíðin? Er það, getur það verið? Mér finnst alltaf að spyrja svona pínu heimspekilegra spurningar án þess að fara og segja að ég sé hérna Stalín, sko. Það er ekki það sem ég... Við erum að tala um eins og hugverkaðinari sem er nú svona nýjasta stóðin í hagkerfinu. Hann er scalable, hann er ekki háður auðlindum landsins eins og ferðaþjónustan, eins og orkan, eins og fiskveiðarnar. Þannig að við erum allt í einu komið fyrirtæki sem er eins og þú þekkir úr tónlistarbransanum, þú framlegir eina plötu og hann verið meðsöluplata, þetta selja hana mjög mikið, þannig að við erum allt í einu atvinnulíf verið breyst og þar með, ég meina það að loðnan kom ekki, ég meina að gengi krónur hekkaðist ekki, ég meina bara þegar maður var barn og bara, þú veist, að loðnan kom ekki, þá fjall krónan eins og steinn. Við erum með miklu tryggara atvinnulíf og það er hlutverk stjórnmálamanna að búa til regluverkið og umhverfið til að fyrirtæki og atvinnulíf geti dafnað í samvinnu við allt sem þarf að gera. Ég er sammálaður, ég ætla líka bara, þú veist, ég sé alveg, og það kom kannski nú að því að ég, eins og ég sagði þann, ég held að sé margir sem er að sletta þessu fram hérna með skattana á fyrirtækinu og þetta, þau skilja ekki endilega reksturinn allan. Þau eru alltaf að hugsa samherja þegar þau hugsa fyrirtæki. Og það þarf líka að hugsa fyrirtæki miklu meira en bara samherji. Ég held að sé ekkert mjög margir sem er að sletta frá, því þið verið vera bara svolítið sammála. 90% allra fyrirtæki á Íslandi eru bara með innan við þrjá menn í vinnu eitthvað. Já, en ég held að sé nefnilega enginn af til dæmis vinstriflokkunum eru ekki að tala um að skattleggja meira þessi fyrirtæki og þessi nýsköpunarfyrirtæki, heldur einmitt fyrirtæki eins og samherji og stór fyrirtæki sem að sko samkvæmt lögum er búið auðvelda skatta undanskot og fá afslátt og svo leiðis, þannig að það er, ég held að það sé áskorun í dag og ég held að það sé, við erum búin að sjá að það, við fengum ekki alveg af kökunni eins og við áttum að gera, þannig að við þurfum að endurskoða það allt, en ég held að þetta sé svolítið svona miskilningur að tala um þetta skattamál, að vinstriflokkarnir séu allir alltaf að fara að skattleggja. Ég veit að það er ekki það að ég er að tala um það sem ég las þetta nefnilega, ég sá hvað það verið að tala um þetta nákvæmlega þetta dæmi sem hann var að vísa til,
að það var bæjarstjórinn á nei, þetta var bara, sko, það kom í rauninni skilningur á að breyta ákveðnum þáttum að halda það sé bara virki bara þangað. En ég sjálfur er algjörlega á því að skattleggja þá sem að eiga þessa peninga og það þurfi í rauninni, það er bara þessi stjórnlausa auðhyggja hefur gert það að verkum að það er, þú veist, þetta er bara gert mikil vandræði hér. En skiptir ekki svolítið miklu máli? Hvaða skattalag við erum að tala um? Það má ekki gleyma því að skattar og fyrirtæki var hækkaður núna. Það var hækkaður, það var settur auka skattar út af Grindavík. Þannig að það er náttúrulega svo sem ekkit, og svo er núna verið að ræðum að skattleggja orkuiðnaðinn, þannig að það er á dagskrá. Þannig að það er, og svo náttúrulega er fiskeldi líka, þannig að það er En íslenskur almenningur hefur aldrei borgað skattinn. Íslenskur almenningur hefur borgað brúsandaldið vel. En sko við líka tölum skatta eins og þetta sé einhver sko hryllingur. Sko það er svo furðuleg mennloka þegar maður fer síðan, en svo koma sömaðar eins og ég nú svo sem bent á það. Ég held að allir þeir sem ég þekki sem er rekstir eru báðnir og búnir að borga sína skatta. Við erum í kosningabaráttu og hugsaum kosningabaráttu, þá kemur alltaf þetta. Þeir ætla að hækka skatta og þeir ætla að lækka skatta, þið vitið, og þá lækka skatta eru þeir sem segja að það er náttúrulega slæmt að hækka skatta. En akkur er það slæmt? Ég meina þegar barnið þitt kemst ekki þangað sem það á að komast, þegar barnið þitt er veikt og kemst ekki þangað sem það á að komast, þegar þú ert á bráðamóttökunni og kemst ekki að, þegar þú ert í skólakerfinu og þér finnst eitthvað að vanta, þegar vantar þjónustu, þegar vantar þetta, þá eru mjög margir af þeim sem að gagnrýna kerfið hvað mest, gagnrýna skatta hvað mest, segja, kvarta ég blundaðu, segja, hér er bara þjónustu skortur, hvaða fyrra er þetta, en skilji ekki samingi hlutana, samfélag hlutana. Ég held að veri holdt sko fyrir stjórnmálastéttina líka að breyta lögum, hann að launaseðillin sé settur þannig upp að þessi menn sjáu launatang gjöld, sjáu þennan halva rittara sem þeir með, sjáu húsaleguna sem þarf að borga niður í bæ, þá held ég að það er þessi hár prís á hverjum alþingismanni. Þannig að þegar menn fara að leggja 30%, 50% ofan á launin, pluss skrifstof og dýrastastæði í bænum, pluss aðstóð og ýmislegt annað. Hvað þarf hárgreiðslumaðurinn að vinna mikið til þess að vinna fyrir þeim launum? Það er auðvitað á 300 tímar á mánuði, sko, alveg pottþétt. Ertu að meina yfirbygginguna í stjórnsýslunni? Nei, það er bara þú þarft að borga. Þú fær einað upp á launaseðlinni, svo borgar skatta, en þú þarft að borga í raun og veru orlof, í raun og veru segja kannski 30-40% orn á launin, lífeyrissjóð, allt sem þú þarft að greiða. Og svo er eins og kom til mín maður sem var að hjálpa mér með að pússa parkett hjá mér og hann var að segja sko þegar hann kemur og heimsækja þú veist, þegar að pússa parkett fyrir fólk sem vinnur hjá opinbera, þá var það alveg hissa á verðinu og hann gerði þeim grein fyrir því að hann fær svona rúmlega helming fyrir skatt í launaumslagið. Að þið hittir allt, virðisaukaskattur, það er launatengjöld, það er kostnaður við reksturinn svo framvegis. Þannig að eins og Grímur er að segja að þeir sem eins og hann hefur staðið í rekstri, hann veit alveg fullkomlega hvaða álögur er á, en það er eins og menn átti sig ekki á því að þeir sem er að rekka fyrirtækin, þeir sem eru hárgreiðslumenn, iðnaðarmenn, ýmislegt annað, þurfa okkur finnst þetta hátt, en það bara fer meira að menna allt til þess ofnbæra. Ég hef ekki mikið vit á sköttum, sko. Ég veit bara ég borgar skatta og svona, en skattur á fyrirtæki þarf ekki bara að þrepaskipta hánum svolítið bara eftir stærð og hagnaði fyrirtæki, eða er það ekki eitthvað svona lausn? En svo finnst mér þetta alltaf bara líka rosalega svolítið, ég get kannski ekki beint sagt fyndin, en pínlítið skemmti ég mér, að því sko, hægri flokkarnir, þeir eru alltaf ásaka vinstri flokkarnir bara alltaf hækka skatta, en skattakóngarnir samt sem að hafa hækka skatta mest einmitt hægri flokkarnir. Og svo alltaf bara við erum að lækka skatta, en þeir eru alltaf samt sífellt að vera að setja á okkur óbeina skatta. Við erum að borga í heilbrigðisþjónustunni, þetta er óbeinn skattur. Þeir ætla að fara að setja vegtoll á, þetta er óbeinn skattur. Það er skattur á bensínu okkar, þetta er óbeinn skattur.
kílómetragjald, þetta ekki óbeint skattur? Ég get talið svona endalaust áfram. Þess vegna finnst mér þetta fáraleg umræða og hlægileg því að það eru þeir sem eru að hækka skattana, ekki vinstra fólkið, og að við vinstra fólkum við tala það að við viljum að fólk sem er hérna sko þá svo mikið að peningum skilur að hérna það mun aldrei geta nota það alla lífsæfina sína að við viljum hérna að þeir borgi meira til samfélagsins. Mér finnst þetta bara kjánaleg umræða en einhvern veginn missum við okkur alltaf í eitthvað rifrildum þetta. Það er auðvitað þetta sem að þetta liggur að það er bara búið að rannsaka það er bara að líta línuliritin eru bara klár að álögur á þá sem að eiga mest það við dreigja úr þeim og álögur hafa hækkað á þeir sem eiga sko minnst og svo þessi milli það er auðvitað vandinn. Við þurfum að snúa þeirri hugsun við og reyna að skilja það er ekkert rangt við það og við þurfum ekki að láta Warren Buffett segja okkur það sem að virðist nú vera, það er ekki fyrir að þeir segja þetta sjálfur sem eiga alla peningana segja bara þetta er bara fáránlegt að við séum að borga svona lítið. Þetta er alveg hér og það er hér á Íslandi sem þetta er svona, þetta er ekkert, við erum ekki að tala bara Bandaríkin, þeir sem að eiga hafa, og það er þessi í rauninu, þess vegna kannski hægt að benda á þá sem að ráða hér núna að þetta hefur gerst á þeirra tíma að þeir sem að eiga mest þeir borga minna og þeir sem að eiga minna borga meira. Og þeir borga líka fyrir það með geðheilsu sinni, er það ekki? Því þegar við tala nú það að þetta, sko, það sjáist svona frekar glögglega samhengi að milli verstandi geðheilsu og kannski bara heilsu Íslendinga og þess að verstandi fjárhags og svona Sko allur þessi samanburður, allt sem við erum búin að búa til með þessari svokallari, það sem ég fer aftur inn í þetta, þessu svokallari nýfrjálshyggju, það eru þetta þessi, þú veist, þetta samfélag eru þetta bara mjög heilsu fjandsamlegt. Menn geta ekki verið að, það er bara þannig, við erum í stöður í samkeppni allt, hvernig við lítum út, hvað við gerum, þú veist, hvað við erum að horfa á, hvað við erum að tala hvort við séum fullkomin eða erum búin að gera mistök, þetta er allt sett á einhverju svona lóðarskálar, einhver sem er hægt að selja og það eru þetta bara, við erum bara að horfast í augu við það og það fylgir og svo jaðarsetning sem fylgir því fátækt fólk, hvernig líður því og svo eins og ég er líka búin að benda og fólki sem hefur allt, þá kemur firringin og hún er ekkert betri fyrir geðheilsuna heldur en allt þetta En það átti nú að kjósa geðheilbrigði á tímabili allavega var það svona svolítið það rætt finnst þér það hafa skilað sér inn í kosningabaráttuna eða finnst þér að það ætti að vera kosningabaráttuna? Það hefur reyndar, ég verð að játa og ég auðvitað fagna því, ég lít svo á svo sem að geðhjálp og fleiri sem hafa verið að tala þetta, það hefur verið talað víða. Við tölum geðheilsu sem er gott og þetta er alveg komið á dagskrá með þeim hætti að það er verið að nefna þetta. En við þurfum líka að horfa bara á þetta, þetta er miklu stærri mynd, þetta er ekki, við styttum ekki bara einhvern biðlista, þetta er miklu meira. Það var hérna við rauða bara verið... Sammála grími, þetta er alltaf stór áskorun, geðheilbrigðismál og það snertir alltaf flesta fjölskyldur á landinu, sko. Þannig að það er bara okkur öll. Það er þannig og En það er svolítið sérstaklega hvað er þetta að gera það flokksmáli, sko? Þetta held ég sé komið alveg á almanna sem meturheringi þeimni við þetta lengur. Ég hef nú framleiðað kvikmynd sem að fjallar þessi mál verður frumsýnd búin eftir áramót. Ég menna Friðrik Þór Friðriksson gerði Engla alheimsins sem ég held ég hafi gert mikið kraftaverk til að koma þessu málum á dagskrá. Og þannig að það er svona ég ansið mikið af vinur sem eru geðlæknar þannig að þeir hafa verið miklar áhyggjur af þessu og þetta er stórt mál og það verður að Ég var einmitt að klára grímur á þakkir skildar og geðhjálps fyrir að halda þessu á lofti. Ég var einmitt að klára áfanga núna upp í háskóla sem heit greining og geðræn með vandkvæðum og það var mikill snillingur að kenna okkur geðlæknir og hann einmitt talaði það að Ísland væri svona 30 árum eftir í geðheilbrigðismálum miðað við Norðurlönd og ég myndi svo gjarnan vilja fá hennan mann til þess að geta pikkað hans meira í vitneskjuna hans og hann
hann hefur sko mjög góða sýn á þetta og ég veit hann hefur sko mikla skoðunar og lausnum þó hann hafi ekki endilega vilja vera að flagga þeim en þá var hann alltaf svona en hugsið þetta út frá svona og svona og þetta svona opnaði huga minn rosalega mikið fyrir að því ég veit að við erum í geðheilbrigðismál á Íslandi eru bara í ruslinu sko. Ég veit það en maður hefur einhvern veginn alltaf bara og hvernig getum við lagað þetta kannski ekki haft nógu góða svona sýn yfir það hvernig við getum lagað þetta en þess vegna þurfum við fá svona snillinga á borðið sem að hafa lausnir þó við þurfum ekki að fara eftir þeim einu öllu en svona snillingar eins og þessum kennari sem var hana getur gefið okkur hugmyndir að betri lausnum til þess að hjálpa til við að leysa þennan geðvanda hérna á Íslandi og hvernig eigum við að vinna með hann og hérna, þú veist ég sakna þess að svona hérna snillingar vilji vera sé ekki að tala við okkur þetta staðan fyrir þeir velja það að vera bara eitthvað stær í felum. en kannski, sko, þarna kannski líka, mér langar aðeins að því að við rættum hér áðan að tala hérna breytingu örorkulögum og hérna og hvernig þau eru sett upp og þú talaðir í rauninni að kalla öryrkja borðinu. Við erum hins vegar allt og mikið að kalla einmitt á geðlækna, sérfræðinga, svo kallaða, í það að segja hvernig hlutir eiga að vera og við treystum og trúum af því að það gerum við þetta okkur og sérstaklega læknar, við trúum læknum en ég kalla að það er fínt að fá hann að borðinu en á móti þá þarf að kalla á borðinu fólk sem hefur reynslu af því að við hlustum svo lítið á við erum og það sem við eigum að gera meira bara í öllu að hlusta á reynslu annað. En þetta nokkuð, sko, útilokkur eitt nokkuð annað. Þegar við tala sérfræðinga. Þetta heitir co-creation. Já, með ekki sérfræðingar og almenningur vera. Hvað segir þú þetta, Þórunn? Svona, þú ert nú sérfræðingur, þú kallast á sérfræðingur. Ég kallast sérfræðingur, já, jú, ég minnist þess í gamla daga þegar ég var að vinna á Landakoti, það var rétt áðan að sjúkrahús sem voru sameinuð. Við hefðum náttúrulega ekki hugmyndum það að það stæði til að þá var skurðstofan tekin algjörlega í gegn af einhverjum sérfræðingum en ekkert okkar sem að vinnum á gólfinu það var ekki talað við okkur þú veist, betra að hafa vaskana svona, betra að komast inn þarna, hvernig best að nálgast sko sterilar hluti og við komum að þessum svakalega fínu skurðstofum sem síðan voru 2 árum seinna sko rifnar að það var búin til legudeild that's another story ég man alveg eftir hvað við vorum sko móðguð að það skildi enginn spyrja okkur já, nákvæmlega hvernig viljið þið hafa þetta voru ekki nema 4 skurðstofur, þetta pínu lítið skilur þannig að það hefði verið hægt að spyrja okkur hvernig finnst ykkur þetta ætti að vera að þetta ykkar vinnustæður en það var bara eitthvað verkfag fyrir því að einhver teknistof út í bæ sem að fengi þess að gera þetta eflaust best og mætasta fólk eflaust en af hverju enginn spurði okkur hvernig vinnustæðurinn okkar gæti verið betri það finnst það svíður ennþá pínlítið en það er einmitt þetta sem man stundum hugsaði mér þegar verið að tala sko sérfræðinga stundum það ekki sko það hvorki hlustað á almenningu eða þá sem hafa reynsluna en ég kannski á sérfræðinga á því sviði heldur einhverjir aðrir ég veit ekki ég ætla ekki að gera lítið fyrir einhver verkfræðingum eða ég veit ekki það er náttúrulega líka sérfræðingar en það er kannski bara út af fyrir sig vönturinn á samræðinni sem það er þannig og það er auðvitað og þetta er alveg rétt það er svo gott þegar við komum öll að borðinu bara öll með okkar reynslu og það eru í þessu aðstandendur líka og fleiri en það er bara ein góð saga sem lýsir þessum hún að segja. Það var einu svona hjartadeild í Danmörku þegar ég átti heima þar og þar var læknir sem var yfir þeirri deild og hann hafði hana bara eins og hann taldi hún ætti að vera. Svo fékk hann hjartaáfall og fór sjálfur í gegnum alla deildina og þegar hann kom út úr því ferli þá breyttist deildin algjörlega frá grunni og þá var hann búinn að hafa glerun hérna gjörðu svo vel, nú ert þú læknir og ég er sjúklingur og svo er ég aftur hann læknir hann sá þetta með þessum það er þetta besta leiðin
og það er alveg þannig að þeir eru fullt af fólki sem eru geðlæknar sem hafa í rauninni sín á hlutina, hún er í rauninni bara frábær og eins einhverju sem er notandi eða eitthvað að kallast eða hefur ekki jafn góða sín. Hvað er góð sín? Það er hans sín og hún getur, maður þarf að hlusta á sem flestar svona sínir. Að fá svona einstakling á borðinu sem hefur starfað á hinn Norðurlöndunum, þann veit hvað er verið að gera þar, fá svona einstakling í samvinnu mitt við notendur og aðstendur og ég held að þannig sé hægt að finna gott kerfi, allavega mun betur heldur við höfum í dag. Þú veist, svo bara hægt að þróa hlutin alltaf áfram, skilur, að því mér finnst við stöðnum svo oft, við erum búin að ákveða einhver eina lausn og svo nátt að vera og svo bara virkar ekki neitt en við ætlum samt að vera að verja þetta, sko. En við erum hérna í kvöld búin að, ég myndur að segja, við erum bara frekar duglega bara að koma með sem er iSafe og alls konar mál sem við erum að afgreiða, en er eitthvað svona sem að þið saknið úr núna kosningabaráttunni? Saknið þið frekari skandala, því núna er allmis bara Þórður Snær, hún var slátrað þarna og það var eitt skandal. Sem mér fannst vera skandal, algjörlega. Skandal að slátra honum vegna skandals. Já, þannig að það er einmitt hver skandalinn sem rekur annan. Já. Af hverju fannst þér vera skandal? Vegna þess að sko, umræðan, samræðan í samfélaginu fyrir 25 árum síðan, hún var allt önnur. Þegar ég var klippin í rassinn 20, þá sneri ég bara upp á mig og sagði, heyrðu, hætti þessu. Og end of story. Núna, ef að, sko, þetta hefði gerst í dag, þá er þetta meiri hátt á mál. En, sko, nú skal ég segja ykkur sögu. Einu sinni var ég í Dakar, í Senegal. Og ég var svona að reyna að átta mig á borgin og hvar ég ætti heima að miða við aðra staði og svona eitthvað og ég stend fyrir framan stóra umferðargötu, mjög stóra umferðargötu og ég er að veltaði fyrir mig hvernig ég á að komast yfir götuna. Og þá kemur einhver og tekur svona í hendina á mér og leiði mig yfir götuna, það var svona 2 metra hár maður og leiði mig yfir götuna og segir síðan, eigðu góðan dag og svo bara hvarf hann. Ef þetta hefði gerst í dag í Reykjavík, þá hefði hann verið kallaður, sko, ég veit ekki hvaða dónakall hann hefði verið kallaður, hvaða orð hann hefði fengið á sig fyrir þessi káf. Þannig að þess vegna finnst mér, ég er bara svo gömul í hettunum, mér finnst þetta, sko, auðvitað umræðan, sko, niðrandi umræður hvern fólk á ekki eiga sér stað. En það þarf að vera einhver millivegur og mér finnst þessi millivegur, mér finnst það annarkvort, mér finnst þetta bara, mér finnst viðbrögðin vera allt og hörð. Af því þetta er eitthvað sem gerist fyrir 20 árum síðan. Af því að eigum við ekki að fyrirgefa fólki sem biðst afsökunar á hegðun sinni, er það ekki það sem þetta gengur allt saman út og að biðjast afsökunar og að fyrirgefa fólki? Mér finnst það. Jú, ég er alveg sammála en kannski það sem að það er að hugsa líka og ég held að þetta kannski vonandi kennir okkur það að við erum eins og þetta fermingaverslu Ísland sem við erum. Við erum öll einhvern veginn bara á morgun að þá er einhver náinn manni komin í eitthvað mikið vesen og eitthvað svoleiðis. Við verðum að vera svolítið samkvæm í því hvernig, sko ef ég ætla að vera þessi sem að dæmi allt og alla að þá er það auðvitað, þetta er alltaf svona, maður bendir og það eru 5 puttar sem koma tilbaka og það er það sem er vont. Í þessu máli kannski er það þannig að þetta er nú ekki alveg svona gamalt, þetta voru síðustu færslu 2007 sem er ansið nálægt finnst mér í tíma, en ég sjálfur, ég geri, fólk má bara, þú veist, ég held nefnilega að fólk getur skipt skoðun, ég held að fólk getur breyst. Já, ekki líka. En vandinn er kannski þetta, þarna var maður búinn að beita mælistak og annað fólk mjög mikið, svona og þá er þetta, og svo ferði í pólitík og þá kemur þetta upp og þá er mælistikan dregin aftur upp, er þessi mælistika bara á þig og þig en ekki mig og maður sér þetta líka eins og í MeToo-málum annað, það að ég stend með þolendum og svo gerist eitthvað nema þú veist, þegar maður er búin að vera að dæma ykkur öll hérna, svo gerist það bara að ykkur mér nákomin er komin í þessa stöðu, hvað sem að við erum átt okkur að þetta er lítið samfélag og þetta getur átt við okkur öll einhvern veginn, ekki það að ég held samt að eigi ekki við okkur öll að því við erum nú flest kannski vonandi þannig að við séum ekki að skrifa svona allt það. En við skulum fara varlega með dómana, ég er sammála því
En þegar mælistikur eru dregnar upp og þá svo erfitt að segja nei, það má ekki nota hana núna sko. Það svo erfitt sko. Það Já, mér finnst bara dómharkan hún hún vera óþarflega mikil Já. Í þessu litla samfélagi. Já, það sem ég finnst líka einmitt svolítið skrítið þegar að vera sko kannski dæma gæði fyrirgefningarinnar en svona eins og einhvern veginn horfi augunar og ég ætla að vita hvort þú ert að yðrast alveg nógu mikið en kannski bara það ekki líka þetta svolítið erfitt að meta réttmætt umræðunar af því að hún akkurat á þessum tíma og í þessu samhengi, hún inn í kosningabaráttunni og þess vegna svolítið erfitt að svona, að því að þetta líka skandallinn með Jón Gunnarsson og þannig njósnaran var nýbúið og svoleiðis að þetta svolítið svakalegt leikrit svona, hvað skandall Það akkurat það sem að mér finnst þetta allt sem að vera leikrit vegna sem ég hef á tilfinningunni að það sé í raun og verið að undirbúa stjórnarmyndun fyrir kosningar. Það mín tilfinning. Þetta bara eitt stórt leikrit og svo dregin fram einhver skandall svona til þess að hressa aðeins upp á þetta. En það vitlaust gefið og það búið að gefa. Það mín upplifun. En vonandi Ég mættir að kjósa vonandi hef ég rangt fyrir mér þetta mín til en þá líka einmitt umræðan spillingu og samtryggingu sem meira heldur bara að við séum saman í fermingaverslu og þekkjum hvort annað og þurfum að vera umburðarlynd og séum hugsanlega meðvirk það notað sama, já það auðvitað líka en svo líka þetta náttúrulega bara dæmin það svo stórfelld samtrygging sem á sér stað sem að kallast bara líka spilling en hver saknaði nú svona annars? Eitthvað sem virkilega bara hefur gleymst? Það náttúrulega við erum búin að tæpa á ýmsu heilbrigðismálum, ekki heilbrigði og ýmslegt annað og málefni öryrkja en það svona kannski mikilvægast náttúrulega kannski að horfa á ég held að mál nummer 1, 2 og 3 það að fólk mun líklega kjósa með veskinu. Það verðbólgan að ná henni niður, það vaxtastig í landinu sem sko rópandi á okkur ungt fólk getur ekki eignast húsnæði það stendst ekki greiðslumat við gátum gert þetta í gamla daga allan ég og Grímur svona látið einhvern millifærin á reyninginu okkur og selt bílinn og keypt hann daginn eftir Já, maður var alltaf í einhver svona bygsi og en núna það ekki hægt computers as no það þessi húsnæðismál og hvernig unga fólki okkar kemst inn á markað og hvernig höldum við í landinu það bara svo að fara ekki eitthvað annað það eru máli eins og bara ríkisfjármálin það þarf að skoða þau það þarf að og ég sá að Gunnar Smári var að tala það að væri tækifæri líka til þess að taka til þannig að ég að sammála honum við því þannig og það eitthvað sem þurfum að gera og við erum búin að vera að auka við skuldir hér í COVID og fleiri málum og við þurfum að fara að vera með ráðdeild og sparnað og finna leiðir til að gera hlutina betur fyrir sömu peninga og það held ég sjálf að hægt það við erum að sjá stórkostlegar breytingar varðandi gervigrein, tækninýjungar sem að geta leyst ýmislegt af hólmi og ef við erum skynsam í þessu eins og Íslandingar hafa verið skynsamri í mörgu, ég menna sjáum bara til dæmis eins og orkuskiptin sem við vorum með hitaveitu hér í borginni þetta náttúrulega sko hvernig hefði orkureikningur heimilina hefði verið að greiða sama verð og þjóðverjar eða ég var normenn þannig að það er svona ýmislegt sem gott hérna en þetta er kannski aðalatriði sem við þurfum að horfa ég var nú að skoða útgjöld sko Íslands ég held að það sé tæplega helmingur sem að hið opinbera þess ríki og sveitarfélög eru að landsframleiðslu hér á Íslandi sem er svipað og Danir en Danir reka heilan her og svo greiðum við líka fyrirfram í lífeyrissjóð þannig að við erum voru fyrirfram greiðum í lífeyrissjóð meðan að margar aðþjóðir greiður ríkissjóði lífeyrir. Þannig að ég ætlum að horfa á það sem er vel gert og ég held að sé ekkert, það er eins og kannski kostningabaráttan svona kannski svona daufa því þetta er allt saman svona lúxusvandamál einhvern veginn. Já sko, en ég vil taka það fram að sko að koma tilbaka til Íslands er alltaf gaman. Landið er alltaf fallegt en það er fullt af hlutum sem við tökum sem sjálfsagðan hlut sem eru dásamlegir ég
geng labba í sundhöllin og þar kaupi ég mér árskort fyrir 5.000 kall. Þetta náttúrulega bara djók. Ég get fengið að fara í sundlög einu svona á dag og í heita pott og það allt saman hreint. Oftar á dag. Það er allt hreint, það er allt tipp-topp, það er allt sko algjörlega fullkomið og fallegt líka. Og það kostar 5.000 kall á ári. Það er ekki neitt. Ég labba niður á Borgarbókasafn og fæ mér bókakort. Það kostar mig ekki neitt. Þetta er algjör lúxus. Ég labba niður Laugaveginn og það sést ekki snjókorn vegna þess að það er allt sem hann upphitað. Skilur, ég kem náttúrulega frá vanþróuðum löndum til margra ára en lúxusinn sem við höfum hérna er alveg svakalegur. Það þarf bara að dreifa svolítið auðnum og gera það er það, en við höfum það alveg svakalega gott. Flest. Það þarf bara að bæta stöðu þeirra sem hafa það ekki gott. En það er allt til staðar hérna. Fegurðin og fólkið og borgin og þetta, ég meina, það er ekki hægt að kvart yfir þessu, krakkar. Nei, en svo er náttúrulega að tala um útlendingamálin svokölluðu sem voru svolítið ég held að menn sé nú svona frekar farnir að bara hætta að tala um þetta sem einhver kosningamál, þessi útlendingamál og Já, það reyndist vera, útlendingarnir reyndist allt sem að vera Úkraínumenn og Venesúelar. Þau eru upp á staðið. Það var nú svolítið kjánalegt. Þetta var líka bara svo, þetta er auðvitað, ég er ánægð með það því leiti, þó að segja, ég var nú á leiðin hérna, þá hlustaði ég á fréttir og þá var verið að tala, en mér finnst að sá flokkur sé einhvern veginn að minka svo lítið, svo sem talaði mest útlendingamálin, hann var að tala útlendingamálin og þessi ótti, það var þessi gengi og allt þetta, en það bara var að hræra öllu saman. Ég er mjög ánægður með og það var bara virkilega, það máli hrósa Sigurð Inga, hvort sem að þetta var kosningabrella ekki, þá var þetta allavega jákvæð kosningabrella að því hún breytti orðræðu. Hún breytti orðræðu þannig að það var eiginlega það er mjög erfitt að halda áfram að tala með þeim hætti sem að talað fólk og ég fagna því, mér finnst það bara vel gert og bara prika á það hvort sem það var einhver auglýsingarstofa eða einhver annar, það bara skiptir engu máli, það er bara allt í góðu. Allt sem auðvitað einmitt með mætti samræðunar ef það er hægt að breyta aðeins svona áherslum á svona stuttum tíma þá er það stórkostlegt. Mér finnst vanta miklu meiri umræðum húsnæðismál og málefni barnafjölskyldna, geðheilbrigðismál, bara málefni fólksins. Ég meina, getum við að hætta þessari skattaumræðu og allt í lagi að hafa hana með, en ekki láta hana stela umræðinni. Er ekki svolítið skrítið hvað þetta er eitthvað aðskili, efnahagsmál, skattamál og svo málefni barnafólks, er það ekki skattamál? Jú, þetta tengist það, en alltaf samt bara mér finnst alltaf einhvern veginn svo snúast að þú ætla bara að vera að hækka skatta þarna og eitthvað svona, tölum bara hvernig við ætlum að laga það sem við þurfum að laga og við vitum það alveg að skattar skipta miklu máli í því að bæta samfélagi. Skattar eru nefnilega notaðir til þess að byggja upp samfélag. Það er ekki allir sem skilja þetta, en ég bara sakna húsnæðismál, þetta er risavaxið vandamál sem við sitjum fram fyrir hvort sem það er að eignast húsnæði eða leigja húsnæði. En ég held að þetta sé nú svolítið, húsnæðismálin séu komin svolítið inn hjá öllum flokkum. Ég held að fólk sé átt að sjá því við erum komin í algjöru ógöngur. Já, ég held að við séum eiginlega bara þetta hér, við vorum bara, þú nú verið að spá mikið í þessu og ég svona held að við séum með það þarf að endurskipuleggja það hvernig við hugsum þetta, þessi eigna stefna og að þetta er ekki góð og líka, þú veist, ég bý nefnilega, ég var að taka þetta, ég horfi á hús á hverjum degi sem er í garðinn minn og þetta er bara svona hús og í þessu húsi held ég að séu hættu í 30 íbúðir. Þetta er ekki stórt hús sem eru svona hólfuð og það er ekki gluggar, þetta er bara svona hólfa niður, engar eldvarnir, skilur sem eru teknar út eða neitt og það er búið að benda á þetta hús, samt býr þarna ennþá 30 manns og þetta allir erlendir og njóta engra réttinda. Og maður velti því fyrir sig ég meina þetta er auðvitað afleiðing þess sem við erum að tala hérna, húsnæðismál, vextir, leigumarkaðurinn, þú veist hvað kostar að leigja og allt þetta og neyðin er þannig að hún kallar auðvitað á þetta. Þannig ég held að við erum öll einhvern veginn, það er bara spurning hvaða leið við förum að því, en ég held að valla sér nokkur hérna sem að sætti sér við það bara að þetta sé svona. Nei, þessi húsnæðismál eru margflókin og það hefur ýmislegt verið kannski gert, ég menna eins
Verkalýðshreyfingin hefur stofnað leigufélög svo Bjarg og svo lítið sko. Og lítið, en það er samt eitthvað. Það er eitthvað rúmlega að tæplega 7.300 íbúðir, 7.200 íbúðir í byggingu núna. Þannig að það er ansið mikið frambóð að koma. Svo á hinni liðinni segja framleiðendur húsnæðis að það geti ekki keypt að því standist ekki greiðslumat og það er alltaf út að háa vöxtum og fyrst og fremst. Þannig að svo hefur alltaf verið sett þessi hlutdeildarlán, stoppstyrkir, ýmislegt verið gert í þessum húsnæðismálum og það er skattfrjáls notkun séreignarlífeyrissparnaðar. En það sem að sér kannski í auknu mæli er það að foreldrar er að hjálpa börnunum sínum að kaupa og eiga hlut í íbúðum. Og það er náttúrulega, ég hefur náttúrulega alltaf þekkst en kannski meira mæli núna en oft áður og það er náttúrulega ekki gaman að vera alltaf upp á foreldrar sína komin. En þessi húsnæðismál eru vissulega, ég meina þetta er mál sem allir flokkar eru með og menn eru með mismunandi lausnir í því. Á framleiðsluhliðinni þá er lóðaverð orðið mjög hátt, hlutdeild lóðar í byggingkostnaði er orðið mjög hátt með það hvað það var áður og svo þarf náttúrulega einhvern veginn að leysa eins og til dæmis það þarf náttúrulega að bæta almenningssamgöngur, það þarf að efla byggðir hér í það sem að kalla kannski 50 frá Hvítá til Hvítár. Að það sé auðveldara með samgöngurinn eins og er náttúrulega verið að tvöfalda veginn upp á Bjárborg, Þorlákshöfn og Hveragerði og svo þarf alltaf að horfa líka til Reykjanes, það þarf að klára tvöfölduna þar og gera þetta einu atvinnusvæði og ég held að það muni líka laga húsnæðismarkaðin að hluta til. Það er bara takmarkað land hér á höfuðborgarsvæðinu. Sko, það sem hefur alltaf truflað mig að því að nú ólst ég að hluta upp í Svíþjóð og þar er leigumarkaðurinn að hann er bara sko dásemd. Þú velur bara í hvað hverfið þú vilt búa og þú borgar þína leigu og hún á ekki að vera meira en 25% af þínum launum og svo velur þitt barnaheimili sem hendar þinni leið í þinni vinnu. Af hverju óskopunum getum við ekki gert þetta? Við fórum ekki þessa leið, það er vandinn. Það er vandinn og við fórum ekki til með svo lífeyrissjóðin sem að lána megi ekki eiga í þessum félögum sem skrifa sér inn eins og lífeyrissjóðin í Danmörku sem ég talaði svo oft sem skrifaði bara hennilega það. Samfélagsleg verkefni, við höfum lært að reynslunni að þau eru ekki bara góð fyrir okkur og svona annað, þau eru líka góð fyrir fjárfestinguna, þau eru góð fyrir ávöxtunina. Lífeyrissjóðurinn í Danmörku sem að ég leigði af þroskaþjálfin fyrir 25 árum, hann er enn að leigja 10.000 íbúðir, að hann skilaði 6% ávöxtun á síðustu 10 árum, meðan lífeyrissjóðurinn í Reykjavík sem á bara kaupa, það sem á kaupa og við vitum hvað hann á kaupa, 4,7. Var það ekki breytt með minnir að Alþingi hafi breytt þessu núna lífeyrissjóðum mega fjárfesta í íbúðarhúsnæði núna? Já, en það má ekki fjárfesta í þessum, þetta er samfélagsdrifin verkefni, þetta er ekki, þau eru skrifuð niður, þetta eru verkefni þar sem í rauninni ég er að njóta ákveðna réttinda meðan ég lifi. Nei, en þannig líka verið náttúrulega ákveðin stéttaskipting sem kemur þá framlíklega í fermingaveislunni þarna að sumir foreldrar geta hjálpa börnunum sínum, aðrir ekki og þá er einhvern veginn í staðin fyrir að þetta sé á ábyrgð ríkisvaldsins að tryggja jafna aðgang. Það sem mér finnst svo merkilegt er þessi eignastefna sem hefur alltaf verið hér, þú átt alltaf að eiga íbúðina þína. Þar sem í þeim löndum í Evrópu sem ég hef búið og í Skandinavíu, þar leigir bara íbúðina þína og það er bara ekkert vandamál og þú ert örugg, þú getur fengið að búa í þinni íbúð, það er ekki hægt að segja þér upp, svo framanlega sem gengur vel og borgar leiguna. Af hverju óskopunum þarf maður að eiga að því að fara með húsið mitt í gröfina eða hvað er þetta eiginlega? Nei, við ætlum að vera með ég verð nú bara að nefna hérna í vikunni og næstu viku ætlum við að vera með umfjöllun húsnæðismál og svolítið svona markvissan hátt og fá líka fulltrúaflokkana og leigjendasamtakana einmitt til þess að reyna að sjá hvernig við getum bætt. Það hefur alltaf þótt á Íslandi svolítið púkó að leigja. Meðan í allir í Evrópu þykir það bara eðlilegasta hlutur í heimi. En þar erum við svolítið eftir og það er púkalegt að leigja, það er púkalegt að endurnýta, við erum ennþá svolítið þar. Og það er púkalegt að fara í strætó. Og allt þetta er raunverulega að nýta sér og eiga ár. En það kannski að húsnæði var líka eina leiðin fyrir fólk að verja fjármunum sína gegn verðbólgu. Já, það gæti verið. Það er sem að fólk tristir á steinsteypum. Já. Við völdum náttúrulega bara aðra leið, við fórum aðra leið bara strax í stríðinu, það breyttist svo margt hjá okkur í stríðinu, það er að meðan að þeir voru allir Stáning og þeir fyrir stríð í Danmörku og svona verkalýskratisminn hann bara hvarf
og við fórum hann var alltaf pínu undir og við fórum þessa leið að við fengum mikið af peningum, við vorum bara ekki kollektíft, komum svo úr svona þessu við urðum nýrík já og líka bara einhvern veginn eðlilega eins og út að segja, okkur leið bara þannig sem þjóð þetta var búið að vera ansi vont og þetta var ekkert sérstakt ástand hérna, við urðum bara vel rík og Ætlar að fara aftur kannski á 18-öldina? Ekki alveg þangað, þetta bara vera bara í þessari 20. og það var bara ekki þessi stemming, við fórum líka ég meina, ef þú lifðir ekki góðu lífi hér, þá varstu á sósíalnum í Danmörku, því hér var engin sósíal. Við vorum ekki meðslíkt. Það var ekki öryrkjar voru hraktir hér úr landi. Þetta var bara þannig kerfi. Þannig að margt hefur breyst til batnaðar með það. Við berum virðingu, aðeins meiri virðingu. En eins og Magnús að segja, nú kannski verið að kjósa það líka að halda fólkinu í landinu og það kannski stóra málið og þá ég nú nefna einn málaflokk sem hefur ekkert mikið verið rætt fyrir kosningur og það eru loftslagsmálin og náttúruverndin og umhverfismálin raunverulega af því að þau eru svo það er svo erfitt einhvern veginn að reikna þau það ekki hagfræðilega að reikna þau alveg inn í 18. nóvember 2024 Við erum nú að reyna en það er hins vegar það er alveg, við erum komið mjög framalega í orkuskiptum en við eigum eftir að orkuskipta í samgöngum, það er þá bílar, skipin og flugvélarnar en við getum til dæmis þessi rafvæðing hafna sem á leiðinni, það mun minnka kolefnisspor skipa mjög mikið ef það er hægt að stinga þessu stóru skipum í samband þannig að það er ýmislegt sem við getum gert og það verður mögulega gert á næsta kjörtímabili og ég held að þessi leið í orkuskiptun til dæmis Bandaríkja með bandaríska fjármálaráðuneyti hefur metið það þannig að svokallar Inflation Reduction Act sem var samþykktur af síðasta forseta að ábatinu honum út af MNA þessum loftslagsmarkmiðum séu 5 trilljónir bandaríkjadollara til ársins 2050. Þetta eru tölur sem maður skilur ekki. En það er þá líka, þá er minnað atburði eins og flóð, þar sem er að eyðileggjast hús og það fellibylum og öðru slíku og líka þetta er það sem kallar alþjóðlegur ávinningur. En vandinni bakslagi samt þannig að þetta er þannig að þetta var fyrir 4 árum eða fyrir 6 árum eða 8, hvernig þeir vorum að kjósa þá voru þessi mál heit. Núna þá alveg svo í Bandaríkjunum þá var kosið í hináttina og það, til þess að fara í rauninni að þetta er allt saman hók, þetta er allt saman bara vitleysa. Er ekki grænpáin aðalmaðurinn, hann Elon Musk? Já, en við treystum á sig að koma þessari jöfnu, eða þessu exi inn í hagfræði útreikningana, þannig að við fáum og Nei, þetta er mikilvægt mál og mikilvægt mál fyrir þetta er ekki bara tæknilegt mál þetta er náttúrulega bara líka hugarfarsmál þessi fjárfestingar sem erum að fara í orkuskiptum kannski annars það er heiminum eru líklega svo fyrir mig 18. öldina er með mestu fjárfestingar sem mannkynið staðið frammi fyrir sína innbyltingu þannig að þetta eru gríðarlega tækniframfæri sem eftir að sjá þannig að við erum kannski 18. nóvember erum við svolítið einhvern veginn í köllust á við 18. öldina að því að kannski erum við að fara að taka innbyltingin er að enda og við erum að byrja nýja byltingu Ímir er náttúrulega svo mikil renessans mann líka Já en ef við ekki að segja þetta gott í bili og við erum búin að vera bara ansið duglega að afgreiða stór mál og þakka við kærlega fyrir að koma og bara vaða inn í kosningaumræðuna og eiginlega bara svona kosningaumræðuna í mjög stóru og líka stóru og smáu samhengi. Grímur Atlason, framkvæmdastjóri Geðhjálpar, Þórunn Hreggviðsdóttir, skurðhjúkrunarfræðingur, Magnús Árni Skúlason, hagfræðingur hjá Reykjavík Economics og Þórdís Bjarnleifsdóttir, meistaranemi í félagsráðgjöf og bóndi. Takk fyrir að koma og ræða málin á líðandi stund 18. nóvember. En hlustendum og áhorfundum þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir, taka þátt í samræðinu heima. Pétur Fjellsteð þakka ég fyrir að senda þessa samræðu yfir til ykkar og bið ykkur að fara ekki langt því að við höldum áfram eftir smá frímínútur. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Og sjálfur fékk ég góða gesti í beina útsendingu. Þau Kristínu Völu Ragnarsdóttur, prófessor emeritu,
Tómas Ellert Tómasson verkfræðing, Starkað Björnsson menntaskólanema í kennaraverkfræði og þau ræða meðal annars framtíð unga fólksins, húsnæðismál og umhverfismál. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. En við hefjum leik á því að spjalla hér saman í klukkustund eða svo í beinni útsendingu og 4 góðir gestir komnir til okkar. Eins og alla jafna, við höfum gert þetta allar götur frá sunnudeginum þegar Bjarni Benediktsson lýsti því yfir að hann ætlaði að sprengja eigin ríkisstjórn. Og í kvöld hafa orðið hér með mér Starkaða Björnsson. Þú ert fyrrum þáttastjórnandi á samstöðinni hér og nú ertu þolandi, þú ert hérna í MR. Mikið rétt. Þannig að það er eins gott að reyna að virkja þig með því að draga þig í spjallþætti frekar en að þú gerir ekki neitt inn í herbyggi. Ég segi það, sko. Já, ég veit, sko. En þú veist. Já, ég geri voða lítið annað en bara fara á engar og spila töluleiki, sko, þannig að það er mitt gott að bæta til og skemmtilegt, sko. Og langt síðan þú gerðir síðasta þátt hér við Rauðaborðið? Jú, mikið rétt, sko. Ég var farin að... Sikki hálft ára eða eitthvað? Mikið rétt, sko. Ég var farin að sakna Rauðaborðsins og nú er ég komin áttur. Einmitt, frábært. Nú, hér er líka, ég er hérna í vandræði með tölvuskjáan minn. Hérna, Tómas Ellert Tómasson, byggingaverkfræðingur. Velkomin, þú kemur frá Selfossi, ekki satt? Jú, kemur allalega þaðan. Já, hvernig var heiðin? Hún var bara nokkuð góð, hálkublettir. Já, einmitt. En það var eiginlega meiri hálka hérna eftir að ég kom inn til Reykjavíkur heldur en yfir heiðina. Já. Og það reyði vel. Já. Og Jasmína Vatsjövík, baráttukona og stjórnmálafræðingur. Þú fluttir til fyrirheitna landsins Íslands, hvað, 80? Nei, 96. 96? Ég fæddist 81. Já, einmitt. Það er fínt að hafa þetta svona, smá millibilana. Já. Þú hefur áður komið hingað og alltaf fengur að því að fá sjónarhótt þitt. Já, þakka ég fyrir. Það er bara mjög gott að koma til ykkar og ræða stjórnmál. Einmitt. Og Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita. Já, góða kvöldið. Já, góða kvöldið. Velkomin. Og við erum svona einhverju leyti með Við erum einhverju leyti með sum ykkar hafið einhvern pólitískan bakgrunn, missterkan, það kannski skýrist hérna á eftir. En ég ætla að byrja á smá randi skoðanakannanir og svona, þú veist, hvernig þetta leggst í ykkur núna. Nú til dæmis á spursmáli á mbl.is í dag, þá var verið að fjalla svona veiknar skoðanakannanir, þú bætir alltaf við endalaust, leggur það saman. Og þeirra niðurstaða er svo að 3 flokkar verði stærstir, Samfylkingin, Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn. Mörkin geta verið svona 6%. Hvernig haldið þetta gangi eftir? Við byrjum bara þér, Kristín Vala. Já, ég held að fylgi sig ennþá mjög á reiki og mér skilst að það bil 3/4 kjósenda ákveði sig ekki fyrir þeir eru komnir í kjörklefan. Þannig að ég held að þetta sé ekkert komið á hreint ennþá. Hvaða flokkar verða yfir 5% og verði stærstir. Það er gríðarlega spennandi bæði með hérna svokölluðu fallhættu og svo eins hvaða flokkar verði stærstir, hvaða flokkur fer stjórnarmyndunar umboð. Ég meit, það leit mjög lengi út fyrir að það yrði Samfylkingin. Já. En núna verðist Viðreisn vera komin á par. Já. Þannig að það verður spennandi að sjá hvernig það fer. Já, einmitt. Þú hefur stutt Pírata og ert á lista, ekki? Ég er á lista í Reykjavík Norður, nummer 5. Já. Þannig að ég ætla náttúrulega að fara á þing. En ekki hvað? En er ekki svolítið svona kvíði í maganum þegar þið sjáuð kannanir mæla ykkur alveg mörkin vegna þess að Píratar eru frægir fyrir að fá lakari útkomu úr kosningum en skoðanakannanir síðustu vikundar fyrir kosningar benda til? Jú, við náttúrulega ræðum það sé möguleiki en við erum samt full vonar. Við höldum að við eigum heilmikið inni ennþá. Já, ég veit. Hvernig leist þér á þetta, Jasmína? Mér leist bara rosalega vel á þetta. Ég hef gaman á stjórnmálum og hef gaman að líka taka þátt í þeim en hef mjög gaman að pæla í því en það er náttúrulega hægri sveifla í heiminum og á Evrópunni
og þá hún endur speglast hér líka og og að mínu mati sko þar sem ef við byrjum eins og þú sagði saman þá mín spá svo að Sjálfstæðisflokkur mun bæta einhverju 3-4% í viðbót og enda þá með hvað? 17-18 ég held samfylkingin verður svona nokkuð veginn í stað svona í kringum 20% Viðreisn, jú hún sækir sér veðri en það sem sko gæti náttúrulega spila núna náttúrulega finnst mér málið Þórður Snær að mér skilst að það sé einhverja 4% sem fór bara strax yfir til Viðreisnar og 2% fór til Pírata einmitt og þannig það verður mjög svona fróðlegt að sjá hvernig það þróist en það eru 11 dagar og það getur ýmislega skeð. Ég held líka miðflokkurinn fæ meira heldur hann mælis með. Þeir hafa verið að falla að síga núna? Já, reyndar, en ég held þau eiga alveg eitthvað inni. Aha. Já. Hvers vegna? Vegna þess að það eins og það þessi hægri sveifla í þjóðfélaginu. En heldur að þeir mun ekki gjalda núna fyrir það að Þórður Snær þurfti að gera betur bót og siðferðið þannig, núna siðferðislega umræða, heldur þá að fulltrúar miðflokksins, klausturfulltrúar og aðrir með vafasama fortíð eins og Panama maðurinn Sigmundur Davíð og Bjarni, eru þeir ekki skrútinir í öðru ljósi núna? Ég held ekki. Nei. Það ákveðin, hvað maður segir, þetta ákveðin típur kjósenda sem eru hjá miðflokknum og ég held þessi þessi orðræða sem hefur áhrif á sjálfan það vegna þess að hann hefur verið náttúrulega gagnrýna rosalega harðlega sjálfur þessa baráttu og var í svona, hvað maður segir tala fyrir kvenfrelsi og þetta, þannig hann svolítið svona kannski komið sér svolítið í bobban með það að síðan að þegar þetta kemur upp. Já. Þannig ég held þetta sé svona svolítið þar, en ég held kjósendur sem eru hvað maður segir, þau pæla kannski endilega ekkert kvenfrelsi í jafnrétti allan ekki eins ofarlega hjá kjósendum miðflokksins heldur kannski kjósendum samfylkingar eða Viðreisna eða Sjálfstæðisflokksins, ég held þeir sé meira svona frjálslyndir og pæla meira svona í kvenfrelsi. Allan ég svona spá í því en þetta náttúrulega allt saman spennandi, þetta náttúrulega eins og hún sagði, hún Kristín, þetta náttúrulega kemur náttúrulega alltaf upp á kjörkjósum á síðustu stundu og ég minna Framsókn yfirleitt á líka oft inni það mælist með 7%, ég spái honum alveg að hann mun ná orðlega 90% og við erum að sjá slagorðin orði svona miklu sterkari núna heldur þú voru í byrjun kosningabaráttu þannig við munum sjá svona meira af og svo eru þau líka svolítið skemmtilega á TikTok. Ég skráði mig bara viljandi TikTok til að fylgjast með stjórnmálaflokkum að hvernig þau koma út þar og þau eru bara frekar mjög skemmtilega á samfélagsmiðlum þar. Það er gaman að skuli nefna þetta því að ein ástæða þess að við erum með hennar 16 ára drengi er nefnilega svo að hann með mikinn pólitískan áhuga og hann fylgist mikið með TikTok. Já. Þannig að hann kannski betri að segja okkur hvað flokkarnir eru að gera á TikTok heldur en mörg okkar sem eldri erum. En áður en hleypið þér ástarkaður þú ert nú búin að konverta úr miðflokknum yfir í Framsóknarflokkinn, ekki satt? Ég óflokksbundin. Ertu óflokksbundin? Ég styð náttúrulega Framsóknarflokkinn í þessa kosningu, ég styð mína konu í Sigurgjölda með hann hallur undir svo ég gerði sumar í forsetakosningunum. Já. Vinkonu mína. Já. En opinber stuðningur þinn við Framsóknarflokkinn liggur einmitt fyrir samkvæmt þinni Facebook síðu. Já, það er alveg klart mál. Já, og leistir vel á þetta sem að Jasmína var að segja að Framsóknarflokkurinn gæti átt inni núna? Já, ég hef bátt með að trúa því bara hreinlega að Framsóknarflokkurinn fái þessa kosningu eins og það að koma fram í skólakonunum. Ég held að neði tölvöld bara mikið inni. Já. Ég held að þú veist, ég var reynilega bara bátt með að sjá að fara undir 12% mikið. Er það? Já. Og er það orðræðan inn í Framsóknarflokknum að allir það að stefna því? Já, við náttúrulega stefnum allir að reyna að fá eins mikið atkvæði maður geta, en ég er nú vonst þess að verði þarna milli 10 og 12. Hvaðan myndu þið taka það?
myndi taka vantarlega það frá Viðreisn og Samfylkingu og einhvað frá Miðflokki. Það myndi ég halda, það væri það sko. Hvar væri þið staddir gagnvart ESB? Framsóknarflokkur náttúrulega hefur sko ekkert endilega verið hlynntur ESB gegnum tíðina sko, en ég held að til í þjóðaratkvæði? Ég held að vilja þjóðaratkvæði. Ég hef ekki fylgst beint með orðræðu sko, ég er nú nýkomin aðstoða og en þeir hafa nú yfirleitt verið þannig við Framsóknarflokkurinn að svona eini sanni sko íslenski svona skynsemis flokkur sko, hefur skynsamt fólk sem að inni og tilbúið til að ræða hlutina til hægri eða vinstri og raunverulega skilur að skoða hugmyndir sem að koma víða að sko og ræða þær og botnið þær. En allt opið sem sagt, við erum öll saman. Já, Framsóknarflokkurinn hefur nú verið þannig gegnum tíðina og enda verið við stjórn þjóðarskútunar í mjög langa tíma en varðandi skoðanakanna sko að öðru leyti ég til dæmis ekki að komi virkilega óvart að sjá sko Miðflokkinn ennþá mæli svona hátt sé alls verð og því að það eru þarna kandidatar til dæmis ef við horfum bara þessu Suðurkjördæmi sem ég nú fylgist náttúrulega bara langsamlega mest með vegna þess að ég þar þá hafa þeir sem eru mjög óánægðir með Sjálfstæðisflokkinn, þeir hafa rosalega góðan valkost sko svona til hægri sem náttúrulega lýðræðisflokkurinn sem Elvar Eyvindsson fyrir varaþingmaður Miðflokksins og fyrir sveitarstjóri í Rangárþingi eystra. Virkilega flottur maður sko, þannig að þeir hafa þann valkost frekar, myndi ég held og hann var náttúrulega þar sínum tíma líka. Það er ýmis svona atriði sem að geta skipt máli út í héraði, út á landi sem að eru ekki í fréttum landsfjölmiðlana en ég þekki það frá þeim árum þegar ég bjó fyrir norðan að við sjáum stundum sko alveg óbúslegan mun á fylgi flokka eftir kjördæmum og eftir svæðum og þá er þetta náttúrulega bara mjög oft einhverja persónuvinsældir og það er bara einhver flottur dúti eða manneskja sem bara fólk treystir og það hefur lýðræðisflokkurinn til þess að vera mælst með 5% eða meira í Suðurkjördæmi og mest þar á landinu og svo hvað maður segja, það er akkurat það sem þú vart að segja, þetta út á landi þetta svo rosalega þetta svona nærið því að vera persónukjör heldur nokkuð annað. Oft það, já. Því að nálægðin svo mikil, menn þekkjast einhvern veginn betur og þá skiptir miklu, svona kannski frekar máli hvað fólk í forsvari fyrir flokkan heldur en hvaða flokkur það er. Akkurat. En Starkaður, myndirðu segja að flest ungt fólk þú ert reyndar ekki komið með kosningaldur. Það styttist í það 17. janúar og en sko ef þú væri með kosningaldur og ef þú væri að fara að ganga kjörborðinu núna hvernig myndirðu leita þér upplýsinga og gagna? Er þetta TikTok sko? Eru langflestir á þínum aldri þar? Langflestir á TikTok en ég myndi þá alls ekki segja að TikTok væri frábær upplýsingaveita. Nei. Þannig að ég tala um íslenska pólitík, ég tala um sko þetta sem er að gerast núna. Ég tala um þetta sem TikTok-væðingu íslenskra stjórnmála. Og það sem ég meina með því er að sko sérstaklega ég sem náttúrulega ungmanneska, ég þó ekki komið kosningarétt, en ég sé það mjög, ég hef verið að fylgjast með þessu núna í bara, þú veist, ég meina hvað, 4, 5, 6 ár. En ég tek samt alveg eftir því að fyrir 4, 5, 6 árum þá var þetta ekki svona. Flokkar eru orðnir, sko, flokkar eru að mínum að því farnir að sko að ráðast á aðra flokka í stað þess að reyna að bæta þeirra eigin málstað og reyna að segja það sem þeir gera vel. Er það TikTok menningin núna að þú ert að gera grín að aðra flokki og ég vil bara vega á honum eða hvað? Já, mér finnst það. Þannig að mér finnst, og því ég meina, samfélagsmiðlar eru náttúrulega ekki gerðir svo að við séum öll vinir. Þeir eru í grunninn gerðir svo að við deilum okkur í grúpur og nákvæmlega, svo að við skiptumst meira í tvennt. Og það er einmitt ein afleiðingin á TikTok-væðingu íslenskra stjórnmála er að fólk er annarkvort eða. Það er, mér finnst allan fólki í kringum að vera voða lítið í þessum miðjuflokkum. Mér finnst það mikið frekar vera bara annarkvort miðflokkurinn eða sósíalistaflokkurinn. Og mér finnst það mjög áhugavert að sjá sko þetta og þessa þróun undanfarin ár, en þess að þetta hefur náttúrulega bara gerst á
bara svipstundu. Og sko, við heyrðum það í sumar að dóttir forsetans Höllu og börnin hennar, þau hefðu verið alveg gríðarlega öflug, þau hefðu lesið samfélagsmiðlana og ekki síst TikTok landslæðið rétt og það hefði skipt mjög miklu máli þegar Halla var forseti að bara ungt fólk var þarna að höfða til ungs fólks. Heldur það sko, sýnist þér að þetta þá ungt fólk sem í vinnu hjá þessum stjórnmálaflokkum og er það að grípa tíðaranda unga fólksins eða hvernig það? Já, sko, þetta náttúrulega mjög góð spurning. Mér finnst persónulega eins og að Halla til dæmis, hún gerir þetta frábærlega. Og við sjáum það mjög svona línlega að samfélagsmiðla presence, eins og við segja á góðri íslensku, skiptir ógeðslega miklu máli. Ég tek eftir íslensku stjórnmálaflokkar, þeir eru ofta tímum sko, þeir eru flottir. Ég sé alveg rúm til bætingar sko, en mér finnst þeir flottir og ég verð að segja bara alveg svo þetta var ekki svona fyrir ári. Þetta var ekki einu sinni svona fyrir hálfu ári. Það bara í kjölfar kosninga þá hljótaði að hafa ráðið einhverja rosalega bara snillingar skilur mig til þess að ná einmitt athygli. Grípa athyglina. En við erum að tala skrum og við erum að tala árásir og aðra flokka og við erum ekki að tala málefni. Nei, út af því að sko það sem mér finnst persónulega. Erum við ekki að tala húmor svolítið mikið? Mjög mikið húmor og það sem mér finnst persónulega að sko, ég til dæmis heyri tökum bara miðflokkinn sem dæmi. Ég heyri miðflokkinn tala allskyns hluti. Ég skil ekki neitt. Öll þessi orð sem þau nota bara út fyrir, ég skil þau ekki. Íslensku kunnáttu mín bara einfaldlega ekki nógu góð til þess að skilja það sem við erum að segja. Þannig að í staðinn fyrir að reyna að útskýra fyrir okkur, þetta mín sýn á máli sko. Í stað þess að reyna að útskýra fyrir okkur stefnu þeirra og hvað þeir ætla að gera og hvernig þeir eru öðruvísi en aðrir flokkar. Þá er staðinn reynað að grípa okkur með einmitt húmor með því að ráðast aðra flokka. Segja þess að þeir geta gert betur. En hvaða flokkur þá að standa sig best við að kynna sína stefnu og ná til ykkar? Einmitt. Sko, mér finnst þeir allir bara frekar svipaðir en svona kannski sá sem skara mest fram úr að mínu persónulega mati væri þá líklegast sko samfylkingin góð, miðflokkurinn góður og það eru þessi sem eiga mesta peningin sko, þeir gera sjálfstæðisflokkur líka sko, þú veist, og þetta budget sko sem þeir hafa til að gera flott vídeó, það líka skiptir álusköpum sko. Þetta sko leiðir hugana því að það náttúrulega allt öðruvísi að standa í kosningabaráttu í dag heldur en þegar við vorum ung. Já, akkurat. og hvað það að segja sko? Er það gott eða vont fyrir lýðræðið? Hvað finnst okkur, Kristín Vala, það svona hvernig, hvar hildirnir eru háðir núna, samfélagsmiðlum mikið? Mér finnst ég náttúrulega orðið 70 og ég fór á TikTok að því að ég var komin í framboð að því að mér langaði til þess að sjá hvernig þetta væri. En mér finnst þetta svo leiðilegt að ég nenni ekki að horfa á þessi myndbönd. Þannig að ég gafst upp, ég ákvaði nei, ég ætla bara að vera einhvers annar staðar. Ég bara á Instagram og Facebook og Twitter sem enginn náttúrulega horfir á. Þannig að ég meina þú ert stjórnmálafræðingur, hafa verið gerað einhverjar rannsóknir núna nýverið á því hve margir gera upp hug sinn út af TikTok efni eða þú veist? Ég reyndar ekki fyrst að segja þetta en ég man 2016-17 kostningar þá að þá fór ég með svona fræðslu og það var talið breska konu sem stjórnmálakonu, ég man ekki núna nafni sem rak kostningabarátuna sína á Twitter og það hjálpaði henni rosalega mikið, þannig að það hlýtur að við getum svona álíktað að þetta skiptir máli. Ég veit allavega að unga fólki á mínu heimili hefur virkilega gaman að TikTok og horfa mikið. Þannig og ég svona heyri, þú veist, eins og komið fram rétt áðan að svona flokkar sem hafa pening eins og sjálfstæðisflokkur, það næ svolítið til fólksins.
fyrir mitt leyti að ég svona miðaldra, ég nenni ekki heldur kannski að horfa hérna þessi myndbönd, en ég gerði þetta viljandi einmitt að því ég er stjórnmálafræðingur og vil pæla í þessu og svona skoða þetta svona, þú veist, hversu hérna, hvert erum við svolítið, þú veist, hvernig þróun er í þessu málum og ég get tekið undir þetta sem hérna ungu maður sagði hérna rétt áðan að hérna þetta er rosa mikið grín, margt fyndið, margt mjög hallarslegt að mínu mati og ég held sé að mati margra unga hérna líka. Það er engin sko beinlegis, þú veist, en engin bóskapur þannig nema bara að þú fattar grínið og þú þarft vera svolítið involverið inn í pólitíkina til að gera það, þannig það er öskup skilnið að þetta 16 ára, 17 ára eða 18 ára kannski ná ekki þessu orðaforða ef þú ekkert inn á þingi og fylgjast kannski með öllum fréttum út á hvað grínin gengur. Ég held að svona þróun sé bara mjög, þú veist, að því góða. Við þurfum bara að finna svona takting hvernig við notum þetta og ég held leiðin sem notu núna TikTok mitt að tala aðra niður og það búið að vera svona eiginlega rítilrætt þetta á samfélag, eða þú veist, almennt í fréttum. Mér finnst rosalega mikið þetta að mitt að reyna einhvern veginn fara höggva að einhverju með eitthvað í staðin fyrir að flokkarnir tala sínu máli og hérna og það ég hef pirrast svolítið mikið yfir því þú veist, og í staðin fyrir að eyða tíma í það að koma með sína stefnu, með sína áherslu, með sín mál, það hafa sumir flokka farið einmitt inn í það að hérna tala gegn hérna eða svona, hvað maður segir, setja eitthvað út á hinaflokkana og mér finnst það aldrei málefnalegt, mér finnst það aldrei nú gott. Þá spyr ég mig, Tómas, er þetta kannski í og með vegna þess að okkur greinir ekki á marga stóra hluti? Er það kannski ein ástæða þess að kosningabaráttan fer út í þetta? Er það vegna þess að það vantar snarpari átakalínur, meiri skil eða hvað? Nei, þetta eru Íslendingar ansi líkir á mörg leiti, en nei, kannski ekki alveg. Þetta er svo góð pæling sko og ég hefði alltaf haldið að væri vænlegast til áframgus að einmitt að frekar að stjórnmálaflokkar myndi tala bara út frá sínu stefnu í staðinn fyrir að höggva í hvern annan. Ég held bara því að nú er svona stutt í kosninga, menn eru örvæntingafullir, bara frá fyrsta degi sko. Sástu bara stjórnarliðum leið ekkert vel að það þurfa að vera fyrir kosningar og stjórnarandstaðan var allar tilbúin til að vera kosningar. Erfiðasta 60 metra hlaup sem hægt er að hlaupa bara. Já, þetta er svo, já, þú veist, ef aðdragandinn hefði verið sko lengri þá allavega hefðu séð kannski meira svona kosningabaráttan að þróast eitthvað. Þú veist, út að byrja, núna er þetta bara með látum að hafa bara skotið á allavega hægri vinstri og ég skil það vel að fólki til dæmis leiðist að mikið að vera til að horfa eitthvað TikToka sem að verið að skjóta hvort annað niður í staðinn fyrir að hafa bara gaman og tala út frá sínum málefnum sko. En hvað finnst ykkur að við séum að kjósa? Ég kannski bara byrja á þér Starkaðar. Hvað finnst þér svona þessar kosningar snúast Sko, í númer 1, 2 og 3 bara það segir í kringum mig er bara húsnæðismál. Það er bara klappa klárt sko. Þið unga fólki? Við unga fólki. En það sem kom mér kannski mjög óvart voru útlendingamál. Og ég til dæmis sérstaklega bjóst ekki við því að sjá bara marga vini mína sem ég hef alveg upp með og ég sé það bara sem mjög bara svona, þú veist, þeir eru mjög bara svona opin hugaðir og bara, þú veist, bara frekar bara svona liberal fólk, sko. Og síðan heyri ég að tala það að þeir vilji loka landaræmurinn. Þetta, nú ætla ég að gefa þér orðið vegna þess að þú skrifaðir grein nýverið það að í fyrsta skipti í sögunni værum við að upplifa það að börnin okkar væru fordómafyllri heldur en foreldrar. Já, ég var á þessari kvennaráðstefnu í Hörpu í síðustu viku sem heitir Reykjavík Global Forum og hefur verið haldin síðan 2017 og þar var mikið af kvenleiðtogum frá held ég 70 löndum og talaði alls konar mál og þar að meðal var það þessi
þessi greining af fólki sem fer fram þegar þú kemur inn á netið, alveg sama hvar þú ert, að þá er hent yfir til þín sérstökum upplýsingum, þannig þú endar inn í einhverjum bergmálshelli. Og þá talaðum að sérstaklega sko börnin í einhverju bergmálshelli sem tengjast einhverjum leikjum sem þau eru í og síðan kallmenn sem hafa áhuga á fótbolta, þeir eru þar og konur sem áhuga að kaupa sér ykkur falleg föt eru þar og þar myndi göttunum. En í fyrsta skipti í mælingum, bæði mælingum sem hafa verið gerðar á það sem heitir Reykjavíkur stöðullinn og víðar í rannsóknum í heiminum hefur komið í ljós að unga kynslóðin í dag afturhaldsamari heldur en foreldrar þeirra og það í fyrsta skipti í sögunni. Já. Og þetta fyrsta kynslóðin líka í dálítið langan tíma þar sem að ekki sko línulaga vöxtur í framförum, ekki satt? Jú, einmitt. Þetta mikið umhugsunarefni. Þetta mikið umhugsunarefni, já. Og sko ég velti fyrir mér þú veist hvort að það skipti fólki engu máli hvaða sögu fólk hefur sem ætlar að gefa sig fram í stjórnmál. Maður myndi nú halda að fólk myndi spyrja sig, hef ég eitthvað í farateskinu sem gæti komið upp eins og kom upp hjá Þórðisnæ. En svo eru miðflokksmenn og þeir sem voru á klausturumræðunum, klausturbarnum, það verðist engu máli skipta hvað þeir hafa í farateskinu. Og mál Jóns Gunnarsson. Og það finnst mér alvarlegt mál. Og svo náttúrulega Jón Gunnarsson og sonur hans og þessi og tengslinn við Kristján Loftsson, það sem var tekið upp á Edison hótelinu og sko fyrst var skrifið grein í heimildina og síðan var bara allt viðtalið á Vísi. Þetta náttúrulega mjög alvarlegt mál og þetta fólki ætti ekki að vera sama. Vill fólk kjósa sjálfstæðisflokkin sem að með svona bakpettamall og semst ákveða það að geta gefið vinni sínum hvalveiðileyfi á bakvið tjöldin. Mér finnst það bara ömurlegt að við skulum vera komin hingað. Jasmína, ég velti því fyrir mér hvort þú hefði nokkuð getað komið til Íslands á síðasta áratug, síðustu aldar, þegar þú komst hingað frá Bosníu, ef húsnæðismálin hefði þá verið eins og þau eru núna? Já, það nú góð spurning. Það var náttúrulega ekkit, ástand var ekkit þá alvarlegt eins og í dag, ekki á húsnæðismarkaði, en ég held ég sé bara en það var líka allt öðruvísi tímar þá. Það var náttúrulega á þeim tíma því ég kom, þá var náttúrulega Ísland ekki gengi í Schengen og og allt öðruvísi staða og þegar innflytjendur komu þá þurftu að sækja dvalarleyfi, atvinnuleyfi og í dag erum við að fá náttúrulega stóran hluta af fólki sem að koma náttúrulega frá ESB-löndum út af þessum samningum sem við erum með. Þannig í raun og veru fólk getur komið bara eins og þeim sýnist og geta farið bara eins og þeim sýnist. Þú veist, að flest, þú veist, í Evrópusambandinu sem náttúrulega mörg ríki, þannig það náttúrulega ekki þá kannski svona í stóru samhengi ekki skríti að það húsnæðisskortur ef það ekki ef ekki byggt nóg og ekki gert ráð fyrir. Og við á Íslandi allavega menningin hér þannig að við hugsum svolítið eftir á. Við erum aldrei með plan svona struktúra svona fram í tíma og við þegar að því ég unni þessu málaflokki í mörg ár og þekki þetta bara mjög vel og stefna í þessu málum hefur og engin og hefur ekki verið og einn þá ekki daginn í dag. Við vitum ekki hvað við erum að taka á móti mörgum innflytjendum á ári og atvinnulífi svolítið hefur drifið þetta áfram án þess að það fylgi í raun og veru stjórnvaldsákvarðanir með. Þú veist, stefna hversu
hversu þétt ef við halda utanum fólkið og hversu mikið þurfum við setja í innviði og allt þetta. Þannig það í svona ástandi það myndast einmitt þetta þessi togstreita eins og við erum að sjá núna í íslensku samfélagi og ég held að við höfum fylgt í eftir og höfum haft einhverju svona stefnu í þeim málum þá hefðum við ekkert enda hér í dag og við hefðum örugglega sannlega ekki rætt innflytjendamál og húsnæðisskort og allt þetta vegna þess að yfirleitt þá fylgir fjármagn og það fylgir líka plön En við gætum ekki dregið samfélagið án þessa fólks Já. Og þess vegna þarf að gera ráð fyrir því og líka koma vel fram við fólkið sem að vinna hér í túrismanum og í byggingariðnaði og á allum hótelunum og út allt land. En það kemur þér ekki óvart að heyra son minn, sterkari og sonur minn, svo hef ég glemt að segja það á þér. Það kemur ekki óvart að heyra hann í rauninni gefi skinn að aukin rasismi sé á meðal ungs fólks? Nei, það kemur ekkert óvart. Ég vinn alveg við þetta fræðafólk í skólum og fyrirtækjum og annars staðar og það hefur komið mér alveg óvart að börn bara niður í bara grunnskóla bara pæli rosalega mikið í þessu og og það? Já, ég hef alveg verið spurð alls konar spurningar og ég hef alveg verið í skóla þar sem sagt að börnum að þessi útlendingar liggja á velferðarkerfinu og það þarf að senda heim og því tengt þannig það kemur mér reyndar ekki óvart það kemur mér heldur ekki óvart ef ég skoða bara umræðuna sem búið að vera á samfélagsmiðlum og sem búið að vera út til loftið og hvernig stjórnmálamenn tala innflytjendamál og útlendingamál eða hvernig sem það grautu öllu saman það þeir sem sækja alþjóðlega vernd síðan eru flóttamenn síðan eru innflytjendur þetta eru 3 hópar mjög ólíkir og það sem við leggjum rosa mikið áherslu einhverja 200 300 einstaklingar sem hælisleitenda eða þeir sem sækja alþjóðlega vernd það sem að setja allt saman á hliðina sem bara í raun og veru ekki rétt vegna þess að þetta bara mjög ólíklegt í staðin fyrir að horfa á stóru myndina þessi 70.000 sem við erum nú þegar stór hópur innflytjenda bara einn hópur sem að skila sem að vinna og skila inn í ríkiskassa en tekur út rosa lítil vegna þess að við vitum það alveg það ekki nægilega fjármagn fyrir börn erlendum uppruna til að læra íslenska tungu við niðurgreiðum ekki námskeið fyrir fólk að erlendum uppruna til að læra íslenska tungu við bara erum einhvern veginn þau eru svolítið blöðubögglar í þessu samfélagi líða fyrir það að þetta sé einhvern svona öðruvísi fólk heldur allir hinnir Ég umgengst rosa mikið innflytjendur og þekki rosa marga þetta mitt starf og rosalega bara mestu hluta ævina og ég bara mjög sjaldan, ég hef aldrei hitt glæpamann til dæmis, ég hef aldrei hitt fólk sem hangir á velferðarkerfinu og ég hef aldrei hitt mannesku sem segist ekki vilja vinna hérna. Allir sem eiga sameiginlegt, allir þessi innflytjendur sem ég hitt og það eru 10 í tali, eiga eitt sameiginlegt, það að þau vilja læra íslensku, þau vilja fara út í vinnumarkaðinn og vinna. En því miður við erum bara með fordóma og ég verð bara að segja bara eins og hvít kona sem 43 ára eins og ég á rosalega erfitt með að finna mig vinnu. Vegna þess að ég velmentuð, ég tala góða íslensku en leið til dæmis fólk sér nafnið að erlendum uppruna það svissa yfir á ensku tala við mig og ég alltaf að segja ég íslingu og þú mátt alveg tala íslensku við mig þannig þetta eitthvað sem breyst og þetta hef ég ekki lent fyrir 30 ára síðan þegar ég kom til landsins. Þetta tiltölulega nýtt? Já, ég að lenda í þessu núna. Já, bara undanfarin 2-3 ár? Já, undanfarin 2 ár og ég að lenda í fordómum. Fólk beint að segja við mig, þú búið að eyðileggja landið mitt. Farðu bara heim til þín. Þú veist, ég að fá svolítið samtöl. Ég hef aldrei átt svona samtöl fyrir 20 árum síðan og en ég á þessi samtöl í dag og ég verð að taka þau. Og hversu réttlátt það líka fyrir mig að ég þarf að taka þessi samtöl og
við Íslendinga og þurfa að segja að ég er Íslendingur þegar ég er Íslendingur, ég tekki ekki neitt annað, ég er búið að búa þarna í 30 ár. Þannig þetta er staða, þannig það kemur mér ekkert óvart og það sem ég hef líka áhyggjur af, þessi krakkar sem eru að alast upp núna og eru í grunnskóla og eru að fara í framhaldsskóla, háskóla, allt þetta. Ég velti fyrir mér þessari þróun, hvernig skildi þeim líða vera 15 ára gamall að geta ekkert svara fyrir sig, af því það geta ekkert allir svara fyrir sig. Að allt einu vera svona skilin út undan og hvers konar kynslóð erum við fá þá í framtíðinni, þú veist, þegar þú finnur strax sem barn að þú tilheyrir ekki, en þú ert fæddur uppalinn hér, þú þekkir ekki neitt annað. Þetta er sláandi að heyra það sem þú hefur að segja. Áður en ég vík mér að þér, Tómas, þá ætla ég að segja ykkur það að við byrjuðum á að skora gegn Wales áðan en nú erum við orðin 2-1 undir í hálfleik. Oh my god. Ofan á allt annað. Já. Þetta er bara mest áhyggjurnar í dag. Heyrðu, en Tómas, sko, þetta er akkurat það sem að miðflokkurinn reynir, hann reynir að gera útlendingamálin að risavöxnu kosningamáli, ekki satt? Jú. Já, hvernig finnst þér að þeim gangi það? Mér finnst þeim að hafa tekist alveg ótrúlega vel með það af því að ég er alveg sammála því að þessi náttúrulega öllu grauta saman, þetta eru fyrir hópar og samt sem áður er svo miðflokkurinn, hann boðar byggja meira, virkja meira og staðan á vinnumarkaðinu bara þannig að þú veist að þú færið ekkert smiðið að innan eitt eða neitt og hvað ætlar þá að sækja þetta vinnuafl? Jú, það sækja er erlent vinnuafl. Akkurat. Og það sem að náttúrulega þetta er svo dæmigert líka, ég myndi að við sem komin á þennan stað þetta fyrirhyggjuleysi okkar Íslendinga ofta tíðum, við erum að slökkva elda alltaf. Það er ekki til neitt sem þetta er forvöld hérna á Íslandi, þetta er einhvern veginn alveg merkilegt og Reyndar íþróttastarfi. Já, íþróttastarfi á Íslandi er mjög öflugt. Mjög öflugt. Sem betur fyrir, við höfum það. Já, björgunarsveitirnar líka. Já, sammála. En það sem ég ætlaði nú að segja, einmitt, hvað var ég þegar við vorum trúfum? Miðflokkinn og útlendingamálin? Já, miðflokkinn og útlendingamálin. Þú veist, þessi er öllu grauta saman og ég skrifa nú rétt á ágætisgrein held ég í Vísi í morgun hvort að ég spurði bara hreinlega að því hvort að það væri rökvill að ganga þú verður að segja bara svo hver að það gengur ekkert upp þessi málflutningur að loka landamærum, halda á stjórn á landamærunum og annað þegar að hinn og varinn ætlar að fara að byggja meira og virkja meira og þetta fyrirhyggjuleysi líka okkar Íslendinga að þú veist við náttúrulega fengið gríðarleg fjölgun orðið á Íslandi á síðustu árum borið uppi af erlendu vinnuafli sem kom hingað til vinna atvinnustigið mjög hátt hjá þeim og það er sko við hefum ekki verið tilbúið með skólakerfið eða þú veist, eitt eða neitt svona til að taka á móti þessu fólki og við erum bara, þú veist, okkur vanta svona bara, þú veist, að geta tekið almennilega á móti þessu fólki þá skapast vandamálin í skólanum, það er tungumálveruleikar og annað. Ég til dæmis vilja að færa til dæmis skólaskilduna niður upp af þessu krakka fyrr inn í skólakerfið, svona sem dæmi. Þú veist, það er margar leiðir sem þetta er að fara í og þetta kostar en atvið það líka þá, bara hvað þetta er að vinna hefur að setja líks. Í þessari grein sem þú nefnir þá skýtur líka á Sigmund Davíð fyrir að ætla að gefa þarna hlutin í Íslandsbanka. Já, sko, þú til almennings. Það rifjast náttúrulega upp leiðréttingin og ég nefndi þarna 4 atriði í þessari grein og það er sko, þeir virkja meira, byggja meira, lækka skatta og gefa hlut í Íslandsbanka. Það eru allir flokkar samt sem maður einhverju að tala að fara að byggja meira. Ekkert vola margir kannski hendilega að fara að virkja meira. En það er Sjálfstæðisflokkurinn, það er orkuskortur. Já, og og svo sem er algjört rugl. Svo að lækka skatta og að gefa eða ekki gefa, heldur láta okkur hafa hlutin í Íslandsbanka. Þú veist bara
Þetta verður bara til þess að það verður bara einhver svakalega þensla. Við fáum bara 2007 í öðru veldi, sko. Förum aðeins yfir umhverfismálin. Já, ég vil alltaf einmitt að beða að gera það. Af því að það... Hér erum við með... Miðflokkurinn segir bara hreint, eitt af stefnumálunum, hætta við borgarlínu, þvaðrið, hætta við borgarlínu, við trúum ekki að loftslagsbreytingar. Við viljum gefa Íslandsbanka til þjóðarinnar og kaupir fólk þetta og loka landamærunum. Bara kaupir fólk þetta rugl. Já. Sko loftslagsmálin eru alvarlegustu málin í heiminum í dag. Já. Við getum náttúrulega sagt kannski að ófriðurinn sem núna í gangi sé líka mikið vandamál, ófriður í heiminum. Já. En ef við náum ekki utanum þessi loftslagsmál okkar, þá verður ekkert líf á þessari jörðu í lok þessarar aldar. En loftslagsmáli ekki sko að dagskrá allavega ekki í þessum skostningum. Jú, við erum á dagskrárpírutum, við erum með metnaða fyrstu umhverfisstefnuna, það skiptir máli fyrir marga. Já, en ég að tala almennt, nú ég ekki tala endilega alla flokka, bara svona almennt bara sem, eins og segi, bara hvernig ég sé þetta þessi máli ekkit sett einhvern veginn ekki að dagskrá þess að... Það eiga að vera númer 1 hjá öllum. Man dettur í hug, sko, af því að húsnæði við þurfum það 1 og 3, en loftslagsmálin eru svona morgun eða hinn, að þegar ég heyri þig sko segja að húsnæðismálin séu bara 1, 2, 3, 4, 5 kannski eru þau að ýta aðeins loftslagsmálunum út af borðinu því það er svo óbúslega þörf á því að við leysum einhvern veginn vanda alla þeirra sem eru húsnæðislausir. Dettur mann í hug. Já, og efnahagsmál, ég meina ég held að þetta sé það og þú veist og margt sem er svona fólk kannski svona pælir ekkit í því og ég veit alveg fyrir víst að sumir stjórnmálaflokkar eru bara hreinlega að segja sko, loftslagsmál við erum með frábæra stefnu og eins og Píratar og fleiri að frábæra stefnu en við getum ekkit verið að tala þau vegna þess að þau selja ekki að því fólk einmitt tala vextir, tala allt hækka í búðunum, húsnæðisskortur og allt þetta og þetta eru málin sem eru náttúrulega sem eru svona hjartansmál almennings. En á hverju vill fólk þá eða stór hluti kjósa sjálfstæðisflokkin, Framsókn og nokkri líka VG sem að hafa klúðrað þessum efnahagsmálum algjörlega og komið okkur hanga sem við erum í dag. Við meðum ekki vera svona rosalega ósangjörn í þessu. Þú veist, maður með ekki gleyma því að það var hér þetta COVID. Það var COVID, já. Já, það var svolítið dýrt spaug sko og fyrir aðra þjóðir líka og meðum kannski slá en þessi markaðshyggju stefna sem við höfum fylgt hér á Íslandi hún verður að víkja fyrir nýja haghugsun það er ýmislegt hugsun hér á Íslandi sem við þurfum að fara að byggja upp velsældarhagkerfið og auka jöfnuð af því að það er orðin svo mikill ójöfnuður á Íslandi sem hluti af mörgum vandamálum sem við höfum í samfélaginu í dag. Það sem er að daska í dag og það er það sem að Björn ætti að þekkja mjög vel og það er flottasta slagur sem að hefur verið ritað þetta snýst allt fæði, klæði, húsnæði. Sem er flokkur fólksins sem er. Flokkur fólksins sem er að fann þetta og það snúast þessar kosningar. Já, ég held ég sé sammála, ég er sammála því. Flokkur fólksins er að tala alveg beint inn í hjarta. En það er hægt að nálgast mála á margan máta en ekki endilega eins og fólksins vil gera það. Nei. En Kristín Vala, nú ert hún náttúruvísindakona, Já. Þetta sem hún sagði ráðan, þetta er alls stór orð sko, þú heldur það virkilega að verði bara ekkert líf á jörðinni í lok þessar aldar? Nei, það verður stór hluti af jörðinni sem að verður óbíll. Já. Það er nú þegar mikið af loftslagsflóttamönnum og þegar hittnar meira og þornar meira og meiri skógareldar og meiri stormar og þá verður bara ekki hægt að búa í miðbygg jarðarinnar. Þá fara allir að fara annarkvort suður eftir eða norður eftir. Þá getum við ekki lokanir og landamálur þegar eru komnir marg 100 milljónir af flóttamönnum, ef ekki yfir milljardur. Því var spáð af engum öðrum heldur en Pentagon í kringum árið 2000, ég held að það hafi verið 2003 kom út skýrsla frá þeim loftslagsmálin.
þar sem þeir spáðu að það eru 200 miljónir flóttamenn innan nokkra áratuga og við erum komin þangað. Já, þú ert sko, við höfum ekki staðið okkur í þessu loftslagsmálum og nú er alltaf Trump að draga okkur út úr Parísarsáttmálanum sem þýðir að hver þjóð þarf að gera helmingi meira ef að Bandaríkin er ekki með. Hann skipar í ráðherraembætti forstjóra stærstu olíufélagana og svo framvegis. Já, og ætlar að meira og minna leggja niður menntamálaráðuneytið og líka er búin að setja einhvern sem ætlar að veikja umhverfisstofnunum þeirra eins og hann gerði þegar hann var forseti síðast. Já, sko við sáum það líka í síðustu viku að hitinn fyrir norðan, ég er að norðan úr Mývatnssveitinni, við erum stundum með svona 25-30 stiga frost þegar ég var krakki í nóvember, það gæti alveg orðið, það var 23 stiga hiti í síðustu viku og svo snjóaði í júní í Akureyri og Mývatnssveit og bara ískalt og þetta er svona aðeins til marks það að þetta er náttúrulega byrjað alveg á fullu sko. Já, þetta var á þessari á Arctic Circle ráðstefnunni hingað kom þýskur vísindamaður sem er sérfræðingur í hafstraumum og það núna komnar núna sjáum við það að Norður Atlantshafs straumurinn er að hægja á sér sem veldur því að nú erum við komin með svona kaldan poll milli Íslands og Grænlands sem kemur til með að setja þar eitthvað. Þannig að það verður kaldara á Íslandi og ef að þessi hafstraumur hættir alveg og það hefur gerst áður í jarðsögunni, við getum bara að lesa jarðsögugögnin í setlögum af hafsbotni og úr jöklunum okkar að þá verður bara fer meðalhitinn á Íslandi niður margar gráður, jafnvel 8 gráður eða eitthvað slíkt. Það verður ekkert voðalega gaman að búa í Íslandi þá og það verður kalt í Norður-Evrópu. Þannig að loftslagsbreytingar þýða kulnum sumstaðar og hlýnun annar staðar. Já, við þurfum að minnka losun. Við þurfum bara að stórminnka losun. Það er stóra máli. Það er engin akkurat að tala um það núna. Nei. En það er liðið á tíma okkar. Ég ætla aðeins að fara út úr þessu. Ég ætla aðeins að spyrja ykkur um Pútín og kjarnorkuógnina. Mér finnst þetta bara að vera orðið eitthvað svo þetta er orðið eitthvað svo dimmt Skulum ekki tala um Pútín. Nei, við skulum ekki tala um Pútín. Skulum bara vona að þetta færi allt saman vel með Pútín og kjarnorkuógnin og það allt saman. En það er eitt mál sem er mjög til umræðu í samfélaginu og skiptar skoðanir og einn kollegi minn Telma Tómasson, hún vakti athygli fréttaþulur á Stöð 2, hún var að ræða við kennara núna, í fyrra kvöld held ég að hafa verið og hún er amma barns sem ekki kemst í skólan núna og það var þessu skæru kennaraverkfalli sem er svona tilviljunarkennt hvað hittir mann fyrir. Og ég er örugglega svona pínlítið gramur líka af því að þetta barn sem situr mér á vinstri höndin nemandi í MR og kemst ekki í skólan. Og mér finnst það bara mjög slæm skilaboð fyrir ungt og efnilegt fólk að það sé akkurat bara nýbyrjað einhverju framhaldsskóla og þá bara akkurat þeim framhaldsskóla lokað og lítið við að vera og næsti framhaldsskóli við hliðina, hann er opinn og svo framvegis. Og mér langar bara til þess að taka eitt rúnd á þessu hjá ykkur og ég ætla að byrja á þér. Þú stendur með kennurum eða hvað? Þú vilt að þér fá hærri laun? Jú, vissulega sko og ég meina þessi kjörabarátta hefur verið í gangi núna í mörg ár og ég svo sem persónulega sé, þú veist, ég skil þetta alveg. Ég skil alveg verkfall, ég skil af hverju þau myndu fara í verkfall en á þessum tíma ég meina í alvörinni, ég sko verkfalli byrjaði núna ef mér minnir rétt hjá þér bara á mánudaginn? Já, bara í gær. Í gær, já. Í gær mitt og síðan stendur yfir til 20. desember sem þýðir að við sleppum við jólaprófin en við sleppum samt ekkert við þau við þurfum síðan bara að taka þau seinna sem veldur meiri streitu og í kjölfarið þá verður, þú veist, þetta að skólinn sé styttur 1 ár og síðan fara kennarar í verkfall og síðan þessu öllu þjappa saman og þessi meiri þjappa, þú veist, hvert er markmið?
og ég skil alveg að þeir skuli fara í verkfall og ég fordæmi það ekki fyrir það. Nei. En ég meina, þú veist, ekki, en þessi random sko að þetta sé eitt skóli hér og já, einmitt, ég meina þetta gerir ekki neitt fyrir neitt að mínum mati. Mér finnst, ég meina ef þetta hefði verið einhver rosalega svona ef þetta hefði verið bara allir skóla á landinu eða þegar megnið af þeim, þá hefði ég skilað 100%. En ég meina þetta eitt skóli. Það skóli á þínu upptökusvæði sem hefur verið lokað nokkuð lengi. Jú, sem ég útskrifast frá á sín tíma sem stúdent og Hvað finnst þér þetta? Og það hefur nú ekkert heyrst hátt það í fjölmiðlum að þeim fyrir austan finnst, það var eiginlega ekki fyrir en að MR var lokað bara í gær og þetta dag 2 og það var allt bara vitlaust. Elítu fjölmiðlaveldið. Elítu fjölmiðlaveldið, já, svolítið þannig. Já, ég tek undir. En ég auðvitað skilja til að, þú veist, hvernig staðan og allt þetta og menn hafa samúbæði með kennurum og nemendum og aðstandendum, skiljanlega. Ég held að mér minnir að ég hafa nú einhvern tíma að fara í gegn svona verkfall á sín tíma en þetta, ég held að Er þetta ekki 65? 65 Já, fyrir ekki 70 Afsakað Það er kærlega fyrir Ræðum þetta eftir sko, þessi hópur, þessi krakkar líka sko, þeir eru búnir að fara gegnum COVID sko, þú sem á ömurlegum tíma 2 ár á ömurlegum tíma og ég svona nefnir var benda á svo framhaldsskólinn búið stytta niður 3 ár sem að mér ást alveg bara breyting til verra. Skemmtilegast árið tekið burt. Nákvæmlega. Þú veist, breytið svo bara tilbaka, hafið þetta 4 þú hafið hvort þeir alltaf mögulega að klára þetta 3 árum á auðvildir og en sjáðu, einmitt það sem hann lýsa sem að hann og þetta þessi krakkar lendi í komnir í skólan og stöðsverðan COVID var með öllu því gríni sem það var svo lendi þessu núna og allt einhvern veginn sama þjappað og einmitt það sem hann nefnir streitun á vanlíðuna þetta á eftir að hafa mikil áhrif, samfélagslega áhrif bara á næstu árum. Það kemur líka ofan á ömurlega atburði sem bara íslenska þjóðin átti bara í mestu vandræðum með að taka á í sumar. Ég ætla ekki að rifja upp þá atburði, þeir voru svo skelfilegir. En hvað segir það? Eigum að standa bara með kennurum alveg blind eða? Nei, sko, það þarf náttúrulega það sem líka oft sem eins og ég segi, íslensku umræðu vandar oft sanngirni og passa sig hvað, þú veist, og auðvitað skilur maður náttúrulega kennarar þurfa að fá sín kjör og þetta er náttúrulega eina leiðin sem þau hafa til þess að bæta sín kjör eða þetta snýst meira held ég þessar samningar snúast meira kannski ekki bæta kjör heldur standa við þar sem þau sömdu skilsmið 2016 þannig að uppfylla þau skilyrði. En það sem er að gerast núna, það er ég sammála öllu því sem kom fram ég ætla ekki að endurtaka mig, en mín teika á þetta er ég var pæla sko, nú er leikskólanir líka að fara sko í verkfall sem því það að mörg hver ung börn eru heima og foreldrarnir þurfa að fara að mæta vinnu þannig ég held að þetta sé ekki góður tími fyrir kjarabaráttu vegna þess að þau fá ekki bæði verkfallin er ekkert það er ekki þrýstingur þar að segja, það er ekkert allir skóla sem fari verkfall og síðan í öðru lagi að fá foreldrarna með sem eiga styðja kjarabaráttuna auðvitað en ofan í verðbólguna og að borga reikninga og sjá til þess að þurfa að mæta vinnu en geta það ekki. Ég held þarna er svolítið röng tímasetning og ég held þó að allir skólar færa núna í verkfall, ég held að það sem myndi samt vera þannig að foreldrar myndi ekki fylgja með vegna þess að þetta er bara ekki fólk er ekkert efsta baugi kannski að hugsa kjarabaráttu kennara, styðja við það þegar þú ert að glíma við að borga reikninga. Þannig ég held að þetta sé ekki tímasetning, er alls ekki góð. En mér finnst þetta viðtal var pínu, ég horfði á þetta vegna þess að allir voru að tala þetta, mér finnst þetta pínu ósanngjarnt að gagnvart Magnúsi að þetta komið þarna fram að því fyrir þetta þurfa náttúrulega aðalega svara sko held ég samband Íslands sveitarfélaga að hverju þau eru ekkert að halda sínustriki
og sínum samningum síðan 2016 en auðvitað þarf náttúrulega gæta sanngirni þú veist eins og það var komið fram líka sjónarmið að sérfræðingar út á vinnumarkaði með 1100.000 í laun og kennararnir ætti vera kannski svipaðum launum en svo kemur á móti sem samband Íslandssveitarfélaga líka bendi á þú veist þá eru veikindi dagar og fríðindi og lífeyrissjóðaréttindi og fleira sem inni sem ekkert á almennu vinnumarkaði þannig þegar við erum að taka umræðu þetta og eins og oft áður á Íslandi mér finnst við oft skjóta hana bara strax niður fara beint og skotgrafir þannig við náum henni ekkert upp þessi sjónarmið það þarf að ræða þetta fram tilbaka og það þarf að vera sanngjarnt en það svo erfitt að koma inn og segja ég ætla ekki að standa með kennarunum þá ertu bara skotið niður, þá ertu umulegur eða ég ætla að standa með borgarstjóranum sem sagði daginn að kennarar sé hálfgerðar latir en það einhver sannleikur í því líka þannig en við megum aldrei taka þessa umræðu þú veist, mér finnst við alltaf einhvern veginn við þurfum að standa annarkvort með eða móti þú veist, mér finnst erfitt að koma og segja að ég ætla að standa með kennarunum en ég ætla ekki að standa með hinum eða þú veist, koma með bæði sjónarmið og tekið rökræðu það að hvað í þessum samningu, hvað rétt og hvað ekki rétt og alla upplýsingar þurfa að liggja á borði en við glímum í dag við upplýsingaóreiðu þannig Kristín Vala, þú sem fræðamanneskja og kennari til að taka þessi skólamál í víðara samhengi og þegar að kostnaðin fyrir að reka skóla var látin fara yfir á sveitarfélögin þá fylgdi aldrei nægilegt fé með. Það rétt. Það eitt mál. Síðan mikið af innflytjendum sem að kemur hingað svo við getum rekið hreinlega byggingariðnaðinn og túrismann og allt þetta og margir með börn en skólarnir fá enga auka aðstoð við að þessi börn að læra íslensku hvað þá að foreldrarnir geta gert það á vinnutíma það ekki fjármagn þar og svo skólarnir fullir af margir af börnum af mismunandi þjóðunum með mismunandi móðurmál og það vantar aðstoð við að kenna þeim með því að hafa aðstofakennara inn í skólunum eins og var inn í skólunum þar sem börnin mín voru í Bretlandi og síðan framhaldsskólinn styttur í 3 ár sem að mér fannst fáralegt fyrir ekki að stytta barnaskólan 1 ár fáralegt að sita svona svakalega pressu á unga fólkið að klára menntaskóla á 3 árum og fara yfir alveg sama námsefni. Mér finnst þetta bara, ef ég maður kannski bæta þessu inn í þetta þá þessi seinustu 3 ár sem ég var í menntaskóla 7, 8, 9 og 10 þetta hefði alltaf eins bara geta verið samþjappað í 1 ár Ég ekki Þér finnst þetta mjög rólegt. Þetta svo mér persónulega finnst þetta bara og ég samt ekki að segja að það sé eitthvað svona endilega slæmur hlutur ég meina þetta kannski helsta mótuna skeiðið og það sérstaklega fyrir félagslega þáttinn en í alvörunni stytta hann 1 ár og hafa þá framhaldsskólan 1 ári lengra. Já, þannig að þetta svona viðtækt vandamál og kennararnir sita bara í súpunni. Já. En þetta sjálfsmark hjá þeim? Og þess vegna skil ég það vel að þeir vilji fá sambærileg laun við aðra stéttir, þeir vilja fá meiri aðstoðin í skólana, hvort að þetta rétti tíminn til að fara í verkfall, ég ætla ekki að segja það. Aðferðin með slembi verkfall, að taka úr 1 og 1 skóla, hvað finnst okkur það bara? Það skil ekki árangri. Nei. Nokkuð ljóst held ég. Gremju og reiði. Já, það gremja, reið og pyrringur. En ég sé ekki tilgangið heldur ef allir fari í verkfall hvað gögnumst því að því að allir skóla, framhaldsskólar það rök bæði með á móti það einhver líkurnar á að vera samið já, líklegast, já það kannski já, það alveg rétt en svo líka það sem ég finnst það sem mér finnst menntamál á Íslandi mjög mikilvægt og ég hefði vilja sjá þau efst í baugi núna í kosningum
en þau eru því miður það ekki og ég skil það ekki vegna þess að við þurfum að horfa þetta alveg út frá grunni og það er alveg hárétt hjá Kristínu sem fyrirbæjarfulltrúi þekki þetta vel, 80% útgjalda hjá sveitarfélögum fer náttúrulega í skólamálin og það er ekki nægilega fjármagnað. Við vitum það alveg. Þannig þetta er miklu stærri mál. Síðan er allt ofan á aðstóð, persónulega mín skoðun, það þarf að minnka bekkinn helming, setja 2 kennara inn til þess að fólki fá stuðning. Kennararinn ekkert, ég er oft með fræðslu í skólum, þau er ekkert með tæki og tól einu sinni til að kenna börnunum hvernig á að gera það, vegna þess að það er engin stefna í þessum málum, það er ekki fjármagnað heldur. Þannig það er allskins áskoranir í kerfinu sem við þurfum að tækla en stjórnmál snúast í dag útlendingamál sem eru einhverjir brotaði en ekki nákvæmlega ekkert vandamál en menntamál sem eru fyrir okkur öll eru bara held ég stærsta áskorun næsta tíma bara út frá svo mörgu eins og við vorum að tala vanlíða barna þú veist í grunnskólum og framhaldsskólum og það tengist líka að efnahagsmálum núna með þessari háu verðbólgu þar sem að sérstaklega unga fólki er að reyna að borga á húsnæðislánunum sínum sem eru komin yfir 10% og ná ekki endum saman. Einmitt. Þannig að foreldrarnir eru áhyggjufullir. Börnin, þau finna það náttúrulega. Já, akkurat. Þau finna alveg hvernig foreldrar sínu líður. Þótt að sé kannski ekki verið að tala þetta fyrir fram að þau. Og þá líður þeim illa. Og þá líður þeim illa og þau verða óörugg og kannski setja hníf í vasana því þeim finnst þau ekki vera örugg. Þetta tengist allt efnahagsmálum og efnahagsstefnu. Ég var með doktorsnema hér frá Harvard daginn sem að sagði að fljótt og liti þá sýndist henni sem íslensk efnahagsstjórnun væri svo versta í heimi og ég horfði á þann þátt. Já, ég er bara svolítið til í það. En mér finnst frábært að við höfum fundið tvennt sem að við erum ánað með. Það eru íþróttirnar og björgunarsveitirnar. Já, björgunarsveitirnar, það má ekki gleyma það. Þannig að nú ætla ég að fara út úr þessu herbyggi bara uppfullur á þakklæti yfir björgunarsveitunum og það er, ef grannt væri skoða þá er náttúrulega ótrúlega margt stórkostlegt og frábært í þessu yndislega dásamlega landi okkar og mannauðurinn okkar er ótrúlegur. Já, svo tónlistin og bara það bjóða okkur aftur að ræða eitthvað miklu skemmtilega. Ég veit það. Við eigum minni hjá þér. Og ef til dæmis Íslendingar myndu jafna núna á móti Wales þá yrði allt bara enn betra líka. En ég þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna, Starkaður og Tómas og Jasmína og Kristín Vala. Það er alltaf áhugavert að sjá hvað gerist þegar maður raðar fólki saman á mörgum áttum. En mér fannst þetta mjög skemmtilegt, mjög gaman að vera með ykkur í kvöld og ég vona að þið hlustendur og áhorfendur séuð á sömu skoðun, ekki fara langt því þessi dagskrá er rétt að byrja. Hér eftir andartak verður, ég ætla bara að ljóstra því upp hörkur yfirlildi á milli 2 einstaklinga hvalveiðar og svo höldum við áfram langt fram eftir kvöldi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Nú, Oddný Eir fékk líka Ingva Ómar Sighvatsson hjá leigjendasamtökunum til að yfirheyra frambjóðendur eitt af stærstu málunum fyrir kosningar, húsnæðismálin. Og þar var skoðað hvað flokkarnir gætu boðið upp á til lausnar í þessari miklu húsnæðiskrísu sem skekur íslenskan veruleika einkum hér á höfuðborgarsvæðinu. Til svara voru Björn Leví Gunnarsson, þingmaður Pírata, Ágúst Bjarni Garðarsson, þingmaður Framsóknarflokksins og Guðmundur Hrafn Arngrímsson, frambjóðandi sósíalista. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir góðir gestir til að ræða sérstaklega hinn margumræddu en samt kannski ekki nóg umræddu húsnæðismál.
Við höfum fengið til okkar núna sko fulltrúa frá flokkunum, svona þegar nær dregur að kosningum og ég var hérna að ræða þetta svona á málefnalegu plani daginn í löngum þætti og þá lögðu við eiginlega svona grunninn og þar var fulltrúi leigjendasamtakana með mér Yngvi Ómar Sighvatsson. Hæ. Og ég baði hann að eiginlega vera með mér, koma hérna með mér í dag og á morgun og og svo áfram í næstu viku líklega til þess að svona hálfgert að spyrja frambjóðuna út úr. Þannig að við erum að fara út í svona smá gettu betur keppni og hérna eru komnir Björn Leví oddviti Pírata í Reykjavík Suður, Ágúst Bjarni Garðarsson í öðru sæti Suðvestur kjördæmis fyrir Framsókn og þingmaður. Báðir náttúrulega ráðherra efni. Guðmundur Hrafn, oddviti sósíalista í Norðvestur kjördæmi, líka ráðherra efni. Og svo Yngvi Ómar og Yngvi Ómar ætlum að taka ykkur á beinið. Ekki ráðherra efni. Hvað vildur byrja á að spyrja það út í? Mér langar að byrja á því sem mér skipti eiginlega mestu máli og það hvernig við hugsaum okkar fátækasta fólk sem sagt rétturinn til húsnæðis í raun og veru. Ok, ef við skoðum SCR sem alþjóðlegur samningur sem öll ríki heims nema 4 hafa skrifað undir og íslenska ríki skrifar undir hann 1979 og ég vil taka það fram að það var ríki sem skrifað undir hann, ekki Hafnarfjörður eða Kópasker, heldur ríkið sem heild. Ok, síðan vistarinn úr ríkið þessum félagslegu réttindum til sveitafélagana. Þannig að ekki bara húsnæðismálum, líka réttindum fatlaðra og skólamál og fleira. Þetta allt saman komið frá ríkinu sem að skrifa undir hana samning til sveitafélagana sem skrifa ekki undir hana samning. Okay. Síðan ef við skoðum stöðuna aldamótin á félagslegu húsnæði þegar ríkið var partur af þessari lausn, þá var 11% af húsnæði á landinu. Við tökum auðvitað verkamannabústaði með. Þetta var það félagslega lausn. Í dag erum við að tala 3%. Það staðan í dag. Það þýðir það að aldamótin hefur 31.000 manns skjól í félagslega kerfinu. Í dag það bara 11.000 manns. Ef við síðan framreiknum 11% með íbúðafjöldan í dag, þá ætti þetta að vera 40.000 manns. Sem þýðir í raun og veru að það eru 30.000 Íslendingar sem eiga ekki lengur rétt á félagslegri lausn. Og þetta svolítið fólki sem ég held að sé fátækasta fólki á Íslandi. Þetta fólki sem alltaf að flytja, börnin á ekki að festast í skólum og við vitum það að þetta fólk, það fólki sem þarf skjól. Þannig að mér langar aðeins að ræða fyrst þennan rétt til húsnæðis og hvernig ríki hefur sleppt höndunum á því og hvort að það sé leiðin sem við að fara. Hvað finnst ykkur það? Björn, ef þú byrjar. Já, endilega. Það mjög rosalega gaman að leika svona tölum og smá að bera saman tölur í gamla daga og núna pínu erfitt stundum. Ef við gerum ráð fyrir því að í rauninni samfélagið hafa orðið ríkara og það sé í rauninni ekki eins margir sem að þurfi á, eru í sömu viðmiðum hvað kannski fátæktarmörk varðar og svo framvegis, að þá væri kannski 11% ekki endilega rétt, kannski eru það herri, kannski eru það lægri, þannig að það eru svona forsendur sem að ég hef alltaf áhuga á þegar ég að bera saman tölur á milli ára. Staðreyndin hins vegar svo að við erum ekki með skilgreinda lágmarks framfærslu hérna í landinu. Við erum með ákveðna reiknivélar lágmarksframfærslu hjá velferðarráðuneytinu og hjá umboðsmanni skuldara og hvorug þeirra tekur tillit til húsnæðiskostnaðar sem mjög áhugavert. Það segir okkur svo rosalega margt einmitt það hvernig húsnæði vandamál í íslensku samfélagi og réttindi eins og þú segir eigi að vera að þessu ekki tekin með í þennan reikning því að leið og þau eru tekin með þennan reikning að þá allt yfir munum við sjá hvar þessi mörk liggja sem þú ert að segja að það hafi verið 11%, kannski eru þau herri og ekki bara þessi 30-40 mann sem eru þarna á miða við stöðuna fyrir þessum 20 ára eru þá í verri stöðu. En vandin að við spyrjum stjórnvöld aftur og aftur hvernig eru vextir og verðbólga og svo framvegis að hafa áhrif á mismunandi tekjuntíðir. Hvar eru sársaukamörkin og hvernig eru sársaukamörkin að hreyfast til í samfélaginu? Og svarið alltaf bara við vitum það ekki.
Seðlabankinn veit það ekki einu sinni og mér finnst það vera alvarlegt því að leið og við vitum það að þá getum við komið með tillögur að lausnum hversu umfangsmiklar þær þurfa að vera. En Björn, maður að spyrja þig, af hverju vitum við þetta ekki? Þú segir það bara ekki tekið inn í öfnuna. Af hverju það ekki tekið inn í öfnuna? Ertu komið svar við því? Alltaf þegar ég spyrir Seðlabankana þá segir ég bara við höfum ekki heimild til þess. Þeir sjá sem sagt hvernig staðan á lánum sem eru tekið nýlán, en ekki hvernig þau þróast. Þá sjá þeir ekki hvernig rauninni greiðslubyrði fólks af lánunum þróast yfir tíma lánana. Þeir voru með þessar heimildir þegar það var verið að rekna út leiðréttinguna til dæmis. En síðan þá hefur það verið tekið út í rauninni og þar af leiðandi erum við með ófullkomnar upplýsingar til þess að svara í rauninni spurningunni sem þú ert að varpa fram, hvort að 11% séu nóg eða hvort það er ómikið og lítið eða eitthvað þvíumlíkt. Það er í rauninni fyrsta svarið sem við þurfum að fá. Hversu stórt er umfangið á þessu? Við vitum að það er stórt. Við veitum ekki nákvæmlega, af því að við veitum ekki nákvæmlega, þá er erfitt að skipuleggja hversu mikil mótviðbrögð við þurfum að fara í. Við veitum við þurfum að byggja heilan helling að húsnæði, en það er líka slemt að fara oflangt, ofgist. Ok, þannig að þú segir eiginlega bara pass í bíli við þessari spurningu af því að hún er ekki orðið nógu nákvæm spurningi. Þetta er mjög réttmætt spurning og hún gefur vísbendingu að við þurfum að byggja meira í félagslega kerfinu, tvímælalaust. Hvar mörkin liggja er bara eitthvað sem er. Ef ég segði nú við því að það væri 20% félagslegt húsnæði í Danmörku, 30% í Hollandi, 80% í Svíþjóð og að við séum með langlægsta hlutfall í Evrópu. 90% í Vín og svo framvegis. Já, ég meina að spila það ekki inn í aðeins? Ekki endilega, sko. Okay. Þetta er, sko, heildarkerfið og dýnamíkin í því er bara oft ákvörðun mannsins hvernig við viljum haga þessu, hvernig við viljum ná að skipuleggja þetta. Og ég held að við höfum forðast að skipuleggja það núna undanförnu því að eins og sko lífeyrissjóðskerfið til dæmis, ellilífeyrinn er þannig hannaður að fólk eigi að vera að koma skuldlaust þak yfir höfuðið þegar það fer á ellilífeyri. Af því að þá missur rauninni fjórðung, þriðjung af tekjunum þínum sem að er einmitt sá hluti tekna sem að fer í að greiða fyrir húsnæðiskostnað. Það er svona almennt séð reiknað bara þumalputtaregla að þriðjungur til fjórðungur fer í greiðslu á þak yfir höfuðið. Okay. Þannig að þegar þú endar í sem sagt á lífeyri án þess að vera með skuldlaust þak yfir höfuðið getur ekki verið leigu, ekki séns, borgað leigu af lífeyristekjum, ekki séns. Þannig að það er kerfið sem við erum búin að búa til og ef við ætlum að fara út í rosalega stóran leigumarkað þá þurfum við að endur hana líka lífeyrissjóðskerfið. Þá erum við að taka burt séreignarstefnuna sem að má alveg gera en við þurfum að hugsa í þessu samhengi og það er ekki verið að því. Mér finnst þú flækja þetta aðeins, bara en ég segi það að því að bottomline það bara byggja meira fyrir fátækasta fólki. Það bara sjá þetta fólk. Alveg sammála það. Ok. Ágúst, Bjarni, hvað finnst þér? Þú mátt alveg svara í tölum og einmitt taka afstöðu til þessar talna, en líka bara hver er stefna? Ég get svarað út frá tölum, bara út frá því sem við höfum áður gert. En ég ætla að byrja að þakka fyrir umræðum húsnæðismálum. Mér finnst það skipta miklu máli og bara tækifæri, þakka fyrir tækifærið fyrir að fá að koma og ég hef nú fundað með formanni Leigjendasamtakanna og þér Yngvi hér áður og bara gott og gagnlegt fyrir okkur sem sitjum á þingi og erum í þessari stöðu að geta haft áhrif á þessi mál, sko. En það er staðan og þessar tölur sem þú nefnir kannski líka gefa þá mynd að það var allt og lítið gert í allt og mörg ár. Við sjáum það og byrjum að horfa á hvað er búið að gera á síðustu árum. Bara frá 2019 til 2024 þá erum við með mesta uppbyggingatímabil Íslands sögunar á þessum árum og þriðjungur þessara íbúða er byggður með opinberum stuðningi, þar að segja inn í þetta kerfi sem að kallast almenna íbúðakerfið. Er það nóg? Sennilega ekki, en ég get bara sagt það áður en ég settist inn á þing að þá var ég nú forystumaður í einu stærsta sveitarfélaginu hér á höfuðborgarsvæðinu, Hafnarfirði, þar sem við vorum að hefja uppbyggingu á svona okkar nýjasta hverfi sem er Hamranesi, þar sem eru 1900 íbúðir og ég held að sé hátt í 10% af því íbúðamagni sem að þar sem er svona á þessum félagslega grunni. Þar er Bjarg með mjög stórt hlutfall. Við vorum að fjárfesta á þeim tíma 500 milljónum á ári í nýjar félagslegar íbúðir. Þannig að það hefur ýmislegt verið gert þá er ég að tala út frá því fyrir hvað ég stend og svona mín fyrirverk. Þegar þú segir við, ertu að tala um Framsókn. Framsókn, já. Ég er að tala um Framsókn og auðvitað Hafnarfjörð sem sveitafélag í þessu, ég bara að því þar þekki ég þessi dæmi
og ég held að það sé öllum ljóst núna í hvaða stöðu við erum, að við þurfum að byggja meira, forsendur hafa breyst, okkur að fjölga meira og það hefur allt áhrif á þessa tölu sem Yngvi nefndi hér áðan, en við sjáum það líka að við erum sem stjórnvöld, ríkisstjórn, Sigurður Ingi, minn formaður þegar hann var í innviðaráðuneytinu, að þá tók hann þetta skref að gera rammasamning við sveitarfélögum, svona markmið til uppbyggingar á næstu árum. Reykjavík og Borg hefur nú gert þennan rammasamning og þar inni eru markmið að það þurfa að byggja fyrir ákveðna hópa í samfélaginu og þurfa allar svona, það þurfa að vera ákveðið magn, ég man nú ekki alveg tölurnar bara í hugunum, en þetta allt tölusett í þessum samningum og þannig að við erum svona að reyna að færa okkur í þá átt að byggja meira, en við þurfum svo sannlega að gera betur. Það var eitthvað 35.000 íbúðir á 10 árum. 10 árum einmitt. Já, ef ég fæði að svara þessu, þá er nú kannski grundvallar forsendan eins og að það stendur í fyrstu lögum húsnæðismál að ríki ber ábyrgð á því að tryggja öryggi og jafnræði á húsnæðismarkaði og það hefur ekki ríkt á húsnæðismarkaði alla þessu öld. Það er frumskylda ríkisins. Það er ríkisins skrifar undir þennan sáttmála 1979. Það er ríkið sem á að fara eftir eigin lagasetningu. Þetta er fyrsta málsgrein í lögum húsnæðismál. Þannig ríkið ber höfuð ábyrgðin á því. Það getur ekki ætlast til þess að sveitarfélögin, þó að það standi líka í lögum félagsþjónustu sveitarfélaga að þau eiga að hafa frumkvæðisskyldu á því að uppfylla húsnæðisþörf sveitarfélagin sinna, þá er það ríkið sem að ber þessa ábyrgð. Það ber höfuð ábyrgð á því að það sé öryggi og jafnræði á húsnæðismarkaði og það hefur ekki verið. Þannig að þarna hefur ríkið algjörlega brugðist skyldum sínum og þetta er náttúrulega hluti sem að þarf í rauninni að ræða. Og mér finnst þetta taka félagi minn svolítið vægt til orða og ekki í rauninni tala inn í þetta graf alvarlega ástand sem er á húsnæðismarkaði. Þetta er gríðarlega alvarlegt og þó að maður hafi ekki fullkomnar upplýsingar alla anga stöðuna sem er uppi, þá verður maður að bregðast við. Man getur ekki afsaka sig með því og segja ég hef ekki þó þú hafir ekki nákvæmlega hitastigið á eldinum í húsinu, þá byrjar að slökkva eldin. Þú verður að bregðast við þegar ástandið er svona, það er öllum ljóst hvernig ástandið er og þrátt við þessar reiknivélar framfærslu séu ófullkomnar hjá velferðarráðuneytinu og það er húsnæðiskostnaðurinn ekki inni, þá vitum við nákvæmlega hver húsnæðiskostnaður, þetta er mælt frá ASÍ, þetta er mælt frá alls konar stofnunum, hvernig húsnæðiskostnaður fólks almennt er, bæði leigjenda og þeirra sem eru að koma sér fyrir húsnæðismarkaði er og við getum þá bara að sé það strax að fólk sem að þarf að hafa reglulega framfærslu samkvæmt neysluviðmiðunum og á það er húsnæðiskostnaður sem er hlaupir alltaf á eitthvað bilinu 200-400.000 krónur á mánuði, að vitum við hvernig ástandið er. Við vitum allar þessi mælingar og það er raunni vítavert að vera ekki að bregðast við þessu og afsaka sig með einhvers konar íhlutunum sem að augljóslega leysa ekki vandan eða þá aðgerðleysi sem er byggt á því að við vitum ekki nákvæmlega hvernig staðan er og hver greiðslubyrðin er nákvæmlega upp á krónu. Það er bara ekki það er bara ekki boðuleg orðræða að það sé einhver ástæða fyrir því að sé geta að bregðast við. Við verðum að bregðast við þessu, ríki ber skyldu til þess að bregðast við þessu og ríki verður þá ef að sveitarfélögin gera það ekki sjálf að taka málin í sína hendur og byggja sjálft eða láta sveitarfélögin byggja sjálf vegna þess að það er augljóst að markaðurinn ætlar ekki að leysa þetta. Markaðurinn þrífst á því að viðhalda hæfilegum skorti. Það er nóg að sé einn íbúðalítið. Það er nóg að vita af því, það er einn íbúðalítið að þá hækkar húsnæðisverð upp á öllu valdi og ágang og fjárfesta á húsnæðismarkaðinn núna vegna þess að það er ekkert skjóli í félagslegu húsnæði eins og Yngvi komið inn á, við erum niður 3%, þetta er langlægsta hlutfall í Evrópu á félagslegu húsnæði, langlægsta. Við sáum hvergi svona tölur. Og það að ríki hafi verið með stofnun starfandi í 14 ár sem hafi það eina markmið að selja félagslegt húsnæði frá sveitarfélagunum fram til 2017 sýndi bara viljan í verki. Þetta voru einbeitt áform að láta félagslegt húsnæði nánast hverfa markaðnum þannig að markaðurinn, hinn hagnaðardrifni einkamarkaður, sæti einn að húsnæðisuppbyggingu og þar að leiðandi missa stjórnvöld náttúrulega bara ítök sín og þar að leiðandi geta þau ekki staðið við skyldur sínar samkvæmt lögum en það eru skyldur samkvæmt lögum sem eru fyrsta markmið, það er ekki það að geta treyst á markaðin sem hefur ekki hag af því að vera með jafnræði eða jafnvægi á húsnæðismarkaði. Þannig að
auðvitað á ríkið að gangast þessum skildu sínum og ekki treyst á markaðin vegna þess að hann ekki að fara að leysa þetta, hann hagnast á ójafnvæginu. Áður við förum yfir í næstu spurningu, það verður nú að gefa samt Birni kost á að svara fyrir sig að því að sannarlega má segja það sama. Alveg viss hvort það að vera að tala mig varandi óboðlegu umræðin eða ekki, var það Já, málið? Mér finnst þetta ekki boðlegt að segja að það sé ekki grundvöldið til einhverja ákvörðun að taka varandi húsnæðismarkað. Það var ekki það sem ég sagði, nei. Heldur. Ég sagði að það þyrfti tvímælalaust að byggja. Það var það sem ég sagði. Já, en þú talar það væri raunin ekki að taka afstöðu til þess hver þörfin væri. Það er hluti af feluleiknum hjá stjórnvöldum. Það laga það líka. Já. Hver feluleikurinn? Að svara okkur ekki hvar sársaukamörkin að þróast í sem sagt hækkandi verðbólgu og vöxtum til þess að sé að þetta bregðast við til dæmis með húsnæðisbótum. Já, sársaukamörkin fólki að úti finnur þau öll saman. Þú veist alveg að það er löngu komið yfir þau. Við ætlum að leggja til breytingatillögur það hvað þarf til þess að koma til móts við það, þá vita þau ekki svarið. Og það er óábyrgt. En Björn, við eigum nú alveg svolítið eftir hérna á tímanum og þú færir svona varlega af stað, má segja, með því að efast forsendunar sem eru gefnar og svoleiðis. Ef að ríkið ætlar að standa við skyldur sínar, þá þurfum við líka að vita hvar við eigum að pota í ríkið sem ekki að standa við skyldur sínar. En ekki líka undirliggjandi spurning, má segja, sem má kannski skýra, hvað segja Píratar það, burt sér frá tölum kannski, hvort eigi að byggja eða auka veg félagslegs húsnæðis. Það er það sem við erum að vinna fyrir, til dæmis eins og í Reykjavík. Mér langar að halda þess áfram með þetta. Ég er ekki alveg búið með félagslegt mál, því að ef við skoðum hvernig önnur lönd hafa gert þetta, sem hafa útvistað þessum félagslega þætti til sveitarfélagana, eins og Frakkland. Þeir eru með kerfi sem ég skamst á HLM, mér dettur ekki hugur að bera það fram á frönsku, en það snýst það að sveitarfélagin í Frakklandi þeim er skylt að byggja 25% húsnæði félagslegt og ef þið gera það ekki þá er það bara fésektir. Hérna á Íslandi hins vegar þá er húsnæðislögin frá 1998 þau segja bara eftirfarandi að sveitarfélagunum ber að hafa frumkvæði að því að hjálpa fólki með húsnæði. Áttum okkur orðinu frumkvæði, ekki skildað eitthvað slíkt heldur, frumkvæði þýðir, heyrðu, ertu í vandræðum að koma að hjálpa þér? Það er svolítið þetta. Og meðan þetta er náttúrulega langt í frá í dag. Þessna veltir maður fyrir sér hvort að húsnæðislög sem segja þetta virkja því það er engin viðurlög. Þú veist það, þú átt að bjarga okkur þetta, en ef þú gerir það ekki þá skiptir það engu máli. Þarf ekki aðeins að skerpa á þessu líka. Þú veist, ef að sveitarfélögin, að því við erum búin að láta ábyrgðinni þeirra hendur, þau eru ekki að standa sig, þarf þá ekki eitthvað að skerpa á því hvað er gert við því? Hvernig byrja? Ég get alveg byrjað, ég glemdi nú hérna áðan að því að þú nefndir að húsnæði væri mannréttindi og ég held að ég hef nú orðað þannig við þig daginn að fyrir mér er bara húsnæði grunnþörf. Við þurfum öll svona öryggi og þak yfir höfuð til þess að bara tryggja okkur það að við séum getum bara verið í þessu öryggi sem við öll þráum. En ég er alveg sammála því og ég held að því ég nefndi hér rammasamningan áðan sem að Sigurður Ingi kom með og hefur verið að semja við sveitarfélög alveg þar til hann fór í fjármála- og efnahagsráðuneytið, að þar er ákveðið hlutfall. Ég bara, Björn, þú manst það með mér, ég er ekki 20 eða 25. Ég held að það sé slíkt. 5% félagslegs húsnæði og svo óhagnaðardrifið húsnæði sem er ekki skilgreint, hvað þýðir? Nei, það er sennilega bjarg og íbúðir fyrir námsmenn og svo framvegis. En það er ekki, í þessu munnlega próf er ekki gefið mínus ef maður man ekki alveg tölurnar. Maður reyndar að rifja þetta allt upp. Ég er bara að segja, ég held að það sé mjög mikilvægt og hef verið talsmaður þess. Ég er líka talsmaður almenna markaðarins og hef bara sagt að við þurfum að byggja meira. Ég líka hef alltaf sagt það og hef gert það sjálfur að þegar sveitarfélög er að skipuleggja ný hverfi að það sé gert ráð fyrir fjölbreytileikunum innan hverfisins. Mér finnst það bara mjög mikilvægt að það séu íbúðir af öllum tegundum og gerðum inn á nýjum svæðum og nýjum hverfum og það er bara formúla sem að ég held að hafi muni virka. Við sjáum það bara, við erum allstaðar í vanda, við erum í vanda á almenna markaðurinn vegna þess að það er skortur. Ég veit að leigjendur finna fyrir því vegna þess að það er skortur líka á leiguhúsnæði. Þannig að
ég held að við komum alltaf niður á sama stað. Við þurfum að byggja meira en við þurfum mögulega að setja einhverjar ákveðnar svona kríteríur og reglur í kringum og umgjörð í kringum skipulag og nýjum hverfum og ég held að við höfum verið að reyna að feta í þá átt með svona skynsamlegum samningum á milli ríkis og sveitarfélaga með ákveðnum stuðningi frá ríkinu þegar kemur að uppbyggingu nýra hverfa og nýs húsnæðis. Má aðeins skjóta henni bara varandi orðræðuna sjálfa að þið talið sem félagslegt húsnæði sé þá hluta af einhverju svona fjölbreytileika. Nei, við tölum bara skemmtileg framsetning Nei, þetta er engin framsetning vegna þess að við erum bara með kerfi sem heitir almenna íbúðakerfi og það er allt undir þar. Það eru félagsleg húsnæði sem að sveitarfélögin geta verið að byggja með stuðningi og framlagi og það eru þessi óhagnaðardrifnu félög sem við þekkjum hérna frá verkalýðshreyfingunni, Bjarg og slík félög, þannig að það er allt undir í þessu almenna íbúðakerfi sem að ég lít svo á að hafi komið kannski í staðinn fyrir gamla verkamannabústaðakerfi að einhverju leyti og við þurfum svo sannarlega að halda áfram að þróa það í þá átt að við séum að fjölga húsnæði þessari stærð og gerð. Já, ég varandi þessi hlutvöld, þessi markmið sem er í þessum samningum, það sem er að tala 5% af húsnæði eins og Reykjavík til dæmis. Er það að tala þá rammasamninga? Já, rammasamningana, stefnunni á sveitarfélögum, það sem gert ráð fyrir 5% af félagslegu húsnæði og alltaf 25% séu í einhverju óhagnaðardrifnu rekstri. Þetta er náttúrulega ekki náðst fram að ganga, bara alls ekki. Bjarg er búin að byggja 800 íbúðir hérna á höfuðborgarsvæðinu frá 2016, 8 árum. Þetta eru 100 íbúðir á ári, þetta er ekki 25%. Þá kemur kannski að lóðaframboðinu og ég veit að Bjarg hefur verið að kvarta. Nei, ég veit að Bjarg hefur fengið vilyrði fyrir lóðum í Reykjavík, en þær hafa ekki komið til úthlutana. Það er að þessi rammasamningar, þegar að verða að útvista þessum rammasamningum í stærstum hlutan til inn á einhvern enga og hagnaðardrifin byggingamarkað, þar sem að í rauninni kraftarnir felast í því að viðhalda bara ákveðnum skorti til þess að húsnæðisverðið hækka endalaust, þá hefur þetta ekkert að segja og 5% af félagslegu húsnæði sem að sveitarfélögin eru að kaupa sjálf á opnum markaði, það hefur ekkert að segja varðandi aukningun á framboði eða skapa jafnvægið eða skapa valmöguleika fyrir fólk til þess að komast í húsnæði þar sem að er skjóli fyrir svona sem að viðgengst bæði á kaupendamarkaði og leiðendamarkaði. Þannig að það hefur sýnt sig að þessi samningar, þeir hafa rauninni ekki breytt neinu. Þannig að þetta eru samningar sem eru meira svona tilmæli sem maður myndi skilja ef þetta væri Framsóknarflokkurinn og stjórnvöld hefði verið í stjórnarandstöðu og væri með eitthvað svona plan eitthvað, en þetta er umverulega aðgerð. Sveitarfélagi skuldbundur sig til þess að afhenda lóður og búa til svæði. Já, þetta er skuldbinding, en samt hefur ekki... Þetta er undirritaður samningur á milli ríkis og sveitarfélaga. Já, en það hefur ekki verið staðið. Báðir aðilar sem að staðið og ekki staðið. Ég man ekki hvað er langt síðan að Reykjavíkurborg skrifaði undir samningi, hvort þessi 2 ár síðan og ég held að menn séu svona núna að reyna að útbúa svæði þannig að það sé hægt að koma þessu í gagnið. Ég held að það sé allir aðilar meðvitaður það ríki og sveitarfélögum, ég veist svona skilningurinn á verkefninu vera að aukast og við sjáum það bara að svona allar spár sem voru gerðar hér 2015 til að mynda þegar svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins var samþykkt að forsendur þar hafa breyst, okkur hefur fjölga mikið mun meira heldur en þá var gert ráð fyrir og menn þurfum svona aðeins að horfa á stóru myndina, hvað getur Hafnarfjörður gert, hvað getur Kópavogur gert, Mosfellsbær og svo framvegis. Við getum ekki bara hent allir ábyrgð þó að ég hef verið gagnrýninn á Reykjavíkurborg í mörg ár, við getum ekki bara hent allir ábyrgð þar til þeirra að þeir eiga að byggja fyrir alla hópana. Núna er Framsókn komin í borgarstjórn breytist ekki neitt. Ég hef bara trú á Einari, hann er núna að reyna að leita nýju landi til að byggja. Við rífumst nú aðeins í þingum. Akkur dreifa þessar ábyrgð fullt af sveitarfélögum? Akkur tekur ríki ekki bara ábyrgð? Því við verum átt okkur af því, nú hef ég setið í sveitarstjórn og ég veit bara hvað það þýðir að byggja ný hverfi. Það er þvílíkur innviðakostnaður fyrir sveitarfélögin og það er ósanngjarnt að það sé eitt sveitarfélag. Þetta gerði sveitarfélögin hérna í áratugum. Já, það er bara ósanngjarnt að það sé eitt sveitarfélag. Nei, ég er að segja, sveitarfélögin geta gert þetta. En þau þurfa bara öll að hafa tækifæri til að gera þetta. Og það er það sem ég veist, að því að ef þú horfir á Hafnarfjörð, Guðmundur, að því ég nefndi þetta áður við því að það er allt land búið til uppbyggingar í Hafnarfirði, allt. Það er eitt svæði eftir og það höndlar 600 einingar íbúðum til ársins 2040. Það sama er með Kópavog. Reykjavíkurborg á sitt land
Garðabær á einhvern skika og Mosfellsbær, en þessi 2 sveitafélög sem eru þess stærsti eiga í raun og veru ekkert land til þess að fara í svona að byggja ný hverfi. Einu svæðin sem þar eru laus eru gróin iðnaðar hverfi, það sem er bara blómleg atvinnustarfsemi í dag og það við vitum það bara og þekkjum sem höfum komið nálægt skipulagsmálum, það tekur tíma fyrir sveitafélög að rífa slíka starfsemi upp með rótum og færa annað og hefja svo uppbyggingu á þessum svæðum. Það bara tekur mikið lengri tíma heldur en að skal ég segja að brjóta nýtt land samhliða því að þetta byggð. Þannig að ef við ætlum að byggja hratt upp að þá verða öll sveitafélögin hér, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu, vegna þess að þar er nú bara massin af fólkinu, hann er stattur hér á höfuðborgarsvæðinu, að þá verða öll þessi sveitafélög að hafa getu og svigrúm til þess að skipuleggja ný hverfi og þetta byggð, bara svo þið takið það fram. Það er mjög mikilvægt fyrir sveitafélög að þetta byggð vegna þess að við þurfum að nýta dýra innviði betur en við erum að gera í dag. Okay. En má ég aðeins spyrja bara eitt svona astna spurning. Af hverju svona lítið lóðaframbóð? Er ekkert hægt að gera í því? Nei, ég er búin að nefna í mörg ár og við Björn tókumst nú á í þinginu fyrir einhverju síðan einmitt þetta. Ég nefndi þá svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins og ég sá þetta mjög fljótt þegar ég var að ljúka mínum ferli 2021-2 í sveitarstjórn að landið væri að vera búið og ég held að það hafi, og ég er ekki að gera lítið úr neinum þingmanni eða neinum, að ég held að menn hafi ekkert átt að sá því hvað svæðisskipulagi væri, bara þekktu það ekki yfir höfuð sko. En ég finn það núna á umræðunni að ég er allt í einu farin að taka eftir því að ólíklegustu aðilar eru farin að benda á svæðisskipulagið, að segja að það sé vandamál og ég held að kannski menn hafi tekið á stórt upp í sig margir hverjir. Það sem ég hef verið að tala um í þessu, þegar ég tala um að sveitafélögin þurfa að koma sér saman um að taka upp svæðisskipulagið og svona aðeins að íta línunni þannig að sveitafélögin hafi svigrúm til þess að brjóta nýtt land. Ég er ekki að tala um að fara lengst upp í fjöll með þessa línu sko. Ég er bara einfaldlega að segja ef að sveitafélögin, hvaða sveitafélög sem það er hér á höfuðborgarsvæðinu, sér tækifæri og á land til þess að brjóta fyrir byggð, nýja byggð, að þá eigum við að leyfa sveitafélaginu að gera það vegna þess að ég segi bara eins og ég sagði hér áðan og hef sagt margoft á í þinginu, í fjölmjölum og hér að forsendur hafa breyst. Okkur að fjölga mikið meira heldur en áætlanir að gera ráð fyrir. Það þýðir að við þurfum að byggja meira heldur en áætlanir að gera ráð fyrir og við þurfum þá að hafa svigrúm til þess að svona hvað segir maður, geta annað þessar uppbyggingu sem að við sjáum held í öll og erum öll farin að sjá að er þörf á í dag. Svo nú er hálfur tíminn búinn, við erum bara helmingin eftir, við erum bara búin að fara aðeins í félagsleg mál, þannig við þurfum að vera kannski Þetta var að vera gaman. En þetta er náttúrulega sko eitt bara örstutt varandi þetta að byggja meira. Þá er spurningin bara hver ætlar að gera það? Og ákvaða forsendum vegna þess að það sem er verið að byggja það endar í höndunum á stóraugna fólki og fyrirtækjum og er svo legt út á okurleigu. Það er rétt sem að Ágúst segir, það er ekki gert ráð fyrir íbúðabyggð nægjanlega innan svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins og þó að Reykjavíkurborg sitja á skipulagi til dæmis fyrir Úlfarsdalinn sem að þrefaldar byggingamagnið þar. Þá er fullt af landi hérna innan höfuðborgarsvæðisins sem er hægt að nýta undir byggð. Við erum til dæmis eina höfuðborginni bara held ég í heiminum þar sem eru 11 gólfvellir innan bæjamarka sveitafélagana. Þetta er náttúrulega eiginlega sko ótrúlegt, þetta er sko 5-falt stærri heldur en Reykjavíkurflugvöllur. Hvað er mörg? Já, svo er flugvöllurinn. Ég er ekki að segja að þetta sé eitthvað sem að standi í vegi fyrir þessu, en landnýting greinilega henni er ábótavant ef að þetta er vandamál að það er ekki til land til þess að byggja á, en við erum samt með flennistóra fleti sem að eru notaður undir eitthvað allt annað heldur en að hýsa fólk. Og ég sko svona vara við því að þessu sé sett í hendurnar á einkaaðilum í staðinn fyrir að sveitafélögin byggja sjálf vegna þess að markaðurinn hefur ekki getað byggt þetta. Þetta var fyrirséð, þetta er ekki eins og þetta hafi einhvern veginn orðið allt komið óvörum þetta ástand. Það er búið að benda á þetta eiginlega bara frá hruni þegar húsnæðisuppbygging dróst saman og var það engu í nokkur ára bil að það myndaðist þarna stór hali sem að menn hafa rauninni ekkert verið að bregðast við. Þrátt fyrir að það hafi verið byggt meira núna á síðustu
síðustu 3-4 árum heldur en áður í sögunni, þá erum við náttúrulega líka með byggingar iðnar sem miklu fullkomnari, við erum miklu fleiri einstaklingar sem vinna í þessu, við erum tvöfalt fleiri heldur en til dæmis þegar var verið að byggja Breiðholtið, þannig að getan okkar ætti að vera 2 sinnum meiri heldur en þegar var verið að byggja Breiðholtið, sem að þá var nánast að pari við það sem í dag. Þannig að sko að það er ekki rétt að segja eða halda því fram að það hafi verið byggt meira núna heldur nokkuð tíman áður. Ef við horfum til íbúafjöldans í hlutfalli, bara vegna þess að við verðum að mæla þetta í hlutfalli, að sko ef við miðar þetta við hlutfallið af íbúafjöldanum í Reykjavík til dæmis á milli 1960-70, þá byggt miklu meira sem hlutfalla íbúafjölda og sem hlutfalla stærð hagkerfisins heldur en búið að vera að gera upp á síkast. Ég er ekki að segja að við getum ekki byggt meira. Ég er alveg sammálaður það, við þurfum að, ég er bara að segja að þetta er þessi árafjöldi sem ég nefndi hér á 1924 er mesta uppbyggingarskeið Íslandssögunar. Það er bara staðan. Ef ég má aðeins verðbólgukrónur húsnæðiskreppi í 15 ár, það er bottom line, þetta ekki. Ef ég má aðeins innan, að því við nefndi hér svæðiskipulagi að Guðmundur kom aðeins inn á að það er raunar þannig og það má alveg segja með réttu að það sé hægt að benda á svæðiskipulagi og segja þrátt fyrir alla forsendubreitningar að þá eru til svæði það sem hægt er að anna þeirri uppbyggingu sem framundan er. En vandamálið er bara það eins og ég sagði hér áðan að við erum með á mörgum þessum svæðum blómlega atvinnustarfsemi í dag og það tekur tíma að rífa hann upp og færa annað. Það er bara það sem ég hef verið að benda á. Ef við ætlum að hraða þessari uppbyggingu sem við sjáum öll að nauðsynlega er að þá verðum við að færa línuna örlítið út og búa til svigrúm fyrir öll sveitarfélög þannig að við getum byggt íbúðir fyrir fólkið okkar. Það er það sem við viljum öll. Og ég ætla bara að segja að því að Guðmundur nefndi hér í lokin varandi það að anna íbúðabyggingun og við höfum gert þetta áður. Ég er sammála og við höfum heyrt Seðlabanka með þess að segja það á opnum fundum að það séu allir að byggja hús í dag sem að haldi getu á Hamri. Svo sjáum við bara það. Ég var á fundi með meistarafélagið iðnaðarmanna í Hafnarfirði daginn. Algjörlega brjálaðir yfir þessum orðum vegna þess að framkvæmda vilji aðila er þrátt fyrir ástandið, háa verðbólgu og vexti gríðarlega mikill. En hvað segja þeir? Ég var með húsnæðisfund í Bæjarbíó fyrir fullum sal 14. ágúst og hvað sögðu verktakarnir? Þeir bentu út í sal og sögðu ég vil bara allir sem að hér inni heyri það er ekki verið að úthluta lóðum til okkar. Hvort sem að það er þá Bjarg eða önnur félög, það er bara engin lóð til útlönduna. Einu lóðirnar sem er í boði eru lóðir á þéttingarreitum sem að þarf oftar en ekki að kaupa þessum lóðarbröskurum. Það sem lóðir hafa gengið á kaupum og sölum einu sinni, tvisvar og jafnvel oftar það sem menn hafa verið að labba út jafnvel með mörg 100 milljónir án þess að lyfta Hamri. Og þetta er bara hrikalegt, en hver seldi þessu lóðabröskurum þessar jarðir á sínum tíma? Þetta eru oft þessi svæði sem ég er að nefna, þessi svokölluðu þéttingarsvæði, þar sem eru blómleg atvinnustarfsemi, þar sem menn eiga bara fyrirtæki og sjá möguleikan á því að þarna muni á einhverjum tímapunkti starfsemin þróast í þá átt að þarna muni koma íbúðabyggð og oftar en ekki hafa menn verið að taka bara séns, ef svo má segja. Já, séns eða einhver hugmyndafræði eins og það var ekki tísku að tala um félagslegt, orðið félagslegt var nú bara ekki tísku, þannig að markaðslegt var... Nú er ég að tala kannski bara um íbúðauppbyggingu almennt. Jú, en samt það er einhver búin að selja þessar jarðir allar undan okkur. Nei, það er bara fyrirtæki, það er það sko. Við byrjum hérna á að pæla í því einmitt svona hver bæri ábyrgðina, ríkið, þessi ábyrgði lagalega séð á sveitafélögum eins og þú orðaðir hérna. En ég hef ákveðna vorkunn gagnvart sveitafélögunum. Það er ákveðið valda ójafnvægi á milli ríkis og sveitafélaga sem er ekkert annað heldur en það er bara reipitóg peninga. Ofbeldi sambandi jafnvel. Það er það, því að sko ríkið í rauninni heldur á nokkurn veginn öllum svona tekjustofnunum, þegar allt kemur til alls. Sveitafélög eru með fasteignagjöld og tekjuskatt og jöfnunarsjóðinn, fyrir ekki útsvarið sem sagt, af tekjuskatti, og er sífellt verið að bæta á sveitafélögum verkefnum, meðal annars þessu verkefni, að bara sinna ákveðinu frumkvæðaskyldu. Eru þau með fjármagn til þess, þegar maður síðan skoðar allt annað sem þau eiga að sinna, grunnskólan og leikskólan er ekki eins og lögbundin, þannig að þú veist, það er mjög flókið í rauninni svona flókin staða sem sveitafélögin eru í. Þau eru að reyna að gera vel fyrir íbúða sína en hafa ekki svigrúmið til þess rauninni bara fjárhagslega séð að sinna því.
Og þá komum við að íbúðakostningum og ýmsu svoleiðis hvernig forgangsröðun og alveg í sveitarstjórnir upp og það hvernig einmitt á að forgangsröða fjármunum og þess að sem er annað bara mál út af fyrir sig. Allavega, ég hef smá vorkunn gagnvart sveitarfélögunum af því að þetta reipitók, þetta valda ójafnvægi sem að ríkið beitir iðulega sveitarstjórnum í rifrildi jöfnunarsjóðun og svo framvegis að setja á lögum réttindi fatlaðs fólks til þjónustu og fjármagnar ekki á sama tíma og bara þetta er rosalegt. Þannig að ég skil það að sveitarfélögin eigi erfitt með að sinna alls konar frumkvæðaskildum. Bara svona byrjum þar. Þannig að ég er á því að sko ábyrgðin sé meira á ríkinu með tilliti til þess og samningsins eins og var nefnt áðan. Og sko, ríkið er alltaf að halda að sér höndum á rosalega margan hátt. Það segir okkur ekki satt til dæmis heilbrigðisþjónustu eða menntun eða hvernig við sinnum löggæslu eða fangelsismálum. Við fáum fjárlög inn í fjárlaganefnd sem að maður spyr, er þetta að uppfylla lög fullnustu refsingu fanga? Og fangelsismálastjóri segir nei. Og ég spyr á móti, af hverju leggur þá fram þessa fjármálaáætlun sem að fyrir þína stofnun sem að næri ekki að uppfylla lögin? Bara svona, svarið í alvörunni, ég held að ég myndi aldrei fá þann pening. Og það gerir það verkum að við sem þingmenn sem eigum að greiða atkvæði fjárheimild fyrir þessu og alveg niður í að sveitarfélögin getur náð að sinna frumkvæðaskyldu sinni íbúðaþörf, við höfum í rauninni ekki hugmynd hvort að það sé rétt sett fram í fjárlögum, að það sé hægt að sinna þessu. Þannig að sveitarfélögin enda í rauninni bara með stuttastráið, bara að reyna að redda öllu hlaupandi og með allt og lítinn pening til þess. Ríki ber ábyrgðina, það finnst mér nefnilega líka. Ríki ber tvímælast ábyrgðina og við þurfum að hugsa þessu að þetta er beinhörð peningapólitík. Þegar það var að tala til dæmis lóðirnar og þessi skortur á lóðum, tölunar segja nei. Lóðir sem eru tilbúnar til þess að bara hefja framkvæmdir við byggingu íbúða eru fleiri heldur en íbúðunar sem að þarf til þess að byggja til þess að ná upp þessari óuppfylltu íbúðaþörf. Þannig að það eru til fleiri lóðir en það eru í höndunum á þessum aðilum sem eru bara að ganga með þar kaupum og sölum. Lóðabraskurum, ekki? Og það var lagalegt vandamál sem við fórum í vor að laga, en því miður þá er það dálítið framvirt, þannig að lögin fara ekki að taka gildi fyrir í rauninni núna á næstu árum. Þannig að það verður vandamál í smá tíma í viðbót. Uppbyggingarheimildan. Mjög aðeins. Það er samþýttu deiliskipur. Ég veit að þetta er vandinn í hnótskurn að þegar að samtök atvinnulífsins koma að segja að það er lóðaskortur, þá er það rangt. En þau meina lóðaskortur fyrir sína félagsmenn sem er rétt. Það er að segja múranir og byggingaraðalinn og sliðis, þeir fá ekki lóðir. Það er af því að búið að taka erlar, það er alveg rétt, en það er samt ekki lóðaskortur í heildina. Við langaði að ræða lóðamál og uppbyggingamál setna og ég var með skrifa niður, ég efast við komumst hangað félagana, við erum bara búin að ræða núna félagsleg málefni. Spurning 2 þá. Já, mér langar að fara aðeins yfir leigjendur sjálfa núna. Þetta eru 52.000 atkvæði í boði. Okay. Mér langar að ræða eins verðlagninguna. Við vitið þið einhverja vöru sem er á markað á Íslandi sem tengist ekki kostnaði. Nú hef ég unnið á markaði sjálfur verið að verðleggja vörur í heildsölu. Þetta byggist alltaf upp og með kostnaðagrundvöll, svo ertu með ákveðna álagningu. Þetta á ekki við í leigumarkað. Þú ert með algjörlega ótengt við kostnað. Eina sem ræður verð á leigu er raun og veru þörf leigjandans, skiljiði mig. Og ef við síðan skoðum að núna er 1 af hverjum 4 heimilum á leigumarkaði og þeir eru með 1 af hverjum 4 íbúðum, 1 af hverjum 4 íbúðum á markaði sem hættir að græða alveg óheyrilega á, sjáu þið ekki að það hefur áhrif á verðmyndun á öllum markaðunum. Og við sjáum það til dæmis núna í svona aðdraganda þessara miklu vaxtahækkana, þá var viðkvæðið alltaf í öllum Facebook-hópum þegar að vera að tala hvernig á ég ávaxta peningi mín eða farið til banka og fengið ráðgjöf, það var alltaf kauptu íbúðu leiðan út og allir hoppa á þennan vagn. Þetta er þetta íslenska fyrirbæri að leigja út og meiri sá formaði þinn flokk sem við talaði þessi voru vandamál að fólk sé að fjárfesta í steypu í staði fyrir nýsköpun eða fyrirtækjum. Það sem ég er að segja, að við séum bætum við þetta að fylgni leiguverðs á Íslandi við húsnæðisverð er 2-föld með Evrópu
og bætum ofan á það að lang flestar nýri íbúður fara til fjárfesta, þá eitthvað ekki að tengja þarna þegar þú getur grætt alveg ótæpilega einum hluta markaðarins, 1/4. Þannig að ræðum þetta, hvað finnst ykkur þetta? Þarf ekki aðeins að fara að hemja þessa græðki? Má ég aðeins bara grípa inn að því að við það eru svona meirihluti kallmanna hérna inni, þannig að fyrir það sem að hlusta okkur í útvarpi og kannski voru að detta inn í útsendinguna, þá vil ég bara segja að hér sá sem var að bera upp spurninguna Yngvi Ómar Sighvatsson frá Leigjendasamtökum. Síðan eru hérna 3 frambjóðendur, það Björn Leví, oddviti Pírata í Reykjavík Suður, Ágúst Bjarni Garðarsson, þingmaður Framsóknarflokksins og í öðru sæti Suðvestur kjördæmis og Guðmundur Hrafn sem óddviti sósíalista í norðvestur kjördæmi. Og við höldum áfram, hérna, við erum að takast á húsnæðismál. Mér langar að bregðast við þessu, þetta mjög góð spurning vegna þess að Björn myndist hérna á Vínaborg rétt áðan. Þar 60% pluss af öllu húsnæði í borginni félagslegt húsnæði og þar segir borgarstjóri húsnæðismála í Vínaborg að húsnæði sé ekki markaðsvara og það virka ekki hefðbundin markaðslögmál varðandi húsnæði og þess vegna hafa stjórnvöld í Vínaborg nánast alla síðustu öldina ekki hrófla við þessu kerfi vegna þess að Vínaborg lífvænleiki Vínaborgar byggist upp á því að langstæsti hluti húsnæðis þar félagslegt. Þeir eru búin að samþykja það, þetta ekki markaðsvara og svo það líka þannig að það eru til lög í landinu sem að segja að til dæmis eins og í búvörulögunum að það eru til ákveðin vöruflokkar. Það sagt að ef þessi vöruflokkur á markaði, ef markaðurinn ekki þannig að hann geti búið til það sem kallað sanngjörn verðlagning, þá verðstýring á þeirri vöru og þetta finnst okkur líka þurfa að vera varðandi húsnæði vegna þess að þetta ekki hefðbundin markaðsvara, við getum ekki verið ánennar, það getur enginn valið þetta frá, þetta fyrsta frumforsenda allra okkar velferðar og rauninni virka engin velferðarkerfi ef að þetta ekki í lagi. Þess vegna ætti þetta ekki að vera markaðsvari sem ætti að vera umlukin bara þessum markaðslögmálum en það það þannig í dag og við sjáum það bara eins og Yngvi var að tala um að tvöfalt meiri fylgni á milli hækkunar á húsaleigu og við hækkun á húsnæðisverði í Íslandi heldur en annars staðar í Evrópu. Við erum líka með húsaleigu sem komið langt upp fyrir hlutfall af ráðstöfunartekjum fólks. Við erum með næstu 50% leigjenda sem borga tæplega 50% af ráðstöfunartekjum sínum í húsaleigu sem 4-falt meira heldur en annars staðar í Evrópu. Sem sýnir okkur það að markaðurinn hann ekki að virka, hann getur ekki tekið á þessum vandamálum, hann getur ekki búið til aðstæður sem fólk getur lifa við. Við getum verið markað með rjómaís og vetardekk, en á húsnæði á ekki að ríkja markaðslögmál. Minnst á kosti þurfum við að vera með félagslega reiki markað sem svo stór að hann alvöru valkostur og heldur í við hreyfingar á markaðnum, eða þessum engamarkaði. Hann getur ekki verið með 95% af öllu húsnæði á Íslandi, hagnaðardrifin engamarkaður, vegna þess að markaðslögmál þau virka ekki með húsnæði. Þau skapa bara síhækkandi verð og skort. Það hefur sýnt sig allstaðar og það að sýna sig núna. Það svona verið að horfast í augu við það. Við getum ekki bara sagt við ætlum að reyna einhverja samninga við sveitarfélögum, við ætlum að reyna að setja eitthvað svona 5% hérna og eitthvað hlutdeildarlán og stofnframlög. Við verðum að gangast við því að þetta kerfi gengur ekki upp. Við vorum með 3 kerfi hérna, meira með alla síðustu öld. Við vorum með samvinnufélögum sem byggðu 20.000 íbúðir. Þar voru eingöngu byggingakostnaðurinn sjálfur, framkvæmdakostnaður sem fór í annarkvort lánagjöld til þeirra sem tóku við húsnæðinu eða húsalegu. Það var eingöngu miðað við byggingakostnað. Það var engin fasteignarsala, engin markaður og ekkert uppsafnað verð. Svo voru það sveitarfélögum sem byggðu 13.000 íbúðir. Það ekkert slíkt kerfi í gangi núna. Við erum bara með hagnaðardrifin engamarkað sem á að leysa þessa grunnþörf þar sem að markaðslögmálin virka ekki. Hvað ætlum við að gera í þessu? Við getum ekki haldið svona áfram og getum ekki treyst í að markaðurinn geti leyst þetta og við getum ekki sagt við landa okkar að núti sem að komast ekki annars vegar úr foreldrahúsum á vergangi eða að borga allt upp til 80-90% ráðstöfunartekjum í húsalegu að við ætlum samt að reyna áfram.
Við ætlum að reyna áfram að laga þetta með þeim meðlum sem að sköpuðu vandamálið. Ég segi bara nei, alls ekki. Þessi tilraun henni lokið að þínum mati. Algjörlega, og þá verður eiginlega bara að leita aftur í aðra lausn en stjórnvöld hafa verið að lappa upp á og kannski allar tillögur sem liggja fyrir núna í kosningabarátunni eru meira og minna tillögur til þess að reyna að retta þessari aðgerð í staðin fyrir að snúa ofan að því. Kannski vegna þess að þú segir, Björn, að því að tölurnar þær tala ekki alveg nógu skýrt, mælingarnir eru ekki nógu skýrar, en ef litið er til raunber vitni, sem sagt, ef litið er til reynslu og stöðu almennings og leigjanda og þá líka bara fólk sem ætlar að kaupa sér húsnæði, ungs fólks, að þá er staðan það slæm að það er allavega mjög sannfærandi að verða að gera eitthvað aðeins meira róttækt heldur einhverja samninga sem síðan er ekki fylgt eftir og láta þá eins og manni virðist að vera, það er eitthvað svona, já, nú, þessi samningur er gerður, já, svo er ekki nóg húsnæði, en einhvern veginn akkur er þá ekki eitthvað gert í því, svo það er eitthvað svona máttleysi, nú ert þinn flokkur nú alltaf búin að vera við völd, þannig og kannski ekki sanngjarnt að vera yfirherra þig svona kannski, þú ert ekki búin að vera það er mjög sanngjarnt. Jú, en ég meina þú ert ekki búin að vera ráðherra. Ég skammast mér ekki fyrir það, ég meina við erum bara með þá stöðu eins og ég nefni að bæði gerði ég það sjálfur sem sveitarstjórnarmaður að við byggðum mjög mikið, bæði á nýjum svæðum og þéttum byggð. Ég nefndi það hér áðan, á þessum tímapunkti hefur verið mesta uppbygging Íslandssögunnar og ég er ekki alveg sammála félaga mínum hérna á hægri hönd, Guðmundi, að það hefur ekkert verið gert á félagslegum grunni. Ég nefndi það hér áðan, á þessu tímabili hefur 3/4 íbúða verið byggðu með opinberum stuðningi. Þannig en staðan er kannski þessi, þurfum við að gera meira og betur? Já, ég er alveg sammála því að við þurfum að gera meira og betur. Bara allstar, heilt yfir, við þurfum að byggja meira og ég held að við séum með vonda stöðu, alveg saman hvort þú sett með almennamarkaðinn sem ég er bara mjög hlynntur svo það komið fram þó ég sé að tala líka fyrir öðrum úrræðum sem að ég tel að sé og veit bara eru nauðsynleg og svo varðandi þessi almenna íbúðakerfi og svona, við þurfum að gera meira og betur og líka þegar kemur að leigumarkaðnum. Ég segi bara, þegar við erum með skort á íbúðum, við erum bara með skort á íbúðum, þá ertu bara með eitt verð og það er hátt verð, alveg sama hvort það sé á almennum markaði eða þegar kemur að leigu. Ef við værum með 5 kókdósir hérna, að þá værum við með eðlilegt verð, því við vildum öll taka eina kókdós, en ef við værum svo fækka eina, þá myndi auðvitað virðið á hinum 4 hækka. En mér finnst þessi leið, Yngvi, sem að þú nefndir og er búin að senda okkur, mjög áhugavert, bara svo það sé sagt. Tengja við kostnað. Já, þú veist, ég minna að skoða, en mér finnst óábyrgt hjá mér að sitja hér núna, ég er að segja það, mér finnst hún alveg þess virði að skoðana og ræðana bara af heilindum, en ég get ekki tala og sagt að Framsókn styðji í nákvæmlega þessa útfærslu, en ég held að það sé, við getum alveg sagt það að við þurfum að skoða einhverja slíka leið til þess að ná svona einhverjum eðlilegum svo í slettinu og svona einhverjum balans á þennan markað en ég bara ítreka það sem ég bæði sagt við þig persónulega og segja það hér að mér finnst þessi útfærsla alveg þess virði að hún sé skoðuð og þá erum við ef ég skil þetta svona rétt, ég er nú búin að reyna að krifja þetta að snúa svolítið módelinu við Já, algjörlega. Erum við ekki að tala um að húsnæði er ekki eins og kókdósir? Er það ekki svona grunnur? Nei, ég er bara að tala um það að þegar þú ert með skort á markað þá þetta hækkar verðið á vörunni hvort sem þú sett með íbúð sem vöru eða kókdós. Þess vegna nefndi ég bara og tók hérna líkindamáli og verið með 5 kók hérna, af því við sitjum nú 5 með borðið við viljum öll kaupa kók að þá verðum við með eðlilegt verð en ef ég myndi taka eina en okkur langaði samt öllum í kók en það er svolítið góð myndlíking að því að kók er alltaf bara líking fyrir þetta ameríska módel sem við einhvern veginn tókum blindu þá myndi virðið á kókdósinni hækka og það sama þetta gerist með íbúð ef værum hérna 5 að berjast 3 eða 4 íbúðir að þá myndi eðlilega verðið og ég held að við séum öll sammála um þetta en við erum líka sammála það að við ætlum að komast út úr þessu ástandi. En málið Ágúst að skorturinn hann veldur einangrun aðstöðu sem veldur því að leigusölum er sjálfvald sett bara þeir ráða algjörlega hvað þeir verðleggja vörunum sína á og það er vandamál og það þarf að bregðast við meðan skorturinn Ég er algjörlega sammála, skorturinn er vondur og við þurfum að komast út úr honum. Ertu þá sammála því að það þurfa að hemja þessa sjálftöku á leigumarkaði, það þurfa að setja ykkur viðmið að því að sjáum til núna ef vexti lækka því núna er allir sammála það að það sé mjög erfitt að kaupa íbúðir að því að það er mikið að borga lánum en það eru 2 tímabil sem við vitum að leiga hefur hækkað mest
það þegar vexti voru lægstir 2019-20, þá var gríðarleg aukning í leiguverði. Af hverju? Að því að fólk var að kaupa upp íbúð til þess að komast inn í þennan markað og fara að græða. Síðan núna þegar húsnæðisbæturnar voru, við ætlum að skoða það reyndar aðeins og eftir húsnæðisbótakerfið, þegar þær voru hækkaðar, þá aftur hækkar. Þannig að það þarf að fara, það sem við erum að leita eftir bara, leigan sem okkur lífsnauðsynleg. Á ekki að vera eina varan á markaði sem ber engum svona lögmálum, eðlilegu lögmálum. Já, ég reyna að svara þér. Ég er bara alltaf að segja, ég er bara til í að skoða einhverju svona útfærslu. Bara svo það sé sagt, ég meina, og ráðherrann minn og formaður hefur þetta komið með einhvers konar útfærslu. Ég ætla ekki að segja hún hafi verið fullkomin, leigubremsa, eitthvað slíkt sko. Eitthvað í þessa átt sem að þú hefur verið að kynna. Ég bara mist sjálfsagt og eðlilegt að skoða þetta. Já, hvað segir þú? Mér finnst bara mjög eðlilegt að ef að leigan er orðin það há að hún er í rauninni farin að borga fyrir eignamyndun leigusala, þá er hún of há og í rauninni leigandinn er þá bara einfaldlega að eignast þann hluta sem hann er að borga fyrir. Það er bara eignupptaka. Það er ekki eignupptaka, hann er að borga fyrir það. Þannig að borga fyrir það að einhver annar eignast íbúðina er fáránlegt. Gjörsamlega fáránlegt. Og það er svona grundvöldurinn af því sem ég sé í sanngirninni í þessu. Sko, ég segi það að markaðurinn er að virka fullkomlega. En það er ekki endilega það sem við viljum hafa. Það er, sko, það er búið að vera að hanna það að þetta eigi að vera svona. Með séreignarstefninu og þess aftar. Það er búið að vera að vinda ofan með félagslega kerfinu undanfarna áratugi. Og það búið að búa til þetta kerfi viljandi og það er að virka fullkomlega eins og þeir sem breyttu þessu ætluðu sér að þetta myndi virka. Það er vandamál. Fyrir hverju er það helst að virka? Fjárfesta. Það er fjárfesta. Já, fjárfesta. Og sko kerfið er á þann hátt byggt, afleiðingin af þessu er að þau sem að hafa ekki efni á því að komast inn í séreignarstefnuna, eru alltaf fyrir utan. Þetta er svona klassískt markaðsvandamál í rauninni að þeir sem eru með ráðandi stöðu á markaði, þau bara, að verður til þeir sem eru með og þeir sem eru ekki með. Að til þess að aftur hjálpa fólki til að komast inn í séreignarstefnu markaðinn, að þá eru stjórnvöld alltaf að búa til alls konar svona styrki hingað og þangað. Borga inn svona séreignarsparnað og svo framvegis sem að bætir við smáhóp sem getur hoppað inn í kerfið. Og það blæst það út þá ennþá meira og skilur eftir næsta hóp. Svo eldist það 2-3 ár og það kom ný kynslóð sem að bara hefur ekki séns á að komast inn í þetta kerfi og það þarf aftur að koma með einhvers konar aðstóð við að komast og kaupa sig inn í kerfið. Og þetta er einmitt ranga hugsunin sem að við erum bara einhvern veginn búin að gleypa. Er það rétt orðalag? Þetta ekki? Kokgleypa, þannig komum þetta. Því að það eru til allt öðru sér lausnir í rauninni að þetta virki fyrir alla. Það var til dæmis gerð svona ákveðin bara hermun, svona samfélagshermun, núna með krafti gervigreindarinnar, þar sem að niðurstaðan í þeirri hermun var bara útrýmið leigusölum. Bara þeir sem að kaupa íbúðir með þeim markmið að leigja þær út, ef að þeir eru einfallega bara stroka þær út, má ekki, og þá jafnaðist íbúðaverð. Og eru þið Píratar með einhverja svoleiðis róttækalausnir eða svona djúpvirkar aðgerðar áætlanir? Grunnurinn að þessu náttúrulega er að byggja meira. Óháð því hvaða kerfi sem þetta blessaða markaðskerfi að það hrýnur þannig sig sjálft sig ef að það er offrambóð íbúðum. En er það? Er það svo ljóst að bara það byggja meira getur ekki bara verið að það einmitt fari eins og segir allir þessar bráðabótalausnir og að það fari eiginlega bara fóður í kerfið sem fyrir er? Þetta er offrambóðið. Óháð því hvort að við breytum kerfinu eða ekki þá eins og vorum að tala um þetta áður þá þarf samt að byggja. Ok, það þarf að byggja en ertu ekki samt ennþá að treysta markaðskerfinu ef þú segir að það muni í sjálfu sér bara það muni einhvern veginn falla að sjálfu sér? Nei, alls ekki því að lausnin er svo sama óháð því hvaða kerfi við notum. Það er eins og er að því það er skortur að byggja meira. Síðan verðum við einmitt að fara að hugsa um þetta hvernig heildin er í þessu, hvernig dýnamikinn er í þessu á milli kynslóða, hvernig sem sagt í rauninni Ég hefði viljað til dæmis sjá bara einmitt útreikning á því hverjir á hvaða tekjubilum hafa efni á því að eignast íbúð, hvenar á ævinni og hvernig tekju þróun hjá þeim er. Því að þá munum við sjá mjög greinilega að það er alltaf ákveðin hópur sem er skilin eftir útundan.
þá hljótum við að segja, þetta gengur ekki, við verðum að gera eitthvað öðru. Þessar tölur eru til í Hagstofunni. Það er búið að athuga með sko bæði eigið fé í húsnæðiseign á öllum tekjutíundum. Þessar tölur eru alveg til og það eru meira til fyrir árið í ár og einhver áratugi eftir í tíman og þá sjáum við þessa þróun mjög greinilega. Það er ekki aldurskiptingur, svo kom alltaf Jú, það er líka aldurskiptingur og kom alltaf tímabil þar sem að sko það er markaðurinn ódýr og sem eignast íbúðirnar. Þetta er bara mjög auðvelt að skoða þetta. Það eru starfsstéttir, aldurshópar, tekjutíundir og fjárhagsstaða þeirra í öllum flokkum, allstaðar. Þetta er ekkert mál að sjá þetta. En það er hins vegar þannig að þó að við ætlum að tala um kókdósina aftur sko. 4 kókdósir verið 5. Það væri kannski öllítið líklegra að kókdósirnar væru í svona bærilegu verði ef að til dæmis Ágúst Bjarni gæti ekki keyptar allar og myndir svo bara selja okkur svona sopa. Það er líka það sem að hefur áhrif vegna þess að venjulegt fólk sem er að koma sér út á húsnæðismarkaðinn, ungt fólk, kannski unga barnafjölskyldur, það eru ekki aðlæti sem er að spóla upp húsnæðisverði. Það er ágangur fjárfesta sem að sjá hagnað von á leigumarkaði. Þeir sitjum þetta húsnæði, við sjáum bara í ár eru 9 af hverjum 10 íbúðum sem hafa verið byggðar, keyptar upp af fjárfestum eða stóreignafólki. Það er þetta sem þarf að stöðva líka. Og þar með ekki nóg bara byggja fyrir hverja? Nei, Grindvíkingar komu sem flestir allir fyrir í húsnæði, þeir eru inn í þessum tölum. Þeir fóru annað í sitt eigið húsnæði. Ég meina Þórkatla var að kaupa. Já, Þórkatla keypti af þeim. Það eru svona lögaðili inn á markaðnum. Þeir keyptu sjálfur á móti í eigin nafni. Kemur það ekki þá inn í þessar tölu líka? Jú. Það var 80% í fyrra, þannig að þegar var búið að reikna fyrir þessu, þá var þetta á nánasta sum, þetta var 89% fyrir 91%. Þetta er nákvæmlega sama tala, þetta eru 9 af hverjum 10 íbúðum far til fjárfesta eða stóreignafólks. Þetta er það sem er að viðhalda húsnæðisverði vegna þess að eftir svo miklu að slægjast á húsnæðismarkaði og þetta þurfum við að stöðva. Í Noregi til dæmis færðu bara ekki lán nema fyrir 30% af aukaíbúð og þetta borga fjórfaldan fasteignaskatt. Á Íslandi getur þú farið í bankan, getur farið í Íslandsbanka, Arionbanka, Landsbankan og keyptir aukaíbúð út á greiðslu getur leigjandans en hann getur ekki farið í bankan að fengi lán út af sín eigin greiðslugetu. En leigusalinn getur sagt, nei, ég ætla bara að fá lán og Guðmundur hann borgar 300.000 á mánuði en ég get ekki gert það sama fyrir í minn einu nafni. Þetta þarf að taka á og þetta er miklu stærri faktor í háu húsnæðisverði heldur en skorturinn. Það er ágangur fjárfesta vegna þess að eftir svo miklu að slægjast og við verðum að taka á þessu. Við verðum að taka á því að fólk geti sópað hérna upp húsnæðinu og haldið þessu frá almenningi og leiktið út á okkur verði á meðan á skorturinn er svo mikill. Þetta er leikurinn og við sjáum það bara til dæmis af hverju eru fjárfestar að flýja hlutabréfamarkaðinn. Nú, af því að arðsemi á leigumarkaði, hún er tíföld á við það sem er á hlutabréfamarkaði. Arðurinn sem hún færði að verðmæti hlutabréfa svona almennt séður í kringum 1% af verðmæti hlutabréfarins, milli 0,5 og 1,4% og sveifla svolítið milli ára sem þú fær tilbaka í arðgreiðslu sem verðmæti af verðmæti hlutarins sem átti í ykkur fyrirtæki en á leigumarkaði er arðsemin í kringum 6-7%. Milli 6-7%, þetta er allt upp í tíföld arðsemi á leiguhúsnæði með við hlutabréf þó að ávöxtun sé meiri segja hærri á húsnæði, hún er hærri í sögulegu samhengi á húsnæði heldur en hlutabréfum og þetta skýrist bara út af því að þarna eru við bara óhæft markaðsöfl sem viðhalda skorti, þetta eru fjárfestar að sópa upp húsnæðinu, halda þessu frá almenningi og leigja þessu svo okkurverði og það er alveg rétt að það þarf að miða þetta við kostnað. Ríkið er sjálft búin að vera með löggjöf hérna í áratugi þar sem að miða við að húsaleiga á bara miðast við kostnaðinn á húsnæðinu. Það er miðað við brunabótamat. Það er til kerfi sem að heitir sko að húsaleiga á fasteignum eða íbúðarhúsnæði ríkisins er leigt árslegan en 5% brunabótamati sem að mér finnst þetta persónulega hátt vegna þess að þýðir þú út að fárunni byggingakostnaðin borgaðan upp á 20 árum sem finnst alltaf 20 tími en það þýðir hins vegar að ef við myndum miða við þetta á almennu markaði sem ég finnst algjörlega augljóst að við ættum að gera þá myndi húsalega lækka svona 30% og það stemmir líka við alla skekkjuna í þróun húsalegu
umfram aðra hagstærið. Bara við reiknum þetta út frá álægu lágmarkslaun, út frá verðlagi, út frá samfylgni við húsnæðisverð og bara greiðslu getu leigjenda og þetta umfram verð sem að borga, þá erum við alltaf að tala um að húsalega þetta 30-50-40% á há og þarf að lækka 30% frá núverandi verðgildi og það gerist ekki öðruvísi nema að það verið sett eitthvað regluverk í kringum þetta. Það þýðir ekki það að minnka eitthvað framboði vegna þess að erum við ekki með séreignarstefnu. Hvernig ætti takmörkun á leiguverði að hafa áhrif á séreignamarkaði? En þegar að tala að setja slíka stefnur og lög, þá er nú oft viðkvæðið að þá sé verið að fæla frá fjárfesta og setja ykkur hömlur. Þá er það að segja, þá er það að byggja fyrir fjárfestana. En það kemur ekki fram að þá er við erum alltaf að fæla frá bara ungt fólk frá landinu og bara frá mannsamandi. Það fylgir ofta ekki smá leyndamál. Ég spurði innviðaráðherra einmitt þetta því ég vildi komast að því hversu margir voru að búa svona í hverri íbúð fyrir sig til þess að þeir geta séð þetta álag Sigurðinga þegar hann var ráðherra til að geta séð þetta álag, hvar væru börn að búa hjá foreldrum lengi og ýmislegt svoleiðis, hvar væri þetta eins og Bræðraborgarstíða sem var alveg hrúað endalaust mikið af fólkinu og svoleiðis. Þið vissu það ekki, en það gátu svara einnig spurningunni, það eru 4.000 tómar íbúðir á landinu. Þetta eru sem sagt íbúðir þar sem er enginn með lögheimili. Ef að allar þessar íbúðir væri einfallega bara seldar, notaðar þannig sem lögheimili, þá væri við nánast ekki með skort á íbúðum. Betu, af hverju eru það tómar? Þetta eru íbúðir sem að... Eru sölu til dæmis? Svörtlegustarfsemi líka? Nei, ekki bara, það er kannski einhver sem á auka íbúð, þetta er íbúð kannski sem að, Rafiðnaðarsambandið á í bænum fyrir félagar sem eru að koma, það er fullt af alls konar ástæðum fyrir því, góðar og slæmar ástæður. Þetta er Airbnb líka og svo framvegis. Þannig að 4.000 rauninni íbúðir sem eru ekki lögheimili myndi leysa í rauninni lögheimilis íbúðaskortin á bara einni nóttu ef við myndum breyta því þannig. Tíminn okkar er eiginlega á þróttum. Það er augljóst að við þurfum að hafa lausnir líka bara að skýra vandar upplýsingarnar þetta til þess að geta tekið sami betri stefnur og lög og líta líka greinlega kringum okkur. Ég ætla bara að segja, ég má segja í lokin því ég var nú í heimsókn í Fjölbraut í Garðabæ í morgun við ungu fólki og það sem var efst í þeirra huga var einmitt að komast út á húsnæðismarkaðinn og viljinn var til þess að eignast sitt húsnæði. Þannig að ég styð áfram séreignarstefnuna þó að ég sé mjög hlynntur því að við reynum að byggja hér upp traustan og öflugan leigumarkað með miklu meira öryggi og fyrirsjáanleika heldur en við höfum nokkuð tíman haft hér á okkar góða landi. Hvað gerum við þá við lífeyris? Ég meina lífeyrissjóðunum þegar maður fær meiri heimild. Nei, ég meina fólk getur ekki verið bara í leiguhúsnæði þegar það fer á lífeyri. Nei, þetta er alveg, ég er sammála því. Það er ég meina lífeyrin, það er gallin við kerfið. Ég meina við lítum á þetta sem svona lífeyri, í sögulegu samhengi hafa lífeyrissjóður verið að taka móti svona 4-5% af sínum sjóðsfélögum sínum verandi leigumarkaði komandi lífeyrisaldur og við vitum það eftir rannsókn ÖBI og Vörðu að lífeyrisþegar er svo hópur sem hefur það allra verst af öllum á leigumarkaði. Við vitum líka að aldurshóparnir á leigumarkaði hafa stækkað og bara kringum 2016 þegar Hagstofan var að mæla þetta síðast að þá voru 25% af þeim sem var aldrei með 30, 60, 45 ára á leigumarkaði. Við sjáum líka hreyfingarnir eru þannig að það er nánast líklega að læknast af ebólu heldur en að komast af leigumarkaði sem er ebólun og skæðasta pestin sem er til í lífríkinu. Þannig að við erum að horfa upp á það verður kannski 25-30% af sjóðsfélögum lífeyrissjóðanna komandi á leigumarkað verandi á leigumarkað komandi á lífeyrisaldur og þá erum við náttúrulega búin að eiginlega bara gjörbreyta þessari hugmynd okkar þetta áhyggjulausa hæfikvöld þegar að fólk fellur í algjöra örbygg. Þeir eru búin að vera í fátækt í og við fátækramörk alla sína starfsæfi útslitið að þá fyrst þetta eru því algjöra örbygg komandi á lífeyrisaldur. Við verðum að ná tökum á þessu og við getum ekki skýlt okkur á bak við það að einhvers konar inngripin í leiguverð á íslensku leigumarkaði muni hafa áhrif á uppbyggingu að því þá erum við að segja ef að takmörk á leiguverði sem er frum orsök þessa ágangsfjársfesta inn á húsnæðismarkaðin ef að takmörk á leigumarkaði hefur áhrif á framboð uppbyggingu þá erum við að segja við erum að byggja fyrir leigusalana
Af því að leigu þetta ætti ekki að hafa áhrif á almenna uppbyggingu ef það nú fyrir til kaups fyrir venjulegt fólk. Þarna ásensat skylda ríkisins og þá sveitarfélögunni að koma til taks og vinna á móti þessu einmitt. En að því að við erum að búin með hann klukkutíma, ég vilja fá annan, það er sett núna, að því við erum bara rétt að byrja, ég er búin að skrifa nokkra punkti viðbót sem á eftir að fara yfir, en mér langar samt aðeins að staldra við húsnæðisbótakerfið. Nei, við getum ekki rætt það núna, sko, tíminn er búinn. Já, má ég bara segja eitt punkt? Eitt punkt, ok, ég ætla ekki að ræða hann, þið fáið ekki tækifæri til að svara. En ég voru alþjóðaþingi samtaka leigjenda í fyrra, í apríl, og ég sagði hvernig húsnæðisbótakerfið okkar virkar. Þess að við dæla skattfé inn á markaðin en hafa enga verðstýringu. Og það var leiðað mér. Fólk bara spurði, hækkar þá ekki bara leiðan? Ég alveg, jú. Hún bara hækkar. Við erum að borga 9,6 milljarða í fyrra í húsaleigubætur til ríkasta fólk landsins. Og líka þeir eru að veita húsaleigubætur til ungs fólk sem ætlar að fara að safna sig fyrir íbúð og skerðir það við tekjurnar því þeir eru að safna þá þarf það að vinna meira og fá meiri tekjur. Það heldur fólki inn í þessari fátæktargildu. Það þarf að endurskoða þetta kerfi. Það er, ef það er einhver frumforsenda, þá er það þessi húsnæðisbótakerfið og tengja leigu við kostnað. Þá er það tvennt sem leigjendur þurfa. Breyta þessu. Takk kærlega fyrir góða og snarpa samræðu mikilvægt mál. Það er ekki nóg, ef maður er með e-bólu að fá sér C-vitamin eða kóksopa, við verðum að gera eitthvað aðeins róttakara. Það er sko smá truflun hérna á upptökunni og útsettingunni vegna þess að það er svo mikið verið að byggja hérna við hliðina á. Sjálfstæðisflokkurinn. Það er Sjálfstæðisflokkurinn sem er að byggja einmitt. Það er að fjármagna kosningabarátuna sína. Svoleiðis að ef við förum ekki lengur í dag, við höldum áfram með þessa umræðu á morgun, þá koma aðrir oddvitar og frambjóðendur til okkar í spjall. En þakka ykkur kærlega fyrir að koma í dag að Rauðaborðinu. Það er Björn Leví, oddviti Pírata í Reykjavík Suður, Ágúst Bjarni Garðarsson, þingmaður Framsóknarflokksins í öðru sæti í Suðvesturkjördæmi, Guðmundur Hrafn, oddviti sósíalista í Norðvesturkjördæmi og með mér til að taka ykkur á beinið er Yngvi Ómar Sighvatsson frá Leigjendasamtökunum. Og hlustendum áhorfendum þakka ég kærlega fyrir og bið ykkur að kannski hlusta síðan á þættin í heild eða allavega vera með okkur á morgun en spjalli við Rauðaborðið heldur áfram í dag, hann er ekki fara langt. Pétri Fjellsteð, tæknimanni, þakka ég fyrir að senda okkur til ykkar og takk fyrir í dag. Það er komin tími á sterkari samstöðu. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Og við buðum líka upp á grjótharðar rökræður álitamál. Næsta dagskrá er rifrildi Vilhjálms Birgissonar, verkalýðsforkóls og Valgerðar Árnadóttur, hvalavinnar. Þau tvö eru alveg á öndverðu meiði hvort við Íslendingar ættum að veiða hval eða ekki. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl aftur. Við ætlum að ræða núna deilumál hvalveiðar. Eigum við að veiða hval eða ekki? Og við ætlum að rifja upp aðkomu Jóns Gunnarssonar að því, hneyksli segja sumir en aðrir bera blak af honum. Þau eru ýmis álitaefnin núna í aðdraganda kosninganna sem kannski getur verið ágætt að ræða hvaða stefnu stjórnvöld eiga að hafa í hinu og þessu og við höfum fengið hérna 2 manneskjur sem eru á öndverðum meiði hvalveiði. Valgerður Árnadóttir, þú ert talskona hvalavina, vertu velkomin. Takk fyrir það. Og hinum einu ásnum Vilhjálmur Birgisson, formaður Starfsgreinasambands Íslands og verkalýðsfélags Akranes. Verið þið velkomin bæði tvö. Takk fyrir það. Takk. Ef við byrja á þér, Valgerður, hvernig var þér við þegar þú heyrðir þessa upptöku og sást í fréttatíma sjónvarpsins sem að afhjúpar þarna ákveðin veruleika segja sumir en aðrir segja að þetta hefur enga þýðingu. Já, það kom mér ekkert óvart við þessu upptöku. Samtalið sem að sonur Jóns Gunnarssonar er að lýsa hafi átt sér stað á milli föður síns og Bjarna Benediktssonar
nákvæmlega það samtal sem að ég hefði ímyndað mér að hefði átt sér stað þegar hann var skipaður í matvælaráðuneytið. En það náttúrulega kom á óvart að þetta hefði verið tekið upp og hann hafi sagt frá þessu. Og þú veist, og maður fór strax að velta fyrir sér hver þarna á baki og hvernig þetta kom allt til. En ég get ekki sagt að upptökurnar hafi neitt komið óvart, neitt sem þar kom fram. En þetta samt svona bara sönnun þess að það sem við höfum haldið í langa tíma, að það séu þarna hrossakaup og það sé spilling í spilinu, að þarna var það bara staðfest. Finnst þér þetta stjórnsýslulega óverjandi ef rétt það sem kemur fram þarna í þessar upptöku? Já, að sjálfsögðu, þetta með öllu stjórnsýslulega bara óverjanlegt. Enginn á að stunda svona hrossakaup á Alþingi. Þetta fólk sem vinnur í þágu okkar þjóðarinnar og það á númer 1 að vinna af heilum hug og vera heiðarleg og stunda gagnsæ samskipti og þetta með öllu óviðunandi í okkar samfélagi og maður eiginlega bara skamma sín fyrir þetta, verandi Íslendingur, að við skulum láta svona yfir okkur ganga og að það séu engar afleiðingar fyrir þá sem eigi hlut af því. Vilhjálmur, áður en við förum í spurninguna hvort við eigum að veiða hval eða ekki. Nú eru þeir Jón og Kristján Loftsson sennilega vinir, velkunnir, þeir eru að ferða saman, viðskiptasamband á milli. Sonurinn þarna sem rættir við, hann hefur hagsmuni, hann er fyrrverandi formaður hrefnuveiðimanna eða hvort hann núverandi, ég veit það ekki, hann hefur verið í þessum bransa. Alveg burtséð frá því, af því ég veit að þú vilt að við veiðum hval, en burtséð frá því, þetta ekki algjör skandall og hneyksli eins og Valgerður segir að hvernig kaupin gerast á eyrinu og ekki töluveru trúverðuleiki í þessari upptöku? Ég ætla að byrja því að segja það þarf ekkert Jón Gunnarsson til varðandi það að gefa út leyfi. Þannig að í mínum huga allt þetta mál í raun og veru ekki frétt ef að þannig má orðið komast. Einfallega vegna þess að matvælaráðuneytinu ber skylda til þess að gefa út leyfi eftir að óskað hefur verið eftir að viðkomandi fyrirtækjum að fá að hefja veiðar. Þetta bara samkvæmt lögum og ef að það boðlegt varðandi stjórnsýsluna þá í raun og veru ekki nema eitt sem óboðlegt í mínum huga. Það það þegar framkvæmdavaldið fer ekki eftir lögum, fer ekki eftir stjórnsýslulögum, fer ekki eftir andmælarétti og fer ekki eftir stjórnarskrá Íslands. Og hverjir eru það sem gerðu það ekki? Það voru fyrrverandi matvælaráðherrar í ríkisstjórn Vinstri grænna, Svandís Svavarsdóttir og Bjarkey Olsen, sem fóru ekki eftir lögum með því að banna veiðar og beita sínum pólitísku klækjum til þess að koma í veg fyrir það að veiðarnar myndu hefjast og taki eftir, ég ekkert að búa þetta til. Þetta umboðsmaður Alþingis sem kemst að þessari niðurstöðu sem að mun gera það verkum að það mun falla á íslenska skattgreiðendur einhverjir milljarðir króna og ef það eitthvað sem óboðlegt í íslensku samfélagi þá það þegar að framkvæmdavaldið og ráðherrar misnota pólitískt vald sitt til að koma sínum pólitísku skoðunum á framfæri og í gegn. Það var gert og það hefur verið staðfest af umboðsmanni Alþingis og þetta alvarlegasti hluturinn. Það hefur ekkert með Jón Gunnarsson að gera. Það þurfti ekkert Jón Gunnarsson inn í matvælaráðuneyti til þess að gefa út eitthvað leyfi. Og þegar menn að flækja saman hvort það eigi að sé eðlilegt að starfsstjórn gefi út leyfi eða ríkisstjórn, það hvorki starfsstjórn ríkisstjórn sem gefur út hvalveiðileyfi. Það bara matvælaráðuneytið sem gefur út leyfi samkvæmt stjórnsýslu lögum. Þannig hefur það alltaf verið. Þannig að allt þetta mál í kringu Jón Gunnarsson og vináttu þeirra tveggja, það bara ekki frétt fyrir mér vegna þess að núverandi matvælaráðherra ber að fara eftir lögum. Og ef hann gerir það ekki, þá þetta fyrst orðið að stór máli. En þú sér samt munin á því
að ráðherra tæki umdeilda ákvörðun og vinir hans og félagar hagnist á ákvörðuninni og hinum ráðherranum sem getur verið Svandís sem tekur ákvörðun og engir vinir hennar hagnast á þeirri ákvörðun. Já, ég verð að svara þessu bara til. Mér finnst það undarleg afstaða ef að það er afstaða fólks til þess að framkvæmdavaldið og ráðherrar fari ekki eftir íslensku lögum. Það finnst mér bara mjög undarlegt og á þetta var bent strax í upphafi þegar Svandís Svavarsdóttir tekur þessa ákvörðun að banna veiðarnar 5 mínútum áður en að veiðarnar áttu að hefjast. Mínir félagsmenn voru mættir til vinnu þegar að þessi pólitíska ákvörðun hennar var tekin. Þetta snýst við skulum bara víkjum bara hvalveiðin til hliðar. Þetta snýst það hvernig framkvæmdavaldi fer með sitt pólitíska vald. Já. Og það stendur skýrt hjá lögreglunni með lögum skal land byggja og það verður að gilda líka varðandi framkvæmdavaldið og þá ráðherra sem eru í ráðherrastólum á hvernig tíma fyrir sig. Það er ekki að ætlast til þess að sé bara almenningur sem að bera að fara eftir lögum en framkvæmdavaldið fara ekki eftir því og mér finnst það ótrúlegt að sjá fólk vera með standandi lóaklappi yfir því margir hverjir eru með standandi lóaklappi yfir þessari ákvörðun hjá fyrirverandi matvælaráðherra þrátt fyrir að umboðsmaður Alþingis sé búin að segja að þarna voru framin lögbrot og ekki bara lögbrot heldur brot á stjórnarskrá Íslands og ég teki eftir því að sumt fólk sem hefur verið að kalla eftir nýrri stjórnarskrá vegna þess að núverandi stjórnarskrá hefur ekki verið að verja okkur nægilega vel. Þetta sama fólk hefur verið að klappa fyrir því að fyrirverandi matvælaráðherra braut lög 72. grein og 75. grein stjórnarskránar og fólki finnst það bara allt í lagi. Og ég verð bara að segja á góðri íslensku, þetta er hræsni. Valgerður, þú ert að verja vonlausum ástæð. Ég er ekki komin hingað til þess að verja gjörðir Svandísar Svavarsdóttur heldur að ræða þau mál sem að núna liggja fyrir. En ég vil árétta það að það er ekki þannig að það verði að gefa út hvalveiðileyfi vegna þess að hér hefur ekki verið bannaðar hvalveiðar. Það má alveg skoða alla anga þess af hverju og hvaða forsendur liggja bak við nýju hvalveiðileyfi og sérstaklega þar sem að fyrirtæki sem á í hlut, Hvalur EHF, hefur margóttur uppvísað því að brjóta dýravelferðarlög. Og það er þannig á Íslandi og í okkar laga umhverfi að ný lög trompa gömulög og hvalveiðilögin eru frá 1949 en dýravelferðarlögin voru sett 2013. Þannig að þetta er klárt brot á dýravelferðarlögum, það er búið að úrskurða það og dýravelferðarlög eiga að trompa eldri lög sem eru hvalveiðilög og vegna þess að Vilhjálmur var nú hérna einn af þeim sem að sendu frá sér grein fyrir nokkrum dögum ásandinni Heiðrúnu Lind hjá SFS þá vildu þau koma því að framfæri til okkar sem erum í baráttunni gegn hvalveiðum að löggæfin ætti að taka þessa ákvörðun og þá vil ég bara benda á það að það hefur tvisvar verið lagt fram frumvarp bæði 2023 og núna í ár að banna hvalveiðar en það er Sjálfstæðisflokkurinn sem hefur dagskrárvald á Alþingi sem að stöðvaði það að þetta færi það ferli sem að þarf til þess að fara í kosningu á Alþingi og það er vegna þess að þeir sem eru fylgjandi hvalveiðum á þingi eru hræddir það að þeir séu í minnihluta sem þeir eru mjög líklega vegna þess að þeir eru í minnihluta á Íslandi. Þannig að það er ekki rétt að ríkinu beri að gefa út hvalveiðileyfi. Þeir mega gefa út hvalveiðileyfi vegna þess að það er ekki búið að banna hvalveiðar. En þetta á að hafa sinn feril og það hefur aldrei gerst áður að það hefur verið sátt hvalveiðileyfi á þessum tíma. Það er oftast gert eftir áramót en núna var þetta svo greinilega þannig mál að vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn fekk óvænt matvælaráðuneytið í fangið þá ætluðu þeir að nýta þennan litla 6 vikna glugga til að þrýsta sig gegn og við erum búin að sjá núna bæði af upptökum og því sem Jón Gunnarsson sjálfur hefur sagt
að það var hans hlutverk í matvælaráðuneytinu. Og það er spilling að þínum mati? Það er spilling og það er talandi að framkvæmdavaldi fara lögum, þá er þetta gegn lögum og stjórnarskrá Íslendinga. Svo finnst mér líka sérstakt, fyrst við erum hérna með honum Vilhjálmi, að hann skuli eyða svona miklu púður í það að vera að verja þessa atvinnugrein þegar það hefur aldrei verið að treysta á það að Kristján Loftsson fara á veiðar. Annað hvert ár frá því 2009 hefur hann farið á veiðar. Hann hefur meira að segja hætt við veiðar út af kjaradeilu við ykkur og við sjómannafélagið tvívegis og kennt ykkur það. Þannig að mér finnst þetta bara mjög sérstakt og mér finnst að verkalýðsleiðtogi eins og þú eigi frekar að vera að horfa á aðrar atvinnugreinar og uppbyggingu á þínu svæði vegna þess að það er þörf á því. Og þetta er bara hluti af réttlátum umskiptum sem við erum að fara í allstaðar í heiminum, að sumar atvinnugreinar, þær eru deyjandi vegna nýrra tíma og þetta er eina því. Já, ég svara þessu til að ef að þetta veri rétt sem Valgerður væri hér að segja í upphafi, þá hefði umboðsmaður Alþingis komist að annarri niðurstöðu. Nei, vandamáli var að það var hvalveiðileyfi í gildi þegar Svandís tók þessi ákvörðun. Ég leyfi þér að tala. Það liggur alveg fyrir og þetta er ekki eina álitið sem umboðsmaður Alþingis hefur gefið út varðandi hvalveiðar. Það var gert líka árið 2009. Þá gaf umboðsmaður Alþingis líka út og það er alveg skýrt, þetta eru sérlög kringum hérna hvalveiðar frá árið 1949 og það liggur alveg fyrir að ef að þau uppfylla þau skilyrði sem eru sett og vissulega hafa menn síðan tækifæri til að takmarka tímabil og búnað og annað slíkt og menn hafa verið að vinna í þessum málum statt og stöðut. Það hafa verið gerða 3 skýrslur varðandi dráp á hvölum. Það var gerð skýrsla árið 2015, 22 og 23. Árið 2015 það voru 84% dýranna sem drápust í fyrsta skoti. 84%. Árið 2024 sem var urðu frávika á, það var það í kringu 70%. Í nýjustu skýrslunni sem var gerð núna í september árið 2023, þá er þetta í kringum 80% dýranna sem drápust í fyrsta skoti. Sem að verður bara segjast, varðandi veiðar og villtum dýrum, að nokkuð góður árangur, ég ætla bara að leyfa mér að segja það, en notabenni það liggur alveg fyrir að menn er alltaf að reyna að gera þessa hluti betri og betri og betri og hafa verið að koma með nýjan búnað hvað þetta varðar og koma með nýja tækni til þess að þetta gerir. Ég ætla að svara varðandi hérna að ég sé að berjast fyrir þessu störfum. Bara þannig að fólk skilji eitt og mér finnst vera skortur á því hjá sumu fólki. Það áttar sig ekki á því að ekkert sveitafélag, alveg sama hvaða sveitafélag það er vítt og breytt landið, það verður að byggja upp á því að hafa öflugar gjaldeyrisskapandi greinar innan sinna vébanda. Og ég ætla að taka bara sem dæmi að frá árinu 2010 þá hefur hvalur skilað í útflutningstekjur 21 milljarði. 21 milljarði. Það er að greiða 1,2 milljarði laun. 21 milljarður og takið eftir. Þessi 21 milljarður frá árinu 2010, hann verður að stæðstu hluta eftir í nær samfélaginu mínu og ég ætla að nefna þetta sem dæmi. Þetta væri svipað og það væri og stæði til að banna atvinnugrein hér í Reykjavík sem væri búin að skila upp undir 400 milljörðum í útflutningstekjur til að setja þetta bara í samhengi við höfðatölu á miða við mitt svæði og nær sveitir. Þannig að tala bara að þetta sé bara skiptingum máli og menn eigi bara að fara að gera eitthvað annað og ég ger ekkert annað. Heldur það að verja atvinnuöryggi minna manna ekki bara varðandi hvalveiðar. Hart hefur verið sótt að mínu störfum varðandi stóriðuna. Hart hefur verið sótt að störfum varðandi fiskeldi og svo framvegis. Á hverju á fólk að lifa? Og mér finnst það mjög undarlegt. Ég ætla að leyfa mér að segja og ég hef sagt þetta í ræðu og riti. Mér finnst það undarlegt að verða var við það og mér finnst að vera meira hjá fólki sem er á svona vinstra megin á hennu pólitíska litrófi. Að það sem að tekju möguleikar verkafólks eru hvað mestir. Eins og til dæmis í hvalveiðum, þar sem að mánaðarlaunin á vertíðinni eru alveg bara 1,5 til 2 milljónir á mánuði. Það stendur yfir í 4 mánuði. Í stóriðanum, þar sem að byrjendalaunin eru 800.000 krónur fyrir 146 tíma á mánuði. Það er ráðist á þessar atvinnugreinar hjá mér að mér finnst meira fólki sem er vinstra megin og hún er pólitíska litrófi og það er fólk
sem að mér finnst, og ég ætla bara að segja þetta alveg hreinskýrislega, sem talar oft að það sé að gæta hagsmuna hins vinnandi manns og þeirra sem höllustu fæti standi í íslensku samfélagi. Þetta finnst mér mjög undarlegt, en bara liggur algjörlega fyrir að þessi atvinnustarfsemi á mínu svæði, þó hún standi yfir í 4 mánuði, það eru reynda 20 manns sem að hafa vinnað þessu allt árið kring og svo upp undir 200 manns þegar allt tekið til yfir hávertina. Þetta skiptur okkur Akurnesinga mjög miklu máli. En ef þú værir verkalýðsleiðtogi á Höfn í Hornafirði og þetta myndi ekki skipta þitt upptökusvæði neinu máli, værirðu þá með allt þar ástöðu? Nei, alls ekki. Einfallega vegna þess að það á að vera ákvörðunarréttur okkar Íslendinga að nýta okkar auðlindir, nýta þær með sjálfbærnum hætti að höfðu samráði við það sem að Hafrannsóknastofnun gefur út. Það eru allskins þvæla búin að vera í gangi í kringu hvalveiðar. Við skulum bara taka fundin sem ég hélt árið 2009 upp á Akranesi, það sem mætti 500 manns á hann. Fáum aðeins seinna að vita því. Ég er aðeins að biðja Velgirði að bregðast við þessu sem hefur komið fram. Sko, þú mynd væntanlega að segja núna að hvalveiðar séu engin venjulegu business eða hvað? Já, fyrir utan það að þessar tölur, þessar 21 miljardar á 10 árum eru bara ekki réttar. Það hefur verið skoðað í bókhaldi Hvals sem er fjárfestingafélag að upplagi að það hefur verið tap af hvalveiðunum sjálfum. Það var 3 milljarða tap á þessu 10 ára tímabili sem að Vilhjálmur talar um. Þannig að tekjurnar frá hvalveiðum hjá Hval eru alls ekki þessar 21 miljardar sem hann vil meina, fyrir utan að þetta er óstöðug atvinnugrein sem að eins og Vilhjálmur veit, það er kannski annað hvert ár, kannski sem að einhverju nokkrir menn fá þarna vinnu í 4 mánuði og eru þá upplagi ungir námsmenn sem að fara þarna á vertíð. Þannig að þetta er ekki eitthvað sem að við eigum að vera að leggja allt okkar í að berjast fyrir. Það er svo margt annað og önnur tækifæri sem við ættum að vera að líta til. Fyrir nú utan það að Ferðamálastofa hefur gefið út að bara það að við missum 7.000 manns sem ákveða að koma ekki hingað vegna þess að við erum að stunda hvalveiðar, þá erum við búin að núlla út þennan ávinning eða svona, ef það er þá ávinningur sem er af þessu. Og núna í ár hafa til dæmis Japanir sagt að þeir þurfi ekki á hvalveiðukjötu að halda frá Íslandi vegna þess að þeir eru sjálfir byrjar að veiða hval. Þannig að það eru enga forsendur fyrir því að veiða hval. Þetta eru ekki sjálfbæra veiðar. Við erum á síðustu bara mannskepnan, á síðustu 300 árum, þá erum við búin að útrýma 90% af stórhvelum á heimsvísu. Það er rosalega margt annað sem að herjar á hvali og drepur þá. Það eru skipaflutningar, það eru sónar hljóð í hafi sem að kemur frá skipum sem eru að leita að fiskitorfum og öðru sem að trufla hval og lætur þá fara og vitlaus mið. Þannig að það er allstaðar að þeim veitt og það minnsta sem að við getum gert er að hætta að drepa þá viljandi. Skiptir vitsmunarlíf hvalsins einhverju máli í þessu samhengi? Að sjálfsögðu. Þetta eru stór gáfaðar skepnur. Þetta eru spendýr sem að hafa fjölskyldur, þau hafa tilfinningar og þau eru með mikla greind og þau eru með tungumál og sömu tegundir eru með mismunandi tungumál eftir því hvaðan þau kom í heiminum. Þetta hefur verið rannsakað og er ennþá verið að rannsaka, þannig að sjálfsögðu skiptir það máli. Þetta eru ekki einhverja plöntur sem að má fara með hvernig sem er. Og í síðustu könnun þá liggur alveg ljóst fyrir að það er mikil þjóðar meiri hluti hér á landi gegn hvalveiðum. Er það ekki nánast 60? Jú, það er í kringu 60% Íslendingar sem eru alfarið á móti hvalveiðum og það eru tæplega 30% sem eru fylgjandi hvalveiðum. Og það er aðalega hópurinn kallmenn sem eru eldri en 50. Þú vilji. Já, ég verða, sko, þetta er kannski unga fólkið er svona á stæstum hlut á móti þessu. Þetta er kannski vandamálið sem er í þessar umræðu. Það er þessar rangfærslur. Og það er mjög gott að fá svona tækifæri í þessu þætti til þess að leiðrétta svona rangfærslur. Af því hún segir að sé bara rangt að sé 21 milljarðar í útflutningstekjur. Er þetta að segja að Hagstofa Íslands sé að gefa rangar tölur út. Þetta er bara frá Hagstofu. Þeir hafa nú verið þekktir fyrir að gefa rangar tölur út. Veit ekki eins og hvað Íslandingar eru margir. Já, en þetta eru samt frá Hagstofu Íslands og ef það ætlar að rengja þær 21 milljarðar núvert. Þannig að ég er búin að leiðrétta það. Varðandi
Já, en svo kemur ekstra kostnaður á móti. Það skiptir ekki máli. Það skiptir öllu máli. Eða tap. Ekstra kostnaðurinn hvert? Nákvæmlega sama ég var að segja áðan. Verður eftir í nær samfélaginu, nær samfélagið, í launum, í afleitum störfum, í þjónustuköpum. Fyrir 4 mánuði annað hvert ár. Þetta bara, ég er að segja þetta, ef við setjum þetta í höfðatöluna hér, þá er þetta 400 milljarðar á höfuðborgarsvæðinu og ekki láta þessu skiljir þetta ekki af því að þú kemur af landsbyggðinni. Varðandi útrýmingahættuna, þetta er eindellan. Hugsið ykkur að það sé boðlegt að halda þessu fram. Þegar Hafrannsóknastofnun hefur bent á það að stofnin hér, landreiðastofnin, hefur 4-faldast. Veistu hvað eru mörg dýr núna af landreiðum í kringum landið? Það er eitthvað kringum 20.000? Já, ok, þá þurfum við ekki að ágjöra þessu vegna þess að það er 43.000. Þetta það er algjört lágmark í mínum huga þegar fólk er að tjá sig þetta á opinberum vettvangi, að fólk sé með staðreyndir á hreinu. Það er staðreind að 90% af stórhvelastofnum heimsins hafa minnkað á fyrstu 300 árum. Það er 43.000 dýr sem eru hérna núna. Og 160 dýr sem hefur verið að veiða hér við land hefur engin áhrif á stofnin. Það tala allir sjómenn, vítt og breytur landið, að vöxtur hvalastofnana í kringum hafið hefur haft bara gríðalega áhrif. Bara, allar hvalastofnanir sem hér eru við, þeir hafa stækkað svo rosalega mikið. Varðandi ferðamanna iðnaðinn. 2009, þá mættu fólk var að ferðaþjónustinu og öðrum sem voru á móti hvalveiðum og sögðu hvað. Hér mun bara ekki koma einn einasti ferðamaður. Landið er nánast uppselt af ferðamönnum. Landið er nánast uppselt. Það er átróningur hér út allt. Þetta bara vita allir. Þannig að hvalveiðar varðandi þetta, og bara til að rökstyðja þetta enn og frekar, þá gaf Hagfræðistofnun Háskóla Íslands út skýrslu þjóðhagskvæmni hvalveiða. Og í þeirri skýrslu kom ekkert fram það að það þyrfti hér að hætta hvalveiðum og þetta væri þjóðhagslega ábatasamt. Þannig að öll þessi rök sem þú ert búin að nefna, Valgerður, þau standast ekki í skoðun út frá þeim bara vísindalegum og staðreyndum frá Hagstofunni, frá Hafrannsóknastofnun og frá Hagfræðistofnun. Ekkert af þeim. Ég held að það er endur þannig núna að hlustendur og áhorfendur þeir vita ekki alveg hvort ykkar hefur rétt fyrir sér. Það er enginn búin að sanna eitthvað. Ég er bara vitni í gögn. Fólk getur farið og skoða bara. Ég er búin að skrifa þó nokkra greinar þetta og í mínum greinum þá set ég alltaf hlekk á þær heimildir sem ég er að vísa í. Það er ekki rétt að afrán hvala sé svona mikið og sérstaklega ekki stórhvela. Þó að einhverju sjómenn telji það, þá er það ekki eitthvað sem kemur frá Hafrannsóknastofnun. Fyrir utan það að það er eiginlega alveg sama hvað eru nákvæmlega margir hvalir við Íslandsstrendur akkurat núna. Það er ekkert sem réttlæti það að murka lífið úr neinu dýri svo tímum skiptir. Það er ekkert sem réttlæti það. Það hefur engan veginn frá tímabilinu þegar það kom í ljós hversu hræðileg þessar veiðaður eru 2022 til 2023. Þá það var ekkert sem að Hvalur EHF gerði til þess að bæta sig og niðurstöðunar í fyrra voru á engu leyti betri, heldur þurfti tvívegis að stöðva skipin vegna þess að þeir hittu ekki hvalina á réttum stað og þeir týndu meiri segja einum hvali, þeir eltu hann í 5 klukkutíma og hann hvarf og dó einhver staðar úr sárum sínum. Þannig að það er ekkert sem að réttlætir þetta. Nú er ég gamall sjómaður og ólst upp á sjó við veiðar, þannig að ég veit alveg hvernig þessi hluti ganga fyrir sig og ég ætla ekki að gera Varst þú í hvalveiðum? Ég ætla ekki að gera lítið úr tilfinningarlegum þætti að fólk sé með einhverja tilfinningar í því. Alls ekki. Það var til dæmis bara nýleg frétt sem birtist núna bara fyrir 3-4 vikum af hreindýra veiði. Það sem að tók 15 mínútur að aflífa eitt hreindýr og skotið 6 sinnum. Það verða alltaf frávik við veiðar á villtum dýrum. Hvað halda menn til dæmis að gerist á rjúpnaveiði þegar menn er að skjóta rjúpu að löngu færi og fara einhver x-mörg höglin í þetta og þær fljúa í burtu og láta svo lífið. Svona er því miður lífið svona. Það er nákvæmlega svona, en það er ekki verið að segja frá því að 84% hvala
drafst í fyrsta skoti í rannsókn sem gerð var 2015 og aftur í fyrra þá var 80% hvalana sem drafst í fyrsta skoti, drafst samstundis. Þetta bara kemur fram í 11 mínútur þetta samstundis. Síðan koma frávíkin, það var akkurat, það þetta að finna atriði þar sem byrtist núna nýlega bara á að banna hreindýraveðar, á að banna gæsaveðar, á að banna rjúpnaveðar. Við þurfum samt að vanda okkur við það þegar við erum að deyða dýr og það hefur Hvalur svo sannarlega sýnt að hann tilbúin til þess að gera og enda hefur árangur verið nokkuð góður þó að séu frávik frá því. En grundvallaratriði það að við Íslendingar, við myndum ekki búa við því lífsgæði sem að við búum við í dag ef við værum ekki að nýta okkar sjávarauðlindir með þeim hætti sem við erum búin að gera í 150 ár. Við stæðum ekki hér í þessu sporum við Íslendingar ef við hefðum ekki aðgang að sjávarauðlindinni og gætum búið til þau verðmæti útrunni sem við þurfum. Við séð það í laxeldinu, sjókvíeldinu að afstaða fólks í héraði, hún önnur heldur en eiginlega allra annara Íslendinga ef það verða til nokkur störf. Og það ekki hægt að gera lítið úr því að afstaða fólks einhvers staðar í héraði það getur skipt öllu máli hvort fólk hefur tekjur í nokkra mánuði, hvort fasteignir þeirra helst í verði og svona. Þannig að afstaða ræðst mjög oft af hagsmunum. Heimurinn, Vilhjálmur, hann hefur svolítið komist að þeirri niðurstöðu ef við förum þá út fyrir þessa hagsmuni að siðferðislega séu þessar hvalveiðar bara eiginlega ótækar. Já, ég skal svara þess aðeins til. Býta aðeins. Af því að þú sagðir áðan að það skipti ekki máli þetta væru fá dýr sem við værum að veiða hér í heildarsamhenginu. Þá heyrði ég líka bara síðast í morgun í pallborðsumræðu orkumál. Þá heyrði ég einn pólitískan fulltrúa segja það að skipti engu máli okkar losun Íslendinga í heims samhengi þá skipti hún engu máli. Það náttúrulega gengur ekki það að við getum endalaust réttlætt alla okkar breytni, hvort sem það losun gróðurhúsalofttegundu eða eitthvað svoleiðis, með því að í stóra samhenginu skipti það engu máli, eða hvað? Nei, og ég get alveg, ég skal svara þessu varandi loftslagsmálun annað á eftir, en ég ætla að byrja á því að segja, það eru háar raddir út í heimi, varandi andstöð við hvalveiðar. Og ef við byrjum bara á því sem að gerðist til dæmis 2023, þegar hér Hollywood-elítan, takið eftir, Hollywood-elítan hótaði að fara í verkfall á Íslandi ef að hvalveiðar eru heimilar Þau komi ekki með verkefni hingað. Já, komi ekki með verkefni hingað. Nú ætla ég bara að leyfa mér að segja eitt. Því að þennan sama dag og þessi frétt kom, þá birtist frétt að 4.368 börn hefðu fallið vegna skotvopna í Bandaríkjunum á síðustu 2 árum. Að þetta fólk skuli nú ekki frekar einblína á það að reyna að bjarga börnunum í Bandaríkjunum sem að féllu 4.638 á 2 ára tímabili. Þetta ekki tækur samanburður finnst ykkur það? Er það? Þetta ekki tækur samanburður. Þetta var ekki bara Hollywood, þetta var ekki tækur samanburður. Frægustu Vilhjálmur, mér finnst þetta ekki tækur samanburður vegna þess að annars vegar eftir að tala stjórnvaldsákvörðun sem ríkið hefur stjórn á og hins vegar eftir að tala brotið fólk sem meiðir annað brotið fólk og enginn hefur alvöru stjórn á. Við erum að tala að algengasta dánarorsök barna í Bandaríkjunum er vegna skotvopna og þetta fólk hótaði einhverjum aðgerðum gegn Íslandi vegna þess að við vorum að veiða 160 langriðar. Ef fólki sér ekki hræstnina í þessu, þá bara segi ég, þá verður bara það fólk að eiga það við sig. Ég er að tala hræstnina. Fyrst og fremst. En svona þrýstingur svona, hann er náttúrulega margþekktur ég held að þetta fólk ætti að beita þrýstingi það sem að raunverulega að bjarga börnunum út í Bandaríkjunum og setja hér harðar skorður við skotvopna Bandaríkjamanna en að vera að velta fyrir sig hvort að við Íslendingar séum að nýta okkar sjávarauðlind einhverja 160
langgreiðar, mér finnst þetta bara svo mikið hræstni. Mér finnst þetta hlægilegt. Það er punktur hjá... Það er ekki eins bara ég ætla að draga tilbaka, þetta er ekki eins og hlægilegt. Það er punktur hjá Vilhjálmi að stundu finnst manni svona að við séum of að velta fyrir okkur einhverju sem er handað við hornið í stað þess að líta okkur nær. Eru þið hvalavinir segum það? Nei, ég held ekki. Fyrir utan að ég vil árétta að þetta er ekki bara Hollywood kvikmyndagerðamenn sem að tóku þátt í þessu, heldur voru þetta kvikmyndagerðamenn allan heim sem að tóku þátt í þessu, meira að segja Bollywood kvikmyndagerðamenn. Þannig að þetta var ekkert eitthvað sér bandarískt átak sem að beindist á okkur. Fyrir nú utan það, ef við viljum að afvegaleiða umræðunni í þessa átt, af hverju notar Kristján Loftsson þá milljarða sem hann á til þess að hjálpa fátæku fólki á Íslandi. Það eru 10.000 börn sem að búa við fátækt. Hann er að gera það með því að skapa hér atvinnu handa verkafólki. Já, þetta eru ekki mörg störf og hann gæti gert margt annað betra við sitt fé. Fyrir utan hann hefur tapað á þessu og það sýnir bókhaldið. En ég nenni eiginlega ekki að vera í svona málefnalegri umræðu. Nú ert þú búin að afvegaleiða þetta út í allt aðra átt og ég held að við ættum bara að koma okkur að efninu aftur. Og það er það að kvikmyndagerð iðnaðurinn á Íslandi skilar tugum milljarða og það hefur gríðarleg áhrif ef að þetta fólk ákveður að koma ekki hingað með verkefni sín. Það er eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af fyrir utan ferðamanniðnaðinn sem er töluvert stærri heldur en það sem við erum að tala um. Það er svo margir sem að fylgist núna með umræðinu Jón Gunnarsson í ráðuneytinu og hvað verður, hvort það verður gefið út leyfi. Já, það er það. Það er margir í kringum okkur utan Íslands að fylgjast með. Já, það er sannarlega. Það eru bara fyrir nokkrum dögum þá sendu 114 alþjóðasamtök dýravelferð og umhverfisvernd frá sér áskorun til Bjarna Benediktssonar þar sem að þau hafa fylgst með þessu og fordæma það sem þarna fram kom og vilja árétta að Íslendingar hætti þessum hvalveiðum. Svo hef ég reyndar heyrt í mörgum blaðamönnum sem eru bæði frá Bretlandi og Þýskalandi og víða sem eru að vinna í umfjöllun þetta. Þetta hefur svolítið falli í skuggan af COP-fundinum sem á sér stað núna í Bakú. En já, ég held að alþjóðasamfélagi sé að fylgjast með og miðað við öll þau skilaboð sem að ég fæ og símhringingar út af þessu þá er það alveg ljóst. Þegar þú rifjaðir áðan upp að það er ekki á vísan að róa hvað Kristján Loftsson var það í. Núna eru fleiri en eitt félög að sækja hvalveiði leyfi, ekki satt? Eru þið ekki 3-4 eða eitthvað sluðs? Það eru 4 og það er bara til að útskýra það eru 3 sem snúa hrefnuveiðum, hvalur er eina sem að sækja veiðar á langreið. En eru þetta þá félög í eigu Kristján? Ég hef ekki hugmyndu það. Ég hef aldrei nokkuð tíma að tala við Kristján Loftsson að undanskildu einu skipti. Við erum að fara núna í skaðabótamál varðandi matvælaráðherra sem ég var að segja og það mun lenda á skattgreiðendum einhverju milljarða króna. Það voru 800 milljónir sem við erum búin að reikna þetta núna út. Þegar við tökum allan mannskapin eins og hann lagði sig að frádregnum þau launum sem það hafði á sama tíma þá mun bara tapa launatekjur starfsmanna nema 800 milljónir sem vil lenda á skattgreiðendum. Þetta finnst bara fólki bara allt í lagi. Bara vegna þess að þeir ekki farið til lögum. Það er óþarfi kannski að segja að fólki finnist eitthvað svona í lagi en það eru augljóslega alls konar sjónarmið sem að koma saman. Eitt er sjálfsákvörðunarréttur frumbyggja, eyþjóða eins og Íslendinga. Vilhjálmur er augljóslega af þessum gamla skóla. Hann vil bara við að fá að ráða okkar auðlindum. Er þetta ekki bara rétt hjá honum? Við náttúrulega, það er ekki hluti á okkar menningu hvalveiðar. Við erum bara búin að stunda það síðan 1948. Þannig að við erum ekki einhver frumbyggja þjóð sem að þurfum á hvalveiðum að halda. Það er töluvert ólíkt. Fyrir nú utan það að ég held nú að hlýtur hafa að tala við Kristján Loftsson þegar að félagið þitt fór í mál við hann 2018 vegna vangoldinna launa. Það var sem ég var að segja. Ég hef ekki talað við hann frá því að það gerðist og svo hitti ég núna daginn vegna þeirra stefnu sem við erum að undirbúa núna. Þannig að hagsmuna árekstra mínir gagnvart hval og það er mikilvægt að fólk áttu sig á því. Mér er skítsama þessi fyrirtæki. Ég er fyrst og fremst að verja atvinnuöryggi minna félagsmanna og það er hlutverk stéttarfélaga að verja atvinnuöryggi sinna félagsmanna og ég tala nú ekki þegar að í boði eru laun
sem ekki þekkjast á hinum almenna vinnumarkaði og síðan er ég að verja samfélagi mitt, Akraneskaupstað, sem að hefur orðið af sem lág 100 milljónir í útsvarstekjur vegna aðgerða fyrrverandi matvælaráðherra. Þetta eru stórar upphæðir, þetta er ígildi þess að reka leikskóla 1-2 í mínu nærsamfélagi. Þannig að þessa veiðar skipta okkur gríðarlega miklu máli og það er svo dapurlegt þegar fólk segir bara, gerið bara eitthvað annað. Það er ekki þannig. En hvað eru margir félagsmenn sem eru í ferðamanniðinaðinum? Þetta hefur nú áhrif á hann. Þetta hefur engin áhrif á hann. Þú getur bara lesið skýrsluna frá Hagfræðistofnun Íslands sem gefin var út fyrir rétt rúma ári síðan. Þar kemur fram að þetta hefur engin áhrif á ferðamenn. Það bara kemur fram í þeirri skýrslu, ítalegri skýrslu. Talandi skýrslur, þá er náttúrulega var starfshópur myndaður hérna í vor til þess að taka saman lagalega umgjörð hvalveiða og allt þetta með í reikningin, hvort það er hagnaður af því og eitthvað. Sá hópur er að fara að gefa út á skýrslu núna í lok árs og það var búið að ákveða hjá ríkisstjórninni að bíða eftir þessari skýrslu áður en einhver ákvörðun væri tekin í þessu máli. Þannig að staðan eins og hún er núna ætti auðvitað að halda áfram vegna þess að þessi starfsstjórn sem tók við á ekki að vera með einhverja meiri háttar stefnubreitingu á fyrri ríkisstjórn sem var svo að bíða eftir þessari skýrslu til þess að þetta færi í venjulegt ferli hjá löggjafavaldinu. Þannig að það er eitthvað sem ég vona innilega að starfandi starfsstjórn taki til sín og gefi ekki út þetta veiðileyfi vegna þess að það þarf bara að gera þetta vel og vandlega. Við viljum ekki, er það að næsti matvælaráður að lendi í því sama og Svandís lendi í? Grundvallar atriði þetta að í 75. grein stjórnarskránar, ein mikilvægasta greinin í stjórnarskráni er og lítur að atvinnufrelsi einstaklinga og fyrirtækja. Og það segir í stjórnarskráni, þessari tilteknu grein, að það er óheimilt að skerða atvinnufrelsi fyrirtæki og einstaklinga nema almanna hagsmunir krefjist þess. Og þeir hagsmunir, eins og umboðsmaður Alþingis hefur komist að, þurfa að vera mjög ríkir. En lög dýravelferð má heldur ekki brjóta kerfisbundið. Það má ekki brjóta það, alveg sama hver þín atvinnustarfsemi er. Það er alveg sama hvernig við lítum á það og það liggur algjörlega fyrir að það er engin ágreiningur það að það eru allir að reyna að bæta sig, alveg, ég held að þessi öllum iðnaði, þar sem er verið að fara með dýr, þar þarf að passa sig vel og við erum reyndar að horfa upp á það bara varðandi dýravelferð almennt, svínin, í hænsnabúanum og víðar. Þetta er nú ekki til þess að rópa húrra yfir og er í raun og veru, það er allavega ekki að vera með standandi lófaklapp fyrir því. Okay. Við erum alveg sammála því. Við erum þá sammála með engin svínabú Akranesi. Þá er einmitt orðið bara, þá er akkurat rétt í tíminn til þess að fara áfram. En kæra þakkir bæði Valgerður Árna og Vilhjálmur Birgisson fyrir komuna. Vonandi verða fleiri svona rökræður hér á næstu dögum hjá okkur álitamál sem við ættum sannarlega að ræða fyrir kosningar. En við förum yfir í aðra sálma rétt bráðum, ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Og annað stórmál sem sumum finnst ekki rætt nóg fyrir þessar kosningar. Ættum við að ganga í ESB eða ættum við ekki að gera það? Helga Vala Helgadóttir, lögmaður og Haraldur Ólafsson, veðurfræðingur, tókst á það. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið í sæl og blessuð. Við höfum síðustu vikur gert svolítið að því að efna til rökræðu álitamál sem við ættum kannski að vera að ræða fyrir kosningarnar. Og það sem við ætlum að ræða í dag, það er aðild að ESB eða ekki. Það er í rauninni aðeins einn flokkur sem núna leggur áherslu á aðild að ESB að mínum mati. Það er Viðreisn, Samfylkingin sannarlega með þetta erindi á sinni dagskrá en hefur stungið til hliðar
til að efna ekki til ósættis þetta umdeilda mál, held ég að ég fari rétt með að Kristrún Frostadóttir hafi sagt. En áhugi Íslendinga á ESB hefur aukist samkvæmt skoðanakönnunum. Það kann að skýrast á því að efnahagsástand hefur verið hér í mólum, ofur vextir og alls konar óáran sem ósættanleg. Við kvörtum undan íslensku krónunni, við okkur finnst íslenska skopparabolta hagkerfið gjörsamlega ólíðandi. Við erum að missa mörg ung börn úr landi eða ung menni öllu heldur vegna þess að hér ekki húsnæði og það ýmislegt fleira sem að menn telja að gæti orðið með öðrum hætti ef við gengjum í ESB. En mótrökin eru einnig nokkuð mörg. Verið þið velkomin Helga Vala Helgadóttir, þú ert hjá Evrópuhreyfingunni. Já, ég er þar í stjórn. Þú ert þar í stjórn og Haraldur Ólafsson, þú ert hjá Heimsýn og þú ert hinum megin á ásnum ef svo má segja. Þú vilt ekki að við göngum í ESB en Evrópuhreyfingin berst fyrir því að við stækkum okkar Heimsýn, getum það sagt. En ég ætla að byrja á þér Helga Vala, ertu sammála því sem ég var að segja í inngangnum að í rauninni þá finnum maður ekki mikið fyrir því að Samfylking dags í dag sé að leggja áherslu á aðild ESB? Já, alveg klárlega og formaðurinn sagði það bara síðast í gærkvöldi í hérna pallborðinu minni með þetta heiti, nei, hvað heitir þetta? Forystusætið heitir þetta víst á RÚV að þetta væri ekki forgangsmál og yrði ekki sett á dagskrá. Þannig að það alveg skýr breyting þar. Vissulega segir hún þó líka að hún sé Evrópusinni og flokkurinn sé ennþá með það í huga. Þannig að það er jákvætt. Það er ekki búið að breyta stefnu þannig að flokkurinn sé orðinn afhuga Evrópusambandsaðild. Nei. Munt þú kjósa Viðreisn eða Samfylkinguna? Er ekki kosningar leynilegar? Nema þú viljir upplýsa á atkvæðið þitt. Veistu það, ég ætla bara að fá að halda þessu fyrir mig. Það verður svo skemmtilegt. En skýtur skökku við að umræða ESB sé ekki meiri en hún og í sjörinni þá bara eitt stjórnmálaflokkur ef við erum sammála um það sem að að keyra á þessu. Í ljósi þess að íslenskur almenningur að nokkru leyti til í tuskið og vaxandi hluti hans samkvæmt könnunum. Já, sko bæði vaxandi hluti vill fara í aðildarviðræður en sko stór meiri hluti vill fá að greiða atkvæði það hvort haldið verði áfram með aðildarviðræðurnar. Og það ég myndi segja að það væri nú bara svona lágmarks kurteisi við almenning að fá þá allavega að greiða atkvæði það hvort við eigum að halda áfram aðildarviðræðum. Af því að það ekki það sama að vera í aðildarviðræðum og svo að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu inngöngu. Það auðvitað alltaf lokapunkturinn. Þannig að mér finnst nú alveg algjört lágmark að stjórnmálafólk þori það að spyrja eigum að halda áfram. Maður skilur ekki alveg. Nei. Gunnar Bragi Sveinsson kippur okkur út úr þessu ferli. Já, einhvern veiti. Sko, hann sendir hann einhvern bréf. Slitabréf. Já, en það samt sko, þó að við séum ekki á lista yfir þau ríki sem eru í virkum aðildarviðræðum. Þá hefur samt borist líka það svar að það ekki búið að slíta þessu formlega. Því þetta auðvitað þingsályktun til að frá Alþingi Íslendinga að hefja þennan leiðangur. Ég vona að það hafi tekið eftir, ég nota ekki orðið vegferð. Ég hef ákveðið að vera í vegferð gegn vegferð. Já, það fer svo í taugarnar á mér líka. Þakkaði fyrir að ég er komin í bandalag með þér. Já, þakkaði fyrir, en nú er ég búin að segja þetta tvisvar. En það var Alþingi Íslendinga sem að tók ákvörðun að hefja aðildarviðræður. Og þá þarf auðvitað svona, myndi maður segja, að minnstakosti ákvörðun þess sama Alþingis að stöðva þær með formlegum hætti. En ef við tökum vegferð út úr getum við líka tekið sviðsmynd og mikað aðeins á. Já, ég til í það. Já, regluverk þurfum við að taka líka. Það alveg nóg að segja reglur. Já, nákvæmlega. Þetta eru nokkur orð sem eru bara... Og reynslu mikill, það nóg að segja reyndur. Já. Hér hefst þátturinn daglegt mál. Maður segir tíðinni ekki tíðleiki.
2 á ári, ekki á skrundvelli. Heyrðu, áður við förum að ræða kosti og galla aðildar ESB, Haraldur, það ekki alveg lámars kurteisi við íslenskan almenning að við fáum að við höfum eitthvað þetta að segja í þjóðaratkvæðagreiðslu? Já, sko, það auðvitað þannig að sérhver ríkisstjórn getur farið að tala við Evrópusambandið allt sem henni sýnist. Hún getur átt hvers konar viðræður við embættismenn í Brussel og valdhafa í Evrópu. Hún þarf ekkert umboð frá þjóðinni til þess. Það sem að hér á ferðinni einhvers konar skrautkvörf fyrir aðildarumsókn. Menn finnst einhvern veginn óþægilegt að tala aðildarumsókn vegna þess að í umsókn felst einlægur ásetningur að ganga inn í bandalagið. Þú sækir ekki aðild nema þú viljir ganga inn og það alveg ljóst hvað í því felst að ganga inn. Það í stuttumáli það að bandalagið ræður. Lög bandalagsins þau gilda þá á Íslandi og þetta ekkert mikið flóknara en það. Og sko það plan sem að menn að reyna að setja upp og reyna svona að skreita með einhvers konar óskum kurteisi og háttvísi gengur meira eða minna út á það að halda þjóðaratkvæðagreiðslu eitthvað sem enginn ósammála, eins og til dæmis að eiga viðræður eitthvað. Og svo í skjóli einhvers konar niðurstöður sem kemur út úr því að þá fara menn á stað og óska eftir aðild og fara svo í gang með aðildarferli. Og þetta aðildarferli auðvitað allt annað heldur en hefðbundnar viðræður. Þetta aðlögun að lögum bandalagsins sem bara einfaldlega svo að sem sagt, lög íslenska lýðveldisins, það þarf að breyta þeim á nánast öllum sviðum samfélagsins til þess að þau fallið að lögum bandalagsins og svo þarf náttúrulega að bæta óskaplega mörgum lagabálkum við. Og þetta auðvitað alveg svakalega dýrt ferli. Það þarf óskaplega marga menn til þess að standa í því. Þjóðin hefur í raun og veru engan áhuga á þessu, þótt að þjóðin sé ekkit endilega móti einhverjum viðræðum, þá hefur hún ekki áhuga á þessu. Hún hefur í fyrsta lagi ekki áhuga á því að Evrópusambandið fá að ráða öll á Íslandi og svo líka þá hafa menn engan áhuga á því að henda þessum gríðarlegu fjárhæðum í þetta ferli sem algjörlega óhjákvæmilegt að gera ef menn ætla að leggja á stað. Og þannig erum við að tala marga milljarða sem væri nú kannski betur komnir til þess að byggja brýri eða reisa hjúkrunarheimili heldur en að fjölga embættismönnum til þess að eiga fundi með Evrópusambandinu. En það akkúrat málflutningur Evrópusinna að við værum þá í herberginu, við værum þá við tækjum þátt í ákvörðunum með því að vera í ESB. Við þurfum hvort að taka upp þessar tilskipanir meira og minna og hvað segir við því? Þessi hugmyndum það að við værum í herberginu, tækjum þátt í að taka ákvarðanir, hún hefur verið á miklu undanhaldi. Hún var vinsæl þarna í kringum 2009 en hún hefur gufað dálítið mikið upp og það ekki alveg ástæðulausu. Það vegna þess að sko núna neitunarvald sem var innan Evrópusambandsins, það hefur smám saman verið að gufa upp og menn svona sjá það miklu skýrar en áður að einhverjir smá hópar, smá þjóðríki eins og Ísland eða Malta eða jafnvel bara Bretland sko, fá nú ekkit miklu ráði. Það ekki þau sem að ráða ferðinni. Það auðvitað aðal sko sem að ræður ferðinni og aðal eru Þýskaland og Frakkland. Þýskaland og Frakkland halda sína fundi sko, sérstaka fundi þar sem þau samræma sína stefnu og þessi fundir eru opinberir ekki innihald fundana en það alveg vita að þeir gera það og svo tilkynna þau hinum svona hvernig hlutirnir eiga að vera. Okay. Og það menn eru svona meira eða minna búnir að svona leggja þessi rök held ég til hliðar. Ég held að þau séu ekkert mikið í umræðunni enda þau bara tómt bull. Hvað segir þetta, Helga Vala, bara tómt bull? Já, þetta nú marglaga sem á sér stað núna. Í fyrsta lagi ég svolítið hissa á svona þeirri umræðu að það þurfi ekkert afstöðu þjóðarna til þess að halda áfram með aðildarviðræður. Mér finnst það svolítið kúnstugt að það komi úr þessum ranni heimsýnar
að ráðamenn þjóðarinnar geta auðvitað bara gert það sem þau vilja. Lengi hefur nú heyrst töluvert það að það hafi verið mjög óforskammað af ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur að fara í aðildarviðræður án þess að spyrja þjóðina fyrirfram. Og þá var því einmitt oft svarað til að það sé nú ekki vaninn að spyrja fyrirfram hvort að það eigi að hefja aðildarviðræður þegar að ljóst fyrir kosningar að þetta sé á dagskrá. Heldur sé ávallt spurt að leiðarlokum afstaða þjóðarinnar eða þá stundum auðvitað bara renna aðildarviðræður auðvitað út í sandinn sko. Þannig að mér er svolítið kunstugt að núna allt í henni heyrist þarna frá fulltrúa heimsýnar að næsta ríkisstjórn getur auðvitað bara farið í aðildarviðræður án þess að spyrja þjóðina. Auðvitað getur hún það. En það hefur nú heldur betur verið rætt það undanfarna ára að það verði ekki farið af stað án þjóðaratkvæðagreiðslu. Og þess vegna einmitt tók ég svo til orða að mér þætti það nú bara kurteist af stjórnmálafólki að leyfa þjóðinni þá bara að segja afstöðu sína í því til þess að við fáum úr því skorið hvort að fólk kæri sig það eða ekki. Að við að treysta almenningi til þess. Nú, svo fór Haraldur að tala þetta með að fá að vera við borðið. Og það ekki einhver gömul sannindi. Það hefur nú verið tíðrætt þetta bara á Alþingi Íslendinga að það sé verið að innleiða regluverk frá Evrópu vegna þáttöku okkar í EES-samstarfinu. Og ég held að það séu flestir sammála það, nema mögulega einhverjir einstaklingar, að þáttaka okkar í því samstarfi hefur verið okkur býstna hagfelld. Það hefur gerst mjög margt og það fjórfrelsi sem fylgdi því hefur svona, bara aukið hagsæld á Íslandi og velsæld okkar. Þannig að ég sko hef verið ósammála því þegar það hefur verið hrópað það að við höfum engin völd út af þessu voðalega EES-regluverki. Þannig að þá ég enn meira ósammála því að það hafi ekkert upp á sig að vera alveg við borðið. Inni í, að því að það var líka minnst hér á að við ættum frekar að nota peningana í vegi og brýr, að þá einmitt finnst mér það svo áhugavert vegna þess að værum við aðilar að Evrópusambandinu, þá værum við einnig hluti af því góða regluverki sem að styrkir dreifðar byggðir Evrópusambandsins til uppbyggingar á innviðum og þetta sjáum við mjög sterkt í ákveðnum löndum sem að voru mjög aftarlega á merinni hvað varða til dæmis innviði í vegakerfinu og þá auðvelt að nefna bara Grikkland og auðvitað fleiri ríki sem að nutu góðs af því að ganga inn í Evrópusambandið og fá þá stuðning við uppbyggingu á sínum innviðum og ég held að það yrði okkur líka mjög gæfuríkt að fá að komast inn í það kerfi. Hvað varðar svo bara hvað þetta samstarf hefur fært okkur að vera í EES-samstarfinu þá höfum við auðvitað líka grætt mjög mikið á þessu samstarfinu nú þegar hvað varðar ýmiss konar regluverk á sviði mannréttinda, á sviði neytenda á margs konar sviði. Þannig að ég en öðru ekki svo sem, en ég held að það yrði ennþá betra fyrir íslenskan almenning ef að við myndum ganga alla leið og þyrftum ekki að upplifa þessar ofboðslegu sveiflur eins og við erum að upplifa til dæmis í þessu hagkerfi. Sko Haraldur, ég þykist vita að þú viljir bregðast og einhverju af því sem Helga var að segja en ég held að það halli svolítið á mig. Ok, ég held nú ekki. Ég fæði nú vel á þann. Ég er þaulvanur í tímastjórnum. En þú mátt aðeins bregðast því sem hún segir og svo höldum við áfram. Já, sko, þetta er auðvitað vandamál, þetta með EES-samningin að koma þarna tilskipanir, alls konar reglur bara á færibandi sem Alþingi er gert að samþykja og alveg óháð því hvort það hendar okkur og alveg óháð því hvort þetta kostar mikið kannski að framkvæma. Það er ekki viðunandi ástand og ég held að það þurfi fyrir eða síðar að endurskoða þetta fyrirkomulag. Ég verð var við það í umræðu í landinu að fleiri og fleiri hafa efasemdir um þetta
EES fyrirkomulag og líta svo á að lausnin í samskiptum við Evrópu hljóti að vera viðtækur fríverslunarsamningur en ekki þetta fyrirkomulag. Viltu þá draga okkur úr þessu samstarfi? Ég held að það þurfi að endurskoða þetta samstarf. Þannig að við verðum ekki lengur í því. Þetta fyrirkomulag sem núna hefur of stóra og of mikla galla. Það bara beinlínis of dýrt. Þetta akkurat í anda einangrunarhyggju sem að... Nei. Við þurfum að taka þetta því að þetta var svolítið mikið bull hérna hjá okkur í einganginum. Sko, einangrunarhyggjan einmitt innan Evrópusambandsins. Það Evrópusambandi sem að, í Evrópusambandinu 5% mannkyns og Evrópusambandi stefnir í það að einangra sig frá restina af heiminum. Auðvitað geta menn haft skipta skoðunar á því en það hefur verið bent á það undanfærin ár að það eru ýmsar vísbendingar það og núna fer að halla ég nefni greinaröð eftir Hjört Guðmundsson þar sem hann bendir á það að reglur Evrópusambandsins miði beinlínis að því að útiloka vörur frá öðrum heimslutum til þess að vernda evrópskan iðnað. Við þurfum ekki að ræða kannski smádrið í samband við það, þetta er sjónarmið það er hægt að deila það en það er allavega þannig að Evrópusambandið er tollabandalag. Og ef Evrópusambandinu líkar ekki við samkeppni frá Kína eða Bandaríkjunum eða Indlandi, þá menn tiltölulega fljótir að grípa til einhvers konar refsiaðgerða og menn vita aldrei hvernig það mun bitna á Íslendingum. Það er alveg, sumir fullir að algjörlega hikstalaust að eina ástæðin fyrir því að við höfum ekki fríverslunarsamning við Bandaríkin sé að Bandaríkjumenn vita vel að Evrópusambandið í aðstöðu til þess að hindra viðskipti milli Íslands og Bandaríkjana með svona tæknilegu matriðum. En við verðum að taka þetta sem við vorum jafnframt sá aðili sem hefur kannski stuðlað hvað helst að neytendavernd og hefur styrkt til þess að hjóla í korporisman og allt það. Þú ert alveg meðvitað styrk Evrópusambandsins líka, er það ekki? Það er eitthvað sem er gert á vettvangi Evrópusambandsins og Bandaríkjana. Það er ekki eitthvað sem við gerum hér á Íslandi og gott og vel Evrópusambandi getur hjólað í þetta sem hún kallar korporisma innan Evrópu og það er ekkert sem að við þurfum að velta fyrir okkur í sambandi við aðild Íslands að þessu bandalagi. Það verður gert alveg óháð því. Ég var hérna með formann neytendasamtakanna sem sagði að allar helstu réttarbætur sem hefðu orðið hér í neytendamálum hefðu komið frá við verðum að ræða þetta þið eru bæði búin að nefna þetta og ef maður lítur á löggjöf sem var hér á Íslandi fyrir aðild að EES-samningnum að skoðar svona lög eins og til dæmis hollustu hætti á vinnustöðum og alls konar réttindi, þá er alveg augljóst að Ísland var í þokkalega góðum gír áður en EES-samningurinn kom til skjalana. Það er ekkit alveg augljóst að við höfum verið neitt eitthvað mikið á eftir öðrum Evrópuþjóðum hvað það varðar og það er heldur ekkert sem að gefur til kynna að við værum það núna ef ekki væri EES-samningur. Men virðast gefa sér það einhvern veginn að ef ekki væri EES-samningur að þá hefði allir farið að sofa í ráðuneytum landsins og það hefði gjörðin eina réttarbætur. Er þetta ekki hugað að þessu umræða myndi þróast út í það að þú vildi taka okkur út úr EES-samningnum? Já, þetta er vandamál þarna sem að það verður einhvern veginn að takast á við. Við erum ekkert að tala það að ganga út úr EES, það er hugsanlega að beita þeim samningi með öðrum hætti heldur en gert núna sem fullir að það sé. En það er sjálfsagt og eðlilegt að taka á þessari mýtu og þessari góðsögnum það að við drögum andan hér í gegnum Evrópusambandið eða EES. Við höfum enga ástæðu til þess að ætla að lífið á Íslandi væri að einhverju leyti betra, verra en það er núna ef ekki nýti við EES-samningsins. Okay. Ekki nokkra ástæðu til þess. Og svo var líka einn punktur hérna sem þeir eru bæði búin að ræða hérna og það er þessi hugmyndum sæti við borðið að þótt að Evrópusambandið sé nú svona að einhver leiti ólýðræðislegt, það margir fullir það sem mjög ólýðræðislegt, að þá yrði Evrópusamband aldrei svo ólýðræðislegt að innan við prómill af íbúum Evrópusambandsins sem Íslendingar eru fengju þar einhverju að ráða sem að skipti máli. Það væri alveg hryllilega ólýðræðislegt og kæmi þetta aldrei til greina. Ok, hefum þá þáttinn, Helga Vala. Hverjir eru kostirnir við að ganga í ESB? Af hverju þurfum við að ganga í ESB?
Já, auðvitað eru hinnir svona efnaðarslegu kostir mest áberandi núna. Við auðvitað sjáum, sko það er ekki náttúrulögmál, þetta er ekki DNA-inu okkar að þurfa að horfa á þessar ofboðslegu sveiflur sem að við verðum því miður að þola hérna. Það er engin leið að plana nokkur hlut í þessu hagkerfi. Nei, það er það ekki og hvort sem að ræða sko heimili eða fyrirtæki í landinu, þau sem að þarf að segja nota íslenska mynd. Nema fyrirtækin sem ger upp í evrum. Það er ekki hægt að plana neitt fram í tíman og við sáum það í gær til dæmis leið og Seðlabankinn lækkar hjá sér vextina. Þá kemur bara tilkynning leið frá bönkunum að þeir hækka vextina. Hvernig er það hægt? Og maður hugsa bara, hvernig má þetta vera? Og ég man, það er svo glöggt, ég man svo glöggt viðtal við færeyska seðlabankastjóran sem að talaði það bara, hann skildi ekki þrælslundina í Íslendingum að láta þetta yfir sig ganga endalaust að vera með þessa ofboðslegu vexti. Stöldrum aðeins þarna við. Og þetta er svo skaðlegt. Þetta geta íslensku viðskiptabankarnir gert að hækka verðtryggða vexti eftir vaxtalækkun Seðlabankans vegna þess að hér er fákeppni. Ekki satt? Já. Ef við værum í ESB þá væri markaðsumhverfi og samkeppnisumhverfi bankana með allt öðrum hætti. Það væri með öðrum hætti. Og við erum að tala að sjálfsögðu af því að við værum þá að tengja íslensku krónuna. Við þurfum ekki að taka upp evru. Við getum tengt okkar elsku litlu krónu við evru til þess að vera öruggari, til þess að við séum í stöðugra umhverfi. Af því að þessar sveiflur eru okkur svo dýrkeyptar, milljarðar á milljarða ofan bara fyrir íslenska ríkið sem að ríkið þarf að greiða út af þessum endalausu sveiflum og þetta er okkur svo dýrt og talandi að byggja brýr og vegi þá væri nú kannski frábært ef við getum notað þá peninga sem við erum að greiða í vexti út af íslensku krónunni í uppbyggingu hjúkrunarheimilja, vegi og brýr. Þetta yrði stærsta kjarabót fyrir íslenskan almenning. Það er bara þannig. Við erum auðvitað með fjöldan allan af reglum sem að við færum inn í svona meira alþjóðlegt umhverfi en ég verð samt að minna á það bara vegna orða Haraldar áðan að við erum með Alþingi. Þar fer fram löggjafa samkoma. Það er líka til staðar í öðrum ríkjum Evrópusambandsins. Að þau leggja ekki niður löggjafarsamkomuna sína. Evrópulög trompa ekki lög allar annar ríkja. Nei, ég meina það er regluverk. Nei. Ríki get ekki hvert ríki er bara sett lög sem ganga gegn lögum Evrópusambandsins. Það er ekki þannig, Björn. En hvert ríki er að setja sér lög. Það er ekki lengumáli þótt hún er rækjandi prófi lögfræði. Haraldur, hvert ríki er með löggjöf á ýmsum sviðum. Það er þannig. Þannig að við erum ekki að fórna bara Alþingi, við erum ekki að leggja niður þingið okkar. Ég meina það eru samþykkt fjárlög í hverju ríki fyrir sig. Þetta er ekki ein stór ESB fjárlög. Það er ekki þannig. Hins vegar er það þannig að regluverk er svona sameinað. Vandinn hjá okkur á Alþingi er að ráðherrar síðustu ára hafa haft svo ofboðslega tilhneigingu til að gullhúða það regluverk sem kemur frá Evrópu sem að gera það verkum að við erum oft með strángari reglur. Skilgreindu gull en þessi samevrópska þetta samevrópska regluverk sem að við erum aðilar að í gegnum EES-samningin, við þurfum að skoða og þá setja í lög hér á Íslandi. Við getum tekið sem dæmi persónuverndar reglugerðina evrópsku sem er sett til þess að vernda okkur fyrir stóra bróður til dæmis á ýmsum sviðum. Þar bara tekur dómsmálaráðherra sem að þá var, sem nú er í framboði fyrir miðflokkin,
sem að tekur það ákvörðun að einmitt gullhúða það svo rosalega að það makað á regluverkið ýmsum öðrum reglum sem ekki finnast í Evrópusambandinu. Einhverjum sér íslenska reglur og við höfum verið svolítið, við höfum smá tilhneigingu til þess að gera það þá þegar það hendar okkur. En fyrir utan efnahagsumhverfið, hvaða kostir eru það einkum? Þú hefur rætt það að við myndum fá fjármuni til þess að styrkja innviði. Ég var í Madeira sem portugalsk eyja og þar bera allir saman innviðina fyrir Evrópusamband og eftir. Það eru bestu vegir í heimi, það eru flestu jarðgöng á fermetra sem ég hef séð og það er frábært að ferðast þar það var ömurlegt fyrir ESB, þannig að það er sannlega eitthvað til því Haraldur að inngangi ESB hefur í sumum tilvikum stórbætt innviði. Ég myndi halda að það væri líka mjög gott fyrir íslenska landbúnað að verða hluti af stærra svæði, svæði til sölu á sínum matvörum. En sjávarútvegurinn ekki bara frágangssök eins og var mikið talað þegar við sýndum mestan áhuga eftir hrun, þá var alltaf sagt að sjávarútvegskaflinn þar myndi steita á öllu og við myndum aldrei. Ef við værum með þennan kafla fyrir framar okkur og hefðum fengið að sjá hann, að þá gætu við fullirt það. Það er bara frekar erfitt fyrir okkur að gera það. Mér finnst mjög ólíklegt að það sé einhver frágangssök. Og svo svona velti maður aðeins fyrir sér þetta með auðlindir landsins. Það væri nú frábært ef við gætum komið okkur saman að breyta stjórnarskráni til þess að það væri algjörlega kristaltært að þú ættir ekki þessar auðlindir sem almenningur á aldur og ævi. Þú hefur ekki nýtingaréttin á því bara til allrar framtíðar. En það er nú önnur ella að fara í stjórnarskrárbreytingar og tryggja þessar auðlindir okkar. Haraldur, helstu mótrök við aðild umfram það sem að þegar hefur verið nefnt og byrjaði á sjávarútveginu? Sko, helstu mótrökin eru þau að Evrópusambandið ræður í Evrópusambandinu og ef Evrópusambandið setur lög eða reglur sem að henda Íslendingum sem að væri þá þar inni, þá er það bara tilviljun. Þá er það bara heppileg tilviljun. Íslendingar eru þá bara ekki neinni aðstöð til þess að ráða hvernig og setja lög og reglur hvaðina hér á Íslandi sem að skipti máli og þetta myndi verða okkur alveg óskaplega dýrt. Öll þessi svokölluðu jákvæðu rök sem hér hafa komið fram og almennt í umræðinni eru þess eðlis að þegar farið að skoða þau nánar þá stendur bara ekki steinn yfir steini. Þetta er bara þannig að fjármagn á Íslandi er ekkert dýrara, allavega alls ekki mikið dýrara en mjög víða í erlendum ríkjum. Núna þessar mundir er raunvextir á Íslandi lægri heldur en í Bandaríkjunum og þeir eru lægri heldur en í Bretlandi og það eru raunvextir sem er mælikvarðinn á verðmæti á kostnað við lánsfé. Finnst þér í lagi að 1 milljón til húsnæðiskaupa kosti 5 milljónir og þú þurfur að borga 5 milljónir tilbaka, 4-5 milljónir? Það er allt í lagi að sé þannig ef að húsið kostar svo allt í einu 50 milljónir og launin þín hafa hækkað kannski 1000 eða 2000%, þá er það bara alls ekki svo dýrt. Við værum alla með verðtryggingu og við værum í öðru hagkerfi. Það er ekki dýrt að borga 10% vexti ef að verðbólgan er 10-15%, húsið hækkar 10-15% og launin hækkar 10-15%, þá eru peningarnir nánast ókeypis. En það er ekkert eðlilegt að þetta sé á þessum skala. Nei, það er ekki gott sko. Hvorki launin, verðlag, né annað. Þarna er bankavandamál, það er vissulega rétt. En ég held að það sé alveg óþarfi að byggja allavega umræðu á því að verðbólgan sé 10%. Nú er hún komin niður í 5% og engar sérstakar líkur á öðru en að hún færi minkandi. Og það er ekki nóg að lækka vexti. Nei. Þeir sem skulda húsnæðislán verðtryggt, þeim er áfram hengt. Þeir sem skulda verðtryggt, þeir eru að borga raunvexti upp á kannski 4% og jú, það er kannski mikið, ég skal ekki segja, mér finnst það persónulega ekkert mjög ósanngjarnt að menn borgi 2-3% raunvexti fyrir sín lán. En sko þetta sem gerist hér núna undanfarna mánuði og misseri eru þetta svona greiðslu
byrðar vandamál og ég ætla ekki að bera blak af bönkunum þar, þeir hafa nú ekki alveg staðið sig þar, þeir hafa bara dengt sko mjög hárri greiðslubyrði yfir lántakendur og það virðist vera fákeppnisvandamál þar. Ég hef hins vegar enga trú á því að þetta fákeppnisvandamál breytist nokkuð þótt Ísland gangi í Evrópusambandi, það breytist alveg örugglega ekki sko. Eitt orðum sjávarútveginn. Já, það bara einfaldlega þannig að Evrópusambandið ræður og það alveg sama hvað samið að þá samninga mætti taka upp aftur eftir 5 ár eða 10 ár eða 20 ár. En nú engin friður íslenskan útveg. Nei, en á endanum og þá mikil misskipting og margt sem bendir til þess að þessir íslensku útgerðarmógular þeir séu að eignast hér landið og miðin og verði sko stórhættulega lýðræðisleg ógn í framtíðinni. Væri ekki kannski bara allt í lagi að bjóða þetta aðeins betur út og dreifa valdinu? Það má hafa ýmsa skoðun á því hvernig eigi að stjórna sjávarútvegi á Íslandi og við skulum athuga það að núna Alþingi í aðstöðu til þess að leggja skatta eins og Alþingi sýnist á sjávarútveg. Alþingi leggur núna veiðigjald, það eitthvað rúmlega 30% á hagnað. Það ekki samræmt skatta en Alþingi gæti álaga í Evrópusambandinu. Nei, en Alþingi leggur ekki skatt á kvóta sem komin eitthvað út í buskan og við vitum ekkert hvernig Evrópusambandi myndi stjórna sjávarútvegi í framtíðinni. Það kannski hægt að semja eitthvað eða ekki, en á endanum að þá alla líkur á því að fiskurinn verði í eigu einhverja fyrirtækja guðum að vita hvað í Pólandi, Fraklandi eða Spáni eða einhvers staðar sko. Og það gæti nú orðið erfitt fyrir íslenskt Alþingi að fara að skattleggja þetta. Það gæti nú orðið mjög snúið. Við sjáum nú erlenda mógula kaupa hér upp ýmsar jarðir og gera það á allan hátt. Það eins og innlenda regluverki sem bara mjög brogað hjá okkur. Það hefur ekkert með EES-samningin að gera. Við sjáum það víða Norðurlöndin og Evrópu að það miklu strángara regluverk hvað varðar uppkaupa á eignum til dæmis. Ég meina, víða gerð svo krafa að sá sem á fasteign verði að hafa lögheimili í eigninni. Í Berlín til dæmis, þá bara skammtímaleiga bara ekki heimil. Þú bara mátt ekki leigja til skemmri tíma en 90 daga eða eitthvað álíka. Þannig að það alls konar reglur innan Evrópu, innan ríkjana, en það auðvitað ríkin sjálfstæð. Þau bara skapa sér sína reglur, hvort sem að ræða eignir eða annað. Hér höfum við bara ákveðið að leyfa uppgang alls konar mógula og uppkaup á jörðum og eignum og alls konar og setjum ekkert regluverk. Það alveg bara sér íslensk pólitík að ákveða að hafa engar hömlur á því. Það verður ekkert með Evrópu að gera. Þvert á móti erum við að vinna alveg bara þvert á það sem þekkist í Evrópuríkjunum. Ég veit ekki betur en að það sé alveg rétt hjá þeir og sjálfur sér ekkert tilefni til að deila slíkt sko. Þannig ef þetta setja reglur kvótan þá það alveg það sama. Þetta auðvitað bara eign og við bara ákveðum það alveg eins og með bara firðin okkar að leyfa einhverjum erlendum fyrirtækjum að þekja firðin okkar með einhverjum kvíum. Sko í innan Evrópusambandsins að þá fór kvóti frá Norðursjó og á miðunum í kringum Bretland yfir til Spánar. Bretar gátu ekkert sent Spánverjum reikning fyrir einhvern gjald sko í sambandi við þann kvóta. Að sjálfsögðu ekki. Ef þeir hefðu getað gert það þá hefðu þeir bara sett 100% gjald og rukkar Spánverja alveg bara eina beini. Auðvitað gera þeir það ekkert. Ef þú tekur ákvörðun að kvótin sé verðmæti, ef við tækjum ákvörðun það hjá okkur, þá því kvótin ekki gefin. Við hins vegar höfum ákveðið að þetta séu bara verðmæti milli þeirra sem halda á kvótanum núna. Við þurfum að ákveða það og við þurfum að ákveða það. Að einstaklingar get ekki verið að kassa inn milljörðum á okkar auðlindum. Auðvitað þurfum við að ákveða þessa hluti sem þú ert að tala um en við ákveðum ekkert. Nei, við gerum það bara ekki neitt. Ég sé ekki alveg hver munurinn. Þá var það bara ákvarðanir innan ramma Evrópusambandsins. Kristján eða Kristján? Skiptir einhver máli? Þá var það Evrópusambandi sem ræður. Við vitum ekkert hvað Evrópusambandi vill í framtíðinni. Nei, nú það bara einhver Þorsteinn sem ræður þessu.
Já, Íslands spilling eða Evrópuspilling, hvort betra? Já, það ekki nokkur vafi á því að Íslands spilling, ef hún til staðar, sem að ég ekkert að draga í efa, miklu betri einfaldlega vegna þess að það hægt að skipta stjórnvöldum út á 4 ára fresti og ég vil óttar. Það er heldur betur gert líka í Evrópuríkjum. Nei, það verður náttúrulega aldrei þannig, sko, ég meina, þetta grundvallar atriði í allir þessari umræðu að sko, aðild að Evrópusambandinu, með slíkri aðild eru Íslendingar þá að yfirgefa það sem að við köllum lýðræði. Hið hefðbundna lýðræði er komið út fyrir, sko, út fyrir ramman. Þá við skiptum ekkit út einhverjum stjórnvöldum í Evrópu, við tökum þá við lögum. Við erum ekki skiptum stjórnvöldum í öðrum ríkjum, þeim að nú vera, ekki viljum við að franskir kjósendur skipt út stjórnvöldum á Íslandi. Já, sko, þessi þjóðríki hafið þetta eitthvað smá svigrúm til þess að gera eitthvað svona ákveðið. Já, einhver svona hundahald kannski, eitthvað svoleiðis, eru nú bara dálítið mikið, sko. Það eru bara ríkisstjórnir að springa og alls konar. Já, ég veit tíminn líður hjá okkur. Við verðum að taka hernaðinn líka. Ég á leiðinni þangað. Ég akkurat á leiðinni þangað. Evrópusambandið var stofnað sem, það verður til sem friðabandalag. Það fer upp úr þessum kóla- og stálabandalagi eða hvað þetta hét og engin efast að Evrópusambandið var stofnað með mikilvægir og fallegri hugsjón og gagnsemi þessa friðabandalags hefur verið mikil. Við vorum svo heppin við þrjú að við upplifðum bjartsýnina sem var í veröldinni. Við vorum hluti að endurreisn Íslands, hvernig það sprakk út og blómstræði og við höfum upplifað frábæra tíma, einhverja bestu tíma sem sennilega hafa verið í veröldinni. Við höfum notið margs konar forréttinda. Það hefur verið gaman fyrir okkur að fæða börnin okkar í heiminn og framtíðin var nokkuð björt, töldu við ekkert alls fyrir löngu, en það hefur slegið svolítið á þá mynd núna undanfarið. Stríðið í Úkraínu hefur sett okkur inn í einhverja stöðu sem að Íslendingar eru ekki vanir að takast á við. Við þurfum núna aðeins að ræða hvort aðild okkar að ESB eða ekki muni styrkja stöðu okkar eða veikja í varnarlegu tilliti. Mér langar líka til þess að spyrja ykkur hvað ykkur finnst þáttöku okkar í Úkraínustríðinu, þá milljarða sem að Ísland er mögulega í fyrsta skipti frá lýðveldisstofnun að setja í þessi mál til framleiðslu vopna í rauninni til þess að fólk láti lífið. Þetta langar mig til þess að við ræðum núna og af hvað miklu leyti þetta hefur áhrif á aðild okkar að ESB eða ekki, þessi friðar- og varnarmál. Hvort ykkar var með orðið áður en ég tók við? Það má byrja. Þú byrjar, Haraldur. Það leikur engin vafi á því að það er einlægur vilji Evrópusambandsins að gerast hernaðarbandalag. Þegar Evrópusambandið hefur viljað það í mörg ár, þetta hefur bara gengið hægt og það er auðvitað til marks að Evrópusambandið er frekar óskilvirkt. Sem sést auðvitað best á því hvað gengur illa efnahagslega hjá þeim núna þessar myndir og ekki horfur á að breytist. En þessi hugsun sem að þar lýsir sér og auðvitað textum þá endanum, sko, að verða alvöru hernaðarbandalag, er gjörsamlega á skjön við alla þá menningu sem er hér á Íslandi. Og þetta stríð þarna í Austur-Evrópu er auðvitað ótrúlegu villimennska og hún er okkur mjög fjarlæg, afskaplega fjarlægð og ég held að menn ættu nú svona bara að setja sér svolítið í spor þeirra sem að þarna eru og þá átta menn sér betur á því hvað þetta er ólíkur menningarheimur þeim heimi sem að við lifum í. Hverjir myndu mæta ef að forsætisráðherra Íslands segði að nú skildu menn mæta hérna niður í Laugardalsvelli þegar það þyrfti að manna fallbyssur niður á Landeyjasandi til þess að þreta á Vestmannaeyinga því að þeir væri óþekkir. Auðvitað myndi enginn mæta, en það mæta allir þarna fyrir austan. Menn eru tilbúnir í Evrópu til þess að drepa fólk í milljónatali. Betur, hvort ertu að tala um Rússa eða Úkraínu? Ég er bara að tala um báða. Báða? Ég er að tala um báða. Finnst þér ekki skipta máli á ákvotni ráðist eða?
Já, það þetta skipta skoðunum þar hver upp á þetta stríð, að það sökin liggur nú mjög, það nú eins og venjan í stríðum í Evrópu að það eru aðilar sem að takast á að þar sem að báðir hafa stútfulla sakaskrá og þannig það auðvitað þarna hjá Rússum og Úkrænumönnum. Báðir hafa mjög langa og mikla sakaskrá. Það fer ekkert á milli mála og það sem að þarna gerist það að það einhvern veginn skapast einhver sturluð menning, einhver sturluð stemning sem veldur því að menn drepa hvern annan í mjög stórum stíl og þetta svo fráleitt, það svo fráleitt að koma að þessu með öðrum hætti að mínu mati, nú ég náttúrulega bara að tala fyrir sjálfa mig, innan heimsýnar alls konar skoðanir á þessu máli, en þetta gjörsamlega fráleitt að vera að styðja stríðsrekstur með þeim hætti sem íslensk stjórnvöld gera núna þessar mundir. Þetta svo fráleitt að maður verður nú bara kjaft stopp. Og þetta það það sem Evrópusambandið vill sýnist þér að við myndum liggja meir við höggi inn í ESB hernaðarlega? Það koma gríðarlega skuldbindingar með Lissabon-sáttmálanum. Það bara skuldbindingar það að eyða stjarnfræðilegum upphæðum til hernaðar uppbyggingar, til að kaupa sprengjur og vopn. Ég held að menn ættu nú íhuga það og Lissabon-sáttmálinn nú á netinu, ég man ekki hvað þetta var, þetta voru nokkur prósent sem af þjóðarframleiðslu sem ætlast til þess að ríki Evrópusambandsins noti í þetta og svo kom einhverjir fyrirvarar að menn geti svona sagt sér frá þessu við einhvern veginn en í framtíðinni verður þetta ekki þannig. Ég meina, Evrópusambandi stefnir ákveðið í þá átt að verða hernaðarbandalag og allir þeir sem hafa einhverjar efasemdir það að þjóðir heimsins eiga útkljá sín mál með því að drepa fólki milljónatali, þeir ætti að gjalda mjög mikinn varhug við Evrópusambandinu. Helga Vala, þín sjónarmið. Og fá því nokkur völd á Íslandi. Helga Vala, þín sjónarmið. Já, ég svona aðeins að velta fyrir mig hvar maður á að byrja, sko. Við erum auðvitað, höfum verið aðilar að NATO áratugaskeið og það eru auðvitað flest Evrópuríki aðilar að NATO. Það hefur svo sem verið umdeilt líka á Íslandi en þó held ég að meirihlutinn hafi nú verið á því að við eigum að vera þar og það er auðvitað gegnum það sem að þessi fjárstuðningur Íslands átti sér stað, sko. Þannig að ég veit ekki hvort að heimsýn vilji þá draga okkur út úr NATO líka. Það kann vel að vera að það verið þá einhver niðurstaða. Þetta var nú ekki heimsýn. Já, ok, eða Haraldur það bara. Já. En þú veist, þetta er auðvitað líka inn í pólitíkinni. Sko, Evrópusambandið kemur auðvitað fyrst og fremst til þess að mynda frið í álfunni og hefur gengið býsna vel með nokkurum undantekningum en þetta hefur auðvitað verið alveg ótrúlegu tími í rauninni. Hvaða hefur þó verið mikill friður eftir það sem á undan var gengið. Það bara voru stríð annað hvern dag, sko. Og þetta hryllilega ástand þegar Rússarnir réðust inn í Úkraínu, það því miður kallaði á viðbrögð heimsbyggðarinnar og maður sér svona það sem hefur gerst svo kjölfarið eru þetta innganga Svía og Finna í NATO. Þannig að þetta maður hefur svona smá áhyggjur af bara svona almennri hervæðingu, verandi mikill friðarsinni. Að það sé, sko gætum við gert þetta aðeins öðruvísi, gætum við reynt að ná einhverju lendingu að því að nú erum við að sjá stríð brjótast út mjög víða. Og það hafa geisa stríð lengi á vissum stöðum sem að við bara sjáum ekki að því að við erum með svo þröngt sjónarhorn hérna í Evrópu og Vesturlöndum. En það er mjög eldfimt ástand núna bara í heiminum. Og fólki slátrað alveg grindarlega út allt og við sjáum þetta ástandi í Palestínu og svo þetta bara er Ísrael hérna í stríði við annarkvæmt ríki þarna suður frá. Þannig að maður ég hef mjög miklar áhyggjur af heimsbyggðinni. Ég get ekki sagt að ég hef mjög miklar áhyggjur af því að það sé að verða einhver grundvalla breyting
hvað varðar sko herrvæðingu Evrópu sambandsríkjana. Nei, ég get ekki sagt að það sé svona það sem en kannski ég bara einfeldningur hvað þetta varðar. Ég held að viljinn sé frekar að vera í þessum svona tvíhliða friðarviðræðum heldur en hitt. En auðvitað við líka komið nýjan forseta í Bandaríkjunum og þó að hann hafi ekki náð að taka þátt í stríði á valdatíma sínum, þá var hann auðvitað í stríði svo sem við veiru helmingin af valdatíma sínum síðast. Þannig að það auðvitað tók svolítið pláss. En sko ég hef smá áhyggjur af bara ástandinu í hennum vestræna heimi en líka víðar að næstu árin. Ég ekki vissum að við getum kennt Evrópusambandinu það þó að það megi örugglega kenna því ýmislegt. En það svolítil umræða okkur sem skotmark hugsanlegt. Já, við erum það nú þegar bara sem Norður-Kóreumenn eru aðstoða Rússana núna og þetta svona sko heimurinn augljóslega á einhverju svona braut sem að maður veit ekkert hvað gerist næst. Sko. En við erum bara í NATO og þá verðum við skotmark, þannig. En við erum samt sem áður herlaus þjóð og sko þannig að það mun ekki breytast, það ekki gerð svo krafa við setjum upp herdeild. En maður heyrir semst í fólki, maður hittir þá götuhorninu sem segir nú þurfum við að fara í ESB þótt ekki væri nema bara til þess að tryggja stöðu okkur í alþjóðum til þess að verja okkur, en maður heyrir líka fólk segja við megum alls ekki ganga í ESB því þá yrðu við þetta frekar skotmark en með aðild að NATO. Já, sko ég held að það sé ekki rétt, af því að ég held að NATO sé miklu meira skotmark bara vegna regluverksins. Þar þetta bandalag. Þannig ég myndi halda að við værum meira skotmark inn í NATO heldur en inn í ESB. En ég heyrði Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur í Pírötum. Hún talaði þetta bara strax eftir kosningarnar í Bandaríkjunum. Nú verðum við að taka skrefið inn í Evrópusambandið af því að við þurfum að styrkja okkur þar sko. En það sem var áhugavert við hennar ummæli þá að þau spretta úr einhverjum svona ótta við það sem gerist næst og það var nákvæmlega það sama sem gerðist eftir hrunið að þegar við vorum öll á fallanda fæti og Ísland var gjaldþrota fjárhagslega þá horfðum við til Evrópusambandsins og því að við heldum að þyrfti það til þess að bjarga okkur og auðvitað þurftum við náttúrulega erlent fjármagn til þess að bjarga okkur, við skulum ekki gleyma því alþjóðagjaldeyrissjóðinn og allt það en þá spyr ég svona að lokum, það bara þegar við erum hrædd, þegar eitthvað gengur illa sem við viljum fara í? Já, það ekki bara alltaf þannig? Það ekki alltaf þannig? Líka bara, ef maður fer bara alveg inn í bara sitt eigið rými, þá fer maður að bregðast við eða heimilið, þá fer maður að bregðast við það er bara mannlegt eðli að bregðast þannig við. Ertu að segja óhrædd eigum við ekki gangi í ESB? Nei, ég alls ekki að segja það. En ég bara að segja að það eðlilegt að þeir sem að áður voru þar, að þeir bregðist þannig við. En það þarf ekki að ganga tilbaka. Það var það sem ég ætlaði að botna setninguna. Af því að sko það ekkert sem að segja að við ekki að gera það. Ég held og það mín bjargfasta trú bæði í þeirra velgengur og illa að það færi betur með okkur og væri betra fyrir okkur til framtíðar að við værum þarna þjóð meðal Evrópuþjóða en stæðum ekki utan við þetta. Í öllu falli þjóðaratkvæðagreiðsla þjóðar. Nei, ég meina það auðvitað bara lykillinn. Getum við verið sammála það að leyfa þjóðinni að minnsta kosti að greiða atkvæðum það hvort að okkur sé óhætt að halda áfram í þessum leiðangri? Haraldur, ég ætlum ekki að vera eins og þau á Ríkisútvarpinu sem að hafa meira áhyggjur af því hvort einhverja eftir 10 sekúndur heldur en hvað verið að segja. En 2 mínútur í lokin. Já, við tókum aldrei peningastreymið. Gátum ekki tekið af. Þessi eilífu loforðum það að það komi peningar til þess að gera þetta og hitt og styðja landbúnað eða byggja brýr og vegi. Hún byggir svona að hluta til á því að sko lönd sem hafa verið í Evrópusambandinu í marga áratugi, þau hafa einhvern veginn fengið sína peninga í gegnum þessa sjóði sem er svona ríkisstjórnir viðkomandi landa og þjóðverðir og frakkar greiða svo inn í. En það peningastreymi
frá ríku þjóðunum til fátæku þjóðana í Evrópusambandinu. Það er töluvert peningastreymi og það er alveg ljóst að það er hvorki pólitískur vilji né kerfið þannig að Íslendingar fari sem eru miklu ríkari heldur en meðaltalið í Evrópusambandinu og miklu ríkari en þeir fátæku þar sé að fara að fá eitthvað mikla peninga þarna úr þessu sambandi. Það er auðvitað Íslendingar myndu borga. Það er bara hlutverk þeirra ríku. Íslendingar myndu það kæmi kannski einhver peningur í einhver tiltekin verkefni á Íslandi en heildarflæði frá Íslandi yrði auðvitað í hina áttina. Annað væri líka bara ósangjant. Það væri bara mjög skrítið ef ríkasta þjóðin innan Evrópusambandsins svona með áfram Luxemburg ætti að fara að þiggja einhver óskaplega styrki. Mönnum þætti það svo skrítið að þeir myndu bara breyta reglunum. Það er algjörlega borðleggjandi. En sá kostnaður er samt óskaplega lítill með við allan þann kostnað sem að við þyrftum að bera af þungu stjórnkerfi og lögum og reglum sem að myndu ekki henta fyrir okkar samfélag sem er í eðli sínu mjög ólíkt samfélaginu í Evrópusambandinu. Látum það vera að loka orðin. Helga Vala Helgadóttir, kærar þakkir fyrir komuna. Þú situr í stjórn Evrópuhreyfingarinnar og hefur talað hér sem slík. Þú vilt að við förum í ESB og það eru margir sem eru á þeirri skoðun að við ættum að skoða það. Haraldur Ólafsson Heimsín, þú ert þeirra skoðunar að við höfum ekkert erindi inn í ESB. Þið hlustendur áhörfundur vitið vonandi aðeins meira núna þessi mál, þennan málaflokk heldur en áður en við hófum umræðina. Við höldum áfram að kynna fyrir ykkur álitamál sem gott er og rétt að rökræða stórmál eins og aðild að ESB. Fari ekki langt, annað efni hér eftir andartak. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það er komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Við fengum líka Jón Kristjánsson fiskifræðingi heimsókn. Hann telur fiskveiðiráðgjöf á miklum villigötum og rekur í þeim efnum samband spillingar og ráðgjafar í sjávarútvegsmálum hér á eftir. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið í sæl og blessuð. Við ætlum að fjalla sjávarútveg núna. Eitt af þeim málum sem maður skildi ætla að væri hvað mest til umræðu fyrir þingkosningarnar. En það er ekki mikil umræða sjávarútveg og sú umræða sem er sjávarútveg, hún er að mest veiðigjaldið. Hvort það er að hækka það, hvort það sé á lágt eða hátt. En við búum yfir vísindafólki sem er óhrætt við að tjá sig og hefur skoðanir á til dæmis magni afla og Jón Kristjánsson fiskifræðingur er hér kominn og við ætlum að spjalla saman næstu mínúturnar þessi málu. Velkomin Jón. Takk fyrir. Þú ert búinn að tala fyrir því nokkuð lengi að við séum að veiða of lítið af sumum af helstu nytjastofnum þjóðarinnar. Geturðu örugglega margir sem að hafa ekki lesið greinina þínar og hafa ekki heyrt í þér. Geturðu svona ímyndað þér að þú sért í kennslustofu og það séu bara 10 ára krakkar og farið aðeins í stofinu og farið aðeins í gegnum þín rök. Já, ég er menntaður í Noregi, Oslo og þegar ég gefið aðalfagsverkefni þá var til svo oft kennararnir við finnum einhvað handa þér. Ég var settur til mjög góðs manns í Bergen sem var að undirbúa rannsóknir fyrir virkjun sem átt að fara að setja á fót ekki langt frá Stavanger upp í 1000 metra hæð. Þar átti að byggja stíflur og hækka vatnsborðið 70 metra. Það tók 2-3 ár að fylla þessa stíflu þegar þessi var lokið og þetta er stærsta virkjun í Evrópu, vatnsvirkjun.
Mitt hlutverk var það að skoða vatnalífið áður en vötnin voru eyðilögð að kaffærð. Og við skoðum þarna 40 vötn og vorum í þessu í 2 ár. Og ég var svo heppinn að vinna hjá þessum manni. Hann var fiskir í konsulent fyrir Vestlandið og þarna var ég í 2 ár inn á kontor meðal annars og þar koma alls konar fólk og með sín vandamál og svo var rætt og spjallað og svona. Verkefnið eða vandamálinn í Silungsvötnum í Noregi var þá offjölgun. Og það var aðalega offjölgun í vötnum sem voru nálægt vegum. Vegna þess að menn vildu veiða stærsta fiskinn og notuðu grófnet og fóru með stærsta fiskinn til matar en vildi ekki vera veiða þann smá. Þetta varð til offjölgunar og þegar þú fjarlægir fisk úr vatnið þá er það fyrsta sem gerist er það að nýliðun vex af því að nýliðunar hæfileikar eru þannig að það velur að vera pláss og matur fyrir nýja kynslóð og með því að létta vatninu þá var til meiri matur og fiskur fór að stækka en nýliðinu var oft svo mikil þú réðir ekkert við þetta og þó þú settir mikið aflinu og sérstaklega er það að fiskur af þessari stærð var illseljanlegur þannig að vötnin voru meira og minna ónýtt mikið af vötnum og það var alveg gríðalegt átak til þess að gresja eitt vatn þetta var gert, ég gerði þetta hérna heima og þetta skilaði árangri í Meðalfellsvatni, Djúpavatni, bara eins og hendi veifað. Við tókum úr Djúpavatni eins og litla vatni 1 tonn og þá var hætt vegna þess að þessi stóða vatni eins og við getum ekki haldið þess áfram því að það er alltaf jafn mikið veiði fiskurinn kemur í netin til þess að láta drepa sig eða veiða sig. Það var náttúrulega ekki svoleiðis, það var bara svona mikið veiði og það bara verður svo töfrasproti fiskurinn fór að vaksa mjög hratt. Svo var þessu hætt og þá fór allt í sama farið. Og það er sem líkillinn að nýtingu dýrastofna. Það er að þau hafi nóg pláss og nógan mat. Og þetta vorum við að vinna, ég var búin að sýna fram að það tók mig 2 ár að sitja rólegur og áður ég var alveg viss það gekk allt út af það að fækka netum og fljúa yfir og passa með að vera ekki að leggja helgar og allt þetta tótt. En svo er verið að gera til dæmis í Mývatni núna? Já, Mývatni er nú alveg löng ræða ég var þar í 10 ár. Og lærði mikið og stærsta vitleysa sem ég gerði það var að taka undir það að setja kvóta á veiðina. Og það var þannig að 1980 vatni næstu fisklaust eins og kemur fyrir. Þú veist að Mývatn sveiflast stundum með mjög góð veiði, stundum lítil veiði. Já, gríðarlega sveiflur. Gríðarlega sveiflur. Áður var farið að stjórna einhver í Mývatnssveit, þá varu 600 net í vatninu hverjum einasta degi og þeir vildu það kallarnir við slum ekki, nú setjum við bara bröndu fjölda það er að segja að þú mátt veiða svona marga bröndur þetta heita bröndur í Mývatnssveit og ekkert annað og allir ánægði með það og svo veturum voru þeir að ríða stórmarskva net og veittu stóran fisk og þá sjáum við það að allt í einu fyrir að fjölga þegar hotsílu var farið sem hélt átunni niðri og mýinu þá var nóg að éta, það var svo mikið að átu að ég tók síni í fötu í stæðin fyrir háf og þá sáum við það að þetta var hlutur sem það var búið að éta upp allt svo voru fiskidauði og svo framvegis en það var tók ekki nema 2 ár að fiskifjóra fjölga gríðarlega mikið aftur og 83 eru þeir komnir bara í vandræði
ég sagði, nú verði þið að minnka riðilinn til þess að veiða smæri fisk. Já, við getum það ekki. Nú, já, þá hann ekki tækur í reik. Allt í lagi. Annað, þið hafið velja að hafa smæri fisk eða hætta reikja. Þetta nú svona gegnum gangandi sagan í þessu og ég man eftir því að 1983 þá kemur hér rosalegu skellur. Við vorum búin árið að vera að veiða á þorski 480.000 tonn. Árið eftir 300.000 tonn sem lægsti afli á Íslandsmiðum frá því bara fyrir upp úr aldamótum. Og það var sagt að fiskurinn, já, ástæðan fyrir því stofn höfðu minkað svo mikið að því að árgangarnir höfðu lést svo mikið. Þess vegna þyrfti að friða fiskinn. Ég man nákvæmlega hvar ég var þegar ég heyrði þetta. Ég var að keyra framhjá í Laugarnesinu framhjá strætó plásinu þannig. Ég fór beint niður í sjómannasamband þarna niður frá og fór að tala við þá. Af því þetta var algjörlega þvert af það sem við vorum að gera. Og það er engin munur á ferskvatn á sjónum nema saltið. Og það er alveg sama hvað vatnið er stórt. Það skiptir engu máli. Vegna þess að þú getur litið á stórt vatn sem samansett úr mörgum litlum. Og svo tekur girðingarnar í burtu og þá er þetta bara eitt stórt með sama vandamálið. Þannig að ég bankaði upp á hjá Steingrími upp í forsætisráðuneytinu og sagði, Steingrímur, nýtingarstefna Hafró er röng. Og það var hann var mjög hissað, hann tók nú vel í þetta og ég var varla komin heim og þá var hringt frá sjávarútvegsráðuneytinu. Og beðin að koma þar á fund út af því að ég sagði að það þarf að veiða meira, það er ekki hægt að friða sveltandi fisk. Og þar tók Halldór á móti mér á samt Jóni Sigurðssoni. Ég var tekin í það sem við köllum 3 gráðu yfirheyrslu. Og það endaði með því þegar ég fór þetta svona klukkutími að ég sagði, ég kom ekki hér til þess að láta negla mig á vegginn. Ég kom hérna til þess að reyna að hjálpa ykkur. Og þannig byrjaði nú ballið síðan heldum við fundi í Norræna húsinu þar sem við fórum yfir þetta, vorum 4. Og ég sagði þá að það verður aldrei hægt að byggja upp fiskstofn með friðun. Hungri, aldrei. Og þetta á við öll dýr, lömb, svín, kjúklingum er slátrað ungum þegar það fer að draga vexti. Og ástæðan fyrir þessu svelti hérna á Íslandsmiðum á þorskinum á þessum tíma var svo að mann voru búin að stækka Moskvan úr 120 millimetrum upp í 155. Það þýddi það, sýndi sig að 3 ára fiskur hann hvarf úr aflanum. Þetta var það sem að Bretarnir sóttust mest eftir, það var þessi fiskur sem að passaði í Fish and Chips og þeir veitu hann og Jón Jónsson forstjóri gerði úttekt á afla Breta 1965 held ég og þar kom í ljós og þessar tölur voru til að þeir veittu helmingin í fiskafjölda sem þeir veittu var undir því sem að mátti veiða þarna, það var undir 55 cm sem voru mörkin. Og Árni Friðriksson heitin, hann sagði það þýr ekki að fara að taka sýni á Íslendingum. Þeir henda svo miklu. Við tökum hjá Bretanum og því að þeir henda engu. Og þannig var þetta nú og við vorum að minna á þetta og allt saman. Síðan hefur bara voru hert tökin meira og meira, það var svona frjálsræði sóknarkerfi og svo hert tökin meira og svo voru Matti að skammaður, Lúðvík var skammaður fyrir að fara fram úr
og já, það er svona lélegt af því þeir fara ekki eftir okkur. Síðan þeirra, já, ég held að það eru Þorsteinn Pálsson sem byrja á því að fara eftir þeim alveg 100%. Já, sem sagt árin og undan þá gefa stjórnvöld heimild fyrir meiri veiði en Hafró leggur til. Já. Þetta getur ekki. Lúðvík, vinur minn var nú aðstofamaður hjá Lúðvík, Arnmundur. Hann sagði það var svo gaman að Lúðvík, þegar hann fekk svörturskýrsluna, hann settist niður og hringdi hann í útgerðarmenn út á landi og spurði þá horfur og hvernig gengi. Og svo þegar hann búin í þess að þetta er nú meiri djöfisins vitleysa, hann og hendi skýrslunni í korfuna. Hlustaði ekki á þetta. Og þetta þótti síðan ljótt að fara ekki eftir bestu vísindalegri þekkingu sem að var konsentrur á skólagóti 4. Svolítið Þorsteinn fór að fara eftir þessi punkt og prikka og þá fór aflinn alveg niður í 140.000 tonn. Og er þá kannski bara þriðungur af því sem var nokkur fyrr? Já. Og áfram ég skrifaði nú alla þessa sögu, Morgin skrifaði alla þessa sögu, hvað þetta voru mikil mistök og allt það, en það brást enginn við þessu. Já. Þetta fekk bara malla svona áfram. Þarna er líka einhver svona ofurtrú á vísindin sem orðið eða ekki? Já, og svo ég man eftir því, ég var reglulega með fundi laxveiði og silungsveiði hjá Rotary klubbi Reykjavíkur. Svona annarkvort ára eða hvað svo leys. Og svo einu sinni þá var ég búin að sjá það var 98. Þá var aflinn að aukast og kvótin að aukast og allir rosalega ánægði með það. Og ég fór með fyrirlestra sem ég sýndi það að þetta mun ekki gerast. Nú fer hann niður aftur. Það var bara uppi fótur og fytt og það stóðu þannig 2 menn, Kristján Ragnarsson og Þorsteinn Pálsson eins og kortapar og svo þetta verið hættult að vera með svona djöfisvitlis sem ég var með. Ég maldaði nú í móin og færði rök fyrir þessu, sýndi þeim línuritt og sagði bara, við skulum bara hitta sér til 3 ár. Og þá var þetta skeið. Þá fór aflinn niður aftur og enginn skildi neitt. Það var haldin ráðstefna 2 daga til þess að reyna að skýra þetta. Árni Matt var þá orðinn ráðherra. Og það voru fengni menn til þess að skoða þetta og einn fiskifræðingur og doktor Tumi Tómasson, hann var fenginn til þess að gera úttekt á gagnrýni á Hafró sem var orðin mjög mikil. Og hann var starfsmaður, hann var sko skólastjóri í Sameinuðu þjóða fiskvinnsluskólanum sem er ennþá rekinn. Og hann var að vinna þessu þarna niður frá og hann var fyrir hálfgerðu einelti þegar hann var að vinna þetta. En skýrslan var mjög góð og er til, en það var aldrei farið eftir henni. Það var að leggja til hvað það að gera til þess að breyta áherslum til þess að finna út og svo framvegis, eins og eðlið er. Það var aldrei hlustað á þetta og það var að ráðstefnan með sínu fyrirfram ákveðnu niðurstöðum álíktaði það að Hafró hefði komið mjög vel út úr þessu. Svo hélt þetta bara áfram, þetta er ennþá svona. Þetta var 2000. Við erum að veiða svipa núna. Helmingin af því sem við veitum áður. Og ég hef nú spurt að því pólitíkusa af hverju ósköpunum er ekki gert áhættumat á því að fara fram úr. Að veiða meira heldur. Já, veiða meira. Sko, þeir hafa alveg gagnrýnislaust hlustað á vísindamenn. Ég var hérna í þætti með Bjarku og ég spurði hérna, hvað gerir þú þegar að þú færð í kvótaráðin? Hvar leitar þú áleitis einhver staðar? Nei, ég trúi þeim alveg. Já, hún stemplar bara. Það er bara stemplað, það er bara að gera það allir. Jón Bjarnason var eitthvað smá brölda þarna með rækjuna. Gerið frjálsar rækjuvera því það var enginn að veiða kvótan, það var notaði sem skiptimynd. Og ég segi, þið verðið að gera áhættumat. Að leggja á annars vegar aukin aflaverðmæti
versus hættun á því að þorskstofninn hverfi. En hvað fer fram hjá hinum fiskifræðingunum sem ráðleggja það sem að þér finnst óráð? Já, það er bara ein blokk. Ég hef komið á fundi hjá Alþjóðahafrannsóknaráðinu og ég hálf svona varð að ganga með veggjum því að það var alveg sem að hvernig ég talaði við, þeir voru allir saman sinnis. Já. Að þetta verður svona, þetta kemur út úr formúlunum, það eru inni þættir sem menn hafa ekki hugmynd eins og það að það er stöðluð dánartala, það sé afföll. Þú veist að það í öllum dýrastofnum eru afföll. Já. Þau eru búin að vera sett 20% á ári fyrir alla árganga eiginlega allra tegunda. Og þetta getur ekkert verið svona. Eru einhver vafasum tengsl þarna á milli öflugra aðila í útgerðinni og fiskifræðinga? Ég veit það ekki. En mann grunar það að það er heimspolítikinni er svo að draga saman veiðar til þess að auka afla seinna. Já. Hendar það íslenskum útgerðarmönnum dagsins í dag ekkert endilega að auka veiðarnar til samræmis við það sem að þú myndir ráðleggja? Já, það hendar þeim því að ég man alltaf eftir því að Davíð ætlaði að auka kvótanum 30.000 tonn í þorski. Og það voru ekki allir ánægð með það. Ég hitti Pétur Stefánsson sem er skipstjóri útgerðarmaður en er á Bryggju og sagði Pétur, ekki fínt að það er auka þorskkvótan? Nei, það er ekki gott því að þá lækkar verðið. Það eykst framboð og lækkar verð. Já, þeir halda hann upp í verðinu. Þá sagði ég að þú meina leiguverðið. Leiguverðið. Já. Þú ert að segja það geti spilað inn í þetta. Já, sjálfsögðu. Já. Og er það ekki bara spilling, Jón? Ha? Er þetta ekki bara einhver spilling þá? Jú, varst ekki að skrifa spilling? Jú, en ég skrifaði ekki þetta tiltekna dæmi. Nei, þetta er það að því menn kannski þekkja þetta ekki. En ég hef búin að hrærast í þessu alla starfshæðina. Já. Og þegar Árni Matthísson tvöfaldaði ísukvótan þá fór leiguverðið frá 100 eða cirka 100 niður í 1 krónu. Þá sérðu hvaða hagsmunur eru þarna úti. Það eru hagsmunur í því að halda skortstöðu til þess að halda upp í leiguverði. Nú er verð, ég var bara að koma og að skoða markaðsverð á fiski, hann er í einhverjum 500 krónur þorskur. Já. Og á sama tíma eru menn að bitast einhver, hvort eigi að vera 5 milljarðar eða 10 milljarðar í leiguverði. Hagnaður síldarvinnslunar var meiri heldur en öll þessi hvað heitir auðvitað gjaldið. Bara hagnaður einnar útgerðar. En öll veiðigjöldin. Já, og svo séu það að kannski passar ekki að vera að tala um svona meiri spillingu en Jú, endilega. En þeir þeir selja, þeir skammta sér verðið á fiski. Það er að segja, ef að markaðsverð á þorski er 500 kall, þá kaupaður hann á sínum togurum á 300, cirka einhvað svolítið. Þetta getur á þeir eiga alla virðiskeðina frá þeir eiga alla virðiskeðina og þeir eiga meira að segja flutningabílana í útlöndum sem að flytja fiskin heim. Og þar taka þeir hagnaðinn sem kemur aldrei til Íslands. Þannig að aflaverðmætið er rangt. Það er miklu meira heldur en að gefið upp vegna þess að það er falið á Kýpur og við þekkjum þessi mál. Þurfum ekki að fara nákvæmlega í það. Og þess vegna eru þeir bara ánægðir með status quo. Sjá til, við erum að veiða 200.000 tonna þorski sem er minna en helmingur af því sem við vittum áður. Og svo erum við að tala um ofveiði. Ef það væri hægt að ofveiða fisk þá væri allur þorskur löngu ofveitur og farinn.
hér voru allra þjóða kvikindi sem að vittu eins og þeir gátu og hvar sem þeir voru og inn í firði og allstaðar. Aflinn var alltaf mjög mikill. Af þeirri einföldu ástæðu, það er ekki hægt að ofveiða fisk, hann lærir á þig. Það hefur verið rannsakað. Hvernig gerir hann það? Hann gerði það Knut Dahl fyrir 120 ára síðan. Hann var með litla tjörn, og vildi rannsaka fjöldafiska, meta stofnin, og það gerir maður og gerði þá þar sem það er hægt, sko, það merkir og kannski 100 fiska. Svo fer það að veiða og þú veiðir 20, þá er það 20% af stofnunum. Maður reikna með því að hann blandist. Og hann sagði þennan merkilega hlut, ég gat strax veitt 30% á merkjónum. Ég gat aldrei veitt 50%. Þá var fiskurinn farin að forðast, hann lærir á veiðarfærin. Þetta veit ég mjög vel. Ég er búin að veiða í flestum vötnum landsins í 50 ár. Og maður sér þetta, sko. Þú leggur alltaf á saman stað og svo hættur að veiða. Svo flyttur þið 50 metra, þá byrjar ballið aftur. Að því fiskur er staðbundin og akkur er hann staðbundin. Vegna þess að það er fæðuskortur. Og hann vill bara verja sitt svæð. Vill ekki fara að leita annað, það er kannski annar sem ítur hann burtu. Þannig að þeir eru staðbundir og ég sé þetta. Við vorum í Friðmundavatni, þá merktum við fisk, við vorum 3 gildrur sem er vitulifandi fisk og merktum hann og ég fór alltaf með hann út í mitt vatn og sleppti hann þar. En hann endurheimtist í orginal gildrun. Hann átti heima þar og hann fór þangað aftur. Og þetta er svona. Já. Nú er einhverjir sem er að hlusta á þig eða horfa á þig og þeir hugsa, er þessi maður ekki bara einhver vitleysingur? Þú hefur verið að vinna fyrir ríkisstjórnir annar landa og önnur fyrirtæki í sjávarútvegi heldur en hinn íslensku í seinni tíð, er það ekki rétt hjá mér, og það er töluvert mark tekið á þinni kunnáttu og vitneskju og ráðgjöf víða utan landsteinana, er það ekki rétt hjá mér? Jú, sko, ég hætti þarna 86 eins og ég sagði þér, síðan er ég búin að vinna eftir frekar stuttan feril hjá Íslenska ríkinu eða eitthvað? Já, ég var hjá Veiðimálastofnuninni 17 ár. Já. Ok, 17 ár þá. Og svo ég var nú bara fyrir skoðanir mína lagður í einhelti. Það var þannig? Já. Forstjórinn lagði mig í einhelti. Meðal annars þá þetta sem við erum að tala um núna eða eitthvað annað? Ég var alveg á móti því að sleppa laxaseiðum. Það var alveg tilgangslaust, við vorum búin að finna það út. Það mátti ekki vegna þess að Kollafjörðstöð var að selja laxaseiði. Hver var forstjórinn sem lagði í einhelti? Þór Guðjónsson, hann var veiðimálastjóri í áratugi. Og ertu búin að vera svona útlægi innan Íslands síðan? Já, það byrjaði þannig að ég kem heim og sendur upp í Borgarfjörð að kíkja á fisk þar og þá heyrði ég að það er verið að miðla hítarvatni til þess að á þurrkatíma að snafsa ána svo veittist meira af laxi, skilur ef það er þurrkurlag sem kemst ekki. Það voru að hleypa vatni á og lækkuðu í vatninu og ég var algjörlega á móti því og fór upp í Borgarfjörð og sagði þetta gerir maður ekki, þú eyðileggur ströndina, eyðileggur fjöruna, minnkar fæðuna og allt þetta og þetta þekkti ég náttúrulega frá Noregi í sambandi við virkjanirnar. Ef þú virkjar vatn þá eyðileggur það, eyðileggur fjöruna og það er ekki gaman að ganga í steinfjöru og lækka vatni 10 metra. Svo ég lagðist að móti við. Hann var alveg brjálaður og fór upp í Borgarfjörð til þess að reyna að retta þessum málum. Og svona urðu árekstrar. Ég sagði það þarf að veiða meira, það þarf að grísja þessu. Ég gerði það bara góðan árangur. Og svo var sagt að stofnunin á að hafa eina rödd. Já, einmitt. Og þegar átt að fara að gera með að netagerðamanni, þá hætti ég. Þetta er ekki vegna þess að þú hefur verið einhver alþýðubandalagsmaður, róttækur til vinstri eða svoleiðis? Ég hef aldrei verið í neinum flokki. Pabbi var í þjóðvarnarflokknum
Ég gekk í setna í flokkina Ataketta. Já, ok. En nei, ég var aldrei pólitískur. Kannski var það versta. En ég var að spyrja þig sko hvort það ekki rétt athugað hjá mér af því ég var aðeins verið að kíkja á greinar og svona efni sem hefur birst þig. Það ekki rétt hjá mér að erlend ríki að farast eftir þinni ráðgjöf? Þau hafa gert það. Jú, kannski næstakasta Færeyjar. Já. Það var haldið ráðstefna þorsk og veðurfar og svona. Og þar sá ég skýrslu frá Færeyjum það að það var alltaf að minnka vöxturinn í fiskinum með tíma. Og þeir vissi ekki okkur þetta var. Það voru alls konar hugmyndir hjá þeim þannig ég lagðist yfir þetta og ég listi þetta verkefni með því að skoða hvað fiskurinn breyttist. Það voru til allar þyngdartölunar og þetta dreif upp í línur þetta var alltaf niður. Þá tók ég þyngdina í fyrra versus þyngdina næsta ár. Og þar fekk ég vöxt milli ára. Og þá kemur það í ljós að vöxturinn að sveiflast upp og niður. Vaxtarhraðinn. Sem þýðir fæðuframboðið að sveiflast líka. Já. Það kemur líka í ljós að nýliðun í öfugu hlutfalli við stofnstærð. Já. Það að segja stóri stofnin gefur lítið af sér. Litli stofnin undirstaða stóru árgangana. Af því að þegar lítill stofn þá matur. Og hann deyr úr hungri. Og ég setti þetta fram á ráðstefnu í Bergen 98. Þá sagði forstjórinn norski að sagði að segja okkur það að við eigum að veiða meira af smáfiski? Já. Og já, sagði ég. Já. Vegna þess að þetta breyttist allt. Það breyttist allt þegar menn fóru að stækka möskvan til þess að lofa fiskinum að vaksa til þess að geta veitt meira seinna. Já. Þá breytist allt og það afli fyrir allstaðar niður. Já. Þetta einhvers konar skammsýni skræðgi sem að býtur í skottið á. Já, og það svo skrítið að menn skil ekki hafa lært að þessu allstaðar þar sem eru tekin upp fiskveiði stjórnun. Það var ekki hægt að stjórna meðan landhelgi var 12 mílur. Af því Rússar voru í Norðursjónum og Pólverjar. Fyrst hægt að stjórna þegar að búið að reka útlendingana með honum. Það gerðum við og það gerðu allir hinnir. Allstaðar í öllum löndum í kringum okkur þá fer veiðin að minnka þegar farið að stjórna. Þorskveiði í Norðursjó var 250.000 tonn uppgefið. Ég veit ekki hvernig Rússarnir fóru með þetta. Aðra þjóði hvort þeir gáðu þetta upp eða... Núna kvótin á þorski Norðursjó og hann 15.000 tonn. En hann var 250.000 tonn áður um að farið að stjórna. Já. Það var veitt 400.000 tonn af þorski í Eystrasalti. Já. Meira og minna, Pólverjarnir alltaf sakaður það að veiða meira en gáðu upp. Og svo þegar fóru í Evrópusambandið þá var það ekki hægt lengur, þá fóru að fækka bátum. Ég sagði þið megið ekki stækka möskvan og draga veiði. Þá fer illa. Það var 2009. Þeir hlustuðu ekki á það. Nú Eystrasalt búið að vera lokað í 3 ár fyrir allir veiði á þorski. Og þeir segja, ég hef búin að senda þeim skýrslur rannsóknar á þorski og vexti. Ég fæ ekki eins og svar. En hvað ég vildi sagt hafa að þeir að bíða eftir að náttúran lægi þetta. Þetta lægist ef þú gerir eitthvað rangt þá lokar augunum og bíður eftir að lægist að sjálfur sér. Akkur engin loðna? Já, ég get ekki svarað því en ég hef bent á það að loðna aðalfæða þorsksins fyrstu 2 árin
aðalega. Og loðnan hafa sér þannig, henni er hringt hérna fyrir sunnan, vestan. Þaðan fer hún í Norður-Finnland og á landgrunni og er að fita sig fyrstu 2 árin. Þá tekur hún strikið norður úr til þess að fita sig ennþá meira og síðan kemur hún eftir eins ársdvöl þar til hrygningar hingað og suður. Þorskurinn er að djöflast í henni meðan hún er á landgrunni. Þannig ef er vannveið á þorski og hungursneið, þá getur hann meira á loðnuseiðum. Það voru færri sem að komast í síðasta fytunartúrinu. Já, þannig þarna getur verið samband beint. Já, þannig að með því að veiða meira þorski, þá getur væntanlega veitt meira loðnu. Þeir sé að við verum að friða loðnu svo þorskurinn hefði eitthvað að éta. Og hvaða loðn er það sem er friðið? Jú, það er loðnan sem er að koma til hrygningar. Hann er að éta hann í 1 mánuð. Þetta er eins og að bjóða svöngum hann á þorrablót. Hann er meiri hlut, þessi loðna er ekkert hérna nefnum hrygningatíman og þá er hann í smálóðunni. Svo lýsa, og svo hefur verið að tala um hrygningarstofna. Ef þú tekur loðnurhognin úr þessum 400.000 tonnar sem á að skilja eftir og raðar þeim upp í perlufesti, þá nær þessi perlufesti utan jörðina 7.000 sinnum. Já, það er ekkert annað. Svo vil ég menn kannski hafa það 14.000 sinnum. Já. Sko, hrygningarstofnin skiptir ekki máli að öðru leyti það að hann má ekki verða of stór. Já. Því að þá er fæðusamkeppni og það deyja allir. Jón, mér langar eiginlega að fá þig aftur hérna að rauðaborðinu síðar, jafnvel bara í næstu viku, við erum að ræða það bara á eftir, en hérna, sko, þú heyrðir það í inngangi mínum að mér fannst ekki kannski alveg réttar áherslur í hérna núna aðdraganda kosninganna að þessi umræða snerist mest öllum veiðigjöld sem ekki skipta nú öllu máli. Þau eru nú ekki það há að þau skipti útgerðina nánast nokkru máli og ekki eru það há að þú hérna gjörbyltir samgöngukerfinu á Íslandi fyrir þessar fjárhæðar eða svoleiðis, en ertu sem sagt þá sammála mér með það að við erum sísta ræðu það sem að myndi skipta mestu máli að ræða í sjávarútvegsmálum? Já, þú sér það bara það. Sjáður þú bara það. Hver er áhættan að veiða 100.000 tonn meira sem að ef við gerum það, þá erum við komin í sama afla eins og var hörmungar árið 83 sem leiddi til kvótakerfisins. Já. Þá tapaðist allt í 200.000 tonn vegna hungurs. Og hérna í umræðunum erum við að tala fram og aftur í einhverjar 10 miljónir eða 15 miljónir. 100.000 tonn af þorski eru samkvæmt markaðsverði í dag 50 milljarðar upp úr sjó. Já. Og vaninn að minnstakosti tvöfalda það sem innlegg í þjóðarbúið. Já. Og þú telur að tengsl og spilling hafi þarna áhrif? Já, það er einhver hulin hönd. Hulin hönd? Forstjórinn hann neitaði því á fundi núna ekki fyrir löngu þegar var að sagt að þegar við lofaði okkur 500.000 tonum ef við hlustuðum á það. Forstjórinn ennþá stendur upp og neitar þessu. Þetta er allt til á prenti. Hann Artur fór nú vel yfir þetta hérna hjá honum Grétari. Hann sagði eins og það kom hver toppurinn á Hafró og sagði þetta. Sendi skýrslu til landhelgisnefndar þetta sem við finnum ekki núna. Það búið að jarða hana. Eða kannski, ég veit ekki. En ef við færum að þínu ráðum, myndum veiða meira en fiskifræðingar Hafró leggja til, ættum við þá leið að minnka hérna möskuna? Já, ég myndi rekja það til, sko. En bört sé frá því
Já, það er rétt nýting, skilur þú. Ef þú ert að borða köku, þá skerðan í botn. Ef það er nú marsipan í botninu, þú skerðan í botn. En þú plokkar ekki jarðarberinn ofan eða niður. Nei. Og það er það sem við erum að gera. Og fæðu þörfin er gríðarlega mikil, enda sérðu það til dæmis núna. Það er allir þorskángangar að léttast. Og sérstaklega smáfiskurinn, hann er afétinn og hinir að stækka að þeir geta hann. Og það er hvernig stendur og fröðar mig er þessi munur á hundi og manni. Hundurinn lærir á reynslunni en maðurinn ekki. Og hvaða vísindamenn eru það sem að góna í gögnin sín og skilja þetta ekki, vegna þess að það er miklu meira atriði að meta fiskinn sem þú sérðu og færðu upp á vatni. Eða ég er að fara í vatn, ég þarf ekki að leggja nema 5-6 neti innan nótt, þá veit ég alveg hvernig ástandi er á stofnunum. Það gerur með því að holdafar, kynþroska, fæðu, magn og tegundir og svo framvegis, þá sérðu hvernig ástandið er með áratuga reynslu. En er ekki annar munur á hundinum og manninum að sko hundurinn skilur ekki ágóða af spillingu en maðurinn skilur þann ágóða sem að geti Nei, ég bara segi það, hvernig geta vísindamenn alls heimsins neitað að sjá þetta. Ég man eftir því einu sinni, þá var ég í ráðstefnu í Skotlandi, þetta var held ég 2007 í Edinborg. Þá voru við sjómennir sem að halda mikið upp á með þarna að byggja með og bjöðum mér á ráðstefnu. Þar kemur fram maður sem að talar það hvað gerðist við Kanada, ofviðið við Kanada. Og hann fer og sýnir gögnum það að það hafi verið sko fæðuskortur og ofviði sem að hafi tortímtunum. Ég talaði svo við hennar mann og sagði, veistu það Rós, þetta fer aldrei saman. Ofviði og hungursneið fara ekki saman. Já, veistu hvað hann sagði? Já, en við verðum alltaf að láta þetta fylgja með. Já. Þetta er ennóta sem gríla. Einmitt. Jón, ertu ekki til í að hitta mig aftur í næstu viku? Það er annað umræðefni sem... Veist hvað ég kosta? Já, jú, ég er alveg til það. Já, það er annað umræðefni sem ég langar til þess að ræða við sem að bara mér finnst fara betur á að við dekkum í einum þætti frekar en að vera að bæta því við þessu umræðu. Já. Ég ætla ekki að segja áhörundu hvað það er, en mér finnst það sjálf svolítið spennandi. Já. Ég er mjög ánægður að geta tala frítt, sko. Já, hér er þetta tala frítt. Ég hef ekki fengið að koma í hvorki útvarp, sjónvarp síðan 2005. Hvað er þetta að segja? Já. Býtu, af hverju ekki? Lifum við ekki hér í skoðanafrjálsu land? Það sagði mér einn ritstjóri á DFF þegar ég var hann spurði mig ákveðna hluti. Þá hringdi forstjóri Hafró og sagði, af hverju eru þið að tala við þennan mann? Já. Það átti að koma inn. Þetta mál á Grundarfirði var svolítið sérstakt vegna þess að átti að loka öllu að því fiskur var svo smál. Trillukallarnir fengum mig til þess að fara hana norður og taka sýni og það kemur í ljós að 50 cm þorskur sem er svona fyrir neðan lokunarmörk hann er 4 til 8 ára gamall. Hann er fullorðinn. Hann er að hrygna. Þetta var engin ungfiskur. Þetta var hóraður fullorðinn fiskur. Og ég sagði það að þetta gerði skýrslu þetta og allt og þetta var tekið fyrir á Alþingi. Þá sagði Árni Matthíasson að þetta hefði ekkert verið neitt að marka hjá mér. Af því að ég hefði ég sagði þarna ég tók helmingin af sýnunum úr litla karinu og þeir flokka fiskin í stóran og lítinn. Undir máls og þú veist. Og ég tók helmingin úr því kar og helmingin úr hennu. Já, þetta var ekki random sýni, sagði hann.
Árni, veistu, ég var ekki að gá að því. Ég var að gá hvað smáfiskurinn var gamall. Átti ég kannski að láta blindan mann fara í kösina og henda mér í mig fiski. Þá það úrtak, hlutlust úrtak. Ég var ekki að gá að því. Ég var að gá að því hvað þessi fiskur var gamall. Svo stoppaði Guðjón tók þetta upp á Alþingi. Það var bara deitt. Ég er búin að fara marga fyrirlestra á Alþingi. Segja þetta. Það er svo skvetta vatni og ekki neitt. Það sem gæti hafa gerst að þú stuggar við hagsmunum, þú stuggar við sægreifunum með þínum ráðleggingum og með þínum málflutningi. Það er mjög stutt á milli ráðandi stjórnmálamanna í gömlu valdaflokkunum og hagsmuna útgerðarinnar. Ég held því fram í bókinni minni Besti vinur aðal að fjölmiðla spilling sé mjög stór hluti vandans hér. Já. Og fjölmiðlarnir, kollega mínir, aðrir blaðamenn, aðrir fjölmiðlamenn, þeir láta eins og þessi bók hafi ekki komið út vegna þess að það er þeirra viðbragð. Það er að láta eins og eitthvað hafi ekki gerst, móðgast, útiloka, ít út í horn, eins og þér hefur ít út í horn. Ég held að allavega á meðan þessi stöð í gangi, samstöðin, þetta rauða borð, á meðan er ekki búið að slökkva á okkur, þá held ég að við ættum að reyna að fá menn eins og þig hvern einasta dag ársins. Það eru sérstök verðmæti í fólki sem ekki gengur sömu götu og aðrir og þorir að hafa sjálfstæða skoðun, og mér finnst mjög áhugavert að heyra þig lýsa því hvernig fjórða valds varðhundarnir á hinum fjölmiðlunum hafi lokað dyrunum fyrir þér, þannig að þú fáir ekki að tjá þig nema það bara hér, nú orðið. Ég var í 5 vikna túr á Dalborginni niður við Nýfundnarland á rækjumöðunum vegna þess að Snorri hringdi mig og sagði, getur ekki farið og skoða þetta fyrir okkur vegna þess að það verið að segja það að við séum að klára rækjuna. Jú, ég segi bara það, svo fór ég hraðkurs hjá Unni, einhvern minni þarna á Háró. Það er ágætið samband með einstaka menn, en þá er hún búin að æpa að segja að þorskurinn er að klára rækjuna fyrir norðan, en það er ekki hlusta á hana. Hún er að hrópa hjálp til okkar, sko. Já. Og nema það, ég er þarna mánuð og skrifaði hans í merkilega ritgerð lífsögu rækjuna. Það er svolítið merkilegt að hún elst upp á dýpinu, síðan kemur hún alltaf upp á toppin, þetta er eins og hattur, upp á toppin til þess að regna. Og svo er svo merkilegt að hún það var stærðarskipt eftir dýpi. Þarna er 2 mílna straumur, sem þýðir það að hún berst með straumi, en hún kemur alltaf aftur heim, eins og laxinn. Okay. Þannig að þetta var mjög skemmtilegt. Svo þegar ég er búin að komast að þessari niðurstöðu þarna, þá vildi ég fá að taka hal upp á Nýfundnalandsbankanum. Það er svona, við erum 4 daga að sigla heim. Nei, fyrir ekki, 2 daga að sigla heim. Og förum yfir álinn, þessi Labradorstraumurinn kemur niður og síðan kemur Nýfundnalandsbankin sem var ofveitur aðsögn, sko, sem var nú bara hungursneiður. Og ég vildi fá að veiða þar. Ég vildi fá að taka 2-3 höl á leiðin í land og ég setti Snorra í það að tala við Þorstein Pálsson og fá leyfi fyrir okkur sem rannsóknarskip og tilkynna það til Kanada. Hann hamaðist í honum í marga daga og endaði með því að ég sagði við Snorra segði honum að stingaði sér raskatið á sér. Við fengum ekki leyfi. Árið seinna koma Færeyingar og þeir gera þetta sama sem ég ætlaði að gera. Þeir fengu 4, 5, 6 ára leyfi og stóran kvóta á þessu stað. Bara verið að gefa þar á kjaman, persónulega? Já, ég mátti bara ekkert, nei, ég hef búin að missa mörg verkefni. Já. Þetta er þessi eineltis og útilokunarmenning hér. Já, ég hef komist bara gegnum þetta, það er svo merkilegt. Já, þú hefur burði til þess að afla þinn að tekna sjálfstætt, en þeir sem ekki hafa þá burði... Já, auðvitað gekk það upp og niður. Já, en þeir sem ekki hafa þá burði og þurfa að reyta sig á atvinnurekenda vald annara, við vitum að þeir kjósa þögnina. Já, þeir sögðu með kollegaðir að ég segðu upp. Þetta ætlar að fara að segja upp. Þú ert í örugur í vinnu. Hvað ætlar að gera? Ætlar að fara út á marka? Heldur þú getur farið bara og verið einn eða einhvers svoleiðis?
Ég sagði strákar, ef að þið getið selt vinnu eitthvað á ríkinu, okkur getur ekki selt hann öðrum. Já, ljómandi. Jón, þakka þér fyrir þetta. Ég ætla sem sagt, ég mun hafa samband við þig aftur og ég vonast til þess að hlustendur og áhorfendur geti fengið meira í þér að heyra í næstu viku. En kæra þakki fyrir komuna. Já, gaman að koma. Ég er til hvenær sem er. Já, það er frábært, bara kæra þakkir. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. En við skulum ljúka þessari samantekt á menningar einslagi, 3 skáldkvenna. Þeirrar Oddnýjar Eyrar, Vigdísar Grímsdóttur og Kristínar Ómarsdóttur. Það er fjallað bók þeirrar síðastnefndu ömmur, karla og lífið í skáldskapnum. Fariði varlega helgina, njótiði lífsins og góða helgi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eyr og með mér er nýr gestastjórnandi. Það er engin önnur en skáldkonan góða Vigdís Grímsdóttir. Já, komið sæl. Takk fyrir að því við ætlum nefnilega að fara að gera þetta tilraun með að byrja með svo kallað bókaspjall fyrir jólin, allavega fyrir jólin og helst lengur og erum komnar með ansi góðan svona fyrsta gest sem að ætlar eiginlega hjálpa okkur að þróa svona þetta form og svona til að við áttum okkur á því eiginlega hvers konar þátt eða spjall langar okkur til að vera með hérna og það er engin önnur en Kristín Ómarsdóttir. Vertu velkomin og takk fyrir að koma. Já, takk, komið sælar og sæl. Og þú ert nú með jólabók líka í meðferðis, það er bókin Móðurást draumaþing sem er hún ekki svona sjálfstætt framhald? Jú, á bókinni fyrir Móðurást Oddný. Og þannig að við kannski býðum þig á eftir að segja okkur frá, eða að byrja að biðja að segja frá bókinni eða Já, mér finnst það. Ég er svo forvitin, ég er náttúrulega búin að lesa bækurna báðar. Og það er voða gott svona áður maður fyrir að spjalla bækur og lesa það smá í þeim. Já. Eða aðeins ekkert endilega samt en allavega aftan á. Og þessar bækur eru fyrir mig langar að spyrja. Má ég spyrja? Já. Að því sem ég langar að spyrja? Já. Ætti ég kannski að spyrja eitthvað sem ég langar ekkert að spyrja? Nei. Kannski eftir. Ég ætla að spyrja þig, Kristín. Akkur fyrir að skrifa langömmu þína? Já, ég ætlaði að skrifa mömmu og var byrjað á því og var að skrifa svona alls konar hana. 7. áratuginn, 50s og það. Og fór líka yfir 40s eða þess að 4. áratuginn eða hún fæddist 1938. Stundum var þetta komið orðið að svona einhverjum söngleik eða eitthvað svona. Já, langaði eiginlega að fara að skrifa söngleiku. Já. En svo var ég náttúrulega að byrja að skrifa fæðingu hennar og þá var náttúrulega mamma hennar sem að fædda hana. Sem tók eiginlega dálítið söguna. Og ég fór þá aftur og bak eitthvað 40 ár og ég byrja upphafið 20. aldar í Reykjavík og var að reyna að elta þessa þá móður minnar og systur hennar og en þá einhvern veginn hugsaði ég þarf að fara að tekka á foreldrum þeirra, ég get ekki skrifað þessar systur, það voru 3 ár byggu í Vesturbænum þar sem núna er Holtsgata nema ég viti svona foreldra þeirra. Svo ég fór alltaf að lesa aftur og bak og eiginlega þá bara allt í hennu tekur þessi rödd móður minnar af skarið og þar byrjar sagan. Já, þar er strax komin tónnin líka. Hvaða ártal ertu komin með þá? Þá er ég komin 1863 þá hún fæðist þá og hún byrjar þá sagan 1870 69, 70 og þegar hún er 8 ára
Já, þú átt að tala fyrir bókina. Já, fyrir bókina, já. Getur kannski sýnt áhorfendum, þú getur ekki sýnt hlustendum, en áhorfendum þessa seinni bók þessa sömu Oddnýju og sagt þessi bók sem ég er að tala núna, hún er rauð. Já, hún er rauð og hún átt að heita rauð snjókorn, en hún er líka rauð af því það er bara rauður er litur sem gengur í gegnum bókina og þess vegna var sú bók rauð og hún er alveg eins og hún nema þessi blá og þessi blá út af vatninu. Þess að hinn er rauð út af þessum rauða lit, rauð húa, rauð alls konar sem að rauði liturinn labbar í gegnum það bók. Og líka því rauður er, ég ímynda mér, hafi verið drauma litur svona ömmu minnar og langömmu minnar og mömmu minnar, rauður kjóll og rauður skór og allt þetta. En má ég spyrja hvaða gögn þú segir þú að farið til að lesa mömmuna, ömmuna. Hvaða gögn er þetta svona? Ég byrjaði bara í svona bara plain sagnfræði og það eiginlega fyrsta bækurnar sem ég er að lesa það er Reykjavíkur bækur hans Guðjóns Friðrikssonar og ég les þær tvisvar sko. Og þær byrja sko 1870 eða 1870, ég man ekki hvort og hérna í kringu það. Þannig að þá er ég komin á það tímabil og ég er búin að lesa það alltaf vel og þá fer ég að lesa svona alls konar þætti úr Árnessýslu og svo fer ég að lesa bara tímarit.is og Þjóðólf og svo þræði ég mig gegnum kirkjubækur og mantöl og af því að flestar persónar sem að nefndar í báðum bókunum hafa verið til, svo bý ég til einhverjar persónur. En varst ekki með einkaskjal, varst ekki með bréf frá þeim? Nei, sko ég átti móðursystur sem að þegar foreldrar mínu voru báðir dánar og við systir mín komum heim til hennar og sögðu minni að þú veist, pabbi minn skildi eftir reikning fyrir dekkjavegstæði 1955, hann skildi allt eftir. En mamma mín var með bara litla tösku og þar var nokkur tískublöð því hún hefði skrifað tísku þegar hún var eitthvað svona ung og í höndunum, hún átti aldrei ritvél og hárfléttan hennar sem hún klippti hárið sitt daginn eftir fermingu bara því hún var alltaf pönkari sko eins og þegar hún var 60, daginn sem hún var 60 þá bara snáði hann sig en þetta eru svona stór tímapunktar í lífi manneskju að fermast að vera 60 ára kannski en allavega þá fórum við til móðursystur minnar út af öllum sem gögnin sem pappi skildi eftir og mamma með þessa litlu tösku og hún sagði hendið þessu öllu og það sem mér fannst svo áhugavert við móðurfólk mitt það er með mjög gott minni og það er ekki að skrifa niður það segir bara hlutina og sagði það myndi þá en sko pappi og fjölskylda hans þau voru alltaf eitthvað að skrifa niður í dagbækur en amma mín sú föðuramma mín hún sá nú alveg til þess að fara yfir það og rífa út leyndamálin. Var hún búin að fara? Já, hún fór yfir þetta allt og flýtti sér á að hún færi að missa sjónina eða eitthvað svona að rífa út leyndamálin? Já, hún tók bara og ég hef ekki svo að vísa að sé það sem var eftir sko og hef ekki aðgang að því en allavega þá er þetta það stendur ég las eina frænku mína þú veist í ykkur ættabók það var stóð sko já hún er lalalala fætt þetta hún var minnug en mér varst þetta áhugavert með móðursystur mín vilja bara þú veist þau voru ekki að skilja vildi ekki skilja eftir þessu spór bara En hvernig var þá að þú segir þessi rödd einhvern veginn var þessi rödd tók yfir eða svona byrjaði að segja söguna leiða söguna eða þannig og var það bara gerist svona sjálfu sér eða það var ekki hennar rödd beinlíni þú lasta ekki hana eða þannig Nei, ég náttúrulega ég fann náttúrulega dálítið hana sko og ég fundið þú veist ef maður leita grænt þá finnur maður ýmislegt og það er ekki mikið en þú veist það þarf bara lítið til að byggja á sko ég fann þú veist í minningagreinum hana og gat aðeins svona og mamma hafði sagt mér ekki mikið en dálítið hana og hún þess að þannig ég veit litla punkta hana sko En þú fer líka í ferðalög, er það ekki?
Þetta er endalaus heimildavinna. Jú, þetta er endalaus heimildavinna og það er stöðut alltaf að, meðfram skrifanum það er maður stöðut að lesa. Sem rosa skemmtilegt, þetta er alltaf svona eins og að vera spæjari, sko. Svo þykir mér, alveg bara að vera það. Og svo kemst maður að ýmsu, svo fyrir að skoða bara í gegnum, þú veist, eitthvað sem dó úr bólgum. Það fyrir maður að byrja hvaða bólgur voru það og eitthvað svona litli punktar alls konar sem maður finnur. Og ég fann meðal annars að hún sko spilaði á langspil og svo veit ég ýmislegt eitthvað pínlítið það sem gerir seinna þannig að hún flytur svo í Reykjavík en ekki mikið samt, sko. En Bræðratunga, þú fórst? Já, í Bræðratunga og hún ólst upp á Bræðratunga sem mér fannst náttúrulega rosa skemmtilegt út af því að Bræðratunga kemur fyrir Íslandsklukkunni og svo líka í Njálssögu og þá fannst mér svona þá verðum að skrifa inn í bókmenntirnar að nota eitthvað svona stað sem að kemur í sögu og ég náttúrulega hef lesið aftur Íslandsklukkuna og leik mér svolítið af því stundum að og hann var held ég, hann Magnússon að fyllivittan þar forfæðir verðandi manns held ég minni, eða hennar, ég man ekki hvort. En þetta ekki svolítið nýtt hjá þér svona að skrifa sögulega skilgreinur þetta sem sögulega skáldsögu með svona tilvísunum í tíðaranda og allt svoleiðis? Já. Ég held að ég hljóta að verða það, sko, því að þú veist eins og nöfnin og svona og ég fylgi náttúrulega, ég læti engan lifa lengur en hann lifði, sko, og eitthvað svona. Og svo sem ég náttúrulega, þetta er náttúrulega skáldæfisaga, ekki mín skálduð æfisaga, þannig eitthvað skonar, en hann að, já. Jú, þetta er nýtt. Hvernig það hefur því tekið bókanum? Já, ég veit náttúrulega ekki hvað mamma og móðu, það vildi helst ekki tala sko, ég held að það hefði ekkert fílað þetta, sko, því að það var einhver maður til þess að fara að skrifa hann Bjarni fyrir austan, á Selfossi, hann skrifaði bók sem heitir Krónika og það fjall, og svo bók kemur mér á sporið, úr Biskupstungum. Bjarni Harðar. Já, Bjarni Harðar og þar les ég þetta fólk, sko, og hún hleypir mér alveg rosalega langt af stað, en þegar hann var að skrifa þessa bók, þá var hann alltaf að hringi mömmu og móðursystur mína Sofíu og þær nefndu alls ekki að tala við hann. Þær ætlaði bara, hann var að hringja enn einu sinni. Þær hjálpuðu hann ekkert. Því þær bara nefndu ekki, þær hafði engan áhuga á því. Það segir náttúrulega heilmikið þær. Mjög mikið, sko. En svo þú segja á þann, sko. Já, og líka, ég held að þær myndi ekkert vilja þetta. Það var að Tína, hvað ert að gera? Þú veist, nú hún. Ég held að mamma henni, að því ég þekkti hana nú, að ég held að henni var voða lána með þessa bækur, sko. Já, er það ekki? Jú. Hún hefði ekkert skammað hana fyrir að vera... Nei. Og það heimildir, en segðu kannski frá sem svo skemmtilegur hluti í fyrirbókinni sem menn hafa komið að mála við mig og sakna þeirra persónu úr seinni bókinni. Þessari. Já. Og hvaða persóna heldur þú? Mér dettur í huga að sé Ída. Ída, og hver er hún? Það er kýr hún er kú í Það er kýr. Það er kýr kú. Já, hún er kýr í fjósinu, en hún mun koma aftur fyrir. Nei, afkomenda hennar koma fyrir í næstu bók. Nú er þriðja bókin á leiðinni? Já, og þar verður aftur, og hún talar líka færisku og kannski fleiri tungumál. Ég þarf aldrei að vita ég er búin að koma að staði ég er að fara að koma að staði hvaða tungumál álfarnir tala. Það er ekki endil íslenska. Þeir tala álfamál, sko. Ég kendi nú lengi álfum, þannig að ég veit Kemdur álfum? Já. Nú, hvar var það? Það var svo fáir í skólanum sem ég kendi á Ströndum. Þannig að það var einn álfabekkur. Já, þannig að þær var töluð íslenska. Þú er ekki að huglega hvaða tungumál þeir tala. Nei, Þeir tala bara og þú talar saman og þið verðið ekki dörfið það. Hvaða tungumál það er. En þessi kýr... Hún talar Ída, akkur heitir hún það Ída? Hún heitir í höfuð Ídu Pfeiffer, austurískri ferðarkonu sem kom eitthvað í kringum 1840 til Öskju. Já, og hún fer hann svæðið og Gullfoss og Geysi og það og hún fer og heimsækir dætur, svona sýslumastætur
á í staðnum, í Árnessýslu. Og ég fatt, hún kemur í minni mömmu Oddnýjar, sko, þannig að þess vegna minningin hana til þegar bókin að gerast þarna 1871, já. Og hún skrifaði þessa ferðarbók sem ég las og hún fór aldrei inn á, hún hafði anstið á sem, hún gæti ekki farið inn á bæina, það var svo ógislegt, en hún fór til ríka fólksins og gæti sofið þar. En svo eignast hún nöfnu. Og svo eignast hún nöfnu, já, í fjósinu, sem tala færisku. Já, en ég rugla, þetta ekki konan sem að misti unnustu sinn ofan í Öskjuvatn. Nei, þetta ekki. Nei, rugli mér og ég teka nú líka fram að ég ekki búin að lesa bækurnar sem svona algjör mínus fyrir í svona bókmyndaspjalli, sko, eins og þú segir, það alveg lágmark að maður sé búin að lesa bækurnar. Ég sagði ekki lágmark. Ég sagði það ekki skemmtilegra, en hittu vel hægt. Já. En Ljónatönnin sem vendari þessa þáttar, að hún bjargar þessu þú dæðislega. Og ekkert síður að eitt sé ekki búin að lesa. Nei, ég alltaf búin að lesa mjög marga bækur eftir, hugsaði svona, eiginlega allar eftir þig, svona, þannig að ég er búin að glugga í þessar, en ég ætla að lesa þar og kannski ef þú væri til ég að koma aftur, það verður gaman að við myndum þá. Við ætlum samt ekki að vera með svona bókadóma eða þannig, sko, er það nokkuð? Nei, en sko, til dæmis, ef ég er hrifin af þessum bókum, ég ætla ekki að segja endilega ég sé það, því ég er gestanemandi, en það langar mér samt að spyrja og líka því svo forvitin og ég hef ekki spurt þig. Hvað mikið af þér í þessum stelpum? Sko hún er orðin 15 ára í seinni bókinu, Draumþing. Já. En í fyrir hún 8 ára, þegar ekki? Já. Hvað mikið af þér í þessu? Þessi leikur, þú veist, þarna, þessi samtöl, þetta ofsala ímyndunarafl, ég meina, er eitthvað þér þarna? Þú er náttúrulega ekki ímyndunarafl. Nei, ég tek bara frá öðrum, sko. Já. Ég náttúrulega hef frænku mínar og systur og svona, og þú veist, ég get, og móðursystur mín og mömmu, þetta ég hef rosa karaktersafn að vinna úr, af því ég held að þetta allt einhvern veginn renni eins og lækur eitthvað staða frá og allt sem ég geti séð í systur mín og frænku mínum og svona, það eigi sér uppruna, eins og ég var með þeim í Stokkólmi, af því einn frænka mín á heim í Stokkólmi og fyrir 2 árum við fórum á Abbasafnið og fleira og það var gott og skemmtlegt, systir mín líka, og þá þær eru ég er ekki að móðga neitt, en þær eru óhemju duglegar og þú veist, það hverfur alltaf borðum eða, þú veist, og það allt orðið hreint og það þú veist, og alls konar svona lítil smáatriði sem að fylgir þeim sem ég svona kannski hnöpla og les ég les bæði í eitthvað og svo og held að það er eitthvað sér hliðstæði til fyrir tíma. En fannst þér svara spurningunni þarna, var þetta ekki svolítið kvenlegt svar? Þú spurðir hvað er mikið af þér, þá fyrir hún að svara hvað er mikið af systrum og frænkum sínum. Nei, það er ekki, þá spyr ég bara aftur að því að... Já, ég hef reynt að segja að það sé ekkert af mér í þessari, ég reyni að segja það sé ekkert af mér í þessu, en ég verða að viðurkenna að það er slatti og sérstaklega í þessari bláu, sko. Já, af því þá er hún orðin aðeins eldri. Já, og það er bara beinlínis, ég tek einmitt. En ertu sammála því sem einhver sagði að hún streitast við að halda áfram að vera barn? Já. Í þessari bók? Já. Hún er 15 ára, 14 ára. Já. Þú ert nú svona svolítið þannig, er það ekki þú ennþá? Nei, ég er ekki þannig, sko. Nú? Nei, sko, frænku mín. En frænku mín er að norðan. Þær eru allar eins og börn. Þú veist þetta, ég var náttúrulega ekki að gera það, ég var að flýta mér að vera fullorðin, en já, mér finnst samt að ég ímynda mér að þessi kona hafi verið rosalega róleg og yfirvegu. Að þess vegna, það var einhvern veginn þannig sem ég fekk á tilfinningu af því sem mamma sagði.
og það held ég að ég reyna að gefa henni, en ég held að það eigi ekki við mig. Að þú sett ekki róleg. Nei, já, en allavega þá er ég að gefa henni helling frá mér, held ég. En þegar þú skrifar, ertu róleg þegar þú skrifar? Já, mjög róleg. Þú ert ekki róleg svona bara í venjulegu lífi eins og þegar þú ert að skrifa þá? Já, þá er ég, það er einu staðar sem ég er róleg, held ég. En ef þú ert að skrifa æst Já, þá æsist ég alveg. Þá æsist ég, já. Þannig að þú ferð svolítið inn í ham þessarar, svolítið situr á þig svona, þetta er svona eins og sjamanismin er ekki að fara inn í feldin einhvern veginn? Ég stundum eins og þegar maður er sest, og eitthvað finnst það örugglega líka, ef maður sest og fer að skrifa, þá finnst mér eins og stundum eins og maður sé svona flugstjóri að fara að setjast í flugsætið. Og svo bara, ef maður sest og allt er reddi og maður bara fer á stað. Þú meinar þú samsamaði við fólki sem þú ert að skrifa um? Já, en ég meina bara það að skrifa, þá maður bara eins og maður fari í flugstjórasæti og svo bara maður sest og svo bara líður allt í 3 tímar kannski. Og maður bara, já, nú er maður lentur. Jú, ég kannast við, en þess vegna finnst mér alltaf einhvern veginn mikilvægt að hafa vatn og kaffi svona tilbúið hjá flugmanninum, þú veist, og sjúkrakassa jafnvel og eitthvað svona tilbúið. Það er stundum bara eins og maður spennir jafnvel beltið, sko. Á þess að maður þarf ekkert beltið, sko. En það er aðlægt, þú veist, að þeir eru að skrifa, að því þú ert nú svo ofsalega róleg þegar þú ert að skrifa og þú skrifar í 3 klukkutíma í einu. Þú stendur ekki upp eða neitt. Það er aðlægt, Kristín Ómarsdóttir, að standa upp á klukkutímafresti. Út af bakinu. En þú ert alltaf mjög róleg. En það sem ég nú að reyna að fiska eftir og við báðar, hvort þú samsamið þessum persónum, hvort þú verður pínlítið þær. Já, líklega, ég held að þið getið líka sagt það. Eiginlega er maður enginn, þú veist. Nei. En hvað gerir maður, það er náttúrulega margir sem að skrifa aðra persónu, en sérstaklega eins og kannski formaður sínar og það er einhver kraftur í því, ég held að svona flestir segja það sem að reyna að ekki endilega ættartengsli, það er eitthvað svona einhverja manneski sem hefur verið lifandi að fara inn í, er það ekki alveg svona sérstakt að þá sérðu eiginlega allt, til dæmis ef það er ættmenni þá sérðu ættarbógan, sérðu ekki þessar frænkuðinar allt öðruvísi út frá svona hvað er það sem einhvern veginn gerist? Af hverju er þetta svona magnaður gjörningur? Þetta er náttúrulega, það er eiginlega alveg svakalega magnað, sko. Eins og ég uppgötaði bara eiginlega strax þarna þegar ég var að reyna að skrifa, þegar allt inn vaknaði nótt og þá er móðir minnar að segja frá fæðingu í dóttur sinnar. Og það var bara dálítið svona magnað. Þú dreymdi það? Ég bara vaknaði upp nóttina og byrjaði að skrifa það, sko. Og þetta er eitthvað það er ekki bara áföllin sem er verst. Það er allt lífið. Þetta er eins og sé inn í manni, já. Ég myndi segja það. Og ég ætla nú ekki heldur að tala að því frænku mína muni kannski bara aldrei bjóða mér með sér neitt framar. Ef það hlusta á þáttin, ég vona. Þetta var nú að fallið sem þú sagðir þær. Já, algjörlega. Það bjóði kannski oftar, Kristín. Já, ég vona það. Svo ég geti stólið meira. Nei, alls ekki þannig. En þú hefur verið að lesa upp úr bókinni, eða ekki? Viltu lega okkur að heyra kannski smá brot, svona... Sko, þetta er fyrstu persónufrásögn, eða ekki? Jú. Já. Heldur þú fáir ekki þá frekar spurningar eins og frá mér en það hvort þetta sért þú að einhverju leiti? Jú, en þetta er ekki ég, sko. Nei, við erum búin að ræða það. en þegar maður skrifar í fyrstu persónu, þá býður maður þessu heim. Já. Þú veist, ef þetta væri glæpasaga, sem þetta er náttúrulega ekki, og hún var búin að drepa mann í lokin í fyrstu persónu, þá er víst að fólk myndi spyrja þig, hefur þú verið í fangelsi? Þú veist, ég veit þetta, sko. Já. Þegar, sko, fólk verið að rugla saman, sko, höfundinum og það sem maður skrifar, og ég teki eftir þetta er sérstaklega hjá konum, skáldkonum eins og Nína Björk myndi segja. Þú hefur maður nú alltaf var það ekki mjög Jú, algjörlega. Titillinn Ég heiti Ísbjörg, ég er ljón, svo ertu með ljónstönn. Já, með ljónstönn sem vendarið þátturinn. Og fæstu þá ekki ansi oft þessa spurningu? Jú, ég sagðist að þetta hafa setið í fangelsi.
Það hefur hver kona gert sem mikið heima með börnunum sínum. Ég sagði það ekki, sko. En, jú. En ég held að þetta sé að fólk sko ruglar saman höfundunum og þeim sem skrifar. Já. En mér fannst ég verða að spyrja. Já. Ég byrst innilega afsökunni til þú ekkert lík henni Oddnýju í þessari bók. Hún heitir náttúrulega Oddný. En sko, en þá kemur einmitt að því við ætlum að undirbúa okkur undir líka þessa bókmynda þetta. Er þetta ekki samt, myndur þú segja að þetta væri bara, þú spyrði þessara spurningar, ekki bara til að minnast allra hinna sem spurði þessara spurningar heldur, þetta er á einhvern hátt, hlýtur að vera á einhvern hátt áhugaverð spurning. Hvar er þessi, eða hvað er í þessari spurningu? Hvað varðar lesandan hvort þetta er nákvæmlega, skiptir það einhverju máli, hvort þetta að þú ert að skrifa þig eða einhvern annan? Það er alveg rétt, flesta lesendur langa til að vita, ert að skrifa þig út frá þinni reynslu. Er það að því að ef þú ert að skrifa þig, er það þá meira satt, að því þá veistu það, eða? Ég veit ekki hvað akkur fólk spyr, en ég spurði vegna þess að þó hún vil ekki viðurkenna þess að ég skil mjög vel að þá finnst mér, sko sem lesanda, að ég þekki hennar sögu dálítið í gegnum þessar tvær bækur, sko. Og þegar ég náttúrulega þekkti það ekki þegar þú varst 8 ára, en ég get vel ímyndað mér að hafa einmitt verið svona að ræða með hunda og ketti og það skipti ekki máli fyrir því hvort það væri maður, kona, hundur eða barn, sko. En finnst þér eins og þessi spurning sé eins og þú hefur verið að setja á því gerfi, þú veist, á öskudag eða fyrir jólaskemmtun og að þeir fullorðna hefur bara séð í gegnum, þetta er nú bara þú Kristín, þú veist, séð í gegnum gerfi þetta, af því þú ert að skrifa sögulega skáldsögu. Já. Og þá sé eitthvað svona mínus að þetta sé bara svona að þú skínir í gegn. Þú ert ekki að spyrja svoleiðis. Nei, guðun minn, ég er mjög ánægð með þessar bækur. Þetta er ekki gagnrýni. Nei, ég veit. Ég er mjög ánægð með þessar bækur, mér er alveg sérstaklega vænt þær. Og ég hlakka til þess svo 3. koma, svo 4., svo 5. og alltaf ekki hægt á með miðun eða þér eða hvað. 8. Ég er náttúrulega, segjum svo að ég skrifaði mig, segjum svo, sem ég er rosalega hrædd við að gera. Þá er þér ekkert spurð. Nei, þá er ég ekkert spurð, en það er þér rosalega öðruvísi. Sko. En kannski að þú ert búin að fara í gegnum þessar, þá verður það bara allt í einu eðlilegt. Já, ég ætla líka að skrifa vísindaskáldsögu inn í þetta, sem kemur eiginlega fram í fyrstu bókinni. Og það er Ída Kýrin sem er vísindaskáldsögu. Það fannst mér nú þegar ég var að lesa þá bók, sko, að hún segir voða margt sem þú myndir segja. Kýrin. Já, kannski er það það. Ég er ekki að draga það í efa að þessi heimildanótkun þín á þessari ákveðnu belgi fjósi þessi rétt. Já, ég held að þetta þú sért að komast að þínu sanna kannski. Ég sé kannski Kýrin. Já, Kristín. Já, ég held að ég sé að lauma með þangað. Og þess vegna kannski sakna maður hennar úr öðru heftin en færana í... Já, þið fáðu aðeins, já. En allavega þá fer hún, svo bóka að heita, ég ætla bara að segja það, sko. Því þá kannski skrifa ég hann aldrei. Jú. En ég er ekki hrædd við það, skilur. En hún að heita Borgfús. Þá fer hún til þeirra borgar, Kýrin, þetta er ferðarsaga og vísindaskáldssaga. Á færisku. Þannig ég þarf að fara til Færeyja og læra færisku. En hún tala nú ágæta færisku í bókinni, sko. Þannig að það þætti mér mjög mikil áskorun og skemmtilegt. En gaman, þetta er ótrúlega skemmtilegt verkefni. Og gerist kannski annars í stjörnu. En það er líka svolítið gaman að því maður veit að nú hefur verið mikil heimildavinna og svona. Það er alltaf gaman að þegar maður les svona bók, maður er ekkert að hugsa það. Þannig er allir góðu skáldskapur. Að þú finnur ekkert alltaf fyrir leikstjóran. Þú finnur aldrei fyrir hann. Og það dettur einhvern til huga sem fyrir að lesa þessa bækur, þess sem gaman að vita það. Að baki hverju þetta er engin fljóta skrift, er mikil vinna og heimildavinna og hafa skal það sem sannara reynist ef það er hægt. Og svo er hitt, ég sjálfur, einhvern veginn svona, sko. Eða mér fannst það. Já, takk fyrir. Nei, það er ekkert að það. Þetta er alveg sjálfþakka. Já, það eru búin að fá mjög svona góðan dóm þessar bækur
En viltu lesa þá fyrir hlustendur og áhorfendur bara, eða varstu kannski ekkert búin að undirbúa þig svona? Hvað ég ætti að lesa? Getur þú gripið bara einhver staði niður? Já, ekki bara að lesa bara stutt eða, þú veist, það veit ekki hvað, já. Jú, ég held að sé dottið úr tísku að lesa lengi, svona langir upplæstur. Það fyrir út. Hefðu lest lengi. Bara 88, er það ekki fín blaðsíða? Þrætur að fæðast mei, að breytast í mei. Ég ekki hrein mei, hvíslaði Jóhanna Sigríður, en ég samt besta fáanlega mjölið sem ég veit og ég veit margt, miklu meira en menn getur haldið. Ég veit eiginlega allt. Hver bóndi hefur eignarhald á meidómi vinnukvennan á bænum, sagði þá Guðríður. Nema vinnukonan rík, sagði Jóhanna Sigríður og gleypti roð. Rótið mjöl ekki rótið fyrir augliti drottins. Ert þú hrein mei, Oddný? Spurði Guðríður og hvesta með augun undir svörtum augabrúnum. Ég horfði til mömmu, svaraði ég væri hvorki hrein, né spjölluð og heldur ekki mei, en að ég væri femd. Hvernig þá? Spurði þær. Ófullburða manneskja hvorki hrein eða spjölluð, sagði ég. Nei, hvert stúlkubarn fæðist hrein mei, Oddný, sagði Jóhanna Sigríður. Ef ekki klappa bara? Jú, takk. Takk. Ertu mikið að lesa upp núna fyrir jólin? Er mikið svona jólabóka lestur? Nei, það hefur ekki verið mikið. Það hefur verið þarna bókamessunni og útgáfubóðum og bóðum forleiðir með. En það mál manna að svolítið svona druknar í kostningunum, ekki svona þessi venjulegu... Já, ég myndi segja það. Jólabóka... Ég held það hljóta að vera. Lestrar, já. Það voru miklu fleiri fyrir. Þess vegna ætlaðu þú að smeyja þessu inn á rauðarborðið. Já. Þáttinn, er það ekki? Jú, aðeins. Aðeins að minna á að þetta nú eiginlega verið að stela okkur. Já, og svo langar okkur líka til þess að vera með jafnvel fleiri, því við erum með 2 önnur sæti, jafnvel að stundum ég svolítið saknaði þess að rithöfundar líka svona spjalli verk sín sín á milli og gefi sér aðeins lengri tíma til þess að ekki, eins og við vorum svolítið að tala það ákveðið álag á höfunda þegar þeir eiga að reyna að selja bækurnar sínar, þetta veitir kannski ekkert af en eru þá eiga að reyna kannski að setja svona summera upp dálítið og reyna það sem kallast selja hugmyndina. Sumi geta þetta rosalega vel, bara eins og það komið frá Guði það sem segjum bókina. Aðrir eru ekki þannig. Þetta er bara eins og hvernig gengur manni að selja bókina sína. Þegar bók kemur út þá veit ég marg og ég svolítið sjálf mig langar bara hverfa sem því miður ekki hægt. Og mjög margir eiga erfitt með þennan tíma. Svo það er kannski bara gott fyrir pólitíkin inn, enda stelur hún alltaf öllu, við vitum það, pólitíkin. En hún stelur ekki glatt bókum, Það er rata alltaf til sinna eins og skáldið sagði. Ætli maður verður nú ekki feiknir að svona bara leggjast upp í rúm og fara að lesa skáldskap eftir kosningarnar, við vonum það nú kannski. En myndið þú geta sagt núna bara óforvarandis getur þú sagt hvað þessi bók er og ef þú ættir að þetta væri svona næstu þín höfuðlaust að höfða til sem flestra og bara til þess að þú til þess að það ylti á því hvort þessi bók seldist núna fyrir jólin og hvort að þú heldir íbúðinu þinni. Já, á ég byrja núna. Já, nú þú að auglýsa bókina. Ég held að sé betur að segja það. Já, ég slá. Af því að þú veist, þetta er auglýsing. Já, þessi bók, kæri áhörandi, hún fjallar stelpu sem er 14 að verða 15. Þið vetið hvernig það er. Eflaust, þau sem eru búin að vera það, að hún er fædd 1863 og það er sumar, það er Jónsmessa í þessari bók og hún finnur land sem er ekki til
Þetta er auglýsingin. Þetta land sem ekki til og það draumþing. Bókin heitir það. Já, hún næstuð í útópía. Já. Mér finnst þetta bara aðsig svona... Þetta var vel auglýst, já. Já. Eins og ég hef ekki unnið við annað en að pakkin vörupakningar og stimpla eitthvað á vörurnar. Já, en þetta væri náttúrulega samt sko, en ef þú ættir að stimpla líka hvers konar bók sko, sem sagt, ef við sittum hann að söguleg skáldsaga, stimpilinn og stúlka finnur land sem ekki er til. Var áður til. Já, hverfur sífellu. Já. Landnám unglingsstúlku. Þetta er landnám. Þetta er landnám unglingsstúlku frá 1863. Þetta er landnemi sem fer ekki vestur. Nei. Heldur inn í sig. En það líka eitt sem ég var að velta fyrir mig þegar ég lesa þessar bækur, að það var hérna, sko maður lesa alltaf höfðingjasögur frá þessum tímum og frá eldri tímum. En þetta er maður bara allt innan komin inn í búr og svona farin að fylgjast með einhverju sem maður hélt bara var ekki tætt að skrifa venjulegt fólk frá þessum tímum, því þetta er allt höfðingjar, prestar eða prelátar, sko. En þetta fái ekki bara venjulega manneski eins og okkur hérna heldur 8 ára, 14 ára, stjónarhótt, bass og úlings og kýr sem veit sínu viti. Hvað vilja menn meira í bókum? Ég veist að þú verður kannski betri þá að selja bókina eða svona kynna bókina, ekkert betri með fullri virðingu, en það er oft þannig að sko, það er mjög erfitt fyrir höfunda að vera einhvern veginn að segja hvað einhverja bækur eru. Já, á maður þá segja til dæmis sem höfundur, já þetta er þessi bók hún er bara hreint út sagt glæsileg. Getur maður það? Getur maður sagt svoleiðis sig? Getur þú það, Oddný? Nú ertu búin að skrifa bók sem er hreint út sagt glæsileg. Afreksverk. Þrekvirki. Þú ert búin að skrifa þrekverki. Já, þakka fyrir. En þrekvirki, já, þetta er þrekvirki. Einmitt mömmu mína og ömmu líka, það er svolítið svona, eða ég fyrir inn í þann hand. Með skáldsögu inn í eftir því. Með skáldsögu, já. Heilli skáldsögu inn í, já, alveg rétt. En þakku fyrir. Nei, ég myndi nú ekki geta sagt sko sjálf glæsilegt, en þar sem ég er útgefandinn líka þá þurfti ég til dæmis að skrifa káputekstan og þar gat ég nú ekki mitt sagt glæsilegt, en hvort ég sagði ekki metnaðarfullt eða vandað eða eitthvað svona jákvætt. Nei, ég sagði ekki seiðandi, en þetta er erfitt sko. Og þá kemur líka þessi spurning, við erum ekki að fara að vera hérna kannski við rauðaborðið að biðja höfundum að kannski selja, eða svona við erum auðvitað bara að pæli, reyna lýsaði fyrir áhorfendum og hlustendum hvað þetta getur verið svolítið skrítið, svona þessar kynningar fyrir jólin, að kynna bækurnar og hvað er kannski nöturlegt stundum, hvað er lítill tími til þess að ræða almennlega eða þessi draumur allavega held ég hjá mér og held ég hjá mörgum og ykkur að þetta svona að þegar maður er búin að leggja kannski mörg ári í eitthvað verk eða að ræða það svona í róliheitum og pæla og jafnvel fá að heyra frá þeim sem lesa og hafið þið ekki stundum saknað þess svolítið? Jú, algjörlega. Það er best að það hverfi, sko. Það er eiginlega búið. Það er búið. Áramót, eða strax á jólakvöld. Og þá bara strax ertu byrjað að skrifa. Já. Það er enginn sem jafnast að því, en þetta er alveg rétt. Það er ekki bara í pólitík sem samtali er nauðsynlegt. Því auðvitað það að skrifa bók og vinna bók er líka pólitík. Og þú þarft að afla fjárins og stuðningsins og allt þetta. Þú þarft að hugsa þitt tengslanet, eins og mér finnst til dæmis ungir höfund að gera mjög mikið af í dag. Að huga þessu vegna þess að það þrengir alltaf að. Og því miður þá búum við þessi markaðslögmál, sko. Það við verðum að gera allt jafnvel þó við þurfum að skipta algjörlega karakter þegar við erum að kynna þessar elsku bækur. Já, sumir af yngri höfundum einmitt bara hafa gripið til þess og eru góðir bara að segja eitthvað mjög jákvætt eigin verk og svona, og þetta
sló mann dálítið upp að við núna auðvitað dáist maður að því að bara geta því það ekki kannski annar að fara að segja það. Já. Sannleikan þessi verk. Já, þeir sem svona mikið á svona hátíðum og svona, þau kunna þetta. Ég var eins og á Gautaborgarmessunni og fylgdist með höfundum. Þeir voru sumir bara alveg snillingar í þessu að tala bara, þetta svona, alveg bara búið að pakka þessu inn í bara mjög góðar, stutt og skorinort og hnitmiða mál, sem hitti alla í, einhvern veginn náði öllum, svona. Já, í salnum. Já, og ég fór svona milli og var bara að fylgjast með og sjá hvað fólk var ógeðslega gott í þessu. En svo náttúrulega eru þetta viðtöl, það eru bókmyndaþættir og það eru blaðaviðtöl voru allavega, útfarsviðtöl, það voru sérstaklega útfarsviðtöl sem voru ansi góð og maður lærði alltaf eitthvað nýtt en ég man eftir, ég sagt það líka þegar ég og Eiríkur Guðmundsson heitinn gáfum út sama dag, ég gaf út mína fyrstu bók eða svona aðra bók og hann líka og þá var bara svona upplestur og svo vorum við að tala eftir að hvað væri gaman kannski bara hittast og ekki verið í viðtölum heldur bara við myndum að rappa og spyrja hvað er það að meina með þessu og allt það, já. Og kannski við myndum bara taka það upp á band og eiga það. Það væri nú frábært. Já, ég sé og svo gerðum við aldrei, Já, því þá hefði verið bara svona podcast. Já. Langt á undan öllum podcastum. Já. En núna hann nú dáinn og svona nei, en þess vegna hugsa maður, hvers myndi maður þá vilja spyrja ef við myndum spyrja, við höfum örlítinn tíminn nú að fljúga frá okkur. Já, að verða búinn tíminn að verða búinn, en að því mér langar, Kristín, þú hefur nú tekið mitt viðtöl við höfunda í tímarit Máls og menningar varstu með hvað bara fjöldan allan af viðtölum sem voru sérstök og einhvern veginn nálguðust höfundana og verkin á mjög frumlegan máta. Minnist þú svona spurningar sem að höfundum fannst allega gaman að svara sem að þú getur kannski gaukað að okkur hérna? Já, ég held að sem hafi þótt gaman að tala benskuna og hvernig þið byrjuði að skrifa, hvernig þið voru að skrifa, hvernig þetta byrjaði allt saman og svo fannst þeim bara held ég þótti bara gaman að svara yfir höfuð, öllum spurningum og þetta voru svona ólíka spurningar og mér varst líka þá var ég náttúrulega bara í því markmiði var náttúrulega að skrá niður, að búa til heimild þessa höfunda á þessu skeiði sem þeim voru þá og ég hugsaði mér ég ætlaði bara að gera þetta til eilíðar þannig að svo myndi ég gera aftur þú veist þegar fólk var 10 árum eldri eða 20 árum eldra og alltaf þú veist þegar fólk ungt og svo og ég ætla alltaf að taka aftur viðtal til dæmis við Álfrúnu Gunnlaugsdóttur og við höfum alltaf það annað viðtal þá einhverjum svona ég veit ekki hvað mörgum árum 6 árum síðar eða eitthvað og fyrst og fremst var þetta líka og ég tók nú bara eiginlega viðtal við höfunda með fæðingakyn kvenkyns en það var einn maður held ég sem ég tók einn kall en í svona til og líka mér langaði að sjá einmitt hvernig höfundarnir breytast líka í gegnum ferilinn alveg, af því það er svo rosalega stóra breytingar sem verða ungur höfundur og svo höfundur sem á svona þessum miðjukarriér eða eitthvað komin að létta þessa skeiði og því öllu og svo að því líka svo forvitnilegt að því að ævi kalla og kvenna í þessum hlutverkum sem okkur sköpuð svo ólík og hún talaði mitt það hún Álfrún að þú veist kalla höfundarnir þú veist þeir eru þeir rísa svona alveg og svo eftir 20 ár þú veist ná hápunkti svona 40 eða 45 ára eða eitthvað, þú veist, og þeim hlíf, og þeir eru vendaðir miklu meira, þú veist, þeir þurfu ekki að gera allt, þetta var líka í fyrir tíma, þeir þurftu náttúrulega aldrei að laga mat og allt það áður, eða sjá börnin og eitthvað svona, en leið einangraðist líf þeirra, en á meðan æviskeið kvenhöfundar svona jafnara,
Anna, þú veist, þetta verður nú kannski eins og bara eftir testosteróni, það svona, það nú búið þarna, en allavega það, æviskeið kvenhöfundarinn jafnara og hún fær náttúrulega aldrei þetta big break eða það þeir svo kallandi fá. Og hún ekki vendu og hún ekki einangruð. En sko þegar þeir... Er það að tala álurinu? Já, álurinn var að segja þetta. Konur almennt. En þegar þeir eru orðnir 50, 60, þeir eru búnir. Þú veist, þeir eru bara búnir. Já, 70, en þú veist, þetta hún talar þú veist, fólki að sinni kynslóð og líka alla þessar snillingar, kalla snillingar sem voru ólust upp með henni, voru rosalega snillingar, sko, ungir snillingar. Það vantaði þá ekki þar. En konan bara, konuhöfundurinn, þú veist, hún á miklu lengra tímabil, miklu lengra, og allt öðruvís, og við vitum það ekki að því að þær hafi ekki fengið að blómstra. Við vitum ekki hvern æviskeið höfundar og hún vildi meina að það hætti ekki að því hún var náttúrulega að skrifa bækur sko 77 ára, 78, þú veist, og gefa út bara frábæra bækur og allt það og hún vildi meina að ástæðan fyrir því að konurnar voru ennþá að skrifa frábæra bækur eldgamlar innan gæsalappa væri að því þær væri svo góðum tengsli við lífið en kallarnir væri svo einangraðir og þú veist og það væri alltaf náttúrulega allir að passa upp á að þeir væru hefði frið og frið sem að við vitum náttúrulega allar þrjár að friður það bara friður og næði þú veist, þú skrifar ekki án þess það bara grunn elementin og maður veit alveg leiðum að fer eitthvað bara í eitthvað þorp eða eitthvað í burtu í nokkrar vikur það skrifa svona 10 sinnum meira heldur en maður hér í miðjunni á storminu með hauga stormsins eða hvað sem það og þess vegna var ég líka og hafði áhuga á þessu með, þú veist, og hún það bara, við vitum ekki hvernig æviskeið, hvernig ljóðskáld ég meina, kalla ljóðskáldi þau voru að skrifa frábær ljóð þegar gömul og allt það Stefán Hörður og svona en þetta bara svo en við vitum ekki með konundar í raun það deyja nú yfirleitt en allavega eins og með myndlistakonundar og svo það verðlaunaði fyrir þol og úthald og þær verða frægar þegar það 95 ára eitthvað Bourgeois og Agnes Martin sem deyr með pensilinn í hendi og það hinn með hamarinn í hendi eða eitthvað og frægar þú veist, Agnes var nú hún hafnaði þessu sko, sem að henni bauðst sem var mjög flott fannst mér en þetta bara svo ólíkar ævir sko. Og svo verða það kannski einmitt frægar eftir þær deyja og þá getur það ekki svara fyrir sig sko. Já og svo náttúrulega líka helst ekki fyrir eftir 70 ára eftir að deyja svo enginn fái peningana Já sko, mér finnst þetta svo að segja núna þessi monológur sem kom núna sem mér finnst mjög góður sko en það er svo margt sem þetta að ræða innan úr honum sko. En svo hvernig þú segir með kallmenn sko, svo þeir bara búnir Já, hún var að ef þeir fá þeir náttúrulega þegar hlaðið undir þá alveg bara bla bla en svo núna ekki alla kalla ekki alla ég langar bara aðeins að setja flegi í þetta vegna þess að ég var hrifin af Álfrúnu og allt það og margt að ég og flest sem þú sagði var frábært en mér langar sinna aðeins að setja flegi í þetta eins og með Einar Kárason sko ég þarf bara að segja nafnið þú veist hann á einhverja hápunta hann hættir ekkert og hann á marga hápunta í dag Já, hún ekkert heldur að tala hún var ekki að tala heldur sko kynslóðan eftir hún var að tala sína og fyrir hún var að tala Halldór Laxness og þessa kalla hún var ekki, hún var líka að tala það ekki, þú veist ekki okkar en það samt það sem ég vildi meina út frá þessu að okkar það ekki búið að skrásetja kvennævina á sama hátt og við hefum sko 1.000.000 bækur staflana af skrásetti kallaævi Ævisögum, já og ég stundum sammála henni Ælínu Miles og henni vinkonennar þáverandi kæristu Solveig held ég hann hætti þegar það gerði þarna Parísar manifest og þessum fannst að kallmenn ættu að taka sér frí í 100 ár frá listsköpun stundum ég sammála því suma daga En þú ert sammálaðið akkurat núna á þessum degi
Við rauðaborðið? Ég bara hugsa, sko, þá var ég bara að minnast allar þess að stapla, allar þess að smáatriða, þú veist, tilfinningarlíf Karlmanns, allar þessi smáatriði og núna eins og við lifum núna, þú veist, í skuggakostningarna í Bandaríkjunum og það, þú veist, það svo menningin, sko, himnar menningina rignar sæði en ekki regni. Já, hérna Kristín, er þið ekki sammála mér að þetta sé efni annað þá? Jú, ég myndi segja það, en ég myndi líka segja að þetta eiginlega sönnin á því að það svakalega áhugavert efni, sko, sem verður til í kringum útgefin verk, það að segja samræðan og umræðan, en líka einmitt bara allar biografíurnar og viðtölin og þetta einhvern veginn alltaf skemmtilegt með, sko, maður hefur einhvern veginn áhuga á því, en þetta gríðilegt verk, þetta mikil vinna úr svona viðtölum eins og þú varst að gera, þannig að þetta eiginlega bara, þarf fagfólk til þess að skrá þetta. Já, það náttúrulega á við líka allar bókmenntir á Íslandi, ekki bara, þú veist, allar bókmenntir, að það þarf að já, arkíf og það þarf að vinna meira, það ekkert unni með þær, þetta bara eins og á færibandi svona allt og mikil hraði. En spurninga, þú sagði mér einhvern tímann að ég var að velta fyrir mér hvaðan kæmu þessar spurningar, svolítið svona voru mjög óvenjulegar miðað við önnur bókmenntaspjöll og þá vísaður þessu nú upprunanum til Vigdísar einmitt, var það ekki? Já, ég var að herma eftir henni þegar ég byrjaði að gera sér viðtal. Og varst þú þá að taka viðtal? Nei, það var því að þú tókst viðtal við mig þegar ég útgáfuboði hérna Millu 2012 og þá spurður mig hvað uppáhaldsljóðið þitt, uppáhaldsliturinn, hvað uppáhalds maturinn þinn og alls konar spurningar inn á milli spurningar, rosalega svona tekníska spurningar bókmenntir og svoleiðis. Þannig ég fyrsta viðtali sem ég tók var við þig og svo við Álfrúnu, þannig að já, fyrstu viðtalin þá vorum við ykkur tvær. Þannig þá við hæfið bara það var í sama mánuðinni að ég tók, Já, þetta var upp að spjalli hérna við Rauðaborðið sé hérna og var gaman þegar við að taka viðtal við þig að því að þú varst þarna barnshafandi og alveg rétt, það var bara og svo kláraði ég viðtali, þá varst þið búin að eignast barni. Já, þetta var langt ferli og alveg gríðarlega mikil heimild, sko, einhvern veginn merkileg gaman að eiga svona, en sko spurning hvort við eigum að hætta núna, hvort ef þú kannski gaukir að okkur spurningurum sem að þú spurðir höfundarna, getur við ekki spurt þá líka höfundarna sem koma til okkar núna á aðvendunni og fyrir aðvendunna svona? Jú, það ekki bara gott að enda og spyrja hver uppáhaldsliturinn er? Heyrðu, hver eins og raunverulega, sko, í alvöru talað? Já, það sko gulun, en það gerðist fyrir nokkrum árum, en áður var það eiginlega rautt og svo blátt, nei, rautt eða áður. Þú skrifa nú mikið svona í litum. En ég var að reyna að láta grænan vera uppáhaldsliturinn, en hann tekst ekki. Þú ert með grænt bindi? Já. Nokkur bindi? Nokkur bindi. Já, þetta náttúrulega lit, þetta heimagert bindi, það sama lit og... En að því þú sagðir himnandir, það ringdi sæði, þá ert þú svona... Til að minna á það að jafnvægi þá ertu með nokkur bindi. Já, sko, ég klæði mig, þetta veitir mér öryggi, út af því að pappa átt þetta. Þetta græna? Og ég búin að fatta að, þú veist, að mér gaman að klæða mig svona eins og kallmannsföt og það til að klæða mig í föðu minn. Það á ekkert við kyn eða neitt svolítið og eða, þú veist, hvað heitir þetta aftur? Ég búin að veit, kynveru eða kynvitund eða kynkvötu eða eitthvað svolítið. Það verður ekkert með það. Kynverund. Af því hann var svo góður að skrifa, var ekki? Hann var alltaf... Nei, hann var ekki. Ég meina, hann var alltaf að halda öll til haga, svona. Það þessi þarna... Jú, hann elskaði penna og svona. Nei, það er líka þegar við búum í þessu heimili, þessum heimi sem er svona, eins og til dæmis að því að ég get verið alveg rosalega svona ég veit ekkert í hvað fót ég á að stíga og enda eru þeir bara fjórir fætur kýrinnar, nei já og spenarnir maður minn en leið maður fer í kallaföt þá bara já, ég veit alveg hvert ég á að fara mér finnst þetta að vera þannig já, er það, já út af þessum, já þessu vildi ég nú bara ekkert endilega koma framfæri
En þú ert búin að því og það er bara mjög skemmtilegt og líka... Út af þessum himnum og því allir... Já, gott að setja þessi hatt, bara kallmanns kúluhatt til að fá ekki þetta ofan í höfuð á sér. Já. Þetta endalösa sæði. Sem að regnir og örglega þegar við fyrir út á eftir. Já, menningar heimi, úr þessu fjölmi að þú veist einhverju, þú veist að... Já, ég held ég skilja og allir sem á því hlusta hafa skilja hvað áttu við. Já, heldur það ekki? Jú. Ég meina, það eru bara kallar sem eru snillingar, Kristín Ómarsdóttir. Eru við ekki alveg saman? Jú, það hefur ekki ennfatt, nema kannski Madame Curie. Já, það kom nú ekki fyrir setna, sko. Já, en hún var aldrei kölluð það náttúrulega. Nei. Þannig að, já, konurnar eru... En þetta er engin svona penisöfund, er það hjá þér? Nei, alls ekki, sko. Ég er alveg laus við hana. Sko. Það er líka gott að vita það. Og þú ert sátt svona sem skáldkona? Ég er sátt sem skáld og sátt í mínu skinni, sem að segja. Já. Algjörlega. En hugsa ykkur, sko, spjallið bara, ég meina hvað er margt sem við þyrftum einhvern veginn, þessi höfundur og öll verkin, en við þyrftum allavega, sko, 10 klukkutíma. Já, og maður fær ekki allt sem maður vil, sko. Nei. En hugsaði líka hvernig þið heldur að fólki liði. Eða hlustaði á okkur í 10 klukkutíma og kæmis kannski ekki út úr herbygginu, það var búið að læsa það inni. Spurning. Já, en mér þykir gaman að vera hjá ykkur í viðtali því að við þökkum fyrir að koma í fyrsta... Já, takk fyrir bækurnar. Já, takk fyrir að... Og að þetta er tilraun hjá okkur, auðvitað verður þetta tilraunarapp hjá okkur og að því þú ert náttúrulega hefur gaman að gera tilraunir og leika þér í textarum eins og þú ert að segja leikurinn og tilraunin er nú svona, er það ekki einkennandi svolítið? Jó, mér finnst það. Hennar. Þannig að þá ætlum við kannski að byrja svolítið á, kannski getum við byrjað á höfundum sem hafa svolítið gaman að leika sér. Ég segi svona. Eða bara einhverjum við... Nó er til. Mér finnst ég reynda rosalega alvarleg. Áður við hættum þá langar með að spyrja ykkur, sko, það hefur ekkert með þína bækur að gera eða þínara. Það eru viðtökunar sem að menntaskólinn nema sýndu bók Þóru Kartísar, Blóðberg. Þið munið ekki þetta því? Nei. Jú, gott, jú. Ég veit af því, þannig að þegar það átt að banna það. Að banna hana? Já, eins og það ætti að fara að herma eftir Flórida, það sem er búið að banna hellingabókum, hinsegin bókum og fullt af bókum. Já. Úr skólabókasöfnum og bókasöfnum af Flórida. En þeir vita ekki að þeir munu kannski ekki krakkandi þegar þeir eru tvítur komast inn í háskóla í New York að þeir hafa ekki lesið að því það fá ekki bækurnar en allt í náttúrulega á Ísland hér að fara að herma þetta líka. Býtu þetta nýverið? Nei, þetta var einhverju mánuði síðan. Septemberlok. Já, september. Já, svo undrandi vegna þess að allt sem í kringum okkur er öll grimdin, þú veist, allar árásirnar af konur og kalla, þú veist, öll þessi mismunun í samfélaginu og Guð má veita hvað og svo kemur bók og hún er að segja frá, konur frá, ég held hún hafi verið 1600 og eitt eða tvö. Þess að síðustu, hún er 10 ára að bíða eftir dauðadómi fyrir að hafa notið kynlífs með einhverju sem segist ekki hafa gert, sko. Og er svo tekin að lífi. Og þetta er rosalega flott bók. Já. Þá er tekin úr samhengi sem texti úr þessari bók. Og lesin upp í sjónvarpi af 2 ungu stúlkur sem voru bara yfir sig sorgmættar yfir þessu sem þær held að vera klám. Að það var þess að tilfinningarlega upplifun og líkamlega auðvitað af þessara Þórdísar sem hafa tekin að lífi og við ættum að munna nafnið hennar. Og þeim fannst það vera og ég hugsaði, heyrðu, ef þið þolið ekki þetta, hvernig getið þið verið í heiminum? Og svo er það hinn spurningi, sko, eigum ekki bara að fara að banna meira að bókur. Já. Brenna. Já, því ekki bönnum við seríum, ekki bönnum við seríutnar á Netflix og morðin og allt þetta. Nei. Eigum ekki aðeins að fara að huga því þegar við lesum bækur, hvort við eigum ekki bara að fara að banna meira af þeim. Já. Ef við gerum það? Nei, alls ekki, sko. Nei, frekar að banna stríð. Svo reyni að þetta er spurning til hlustenda og áhorfenda. Þar til að við hittust næst við kveðjum hlustendur og áhorfendur Vigdís Grímsdóttir. Takk fyrir mig og gaman að vera með ykkur stelpur. Já, sömuleiðis og takk fyrir að vera hér við Rauðaborðið og ég heiti Oddný Eir og til okkar kom
reið á vaðið, Kristín Ómarsdóttir, rithöfundur, skáldkona, kæra þakki fyrir og við höldum áfram hérna við rauðaborðið eftir smá stund og tökum frímínútur. Mér er svo gaman að þú segir frímínútur.